Bore da a chroeso i S4C ar ddiwrnod olaf y sioe frenhinol eleni. Cofiwch fod Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y bottom coch. With English language commentary available on the red button, we go live now to the Royal Welsh Show. Diwrnod y pencampwriaethau oedd I ddoe yn y sioe ac mi roedd hi'n ddiwrnod a hanner. Pencampwyr ym mhob man, yn dathlu, yn gwirioni ac yn gorfoleddu. Drannoedd y ffair a diwrnod ola sioe 2023 a mae dipyn tawelach yma bore yma a tipyn sychach dan draed hefyd ar tywydd meddan nhw am wella drwy'r dydd. Bore da I chi a chroeso cynnes. Yndi, mae'n bore dydd Iau yn barod I lleath y diwrnod yma dwch. 4 diwrnod wedi hedfan. Ac os da chi'n byw yn ddigon agos, pam na ddewch chi draw yma heddiw yma? Mae'r haul di codi yn gynnar a chewch chi ddim o'ch siomi mi allai eich sicrhau chi. Mae yna ddiwrnod prysur arall I bod hi'n bedwerydd diwrnod. Mi fydd prif bencampwriaeth y ceffyla yn y prif gylch yn ystod y dydd. Felly, da ni'n barod amdani. Dewch yn I wneud y cofrestr na ta I wneud siŵr fod pawb wedi cyrraedd bore yma. Bore da I chi gyd, croeso I sied y gwartheg. A drwchwch ar hyn, caffi bach yn ei brecwast i'r arddangoswyr. Lle da I fod sy'n dwywaith amdani. Mae'r glaw di cilio awyr las ar y ffordd a digon I gadw fi'n brysur bore yma ynghylch y gwartheg. Fo'r trinwyr ifenc, mae pencampwriaeth y teirw biff a hefyd pencampwriaeth i'r bridiau cynhenid. Felly, cofiwch ymuno da fi trwy'r dydd ynghylch y gwartheg. Mae dydd Iau yn y sioe fawr yn golygu gornes gneifio'r merched yng nghanolfan gneifio Meirion a gyda mwy o ymgeiswyr nag erioed. A hefyd heriau'r veteraniaid I ddilyn ynghyd â tipyn o dyddi coes ac I goron i'r cwbl mi gawn ni ras gyfnewid rhwng y cneifwyr a'r bwyellwyr I gyd yn digwydd yn awyrgylch wych y ganolfan gneifio. Falle bod yn diwrnod ola, ond sgennai'n bwriad o gwbl arafu dim diwrnod prysur iawn ymlaen I heddiw. Dipyn o grefftau, gwaith hiarn a gwaith coed. Dwi'n mynd ôl i'r sied cneifio ar gyfer cystadleuaeth gyffroes iawn y bwyellwyr a'r cneifwyr, ac o'n I wybod pwy sy'n cipio'r brif wobre yn ardal y ffermyr ifenc. Ond un peth sy'n sicr, dwi ddim yn mynd ôl i'r llyn. Mae'r dŵr braidd yn rhy oer I fi. Welech chi reid y lle. Ar ddornod ola'r sioe, I ni'n parhau gyda'r cystadlu mewn llaw, ond y cwestiwn mawr heddi yw, pwy fydd yn cipio prif bencampwriaeth y ceffyle eleni? A chofiwch mae'r cyfan yn cael ei wedd arlledu o 8 o'r gloch tan ddiwedd y cystadlu sy'n angen I chi golli dim un eiliad. Ac am y tro cynta eleni, mi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn eu cyfanrwydd drwy wylio'r ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. S4C clic amdani a mae'r manylion I gyd ar yn gwefan. Peidiwch â poeni, mae Meinir yma hefyd yn barod I fynd amdani eto ynghylch y defaid. A mae dydd Iau yn rhyw ddiwrnod o bwyso a mesur I raddau, yn dydy sy'n mae pethau wedi mynd yn y cylch y defaid ambell I surprise? Wel ddoe, oedd yn ddiwrnod eitha gwyllt achos y prif bencampwriaeth yn amlwg yn dweud, a wedyn y ddafod smotio o'r iseldiroedd, Taylor Jackson o'r Alban yn ennill, chymod, a oedd e'n sioc dwi'n meddwl I rai, ond oedd hi yn ddafod, oedd wedi bod yn gwneud yn dda mewn rhai sioe eraill cyn hynny, felly, a neis I weld, chymod, yr Albanwyr yn llwyddo, dod mor bell, teithio tua 9 awr I gyrraedd yma, a wedyn yn ennill. Mae'n dipyn ymdrech yn ydy? Ydy, a chymod, mae'n neis, mae'r sioe yma I bawb yn dweud. Ydy. A mae'n gyfle
hefyd i bobl drin a thrafod, achos fan hyn mae yna gyhoeddiadau yn cael ei gwneud, a mae yna ymateb i'r cyhoeddiadau hefyd, felly mae yna dipyn o drin a thrafod i bod os yma Meinir. Tipyn o dan ymoli rai bobl ar faes y sioe, ond dyna beth sy'n dda amdano fe. Mae amaethyddiaeth lle bod yn lle eitha unig, a mae fe'n braf i cael dod i'r rhywle fel hyn sy'n brysur, cyfle i drafod pethau sy'n poeni pobl, ynddo fe? Mae'n bwysig siarad. Ydy, a mi fydd yna siarad heno ar Esbydrec hefyd, mae gen ti ddwrnod hir o dy flaen heddiw. Digon o siarad ar Esbydrec heno, pawb a'i farn yma ar faes y sioe, a mae'n gyflewed yn ei ffermwyr, gwleidyddion, yr undebau, pawb i ddod ynghyd i drafod beth sy'n poeni nhw, a mae'n bwysig bod pobl yn cael dweud i dweud. Dweud i dweud, hynny ar pawb a'i farn, a mi geith unrhyw un ddweud i deud heddiw hefyd rhwng 9 a 5 yma ar yn rhaglen ni. A mae'r haul wedi dychwelyd ato ni faes y sioe, a mae yna groeso cynnes iddo fo hefyd. Gawn ni wybod rwan sut bydd, a fydd yr haul yn aros, dewch yn ei holi, Alex Humphreys. Bore da, wel mae'n fore sychach y brafiach yma yn Llanelwedd y bore yma. Hollol wahanol i ddoe ynde, mae rhannau o'r gorllewin yn parhau yn gymylog, niwlog hyd yn oed yn Abereirom. Ond gweddill y dydd, mi fydd hi'n parhau droi'n sychach ac yn brafiach yma yn y dwyrain. Yn parhau'n weddol gymylog i rannau o'r gorllewin, ond yn weddol gynnes hefyd, tymheredd ar ei ucha 20 gradd Celsius, 21 efallai yn y gogledd ddwyrain. Gwyntoedd yn gymhedrol. Heno felly wil yn parhau fod yn sych i nifer ambell gawod yn bosib. Y tymheredd yn disgyn lawr i 15 Celsius yn y mewndiroedd 17 ym Mhenarth, felly noson glos arall y gwyntoedd yn parhau yn gymhedrol. Fori felly, wel, diwrnod o haul a chawodydd, ond nid pawb fydd yn gweld y glaw. Mi fydd hi yn braf i nifer ac yn sych hefyd, ond rhai o'r cawodydd yn gallu bod yn drwm. Y gwyntoedd yn parhau yn gymhedrol, mi fydd hi yn dechrau troi'n sychach erbyn y nos hefyd ac yn fwy cymylog. Ar y penwythnos, mi fydd hi'n fwy ansefydlog ac yn wyntog. Ond os ydych chi'n dod yma i'r maes y pnawn 'ma, mi fydd y cyfnodau braf yn parhau. A dyna newyddion da. Diolch Alex. Braf gweld Alex heb got. Mae hwnna'n arwydd ardderchog yn dydi. Wel, da ni'n darlledu yn fyw yma tan 5 o'r gloch. A chofiwch, mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael hefyd, a hynny yng ngofal Gareth Roberts a'r tîm. Yes, English language commentary is available on this programme and our main ring webcast. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, then press the red button. TiVo or Sky Q-Box users go into settings and use the audio selection option. Good morning on the last day of this year's Royal Welsh Show. I hope you have the opportunity to join us on the English language service. I'll be here with our team of experts, Gerald Lewis, Will Pritchard, Rachel Davis and Lottie Stevens. And if you're having any trouble whatsoever, ring the number on the screen. The members of the S4C's viewers hotline will be more than happy to help you. Naw tan 5, fel Dolly Parton, da ni yma efo chi yn fyw ar Esbydrec. Na, dwi ddim yn mynd i ganu mae'r gan yn troi yn fy mhen i ar hyn o bryd. Da ni'n barod i droi o amgylch holl gylchoedd maes y sioe. Mae mi fyddai'n galw nes ymlaen yn y neuadd fwyd wrth y modd yn mynd i fanno fel da chi'n gwybod. Ond hefyd mi fydd yna gyfle heddiw i longyfarch dau arbennig, ffermwraig y flwyddyn, gwobr sy'n cael ei rhoi bellach ers chwarter canrif, a hefyd gwobr goffa Bob Davies sy'n cael ei chyflwyno yn flynyddol i unigolyn sydd wedi rhoi sylw arbennig i'r byd amaeth. Digon i wneud. Da ni'n mynd i ddechrau fodd bynnag efo'r hyn sydd wedi digwydd yn y prif gylch ers 8 o gloch y bore, felly draw ni at y ceffylau. Mae yna gwbl o symudiadau a mynd a dod a newidiaeth yn digwydd yn rhan ddeheuol y prif gylch, achos i ni yn edrych ar y merlod Cymreig teip cob, yr adronec, i'r cesig gwag a'r adfeirch, ac Owen, y beirniad Geraint Thomas, wedi bod yn wneud newidiadau muned ola. Ie, wedi wneud cwpl o newidiadau ar dop yr hes. Wedi dod â un i fyny, dwi'n meddwl o'r ail res i'r ail safle. Wedi dod â un i fyny wedyn i'r 4 safle yn ogystal. Mae e dal i drafod gyda'r stiwardiad. Diw'r het heb i diosg eto. Felly bosib bydd yna newidiadau eraill. And Ormond Rose Gold ar y brig ar hyn o bryd. Ie. Wedyn, yr un sydd lan i'r ail safle, mae gyda ni Laura Davies, Bryn Sioe, Queen of the Desert. Ac yn drydydd, Sioe Welsh Model. Ond dwi ti ddim yn saff nes bod yr het newid i ddiosg. Na, mae pethau'n gallu newid o hyd. I ni wedi gweld yn gwneud newidiadau go fawr yn y dosbarth yma, felly bosib bydd yna rhai newidiadau eraill hefyd. Rhai moyn yr het iddo bant eraill, moyn ddi aros arno a wneud penderfyniadau munedol eto. Ie.
Felly mae yn tablu golwg ar y rhai ar wylod y res gyntaf a'r ail res. O, un bach arall fan hyn falle. Ie, Oes 'na felly symudiad? neuadd Parc Black Dress yw hon, eiddoi Dafydd a Sian Morris o Capel Bangor. Rhywun ddi. Dwi'n siŵr os yn dod o hi lan. Ydy. Ydy. Felly teulu neuadd Parc yng Capel Bangor yn dod fyny. Credu'r chweched safle. Mae'r gŵr sy'n dangos yn dod o'r iseldiroedd, dwi'n gwybod hynny. Mae'r het wedi ddiosg. A wy'n credu bod y safle cynta'n saff o hyd. Ie, yr un newidiad i'r safle cyntaf o'r dechrau i'r diwedd, wedi mynd ar olwg gyntaf a wedi cadw'r olwg hynny hyd y diwedd. Ormond Rose Gold, eiddoi Ryan Wilson a Gemma Morris. Lle nhw anadlu'n bach nawr. Ie, wir. Mae'r wen yn gweud cyfrolau. Tipyn o'r ryddhad, Ryan Wilson, y perchennog ac yn arddangos. Fe ddath y lliw coch a thipyn o lwc i Ryan Wilson yn berchen ac yn arddangos Ormond Rose Gold. Llon gyferchedu mawr iawn iddo fe yn dod yn fuddigol ar gasau gwag yn yr adran merlod Cymreig Tape Cob. Wel, dyma fi yng nghwmni Ryan Wilson, llon gyfarchiadau mawr iawn I ti, Ryan. Many, many congratulations. Tell me about this mare. I know she's very special to you, but tell us about her history. Oh, I don't know. She's been a hell of a good show mare. As a youngster and now as a mare. She's been to Hoyt under saddle as a 4-year-old. And yeah, she's been to the Royal Welsh 3 times and she's been third, second and now first. So. Just fantastic. There's not many mares or any horse in general that can come and do the ridden job and the in hand and keep performing and just keep getting better and better. What's in the pipeline for her now? Oh, I don't know, a bit of a break now. She's in fall for next year, so hopefully she'll expect her first fall now in the spring. Well, fantastic. Good luck now in the championship and enjoy the rest of your day. Llon gyfarchiadau. Very much.
Wel, ar ddiwrnod ola'r sioe, drychwch y tywydd. Awyr las, mae'r haul yn gwenu, ac 'yn ni'n barod am fore llawn o gystadlu fan hyn unwaith eto ynghylch y gwartheg. A dwi'n cael cwmni David James o Aberteifi, un tywys i drwy'r dosbarthiadau cyntaf. Mae siwr wyt ti bore yma, David? Yn iawn, dych chi'n fawr Ifan? Chi'n iawn? Yn dda iawn, ti'n cael sioe dda? Ydw, joio mas llaw yma. Ti wsta'n joio sioe, wyt ti? Ydw, sy'n byd gwell na sioe, wythnos sioe. Ie, wythnos a hanner. Yn binical yn calendar. Wythnos flinedig, ond yn wythnos bleserus. Odi, fyddai'n edrych mlaen i fynd adre yno. Y dosbarthiadau cyntaf sydd â ni heddi, David, nawr yw dosbarthiadau'r trinwyr ifenc. Wyt ti wedi bod yma o'r blaen yn cystadlu yn y sioe fawr, yn neud y pethau yma yn arwen a nifel o gwmpas y gylch? Ydw, wedi bod yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma. Ar un pare fyd. Ond na, mae'r dosbarth cryf iawn o'n blaen i fan hyn heddi. A mae yna 3 adran gwahanol yn does yn y trinwyr ifenc bore yma? Oes, mae da chi'r categori iau, wedyn categori canolig a wedyn categori hun. So maen nhw'n mynd wrth oedran mewn ffordd. Ie, a dyma'r adran ieuenga sydd â ni yn y sioe fawr eleni. Ar y diwrnod ola fel hyn, mae yna 8, dwi'n meddwl, yn mynd iddo fewn, ond 5 sydd yma, 6 sydd yma ar hyn o bryd, so falle bod yna 2 wedi tynnu allan, neu falle bod nhw dal yn gwneud i ffordd i fewn, ond mae yna 6 wedi cyrraedd y cylch yn barod, ac y beirniad ydy Drew Hislop o Ayrshire. Felly, beth yw'r grefft nawr te? Beth yw gofynion y gystadleuaeth yma? Wel, yn y gystadleuaeth yma, mae beirniadu'r y trynwr yma nhw, chi'n bod yr person sy'n arwen. So, mae'n edrych am rheolaeth, edrych sut maen nhw yn ymdrin ar y nifel. Odi nhw yn... Mae'n bwysig bod chi'n cadw sylw ar y beirniad o hyd, edrych ar y beirniad. Mae pethau bach, mae'r ffordd i chi'n yn dal y rhaff. Bod i ddim yn llusgo'r llawr ydych chi, bod i mewn bwndel mewn ffordd, a bod chi'n dal ar gwaelod. Bod popeth, bod chi yn arwen mewn ffordd sydd o arreolaeth, ond hefyd mewn ffordd greinis a teidi. Bydd lot o'r rhain wrth gwrs yn reit brofiadol yn byddan nhw. Mae roi dran iau sydd â ni. Bydd lot o'r rhain wedi bod yn arwen ers blynyddoedd yn y sioeau bach leol yn byddan nhw. Bendant, chi'n bod ambell i wynebu fydd yn gyfarwydd iawn. Chi'n bod ar hyd y lled o wlad, maen nhw'n mynd i Loegr, lan chi'n bod mor bell ar sioe'r ucheldir. Maen nhw'n trefeili a maen nhw'n dod o deulu sydd wedi arddangos erioed. Chi'n bod? Felly, dim beirniadu'r anifel i ni bore yma o gwbl y fe fan hyn? Na, so byddwn ni'n beirniadu y triniwr a siwt mae'n mor reolaeth. Mae'n reolaeth nhw dros ar anifel. Yr un cyntaf ni'n gweld yn arwen y llinell yw Caris Ponsonby. Hi yw'r ferch gyntaf sydd yn arwen. Ac yn neud i gorau glas nawr i ddal pen yr anifel nam i fyny yn treol arwen yr anifel ymlaen a hwn nhw'n stanco tyme bach. Na beth i we, siwt mae'r anifel yn biafio yn hollol ddibynnol arno fe. Allan anifel wedi cael wythnos llawn o arddangos wrthnos yma a'n dechrau blino nawr, mae'n mynd adre. Ond na, mae'n job yn hanner dan nhw yn neud siŵr bod popeth yn mynd yn iawn. Mesi Beresford sydd â ni wedyn tu ôl i Caris. A Mesi wedi dod i stop yna nawr ac yn neu gwaith da, mae'n dal y pen yn uchel. Mae'n dal popeth adi. Mae'r coesau, mae ar y coesau'n syth, mae'r ffordd, mae'n dal y pen lan na, le mae'r bastwn gyda'i. Mae popeth mae'n gwybod beth mae'n neud. Rhiannydd Davies wedyn sy'n tu ôl a Rhiannydd wedi cael llwyddiant yma ddoe yn y pare, wy'n deall y gystadleuaeth o Sarah Cox yn ei feirniadu. Ie, odi, y gil wobr fy ni, dwi'n deall, gyda'i Chender William. Dyma chi person sy'n brofiadol iawn yn y maes arddangos, wedi cael crynlwyddiant yn sioe lan yn Yorkshire a hefyd yn sioe'r ucheldir yn derbyn y drydydd wobr yn fy ni, dwi'n credu yr ail yn y Great Yorkshire. Maen nhw'n deall i stwff rhaid. Tu ôl wedyn i Rhiannydd, mae Olwen Roberts o Sir Gard o Olwen. Mae nhw hefyd yn deulu sydd wedi bod yn cystadlu efo'r defed, efo'r gwartheg ers blynyddoedd yma yn y sioe fawr. Maen nhw mor gefnogol a mae hithau hefyd yn ferch ifanc, ond yn un brofiadol tu ôl. I'n brofiadol a'n gwybod beth mae'n neud. Fi'n credu, fel o'ch chi'n sôn, y defed nhw, maen nhw'n deall beth eisiau, a mae mam y fan nhw'n gweld i wrth ymwyl y cylch fyna. Bydd hi yn beirniadu Olwen gymryd ar beirniad, dwi'n credu. Titha reit wedi. Olwen jyst yn cael y fywch i yr heffer dydyn ni wedi i sefyll unwaith eto ac yn defnyddio'r ffon i roed coes ym mhob cornel. A wedyn tu ôl i hi mae Gwion Jones Hwels.
Odi, dyma un arall ni'n gweld yn aml iawn, chymod, ar amryw o wahanol sioe, o rai lleol i rai, chymod, lan yn Lloegr. A, odi, mae'n brofiadol iawn a mae'n gwybod beth bydd y beiriad ma'n wylo meddi. A Sam Masden wedyn yw'r un ar y pen, ac Sam, o'n i'n gweld yn dy fewn, oedd e'n wen o glist i glist, oedd ei weld sef wrth i fodd yn mwynhau y profiad a yn gweud bore da wrth y beirniad drwy hislop, so mae'n gwybod siwt i anerch beirniad a trin yr anifel yn Odi, yn bendant. Mae'r ffordd i chi yn dod mewn i'r cylch yn bwysig bod gwen gyda chi a bod chi yn dangos bod chi moyn bod. A hyder, yn A hyder, ie, yn bendant. Tipyn o ffordd i fynd, a lot o waith o flaen y beirniad drwy hislop cyn dod i benderfyniad, felly dowch na lato ni yn y man. Mae'r newydd-yfodiad yn cyrraedd ar ddydd Iau achos yng nghanol y prif gylch heddi i ni'n croesawu y rhanfryd Cymreig. Dosbarth yr ebolion, yr ebolesu a'r adfeirch blwydd oed sydd wedi bod yn cystadlu peth cynta bore yma ac i ni wedi cael canlyniad yn dod i'r brig. Yn wir, Amanda Jones, blaen llain Royal Jubilee, y tad, Cadlan Valley Royal Celebration a'r fam blaen llain DB's Diversity. Ac mae'n olygfaith o ffres yn dwi ar ddydd Iau gweld yr rhanfryd Cymreig. Mae yna dipyn o amrywiaeth gyda'r adran yma. Ydy, mae'n olwg newydd yn diwedd. Maen nhw'n paratoi'r ceffylau yma'n wahanol iawn i'r adrannau Cymreig. Wyt ti'n gweld y fwng wedi plethu? Yn aml iawn wyt ti'n gweld y gymffon wedi torri'n syth hefyd. Mae'r wisg yn wahanol iawn hefyd, felly mae'n dod yn naws gwbl wahanol i'r cylch i gymharu ar bridiau Cymreig, sydd yn amlwg yn edrych yn fwy naturiol, yn fwy traddodiadol i golwg. Felly Amanda Jones sydd yn mynd â hi wrth gwrs, blaen llain Royal Jubilee. A gyda'r rhanfryd Cymreig, o dwi'n gywir i weid bod eisiau 12.5% o wad Cymraeg iddo fe i mwyso i fod yn yr adran yma. Hollol gywir, felly pan wyt ti'n cael cynlleiad o wad Cymraeg, mae modd i'r cyffel yma edrych yn wahanol iawn wedyn, oherwydd pan ti'n gymaru'r cyntaf a'r ail, mae'r ail wedyn yn edrych fwy traddodiadol, mae'r lliw yn gwbl wahanol wedyn hefyd. Felly, gyda'r adran yma, wyt ti ddim yn mynd am deip, wyt ti ddim yn mynd am gywirdeb, ac yn mynd am geffil sydd yn gywir ac yn edrych yn bictiwr ar y diwrnod. A mae'r ceffil yma yn edrych yn bictiwr a wedi paratoi'n tu hwnt o dda. Mae yna gymeradwyaeth fawr yn dod o'r eisteddle wrth i blaen llain Royal Jubilee ddangos mae hi sydd wedi dod i'r brig yma gyda'r adran i'r ebolion, yr ebolesu neu'r adferch blwydd oed a'r rhanfryd Cymreig. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r perchennog Amanda Jones. Wel, dwi wedi gwneud chydig bach o weldio fy hun yn fy amser, ond dwi'n teimlo'n amateraidd iawn yn fan hyn, achos mae yna waith o safon anhygoel yma. Lisa Harding, mae'r gornel yma'n wych yn dydy. Ydy. Wyt ti wedi bod yn stiwardio ac yn cystadlu yma. Esbonia beth sydd gennym ni fan hyn, mae yna sawl peth anhygoel yma. So mae gen i gwaith eithaf fodern fan hyn, wedi weld o gitar gan cyn ddisgybl o Coleg Hereford. Mae fe yn yr un blwyddyn gyntaf o dechrau lan gweithio yn proffesiynol. Yes, yna waith maen nhw'n does. Ie, wedyn mae Josh Macy, mae fe'n stiwardio hyn hefyd, gwaith traddodiadol iawn, a gwaith Simon Hall, mae fe'n un o pedwerydd cenhedlaeth o gofaint. Yn cystadlu pob blwyddyn yn y sioeau i gyd. Yn anhygoel bod hwn yn cael ei wneud efo jyst darn o hi arno. Mae nhw mor fanwl yn dydyn nhw. Ydyn, ie, ar twists hefyd. Ie, ar twists. Yn cael edrych yn fanwl, ond mae gen i bethau fel un wedyn. Mae hwnna'n anhygoel. Esbonia sy'n mae hwnna'n gweithio. So mae Adam Greenwell, mae fe'n dysgu yn Hereford hefyd, a mae fe'n stiwardio eleni, Chief Steward ni. Mae fe wedi wneud hwn mas o un darn o heiar yn 150mm o hyd a 20mm sgwar. Dim ond yna i wneud hwnna i gyd? Dim ond yna i wneud hwnna i gyd. A chi'n cynnu'r canwyll, a wrth iddo fe llosgi, mae fe'n toddi fyna, a wedyn mae fe'n symud lawr, a wedyn mae hwn yn dod lawr a foi'r canwyll
allan. Wel, am nhw, mae eisiau athrawyd. Sut mod i'n meddwl am hynna? Dwi'n gwybod par y teg. A wedyn mae gennym ni mlaen fan hyn, yna bethau. Yeah, so Adam sydd wedi wneud hwn hefyd, y lamp yma, sy'n symud. Waw. Lawr fel na. A mae gyd ar yr hyn bech na fanna. Ydych chi'n gallu gweld o'n symud, jes? Na. So na, ydych chi'n ochr gwely fi, dwi'n meddwl. Ie, sy'n ni'n offi hwnna. Ti wedi bod yn gystadlu hefyd, dwi'n gweld. Yna Lisa Harding ar y garden yn fyny fyna. Ie, methu credu. Hwna'n edrych yn gret, gen ti. Faint o waith wneud sydd ar rhywbeth fel yna? Cymru fi tua 6 awr, neu rhywbeth. Dim ond 6 awr? Ie, credu. Allan o fe, dydy hwnna allan o un darn o hi. Na, di, jyst fel 8 mil crwn, so, ie. Waw. Oes am digon o bobl fel chi ar ei lle i wneud y pethau yma, achos maen nhw werth i gweld yn dydyn nhw. Ydyn, ie. Bob maint a bob stael, a mae yna un peth tyn ôl fi sy'n dal fy llygad i fan hyn, sef y set yma. So, Alec Page, mae fe wedi bod yn gweithio jyst i fas, wel, yn Llanbed am blynyddau. A mae fe wedi dechrau wneud rhain. Ti'n gyfforddus? Ydy. Ga set. Dylaw. Dyma ni'n Lisa. Ie. Fydjan Sam Baned. Bwyd i Baned, please. Ie. Diolch am y sgwrs. A ti'n sgwrs. cael gwylio popeth yn y ring hefyd. Perffaith, golygfa, cwmni a paned o de. Ie. Joia gweddill y Sioe, a diolch am y sgwrs. Oce, diolch.
dim yn aml iawn, dych chi'n ynniad fwyd ac yn gallu gwneud hynna, mae'n gynnar ac mae'n digon o le yma ar hyn o bryd, ond dwi'n siŵr y bydd pobl cyn gadael maes y sioe yma yn dŵad i fan hyn mwyn mynd ar cynnyrch yma adra efo nhw. Mae yna gymaint o amrywiaeth yma, dwi wedi dod rwan as y Welsh Lady Preserve, Carol Jones yn fan hyn, Olwyn Dyrys, Pen Llun. Chi steddfod os oes nesa? Yndan tad, ymarfer yn barod. Gawn ni drafod. Na, dwi'n yn cystadlu. Ond mae hon yn wrthos brysur i chi, a da chi wedi bod yn dŵad i'r ffair eia hefyd yn ogystal â'r sioe ers blynyddoedd, Carol. Yndan, oes, just 20 mlynedd o'n, mae'n siŵr, yndan. Mae werth dŵad. Mae'n andros o brofiad braf cael bod yma. Ond da ni'n gwybod amdana chi erbyn hyn, The Welsh Lady, dydan, chymod, felly da chi dal i greu cysylltiadau newydd, da chi ddim yn werth dŵad? Be sy'n braf ydy ni, pan pobl yn dod yma ac yn dweud, o'n i'n chwilio amdana chi llynedd, os wnaethon ni managio dŵad llynedd oherwydd gwahanol bethau. Da chi nôl, dwi eisiau hwn i nain, presant. Da chi'n gwybod beth y feddwl? Mae pobl yn gwybod amdana ni, fel da chi'n dweud. Ond mae amwelwyr yn dod hefyd ac yn gofyn pwta ni, ac yn eisiau gwybod beth sydd yn nhw. Ac yn amlwg wedyn, da chi'n gwybod, da chi'n datblygu fanbase, da ni'n cael pethau ar Instagram a rhyw bethau fel yna. So dwi'n mysbio yn dwi'n mynd all, ond yna fo. Tebyg i fi. Wan ta, y newydd, beth am mynd i ddechrau o'r un sy'n newydd ar y stondin? Pumpkin pie curd sydd yn newydd am leni. Dyna di greu o ar gyfer y farchnad Americanaidd i gychwyn. Dyna sydd nath o syniad dechrau. Oedden nhw siŵr rhywbeth ar gyfer diolchgarwch. So, wnaethon ni greu hwnna. Fuon ni yn America dechrau'r mis. A mi oedd o lawr fel, oedd yn amazing. Pobl yn licio fel. Yn New York, yn y Jarvis Centre, Summer Fancy Food Fair. Wedyn, chi'n cael cyfle fanna i showcaseio bethau newydd. A'r bethau hen, dach bod cyfarwydd. Felly, sut ewch drwy'r broses o greu'r pumpkin pie curd? Mae'n union rhywun peth ar lemon curd. So, wy, menyn, siwgr ydy sylfaen y cynnyrch. Ond da ni wedyn yn sychu pumpkin, pwmpen. A wedyn ychwanegu fo a chydig bach o'r sydd i mewn yna fo i greu curd sydd yn andros o... Fedrwch chi'n gwneud lot fel fo, fedrwch chi'n gwneud cacan, fedrwch chi'n gwneud pei fel y traddodiadol, felly yn pethau lemon meringue pie, ond efo'r curd yna fo. Mae o'n just lyflu, bara brith, mae o'n neis ar. Felly, da chi wedi cyrraedd America yn barod, Carol? Da ni wedi bod, do. By storm. Arferchog. Ond rwan tath bethau falle, mae pobl yn fwy cyfarwydd a nhw, sef marmalades, a'r jams, a preserves. Be di'r ffefrynnau? Be mae pobl yn licio ora? Yr lemon curd. Lemon curd? Ie, hwnna di'r un mae pawb yn nabod ni amdan. A dwi'n meddwl bod ni wedi rhoi ffôr ar y map, yn bod ni wedi cynhyrchu hwnna. Mae'n cwestiwn, gair curd yma? Ie. Be di hwnnw? Wel, lemon cheese mae pobl yn gyfarwydd. Dyna pam o'n i'n gofyn y cwestiwn lemon cheese, fysa ni'n gael efo? Dwi'n meddwl bod o'n by-product, os ydych ddefnyddio'r gair yna, pan oedd rhywun yn cynhyrchu lot o lefrith ar y ffarm, oedd o'n ffordd wedyn o defnyddio'r llefrith yna i wneud menyn, a wedyn oedd y menyn yna, neu'r caws yna, beth bynnag oedd y by-product o hwnnw yn cael ei ddefnyddio i wneud y curd yma. So, dych bod efo caws, da chi'n cael curds and whey. So'r by-product o gwneud y menyn a'r caws sydd yn cynhyrchu hwnna wreiddiol. Dwi'n gweld, dwi'n cael, da ni'n cael... Dwi'n meddwl, da chi'n profi fi fan. Na. Rwan ta, dwch chi ddim yn drown, yna gymaint o jaria, yna. Oes. Y preserves. Be da ni weld sydd yn fwy poblogaidd rwan ydy'r rhai, fyswn ni ddeud, traddodiadol hedgerow, dych chi'n bod yn tyfu'n wyllt yn y wlad yma, felly, so gooseberries. Da ni wedi gwerthu dwsina o hwnna tro yma. Gooseberries, mwyar duon, jam eirin, fedrai'n cael digon ohono fo. Mae jam eirin yn just mynd, ne. A lle ydych chi'n cael eich gooseberries a'ch mwyar duon? Dim yn lleol, mae na i ofyn. Da ni'n prynu nhw dramor, oherwydd bod ni angen dipyn go lew. Da chi'n bod feddwl i gallu gwneud y stoc trwy'r flwyddyn. Ond i gychwyn, cofiwch mi fydda yna pobl yn dod acw i'r ffatri hefo bocsys o damsons a... Dach bod eirin fel yn dweud, da chi eisiau defnyddio hein i wneud. Da chi ar sgêl go... Dim eich chi bach mwy rwan. Da chi'n meddwl am dolyg yn barod i weld hefyd? Meddwl am dolyg, brandi bysur. Byth i gynnar, mae'n siŵr, nodi? Da ni'n cwcio beth dolyg rwan. Cranberry sauce, brandi butter. Brandi butter yn mynd i America, o hwnna'n rhywbeth nes i lwyddo i wneud. So fi hwnna yn mynd mewn rhywbeth hefnos i New York. So fi hwnna'n
Carol, da chi di fod â chi. Pwy sydd yma rwan ta? Hanner ferch di hon. Sut wyt ti Hana? Trydydd cenedlaeth. Ie. Ac wyt ti yng nghanol y jams a'r sauces ac yn Dwi yn ganol o'n, so dwi'n nôl yn y busnes y teulu wan, so dwi'n mwynhau bod efo mam a dad yn cadw pethau fynd. Ti'n mwynhau'r sioe fyd? Yndw, mae gwerth chwil bob blwyddyn, yndi. Mae'n braf, mae'n braf cael dipyn o hael edrych yma fydd ddim yn ei gwahaniaeth. Ac i gloi ta rwan, mae'n gefnod barbecues a ballu'n dydi, mae gen ti'r mwstas a'r sauces neis ma. Na chdi. Da ni di gwerthu o'r gorau, da ni'n caramelaised red onion, hwnna di'r mwyaf poblogaidd. Mae hwnnw di mynd, diwrnod cynta. Mae di mynd. Ond wrth gwrs sos coch, botel sos coch. Dwi'n licio hwnna. A mae o'n dod yn iconic. Da ni'n cysylltu yn hynna'n efo'r botal, mae'r siap y branding yn mynd efo'r botal. A mae di ennill gwabreion, so na, mae o'n reit da chwarae teg. Sos chili, sos barbecue, sos brown a sos coch. Ie. Ti'n meddwl dechrau rhyw gerdd, dydi? Da. Yn groch. Na chdi'n barod yn cael y steddfod. Na fod, y steddfod fydd nesa, ond ia, hei locron, y bydd y jaria mae gyd a'r poteli gyd wedi mynd ebyn tia. Canol dydd. O, can ni'n mynd i ddweud 4 o'r gloch, na fo. Da chi'n meddwl yn fawr fel man o'n America. Ie, diolch yn fawr. Llongyfarchiadau, a diolch am y sgwrs, oce? Diolch yn fawr, thank you. Mae'n fore bendigedig fan hyn ar fore dydd Iau, dornod ola y cystadlu yn y sioe fawr. I ni'n troi yn golygon i'r gogledd, achos dyna lle mae'r adran B yn byw heddi, y Merlod Cymreig. I ni wedi bod yn mwynhau y dosbarth i'r cesau gwag a'r adfeirch dros 4 blwydd o'd. Tipyn o bwysau ar sgwyddau y gŵr bonheddig yna. Mr Stephen Howard, y beirniad, o Frydfa Boston yn Swydd Efrog. Wedi bod yn aros gyda'i benderfyniad, ac mae'r het wedi diosg. Wedi diosg, ydi. Felly, diwrnod da i Richard Miller. Heniarth Arietta wedi cael diwrnod da gyda'r stoc ifanc yn y gysal, yn mynd ar teitl y stoc ifanc Heniarth Mwynamia. Ac erbyn hyn, Heniarth Arietta yn mynd ar wobr gynta yn nosbarth y Merlod Cymreig Gweigion. Ydy, mae'n sioe dda i Richard Miller ac i Heniarth. Richard Miller fyny hefyd wedi diosgu het. Yn wir. Felly fydd na ganu yn lan y fferi hyn o dwi'n siŵr. A dathlu i dorri man y bore. A dyna chi olygfa fendigedig, ac mae'n amlwg bod na ddathlu hefyd. Llongyfarchiadau mowr iawn i Richard Miller a Heniarth Arietta, y gasau gwag sydd wedi dod yn fuddugol gyda'r Merlod Cymreig. Fydd na ddathlu yng nglan y fferi heno. Well, Richard, I'm not sure who's more excited, you or the pony, but once again, you're stood here with me with a red rosette. How are you feeling on this Thursday morning? Muddy. Muddy and tired, but thrilled. She won here as a 3-year-old with a reserve female champion. Here's a 3-year-old, and she's not been shown since. She's now 7, I think. So yeah, just a pity it's so wet this morning, but yeah, it's not ideal for a white pony. Not ideal for a white pony or the white trousers, for both of us, really. It's the look I'm going for. It is. Well, congratulations once again. Thank you. You're going to have a very successful afternoon, I can tell. Yeah, busy. Yes, busy. And good luck. Pob lwc. Llongyfarchiadau mawr. Thank you, Anna. Thank you. Croeso cynnes nôl i ni i gystadleuaeth cynta'r cylch gwartheg ar y bore ola. Cystadleuaeth y trinwyr ifanc ar dosbarth iau neu'r adran iau sydd â ni, y juniors maen nhw'n ei galw nhw. A David James o Aberteifi sydd â fi'n gwmni. David, i chi wedi cael tymor o reit da o ran cystadlu. Chi wedi cael tymor llwyddiannus iawn eleni, wy'n clywed yn dod yn y sioe lleol. Oedden sioe lleol a chi bod y ffair wanwyn fan hyn ar faes y sioe. A eithon ni mor bell i'r Molfen, y 3 counties. So do, na, prig pencampwriaeth y gwartheg cynhenid fan hyn yn y ffair wanwyn. Efo'r Dydd of Night wedi ni? Dydd of Night, ie, effer
ifanc sy'n cael cryn lwyddiant a iawn, wir. Fy'n ddigon ffodus bore di llun i gael cyntaf yn dosbarth o 7 fyd. So, Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Hapus iawn. Da iawn chi, llongyfarchiadau gresog. Ond biches odros i dachu fyna'n Aberteifi fwyaf, ynddo fe? Ie, yn had yn frawd yn cyd-ffarmo da godro. Odi, a maen nhw'n mwynhau bob munud dwi'n credu na. Da iawn wir ychan. A tethau wrth gwrs, fel o'n i sôn yn gynharach, wedi cael y fraint a'r pwysau o arwen a nifel o gwmpas y cilch mae dy hynna wedi bod yn cystadlu yng ngystadleuaeth y pare'r trynwyr ifanc o ti'n gweud o'r blaen. Pare'r trynwyr ifanc, ie. A'r adran iau yma nawr te, Drew Hislop o Ayrshire ni'n gweld fan hyn yn beirniadu, 6 yn y dosbarth. I'ch atgoffa chi, mae Cerys Ponsonby, Maisie Beresford, Rhiannydd Davies, Olwen Roberts, Gwion Howells a Sam Masden. Ac ni'n gweld Gwion Howells ar y chwith yn y llun fyna nawr. A mae Drew Hislop yn dod lan nawr at Rhiannydd a Olwen. Olwen yn arwen yr heffer fach Henffordd. A dwi'n meddwl bod e'n barod am benderfyniad. Pwy ti'n meddwl sydd wedi plesio fe fwyaf? Fi'n credu bod nhw gyd wedi plesio fe, dwi'n credu. Ond dwi'n credu taw yr heffer ar heffer Charlie. Chi'n meddwl fan hyn ar y top fan hyn, dwi'n credu. Ie, dwi'n meddwl mai Cerys, nag Maisie Beresford dwi'n meddwl. Sy'n mynd i fynd â hi fe? A dy'r garden goch wedi mynd i'r... Rhif 9, 1, 2, 5. Maisie Beresford yn cipio'r garden goch. Rhiannydd Davies wedyn yn mynd ar ail wobr a Olwen Roberts yn cipio'r garden felen. Felly'r merched yn dangos i'r boes shwt i wneud i heddi to. Y bendad, a na dosbarth cryf iawn. Mae yna safon ar rithro fan hyn a dwi'n credu, mae'r genhedlaeth yn saff i arddangos, bydd nhw'n... Odi, maen nhw'n arddangoswyr profiadol iawn. Byddwn ni'n gweld nhw yma'n cystadlu am flynyddoedd gobeithio. Byddwn, yn bendant. Llongyfarchiadau mowr iawn felly i Maisie Beresford. Wel, llongyfarchiadau, congratulations Maisie. Thank you. How long have you been showing? Nearly 2 years now. Only 2 years? Yeah. Why do you think you won that red rosette today? What made you stand out, do you think? I think it's just the cow, Tanza. She's just a dream to work with, and she is literally my dream cow. Every chance I get to show her, I do. Oh, that's quite special. You've got a wonderful relationship, haven't you? Yeah. Were you nervous coming in? Yeah, I was a bit nervous. But it's all paid off. Congratulations. Thank you. Llongyfarchiadau, diolch yn fawr.
Diwrnod olaf y sioe ac mae'r pencampwriaeth yn parhau fan hyn ynghylch y defed. Pencampwriaeth y Parer Rhyngfryd sy'n man i'n sylw ni nawr. A dwi'n ffodus i cael cwmni dau ffarmwr llwyddiannus iawn. Rhys Roberts, fel Elin Wag, Llanrhaeadr y Machnad, croes ato ni. A wedyn merch y beirniad, Elin Hughes, Cwmhedryd Llambed, croes ato ni. Diolch yn fawr. Nawr te, ti'n gwybod be fydd y beirniad yn chwilio amdano nawr, felly ni'n mynd i gael bach o top tipsters. O, fi'n siŵr os fi'n gwybod, mae fe ddim yn gweithio fi hyn oed beth mae'n chwilio am, ond fi'n gwybod bod yn chwilio am par, na beth sy'n bwysig, mae rhaid ti fynd am y par gorau. A hefyd, mae rhaid ti feddwl am yr rhinweddau, yr holl brydau yma hefyd. Mae yna dipyn i feddwl amdano mewn cystadleuaeth fel hyn? Tipyn fawr, achos mae gen ti'r holl brydau yma sydd efo rhinweddau gwahanol. Mae rhaid ti cael y sondeb. Mae fe'n dipyn i feddwl am, ond gobeithio fydd e ddim yn hir iawn. Mae e'n amlwg yna bod i ddefed, ond wedi gorfod gwneud bach o waith ymchwil o bosib mewn i ambell i fryd gwahanol. Ydy, rhai mwyaf newydd felly, rhywna sydd ddim wastad wedi bod ar y circuit. Mae fe wedi cadw cwpl o frydau hunain, ond mae wedi goffo edrych mewn i rhai. Ni yn y cylch nawr o ddefed sydd heb i credydu, a ni'n gweld y defed mynyddig yn syrenu nawr. Ond, Rhys, chi wedi bod o amgylch y byd mwy neu lai yn eich gwaith dros y blynyddoedd, a chi wedi gweld amryw i system ac amryw i fryd a defed a gwartheg ag ati. Sut mae'n cynnyrch ni fan hyn yng Nghymru yn cymaru gyda gweddill y byd? Wel, fysa chi'n disgwyl dweud bod y cynnyrch yr gorau erioed, a wedi bod ers blynyddoedd a mae dal ymysg y gorau, wrth gwrs. Ond haid cyfadde bod Cymru a Prydain wedi manteisio o dod y bridiau newydd a genetics newydd, rhinweddau newydd i siwtio'r fachnad, ac mae'r marchad holl bwysig. Dim yn unig y marchnad, o lle mae'r defed yn byw, beth cynefin nhw. Defed mynydd, wrth gwrs, yn y gorau bod yn addas i'r cynefin a'r hinsawdd sydd yn yr ardal yna. Defed mwy lawr glad, wrth gwrs, maen nhw mwy am cynnyrchu cig. A mae'r rhinweddau sydd wedi dod o'r cyfandir wedi bod yn mantes mawr. Ond chydig o flynyddoedd, mae'r bridiau eraill wedi dod fewn, a mae hynna dim ond yn mantes. Wrth gwrs, mae rhai bridiau mwy fel anifeiliaid anwes o bosib, ond hynny mae o'n dangos bod defaid fel anifel yn gallu bod yn boblogaidd i'r cyhoedd. Ond mae'n bwysig yn dwelen i gael rhyw ddafad a dant pawb yn dosau, achos wedyn fel dy blant ti nawr, maen nhw'n cyn iawn yn arddangos yn y sioe yma, a mae'n bwysig i gael brydau sy'n addas ar gyfer ein hiengtid ni er mwyn annog y genedlaeth nesaf. O, ydy. Mae gen ti, mae wahanol meddyliau gyda gyd o'r wahanol brydau yma. Mae nhw gyd efo'i pointers, gorau a gwaith. A hefyd mae rhaid ti feddwl am y tirwedd sydd gyda'r person i gadw nhw. Mae wahanol, fel wedwch chi nawr, mae gwahanol brydau fel ucheldir ar gyfer ucheldir. Mae gen ti'r bwrpas i bob bryd i bawb ac at dant bawb hefyd. A mae'r tirwedd, wrth gwrs, yn addas iawn yn y sioe yma, achos mae yna lawer o siarad wan am be fydd y dyfodol a sut fydd ffermwyr yn gallu ymdopi o y posib newidiadau i'r tirwedd. A fydd nhw'n gallu parhau meisydd fel maen nhw. Mae'n gwestiwn mawr, a gobeithio bydd y leidyswyr yn gwrando ar y ddadl sy'n mynd ymlaen ar un o bryd, achos ddim yn unig y tirwedd a'r defed, ond y bobl sy'n bwysig. Mae'n ddadl poeth iawn ar hyn o bryd. Mae'r cynllun ffermio cynaladwy ar y gorwel. Gobeithio fydd e'n dod i rym yn y flwyddyn 2025, ond dyw'r manylion ddim yno eto. Yr unig beth ni'n gwybod fe fydd yna bosibiliadau, fe fydd rhaid i blannu rhyw 10% o goed ar ein ffermydd ni. A dyw hwnna ddim wedi bod yn newyddion gorau i ffermwyr ar faes y sioe yr wythnos hon? Mae o'n pwnc clos, fel o'n i dweud. A be dyn ni eisiau ydy ffermwyr ifanc a rai hyn, a bod yn hyderus bod yn y dyfodol. Ac i colli rhan o'r tiroedd gorau, mynd i fod yn anmantes yn nhw. A fydden nhw haid nhw'n ystyried hyn. Mae'n darged mawr yn dweud 86 miliwn o goed erbyn y flwyddyn 2030. Ond fe gawn ni weld. Beth bynnag ar y nod yn yna, mae well ni adael i siwt am ychydig. Dwi'n mynd i roi'n specs mlaen wan. Ie, gael gweld yr anifeiliaid yma yn y gosach, ond yn sicr fe ddawn ni nôl ym mhen dim i weld pwy fydd yn ennill pencampwriaeth y Parer Rhyngfryd. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fydwch chi ymuno'n yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C.
Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Yng nghanol y prif gylch, mae Mrs Laura Ferris o Frydfa Rotherdael yng Ngwent yn beirniadu y dosbarth cynta gyda'r adran rhanfryd Cymreig, dosbarth ifanc i'r ebolion yr ebolesu ar adfeirch blwydd oed. Ar hyn o bryd, o'n blaen ni fan hyn, i ni gweld Beclem y Mora yn eiddo i Rebecca Lam. Ac Owen, o ti'n crybwyll gynnau 12.5% o wad Cymraeg sy angen mwyn cymwyso i fod yn rhanfryd Cymreig. A mae hwnna wedyn wrth gwrs yn creu adran amrywiol iawn. Ydy, mae'r edrychiad efo ni amrywio cryn dipyn oherwydd bod yna gynlleiad o wad Cymraeg ynddyn nhw. A mae yna ganlyniad. Yn wir. Abergwaun sydd yn mynd â hi i Ben Strwmbl, Rebecca Lam, wedi magu'r y ceffyl yma, Beclem y Mora. Wedi cael llwyddiant yma dan yr enw Brydfa Penstrymlu, sef eiddo'r hôl, ond bellach yn magu ei hunan, ac yn cael tipyn o lwyddiant hefyd. Ac i Abergwaun fydd I yr Abergwaun, hosbrwm ar Garden Goch yn wir. Ar eboles fuddugol Beclem y Mora. A dyna chi, mae'r wen yn adrodd stori o lwyddiant i Rebecca Lam yn dangos ac yn berchen ar Beclem y Mora, yr eboles sydd wedi ennill y dosbarth ifanc gyda'r rhanfryd Cymreig. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r tîm. Well, Rebecca Lam, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations, not just winning the Royal Welsh, but with a homebred as well. How are you feeling this morning? Oh, ecstatic. It's always great. Had a lot of success, but to win with my own is just something else. So yeah, of course, we used to work for Kath at Penstrymli Stud and still help out, but now you're here with Beclem Stud, relatively young stud, but you do so well, as you say, in the Partbreds. We always see you at the Winter Fair and now at the Summer Show as well. What does it mean for the Partbreds to be doing well? Oh, everything. I mean, they're, an equal part of the stud book, and, we want to keep promoting them, and, it's just nice to have them in the main ring and next to the C's and D's and A's and B's, so... Perfect. Well, good luck in the championship and enjoy the rest of your day. Llongyfarchiadau mawr. Dyma ni wyneb cyfarwydd iawn i'r prif gylch yn y sioe fawr. Colin Tibby yn dangos ar han Sandy Anderson a Thistledown a Ffyn yn gaseg fagu fuddugol gyda'r adran be. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Wedi ffindio ffordd nôl i'r cylch moch, a wedi ffindio dynes wedi cael wythnos ofnadwy o brysur, Joyce Owens. Dych chi'n edrych yn ffres fel Daisy ar ddydd Iau? Fe fach bod fi'n edrych, os dwi ddim yn teimlo fel i. Mae wedi bod yn brysur iawn ma'n y cylch moch gydol wythnos, a mae yna rhyw gystadleuaeth chydig bach yn fwy ymlacedig mae iddi wan. Odi, mae hwn nawr i'r young handlers, fel maen nhw'n gweud, chymod yn y fan, mae dyfodol ar y moch sy'n flan ni. So mae hwn yn bwysig i ni cael cynnar bob blwyddyn. Felly, dim yn gystadleuaeth i ddangos y moch, mae o fwy yn gyfle i'r... Faint i oed bobl ifanc yma? Yr oed sy'n mewn nawr i 7 i 8 blwydd oed, so mae'r ein, chymod, maen nhw'n goffod dyngos i'r judge heddi nawr, fel maen nhw'n handlo'r mochyn. Ie. A mae o'n wych i weld nhw, achos mae rhieni neu pwy bynnag efo nhw hwnna fyd, a mae o'n wych i rhieni weld genedlaeth nesaf dod drwad fynd ydi o. Mae yn, fi'n credu bod yr rhieni mwy nerfus yn byti hwn a beth mae'r plant yn, achos maen nhw'n enjoyo fe. Ie, ynddo. A sut mae wedi bod yn ystod wythnos, mae'r cystadlu, wedi bod i'r safon, wedi bod mor uchel ac erioed, ynddo? Mae safon yn dda mae Lenny, chymod, mae'r exhibitors wedi troi mas yn dda rhyfedda, mae wastad safon da. Ie, na chi. A dyn mae yna ffaint o gystadlaethau, mae hyn i gyd heddiw, wan, jyst dangoswyr, ie, a mae'n mynd yn classes gwahanol wedyn, mae yna 7 ac 8, a dyn mae'n mynd ymlaen fyny, pryd mae'n mynd yn broffesiynol?
Amser maen nhw'n mynd 13-16, par ni mae mwy o cystadleuaeth fyny, chymod, yn dweud. Ond mae eitha cwrs o cystadleuaeth gyda chi rhynt 9 a 12. Maen nhw gyd yn cyn war y teg iddyn nhw. Mr Loveless wedi wneud i beth. Dach chi'n nabod bobl ifanc yma? O do? Gwni weld pwy sy'n mynd i fyna hi mae'r beirniad. Oedd i gael wythnos brysur, Mr Loveless yma. Mae wedi weld lan ddodd, Mr Loveless, Bernardi Ddo, Griff Giorgio yn dod nawr, y teulu Giorgios, Perkins o Hwlffordd. Gwych, ewch a wein fawr ar ei wyneb o. Ar y ysbynwch yn diflannu. Elizabeth Rees, sy'n cystadlu yma hefyd. Gwych i weld. A mae'r Rosets ma'n mynd i gymryd lle bwysig iawn ar wal y troff pan nhw'n adre wan, siŵr Odyn. Nawr oedd y mab yn cystadlu, oedd e mor prawd, maen nhw i gyd mor prawd, chymod, yn fe? Ie, nollol. Joyce, gwni weld chi nes ymlaen yn y gystadleuaeth. Diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch. Wel, ni wedi symud draw o'r trinwyr ifenc a wedi dod i'r cornel agosa ato ni fan hyn yn y pwynt sylwebu, achos mae yna bencampwriaeth dda iawn mlaen fan hyn nawr. Bencampwriaeth y teirw ifanc, y junior bull. A'r brydiau i gyd yn fan hyn nawr, te'r brydiau cyfandirol hynny yw. Dyna ni'r Charolais, y blond, y limousin simental a'r glas Prydeinig. A mae David James o Aberteifi wedi aros da fi o hyd ac mae'n ddosbarth cryf iawn fan hyn, achos mae'n deirw ifanc smart iawn yn y sioe mae eleni. O wes, mae'n dosbarth yn gryf a maen nhw gyd yn dal llygad. Chymod, maen nhw'n berffeth, mae'r un yn berffeth. Wy'n lwco'r tarw bach lim yn fawr iawn yr un yn y canol, 3-7-3. Tarw'r Alfords, a nhw wedi cael llwyddiant mawr yn y pare ddoi. A dyma chi tarw cywir sydd yn gwybod sut mae dangos i hun. Ni'n gweld fyna nawr mae'n hyd dan o fe'n dosau. Mae'n gywir iawn, coes wir ym mhob cornel dygau. Jyst yn ail osod y coes yna. A'r dwi'n meddwl mai hwn yw'r tarw fydd yn mynd nawr i Carlisle yn y hydre. Maen nhw'n gweud mai dyna fydd tynged hwn nawr, bydd yn cael ei werthu. Ac yn mynd mlaen wedyn ni i reidio gwartheg y dyfodol gobeithio, achos mae'n darw a hanner. A na beth bydd y berniad y wylo am heddi. Rhywun tarw fydd yn gallu mynd mlaen i fridio a i wneud y llinach y nesaf i'r dyfodol. Be ti'n meddwl o'r Charolais? 3-8-2 yr un gwyn ar y pen pethaf yn cos? Dyma tarw mawr to, un llydan iawn. Mae'n syndod y dawel fyna yn ystod fyna a mae'n gwybod beth mae'n gwneud. Ond yn tarw glas Prydeinig sydd wedi mynd â hi ag Ali Jackson o Dumfries a Galloway ag am sioe fawr maen nhw'n gael wedi cipio pencampwriaeth y defed ddoi gyda'r Dutch Spotted a nawr wedi mynd â pencampwriaeth y tarw ifanc fan hyn yn y sioe fawr. Mae darw neis yn dweud, David? Tarw cywir, mae'n cerdded yn berffeth. Mae'n darw, a fel o'n i'n gweud, mae'n darw llydan iawn yn dweud. Yn darw arbennig iawn ac yn un yn sicr i'r dyfodol. Wel, llong o'ch mor iawn i'r teulu. Gwych. Of the Junior Bowl Continental League. Congratulations. Thank you. What a show you're having. Some to go, innit? He looks like a Dutch Spotted. He's not far off, is he? Huh? No, it's been good, innit? It's been good. One to remember. Very, very. Junior Bull, the sheep yesterday, and now this. Yeah, no, we had a big one last night to celebrate the sheep, but yeah, no, he's a good bull and he's done well now. That's all three. He's won male champion, so yeah, no, it's good. It's great to have you down here in Wales. Safe journey home to you all. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Cheers.
Wel, mae'r gaseg Blue Haven Little Miss Perfect wedi hawlio i'r lle, wedi cadw safle cyntaf yn y dosbarth y cesau gweigion hun yn yr adran ec, sef y merlod Cymreig o Deip Cob. Mae yna newidiadau wedi bod. Mae'r un oedd yn ail wedi cymryd lawr i'r bumed safle, ac wedi dod fyny o'r trydydd safle mae Mr John Kirk sydd yn byw heb fod ymhell o'r safle yma. Bosib bod John wedi medru cerdded y gaseg yma i'r sioe, mae'n byw mor agos. John Kirk, brydfa Donis, ond y gaseg Stalins Daniel, caseg gwag. Fi'n meddwl mae Holly Roberts sy'n arddangos yr un yn drydydd ar hyn o bryd. Ie, Holly Roberts a Ross Thomas, gyrnos Welsh Roselle. Felly dyna'r tri ar y brig ar hyn o bryd, yn bedwerydd wedyn teulu Jones Fronarth, Miss Pendleton. A wedyn Glynwyn Vespa wedi cymryd lawr o'r ail safle i'r bumed safle. Yn chweched wedyn, mae Msel gan Evans. Brydfa Eglwys Fach. Eglwys Fach Little Gem. Cadw lwyddiant gyda'r gaseg Eglwys Fach Nelly, mynd ar gil bencampwriaeth yr adran D, y ddoi. Mae'n dal i edrych. Dim ond i fod yn siŵr, fi'n credu, fi'n gobeithio fydd peithau ddim newid ar hyn o bryd, ond ie, mae yna benderfyniad. Mae Het wedi diosg. Carl Costello. Felly Blue Haven, Little Miss Perfect sydd yn mynd â hi. Yn dipyn o gaseg, fyddwn ni'n dweud. Mae dipyn o faint yn perthyn iddi. Mae'n ddeniadol iawn, yn diwy. Odi ar y diwrnod, mae'n sefyll mas i fi yn dyfedd. Gwrs, wrth y march gornoeth Mr Humphreys ac allan o'r gaseg, synod Rose Victoria. Costello's, teulu'r Costello wedi magu hi. A Mr John Kirk. Stalins Daniel, ie. Wrth y march, Donis Flash Harry. John New, brydfa Donis. Ac allan o Donis Lucy Lockett. A wedyn Holly Roberts a Ross Thomas, gyrnos Welsh Roselle. Wedyn yn bedwerydd, David Jones yn dangos Fronarth Miss Pendleton. Miss Pendleton wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y cylch ma dros y blynydde cyntaf o ddi, odi. is proud to sponsor the Royal Welsh Show and will show competitors, duty pages and visitors over success. Blue Haven, Little Miss Perfect yn profi i bod yn berffaith. Teulu'r Costello yn mynd ar dosbarth y cesig gwag hun yn adran y merlod Cymreig o Deip Cob. Well, dyma fi gyda Blue Haven, Little Miss Perfect, and she certainly was that for you today, wasn't she, Vic? She was. I'm in complete shock. My voice is shaking. I'm shocked. What does it mean to win here at the Royal Welsh? Is this your first win? No, she was pulled top last year, and then unfortunately dropped to second, but this is her first win now. Well, that is fantastic. It's quite a run in there. I don't envy you at all in this mud. How did you find it? It's challenging to say the least, but she's a good mare. She's an easy mare, so I can't complain. Well, huge good luck now for the rest of the day. A llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Mae'n mynd yn bert yn dweud? A dyma ni. Enillydd y trydydd dosbarth yn y cyffler rhanfryd y flwyddyn hyn i Liz Hampson, Trindod Celtic Lord. Y gore o'r eboles neu adfarch rhwng 2 a 3 o mod. In first place we have 1365 E.A. Hampson of Trindod Celtic Lord. Croeso nôl I gylch y defed nawr te Elin. Chwarae teg i'r dad. Mae'n mynd trwyddyn nhw'n go gyflym. Ni yn y cylch nawr sydd wedi crydydu. Ydy. Na, mae fe ddim yn hir wrthi, ond mae fe wedi rhoi chwarae teg I pob bryd chwarae teg. Ydy, teilyngdod, yn mynd omgylch nhw un wrth un. A mae'n amrywiaeth o fridiau fan hyn nawr, a mwy na lai y rhai cyfandirol, y rhai sydd wedi cael eu mewnforio mewn i'r wlad yw'r rhain, yn dyfa? Ie, ac fel o'n I dweud, maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth i'r elfen o cig o bosib. Heb angofio y rhai
Prydeinig, a maen nhw'n cymundeb o'r ddau elfen, mae'n gweithio'n dda. Mae ffermwyr Cymru yn defnyddio nhw fel maen nhw angen. Os gwrs, haid chi gael mam i'r oen. Namol iawn mae rhywun sydd mynd ar y fachrad yn croesiad. Namol iawn o'r rhai o hain, yr Suffolks, neu rai cyfandirol, neu beth bynnag arall. A mae o'n gweithio'n dda. Mae wedi bod yn llwyddiannus i'r diwydiant dros blynyddoedd wan. Chi wedi bod yn gadeirydd Hybu Cig blynyddoedd yn ôl, ond fe fiwch chi am ddegawd bron yn fe. Beth o'ch chi'n gweld? Pa patrymau o'ch chi'n gweld tra bod chi wrthi yn gadeirydd? Wel, ie, es hir wan, mae pobl wedi sylweddol ers blynyddoedd bod cig a gwerth y cig yn holl bwysig. Felly, dros y blynyddoedd, oedd yn mynd fwy a fwy a elfen cig o bosib, coesol, wrth gwrs, a dyna beth sy'n gwerthfawr i'r bwtsiar. A mae hynna wedi digwydd ers blynyddoedd a allu mae wedi sophistigeiddio y peth mae y ffermwyr, a fel o'n i dweud, mae'n gwneud o'n llwyddiannus iawn. So, newidiadau, mae'n raddol, ond yn un ffordd, cig a cig. A sy'n chi ar y bridiau Prydeinig hefyd, mae'r breidwyr wedi sylweddoli, haid nhw symud y fordyddiad y fi, felly mae yna elfennau newydd yn y breidwyr Prydeinig, sy'n ni'n dweud. A mae'r ddafad fynydd hefyd yn bwysig yn dweud nifer o frydau yn cael ei groesi gan y ddafad fynyddig, a mae'n ei mamau da wedyn i fagu oen sy'n addas ar gyfer y farchnad. Un peth arall sy'n ni'n dweud, gyda cymorth Hybu Cig Cymru a grai eraill, mae'r breidio genetics wedi symud ymlaen yn gyflym iawn. Pan sbiwch chi ar diwydiant iair neu moch, mae'r genetics wedi newid yn sylfaenol dros y blynyddoedd, a mae defyd yn dal fan hyn ffast. Mae technoleg yn rhan bwysig yn dweud o fywyd yn gyffredinol, a mae'r rhaid i'r diwydiant amaethyddol i fynd gyda hynny hefyd. O, yn sicr, ie. Mae'r amaethyddaeth nawr yn mynd mwy technoleg, mwy genetics, pawb yn edrych mewn i be maen nhw'n brynu, yn hytrach na jyst prynu rhywbeth sy'n edrych yn bert. A so ni edrych ar y bryd nesaf, sef y Charolais. Ffrainc, y bryd y Charolais yn reiddiol o Ffrainc, a Ffrainc yw un o'r gwledydd pwysicau ni o ran allforio cigoen. Ie, allol, mae yna ymdrechau wedi bod i gyrru cig i wahanol lefydd, ond y gwledydd fel Ffrainc a Gwlad Belg, Benelux, maen nhw'n galw nhw, maen nhw yn farchnad enfawr i ni a pwysig. A be maen nhw wedi gwneud ydy codi'r gwerth, achos maen nhw yn fodlon talu am safon. A felly, ydych chi'n cael y mantes i ni fel allforwyr i'r machlad yna. Wel, yn sicr, mae'r safon i weld fan hyn yng Nghylch y Defer yn Sioe Frenhinol Cymru 2023. Nw'n ni adael i a cael hoi fach o Chylch y Defed am ychydig, ond fe fyddwn ni nôl ym Mhen Dim i weld pwy fydd yn ennill pencampwriaeth y grŵp par Rhyngfryd. Stondin, clwstwr cynaledwyedd, gair pwysig iawn yn y sioe yr wythnos yma ydy hon, a dwi'n cael cwmni, 2 gwmni yn fan hyn, sef Jennifer's Coffee ag Ellen Jones yn fan hyn, ac wedyn yr smokery yma, chili jams yma, mae Catherine a Claire fan'na, ddeall nhw yn y man. Be di hanes yr stondin arbennig yma, achos mae yna bobl gwahanol wedi bod yma yn ystod yr wythnos yn arddangos? Ie, wel, mae Bwyd a Diod Cymru, mae gennym nhw glyster cynaledwyedd ers 2020, a dod â busnesau ynghyd mwyn bod mor gynaledwyedd a phosib. A dyna pam mae Jennifer's Coffee yn rhan ohono fe. Rwan, tad, be di hanes? Mae hon yn stori dda yn dydi Jennifer's Coffee. Pwy di Jennifer i ddechrau? Ffrind fi yn Uganda yw Jennifer. Mae di bod draw i Gymru eisoes mawr. A nath hi ddeud wrtho fi y ffordd gorau fedra ni yng Nghymru helpu pobl yn Uganda, yn enwedig efo newid hinsawdd, yw i brynu coffi nhw. So, nath o gymryd 10 mlynedd, ond dyma ni. So, faint o'r coffi, a sut mae hwnna'n gweithio ta, Ellen? O tîm Horth Cawl? Wel, dwi yn Horth Cawl, mae'n cael ei rostio ym Mhen y Bont, mor agos ag allan ni. A diolch i'r partneriaeth yna, a maen nhw'n rhan o'r clyster yma hefyd, oedden nhw yma llynedd. Nhw sy'n rostio ar gyfer Llywodraeth Cymru, a'r Senedd, a'r Royal Mint. So mae'r coffi yma nawr ar gael ledled Cymru hefyd. Ond nid yn unig fod y coffi, bod hwnna'n ticio'r bocs cynaladwyedd, mae gen ti hefyd gypanna nad ydw i ddim wedi gweld i tebyg. Wel, mae'r hein yn arbennig iawn, a dyma be mae'r clwster yn neud. Mae o'n edrych ar ffyrdd i ddatrys problemau dyn ni'n dod fel busnesau yng Nghymru at ei gilydd er mwyn datrys nhw. So dyma cwpan newydd o'r enw'r Good Cup.
prototype hwn yng Nghymru, so efo'n gilydd, fel y welwch chi, does dim lid arno fe. Ti newydd baratoi'r... Dyma un da ni wedi baratoi'n gynharach, felly mae yna goffi hyfryd tu mewn. Coffi Jennifer wedi costio yng Nghymru. Wedyn... Plygu fo fewn, a hwnna i lawr. A wedyn yr un pink i fewn. Nes iddo fynd yn glic, troi rownd. A dwi'n efo trwy fanna. Ac oherwydd bod hwn yn dwym, da chi'n rhoi y slif a mae o'n gallu gael ei ailgylchu. Mae o'n gallu gael ei gompostio adre, achos dim ond papur yw hwn, dim plastig o gwbl. Achos dyna mae'r broblem, da ni gyd yn yfed coffi fel hyn yn dydyn ni o'r siopa coffi yma, a mae yna geiadau plastig. Mae hyn i'n mynd i'r moroedd, mae'n broblem fawr. A fedrwn ni ddim wneud be fedrwn ni os dyn ni ddim yn datrys y problemau. Mae Cymru yn genedl masnachdig, mae gennym ni y ddeddf cynnal dyfodol, a mae'n bwysig bod ni'n gwneud pob peth a bod ein amgylchedd ni mor lan a phosib, a bod ni'n gwneud gymaint fedrwn ni yng Nghymru, a bod ni'n edrych lle mae'n bwyd ni'n dod a lle dyn ni'n rhoi yn gwastraff. Faint pellach fydden ni fynd? Faint o, ti'n mo, da ni'n amlwg ar y ffordd, mae yna ymgais deg yn does i wella bethau, ond ti'n mo, sut wyt ti'n gweld beth fel rhywun sydd yn ei chanol felly ac yn ymwneud efo busnesau eraill ac yn y blaen? Mae hwnna'n gwestiwn da. Dwi'n meddwl bod o'n rili bwysig nawr. Mae Ewrop ar dan. Dyn ni'n gwybod bod effaith y blaned yn mynd i cael effaith o lle mae'n bwyd ni. Mae pawb yn galw, mae'r undebau yn galw am strategaeth bwyd. Mae'r Comisiynydd y Cenedlaethau'r Dyfodol yn gofyn am action plan, fel bod ni'n gwybod lle mae'n bwyd ni'n dod, lle mae'n bwyd yn plant ni'n dod, a sut mae busnesau yn gallu bod yn rhan o datrys y broblem yma yn hytrach na dod o'r problemau i'r rhain. A ti'n gwneud y ran, ac a'i flasu'r coffi hefyd. A na'n dani, eich da. Llymed bach o hwnnw, a mi wna i droi'r dde fan hyn o'n. Helo Catherine, sut wyt ti? Sut wyt ti? Iawn, diolch. Da iawn. Ac wyt ti'n gweithio'n dwyt efo clwstwr cynaledwyedd? Iawn, diolch. So, as part of the cluster, I work as part of the cluster, as part of the sustainability cluster, and we are a Welsh government-funded programme, and essentially we started in 2020, and we've been supporting businesses since then, really with the main aim to make Welsh food and drink businesses the most sustainable in the world. So I think at the moment we actually have 100 cluster members, and some of which have been here today. Well, yes. Well, will you introduce me to go? I've had a word now with Ellen. So we have the Welsh Homestead Smokery. Claire? Hello there. Hi. Yes. Hi. And where are you from? Where are you based? We're near Tregaron. Yes, we've got a smokery up in the hills up there, and we smoke different kinds of bacon, including a lamb bacon and lots of chilies and salt and sugar as well. So smoke different things. Okay, and sustainable in which way? In which way? We try to do it all based on the farm. We're really careful with our packaging. That's a really big thing for us. And try to use everything from as locally as we can do. So really trying to use as many Welsh products as we can do and making sure that our supply chain is really short. And when the customer comes here, because you were here yesterday as well, weren't you? I mean, what are the questions they're asking you? People care. They want to know. They want to know, and they want to know where it's. Particularly with things like the meat, they want to know where it's come from. So so using sort of Welsh meat from our point of view, and getting it sort of sourced very locally is important to us. But lamb bacon. Lamb bacon, exactly. I couldn't make bacon in Wales, could I, and not make lamb bacon? That's quite unusual, though, isn't it? I think we're some of the only people smoking a lamb bacon. Actually, so quite unusual. And then all the chilies, we don't import any of the chilies, so they're all grown here for us in the UK as well. So we try and, as many things as we can do like that to keep everything You've got so many jars of chilies, and you sold out of one type yesterday. We sold out. We do a smoked bacon jam made with our bacon. So we use all the trim from our bacon, where we produce so much bacon now. We use all the trim from our bacon, rather than it being waste, we turn it into a bacon jam. Cwestiwn i ti, Claire. Ydy e'n dwym? Is it hot? Some are. Poeth, ti'n gwybod y gair poeth? Poeth iawn? Poeth iawn. Par un ydy'r mwyaf poeth? Which is the hottest? Hottest is here, or Can you show me that? Could you? Of course I can. So. Smoked chili jam. Oh, God, I think I'll stick to the coffee for now, if you don't mind. I hope you have a good day today. Diolch yn fawr iawn i chi. Ac ymlaen ar gwaith da, Elen. A diolch am y coffi. Nice. A'r cwpan. Ac i Jennifer. Ac i Jennifer, ie.
Croeso nôl i chi i gylch y defaid. Ni wedi cyrraedd rhestr fer o 6 par nawr telyn. Dwi ddim wedi gofyn hyn i ti cyn nawr, ddim eisiau rhoi pwysau arno ti, ond fel merch y beirniad, dwi'n lawr i 6, lle ti'n credu mae am fynd? Wel, fi ddim yn siŵr iawn, ond i fi, fi'n credu bod fi'n mynd i'r pen ar y bloc o gweud y Charles, fi'n eitha licor par na. Ond eto, fi wedi gweud rhai pethau nawr, a mae fe wedi gwneud hollol wahanol i be fi'n gweud, so fi ddim yn gwybod. Nawr te, Rhys Roberts, y Charles, mae Elin yn meddwl? Ie. Wel, fyswn ni wastad yn mynd am Prydeinig, wrth gwrs, fel bias, ond haid mi ddweud, am yna gyd yn dda, wrth gwrs. Mae'r badger Cymraeg yn defyd bendigedig o'r tri o'r ochr yma. South Downs hefyd. Falle haid mi cyfadde, dwi'n ffindio un anodd i gweld nhw'n ennill. Wedyn troi y ffordd arall i'r cyfandirol. Mae'n gyfeillu wedi mynd am yr Charlie, mi ai am y Suffolk. Iawn, mae da ni, ych chi feddwl, y Torwen, y Charlie neu'r Suffolk. Reit, beth sydd gyda ni de? Yn y cylch sydd heb i crwdydu, mae da ni'r Torwen o Sir Gar, y ddau nhw, Malcolm Cynwyl a Matthew Brown hefyd o Sir Gar. Wedyn mae da ni yr Southdown, a rheini wedyn yn dod o eiddo Howard Wood, a wedyn Elizabeth Sargent, Sussex. Ac yn y Valley Blacknose, mae rhain yn fryd bach eitha gwahanol yn dyn nhw, Elin. Ydyn, yn fryd newydd iawn i'r circuit yn ydyn. Maen nhw'n rhywbeth newydd a sy'n mewn ffasiwn yn ofnadw nawr. A rheini oedd o Gerallt a Ceri Jones, Pant Gwyn Gwynedd, a wedyn Steve Dace Caer. Reit, mae'r ffon o'n i lawe. Mae'n camu mewn i'r cylch sydd wedi grydydu. O, dwi'n mynd i wneud i benderfyniad nawr, Elin. Ydy, dwi'n meddwl bod e... A mae'n mynd yma, Charlie! Da iawn. Oedd Elin yn nabod i Padr, eitha da. A fe wedi rhoi y Charlie yn gynta o eiddo Taylor Ingrams, yr Alban a Ben Amflet a Berhonddi. Wel, diolch o galon i chi'ch doi. Wel, glon ni top tipsters fyna yn wir. Elin yn Aberystwyth ac wedi gweud mae'r rhain o dda mennill ac oedd hi'n iawn. Well, congratulations. You had a really good show, haven't you? Yeah, it's been brilliant, thank you. Yeah, no, thanks very much. No. You came to the show, you've been here quite a few years, but you've never won a red ribbon. And what have you won in this show? Yeah, we've had a good go. Yeah, champion with the Charlie, and then to go on to have the champion pairs this year, it's brilliant. No, chuffed to bits. 2023 certainly was your year. No, thank you. Well, congratulations to you all. Thank you. Thank you. Well done. Cofiwch bod sawl ffordd o wylio cystadlu'r prif gylch ar wefan S4C. O 8 bob bore mi fedrwch chi fwynhau blas ar yr holl gystadlaethau gyda heledd cynnwal ar tîm, and there's an English language option available on this service. Neu eleni am y tro cynta erioed, mi fedrwch chi ddilyn pob eiliad o bob pencampwriaeth o'r cylchoedd unigol, drwy wylio ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, canol neu'r de. s4c.cymru/sioe. Felly rhannwch y stori i 4 ban. A dyma ni, Stephen Howard, beirniad yr adran B blwyddyn hyn wedi penderfynu, ac yr enillydd yw Thistledown Arctic Rose i brydfa Sandy Anderson, brydfa Thistledown. Yr gaseg un hyn wedi cael ei fagu wrth gwrs wrth y march Thistledown Calon Lan ac allan o caseg wrth y march enwog arall fi oedd yn bengabwr fan hyn Cwrtygadno Campridog. Thistledown Arctic Rose sydd wedi cael dod ar diwedd y dosbarth i'r brig, yn gobeithio fe wneith hi ddim. Golli'r goron fach na, fe gawn ni weld wrth gwrs, ac yn ail Arwyn Evans, Hilyn Camio. Hilyn Camio wrth y march Hilyn Carnedd ac allan o Lindyn Royal Masquerade. Arctic Rose, mas o ryw wad enwog iawn gyda Sandy. Wyt ti'n ffrind mawr i Sandy fel i fi, Beth? Arctic Rose yn ffefryn mawr i'r perchynog y brydfa Sandy Anderson.
Sandy, wrth gwrs, un o'r brydfeidd mwyaf wedyn ni yn y byd Cymraeg ar hyn o bryd, yn yr A a B, yn diwe. A wy'n clywed mae'n dechrau magu yr cyfle'r hanryd, fyd, yn diwe? Odi, a fi hefyd yn clywed bod wedi dechrau ar ambell i geffyl gwedd. Geffyl gwedd? Odi, Clydesdales. O'n i ddim yn gwybod ni. Wel, newydd i ti. Wel, ti siarad bod i mwd. Ie, fi'n gwybod. Wel, bydd dim tir ar ôl, dim Na, fydd. Bydd y bonis bach yn diflannu mewn i'r mwd. O, dim, o'n i ddim yn gwybod ni. Yn ni'n gweld ceibolwg o'r cyfle gwedd yn y pellter, wrth gwrs. Bleser gweld nhw. Stephen? Offa fe, fel mae fe'n arfer wneud, lawr rhwng y ddoi linell. Mae'r pen yn dechrau nodfach i'r steward. Fi'n credu bod e wedi bennu. So hapus. Meddwl. Fel o'n i'n gweud, ar y brig, Thistledown Arctic Rose, ac yn ail wedyn i brydfa Hilyn Cameo. Ddangos pa mor stexlid mae, o mae'r het off. A mae'r het off. Mae'r het off Arctic Rose sy'n mynd i gael i. Y gorau o'r cesig fagu dros 8 o oed. Craig Eleanor wrth i ffen. Gwen bach, wyt ti ddim yn aml gweld Craig yn gwenu, wyt ti? Drian Craig. Yn gwenu heddi. O, fe'n gwenu nawr. Geith e lun neis yn ei welis nawr. Mae eisiau'r Wellingtons nawr yn ifed. Ia, da iawn. Da iawn Craig, ac wrth gwrs y perchymnog Sandy Anderson. Mae fe wedi cael tipyn o lwyddiant. Results, that's first prize 2 to British prize 2-8, second prize 5-3-4, third prize... A dyma ni, yr ail riban goch i brydfa Sandy Anderson Thistledown gyda enillydd yr ail ddosbarth i cesig fagu gyda Thistledown Arctic Rose. Nawr, gyda'r neis yn y cylch moch bore yma. Mae fore dydd Iau, mae pawb di ymlacio cystadleuaeth eich fwy hwyliog falle i'r bobl ifanc cael dangos y moch. A Joyce Owens, dyna's bwysig iawn. Cyfarwyddwr cynorthwyol, ie? Ie. Iasig eisiau rhaid tro cyntaf. Go fe. Da chi wedi bod yn brysur ys misoedd siŵr, dim just wythnos y sioe. Mae'n lot o waith paratoi siŵr oes. Odi, chymod, ni'n dechrau, unwaith bydd ni'n bennu'r sioe yma, bydd ni'n dechrau yn Medi nawr i mynd mlaen a dechrau to am blwyddyn nesaf. Wan, fe rownd y flwyddyn, mae'n full-time job te. Odi, mae yn. Chwarae teg, ac mae'n lot fawr o bobl yn gwirfoddoli fyd yn does. Mae'r sioe yma, da chi'n gweld y stoc, a mae'n gymaint yn digwydd yn ôl y llenni yn does. Os mae e, o ie, ond mae pob tymed yma'n werthu gweld moch mae heddi, chymod yn y fe'n joio. Mae'r cystadlu mawr wedi bod ddoe, ac oedd yna safon uchel iawn, ges i'r rhaint o fod yma yn edrych ar y prif ben cambwriaethau. Mae'r gystadleuaeth yma wan ar gyfer bobl ifanc rhwng 8 a 10 oed wedi ein? 8 a 12 oed. 8 a 12 oed. Ie. Yn dangos y moch yma, a Mr Stephen Loveless o Dorset yn berniadu. Ie. Fo oedd yn berniadu'r prif ben cambwriaethau ddoe, a mynd o job wych. A mae hon chydig bach yn wahanol iddo fo, ond dwi'n siŵr bod o'n codi galon o gweld yr ifanc yma yn dangos ac yn y... Oedden na dyfodol y moch fan hyn, chymod i ni, a neu siŵr bod nhw yn gwybod beth sy'n o flaen nhw yn y dyfodol. Bod nhw'n gwneud y gwaith yn gywir, chymod, ynddo fe. A mae'r moch i weld yn behafio, yn weddol iddyn nhw. Yn ambell un, mae'n ambell un, bech yn iau yma, a ni'n sylwi mae'r sbynychod ifanc yma, mae'n bech o fyw ogrwydd yn nhw. Maen nhw'n hoffi cael rhan y biti lle gynta, wedyn ni, maen nhw'n setlo lawr wedyn ni, so gobeithio ni. Fi'n credu bod yr agosaf yma, di dewis wch chydig yn hun, mae'n fech yn dawelach a mae'n dod yn eitha agos o fyd. Ydy. Ydy cymryd ffansi ydyn ni, dwi'n meddwl. A rheoli'n dda ar y tegyn nhw. Dipyn o waith reoli yn does, achos mae'r enwoch yma, mae'n gallu bod i gan stwbwr. Odi, a chymod, y bord sydd gyda ni ar ffon, chymod, mae rhaid i chi fod o flaen nhw trwy'r amser, chymod, i wneud siŵr bod nhw'n mynd yn y man iawn, chymod, Ie, yn hollol. A dwi'n dweud o bob dydd, yda i oto, oedd yn haid yn dweud, rwch i fochyn yn y parlwr, mochyn fydd o'n dal. Oes dim dal be'n eitho? Na. Chi'n meddwl bod yn mynd yn iawn un munud, yma wedi mynd. Wedi boltio am y gornel. Ydy. A bech o regioni.
Yn neis gweld, dwi'n dal i ddysgu'r bridiau, mae yna gwbl o rai cyfrwyog, mae yna lot o foch Cymreig yn dal i ddod i'r sioe. Oes mae e, oedden ni'n lwcus o'na hefyd ydyn. Os mae'r nifer wedi cwmpo, chymod yn dyfa. So, saddleback sydd gyda ni a mae'r landres gyda ni mynd hyn. Landres di hon, hwch fawr yma. A mae mochyn hyn, chymod, mae'r nifer wedi mynd lawr yn ofnadw ar y landres. Right. So, mae'n neis bod un wedi dod nôl o leni. Ie, yn hollol, jyst gadw bydda fynd. Dyna ni, mae'r stiwardiad wedi gwneud penderfyniad, gwn i weld pwy sy'n mynd i fynd â carden goch neu roset goch adref o fo. Neu hi. Lle mae'n mynd? Robert yn dal y first prize goes to Alex Roberts. Mae'r ober yn mynd i Lythfaen. Ydy. Teulu adnabyddus iawn. Mae'n wedi gael llwyddiant wythnos yma. Hugh ac Ela, wrth gwrs, o Lythfaen. A mae Alice y ferch. Yn dilyn hob traed mam a dad yn amlwg. Gwych. Odi Manes yn neud yn dda ar y teg. Da iawn wir. Neis i weld. Diolch am y sgwrs, Joyce. Diolch yn fawr. Wel, dyma ni felly wedi cyrraedd pencampwriaeth y teirw ifanc, ond y teirw a'r bridiau cyfandirol sydd dan ni fan hyn nawr, sef dosbarth 3-7-dim.
A mae David James gyda fi o hyd war y teg iddo fe. Diolch i ti am aros David. David, i ni mwynhau yn dydyn ni? Joio mas raw yma. Mae'r hael yn gwenu eich mae'n ystach chi'n gloi yma heddi'n dwi? Odi, mae yn war y deg yma. Odi, na, dim gormod o law a dim gormod o fwt yma ydi. Sy'n mysau cwyno dim. Dim o gwbl. Oedd y glawn na nithwr wedi gwneud good job i gadw'r llwch lawr. Yn dod e? Yn dod, oedd wir. I ni'n gweld nawr y dosbarth yma nawr ar tarw di Cymraeg, fan hyn, tarw ifanc, wrth gwrs Robin a Joe Ransom sy'n berchen hwn. A wedi cael llwyddiant yn y pare ddoi hefyd gyda Black Mixon Zelensky. O'n yn darw bach neis iawn yn dwi. Odi, chi'n gweld, mae yna ddyfodol i'r tarw yma, mae'n darw pwerus iawn a darw cywir odi, a mae'n un siapus, chymod? Yn sicr yn un i'r dyfodol, gobeithio welwn ni yn ôl yma falle fel tarw hen, neu tarw hun falle dylen ni weid yn dyfod rhyw ddiwrnod. Yn bendant, fi'n siŵr fydd e. Bydd hi'n ddifur i weld sut fydd hwn yn datblygu, achos mae yn darw bach smart iawn. Wedyn, mae yna darw henffordd mawr iawn. Tarw ifanc, mae fe'n fawr yn barod fod y teg. Y teulu Harvey. Dyma chi tarw sy'n dal sylw odi, a mae'n cerdded yn berffaith a mae'n un llydan iawn. Enw bach neis, teg Willie the Womanizer. Yw enw hwn? Odi, mae pobl yn dewis enwau. Gwan o pob fath enwau ar gyfer yr anifeiliaid yma. O, mae hwn, ti'n be, wi'n lwco hwn yn fawr iawn. Just y ffordd mae'n dal i hunan. Dal y pen a'n dangos i hunan y dylen i weid. Mae'r gwartheg Henffordd, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n tri sylw ta beth, ond pan maen nhw'n dangos hunan fel hwn, maen nhw'n sefyll mas yn dyn nhw. Odi, mae'r cot yn sheino dy fe, mae'n darw mawr iawn. Top line dad y gefn yna nawr, mae yna led o'r ysgwydd yr holl ffordd nôl i'r cefn. Odi, bendant. Mae'n darw neis iawn. Wedyn, symud mlaen at y bryd wyt ti'n abod yn dda iawn. Sef y Dydd y Fnaint, teulu Roden Livestock sy'n berchen hwn. Livestock da ni fan hyn, odi. Wyt ti'n gyfarwydd yn hwn? Odi, cynnig sadlu bob blwyddyn erbyn nhw fan hyn, a di bod eriod. Odi, Richard Hatchon yn arwen fyna, na chi brydiwr profiadol iawn, a mae'n gwybod beth mae fe moyn i hunan, ond hefyd beth bydd y beirniad yw fel am. Wyt ti'n meddwl o'r tarw bach yma nawr a chithau'n cadw gwartheg Dydd y Fnaint eich hunain? Odi, mae'n darw cywir iawn, mae fe'n llydan ac yn bwerus, chymod, fi'n siŵr wneud eitha da yn y dosbarth. Hwn yn darw smart iawn. Mae'r gwartheg Dydd y Fnaint yma, maen nhw'n wartheg mwr, mae yna lot o beth i'w camol am y bryd yma yn does. Mae'n fwch leithog iawn i'n clywed hefyd. Odi, yn leithog iawn, a chymod, mae hwn yn darw nawr fan hyn, sydd dim y mwyaf yn y dosbarth, ond mae fe'n gywir iawn. Darw neis iawn, a wedyn os edrychwn ni'n mhellach lawr y llinell, mae yna darw di Aberdeen Angus, reit special ma hefyd. Stephen O'Kane yn arwen y tarw, ond y teulu Guthrie a Slater, Oakmore Boss yw enw hwn. Mae hwn yn darw bach, wel, yn enghraifft arbennig o'r bryd. A ddim yn darw bach, mae'n darw mawr, dwi'n gweud darw bach. Am i oedran, mae'n darw da iawn. Darw mawr iawn, odi. Dyma chi bryd sydd yn mynd o nerth i nerth. A odi, maen nhw'n anifeiliaid sy'n dal llygad. Odi, sy'n dwywaith. Mae yna hyd dau ddo fe fyd. Odi, mae fe'n darw sydd yn dangos y bryd ar ei orau. Ac Grant Anderson sydd da ni'n beirniadu'n arwerthwr yn marchnad Carlisle. Wedi bod yn beirniadu'n gynharach yn yr wythnos hefyd wrth gwrs. Felly yn ŵr profiadol iawn, a wy'n siŵr bod e'n cael wythnos da fan hyn lawr yn Llanelwedd. Dyma fe nawr yn edrych ar y tarw Aberdeen Angus. Edrychwn ni wedyn de ar y tarw Hirgorn. Odi, dyma chi Theas yn arwen, mae hi'n yn brofiadol iawn yn y maes, a mae'n gwybod beth bydd beirniad hwyl am. Odi, tarw Hirgorn, tarw bach perffaith iawn. Odi, fi'n siŵr wneith hwn yn dda, a fydd hwn bendant nôl ar faes y sioe blwyddyn nesaf, dwi'n siŵr gyda'i. Wedyn mae dan ni'r British White, Sarah Cook a Alcroft Goliath sydd da ni fan hyn. Neis gweld y brydiau cynhenid i gyd yma. Wel, lot ohonyn nhw dylen ni wedi yn cael eu cynrychioli yn y ffair, a mae yna fwy wrth gwrs, ond braf gweld y brydiau fel y British White yma yn cael y cyfle. Odi, yn bendant. Am bwysig bod ni'n rhoi'r cyfle i'r brydiau cynhenid yma mwyn nhw'n ddatblygu i'r dyfodol. A wedyn mae yna darw Byrgorn, smart iawn gan Esyllt Price yn arwen.
Esyll Llyn Hywel dwi'n ei galw i, oedd hi'n ysgol da fi. So Esyll yn hyn a tarw, wel, werth i weld a gweud y gwir, mae hwn yn un arbennig iawn. A maen nhw wedi cael gymaint o lwyddiant yn y sioe dros ymlynyddoedd a'n sioeau lleol. Maen nhw'n arddangoswyr profiadol iawn ydyn nhw. Tarwad da iawn Esyll, maen nhw'n cael crewddiant eleni'n barod. Mae'n amryw o sioeau ar draws o wlad, cymod yn genedlaethol. A odi, dyma chi fryd sydd yn gryf iawn yn y sioe eleni. O geffyle i ddefed i wartheg, maen nhw'n troi stoc da allan bob tro. Odyn, a maen nhw'n gwybod hwnnw'n wneud. Odyn glei. Ac tarw neis iawn, sy'n ni'n meddwl, felly fydd hwn ddim yn bell iawn, sy'n ni'n meddwl. Ac yn cloi y gystadleuaeth fel petai, mae dan ni'r tarw echeldin y teulu Chilton yn arwen hwn. Hwn eto, am i oedran yn darw sydd wedi pryfio'n dda iawn. Dyn nhw ddim yn pryfio i fod yn faint mawr, wrth gwrs y gwartheg yma, yn enghraifft ac yn esiampl bach da o'r bryd. Yn bendant, a mae'n bwysig rhoi'r cyfle iddyn nhw, chymod. A odi, fi siŵr wneud e. Dwi'n mynd eich mas fel le yn y dosbarth ma o gwbl. Dim o gwbl. Dafydd am y tro, diolch o fawr i ti. Gewn ni weld nawr pwy eitha hi pan fydd Grant Anderson yn mynd am y garden goch na. Felly dowch na lato ni weld pwy fydd yn ennill y dosbarth i'r teirw ifanc cynhenid yn y man. Dyma ni felly canolfan gneifio meirion ydy'r lleoliad. Mae'n ddydd Iau, mae hynny yn golygu gornest y merched a gored pob gwlad. Ac ar stondin rhif 1 mae Hannah Rose o Seland Newydd, Tilly Abbott o Loegr ar 2, ar 3 Becca Jackson o Gymru Fach, Imi Silcock wedyn draw o Seland Newydd, ac Ata Semenoff wedyn yn y pendraw na ar 5, yr oll ffordd o Wagga Wagga, Australia. Felly dyna'r ymgeiswyr ar gyfer y gystadleuaeth yma. Mae yna 2 oen yn y gorlan. Da ni'n falch iawn o weld cynifer o ymgeiswyr ar gyfer yr her yma. O'n i'n siarad gyda Becca Jackson bore yma. Da ni cael golwg arni hi wrth i fanna rwan, ac ar ystodiau hirion yn barod ar yr oen cyntaf yna mae Becca Jackson. A'r un peth yn wir i Hannah Rose ar 1, a mi oedd Becca yn dweud bod hwn yn teimlo wahanol iawn. Oedd hi hefyd wedi cystadlu yn erbyn y bechgyn yn yr adran iau, ond mae hwn ydy'r prif ornest i'r merched yma. Y deimlad gwahanol iawn yma lle mae merched yn cael ei annog a'i meithrin drwy'r rhengoedd i ddwad i'r cneifio cystadleuol. Yn braf iawn fel cymaint honyn nhw yma. Sut mae'n mynd felly ar 4 i Amy Silcock. Mae hi yn dirwyn i ben gyda'r oen cyntaf yna. Yr ail oen yn y gorlan yn barod ar ei chyfer hi, ac mae'r corlan yn sicrhau bod hynny yn ei le. Dyma ni Becca Jackson yn rhoi spin i'r handpiece na wan. Neud siw bod y gafal yn iawn gen i hi yn ei llaw. Mwyn bwrw mlaen efo'r oen yna. 2 wedyn ydy Tilly Abbott. Tilly Abbott yn dirwyn i ben gyda'r oen cyntaf yna fanna, gyda munud a 40 ar y cloc. Mae Amy Semenoff yn y pen draw, ond ar hyn o bryd Hannah Rose sydd gyda ni mewn golwg yma'n hyn yn cnifio'n daclus iawn ar stondin yr rhif 1. 1, 2, 3 a lawr â hi fydd o'r oen yna, ac i mewn â hi ar gyfer y nesaf maen nhw'n cnifio yn ofalus iawn ar hyn o bryd, achos yn y rowndiau cynderfynol a da ni hyd yma, mi fydd yna ffeinal ar ben hyn i ddod eto nes ymlaen yn y dydd. 2 fanna ydy Tilly Abbott, eitha'n brofiadol iawn erbyn hyn. Da ni wedi gweld hi hefyd yn cystadlu yn yr adran iau yn erbyn y bechgyn. Hamddenol iawn ydy'r teimlad yma. Yr bore dydd Iau, mae pawb yn dod dros y dathliadau. O ddoe wrth gwrs, lle nath Cymru'n arbennig o dda yn y profion yn erbyn y Ffrainc, ac yn wir yn erbyn Seland Newydd, gyda newydd y fodiad Gethin Lewis yn dod i'r brig. Ond 4 yma na felly, Amy Silcock ydy'r cyntaf i orffen. Amy Semenoff yn syth ar ei holi. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Ie wir, mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud ac yn dosbarth i'r boles neu adfer rhwng 2 a 3 i geffil. Mae Laura Ferris wedi penderfynu ar Pippi Longstockings y gorau ar y diwrnod yn y prif gylch. Dosbarth bach yn llond o safon, llond o digon o quality yn y dosbarth hyn ar enillydd Pippi Longstockings i'r enwog Jackie Holford o dan y beirniad.
Laura Ferris y gorau o'r anifeiliaid neu'r ceffylau rhwng 2 a 3 o oed mewn lun. Well, llongyfarchiadau mawr, Bradley Jordan here, Bradley Butler with your pony Pippi Longstockings. Now, I happen to know very well this pony means a lot to you. Tell us about this pony's history. So, the day she was born, I knew she'd be special. We contained her for the park breds, came close. Last year she won the colours here. She's done it again this year. And then she made my dreams come true when she won the Winter Fair. And she just gets better and better every time. I can tell this pony means a lot to you. She means the absolute world. You've got the championship coming up now, so I'm not going to keep you much longer. One quick brush over. Massive good luck in the championship at llongyfarchiadau mawr I ti, Bradley. Footwear, because I've lost my socks. Oh, pob luck. Wel, croeso nôl ato ni, ac i ni'n agosau at ganlyniad fan hyn yn osbarth 3-7 i'r teirw ifanc y brydiau cynhenid ni wrth gwrs. Mae'r gwartheg Dion, mae'r Henffordd, Dydd Yfnaint, yr Angus, Hirgorn, British White, Birgorn a gwartheg yr Ucheldir. A mae David James, da fi o hyd yn gwmni, David o Aberteifi. Grant Anderson wylwn ni fyna nawr fe o'r beirniad. A fe sydd wedi cael y dasg o fynd ati i ddewis y tarw ifanc gorau yn ei farn yn y sioe eleni allan o'r brydiau cynhenid. Mae David, mae'n mynd mewn un llinell sydd fan hyn nawr. Pa darw wyt ti'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi? Pa un o'r ffefryn di? Mae'n anosbarth cryf iawn ma. Mae'n darwod da iawn ma. Ond dwi'n credu yn y dosbarth ma y tarw, os da ni dewis i ni mynd gecre'r Henffordd ddeud, dwi'n credu. Dwi'n lwco'r tarw bach Henffordd, a mae rai fi weid. Mae yna darw Angus arbennig iawn. Mae hefyd Stephen O'Kane yn dangos nhw. Wi yn lwco'r tarw Angus hefyd. A'r Birgorn sydd gan Esillt Price. Dwi'n meddwl bod hwnnw hefyd yn enghraifft ac yn esiampl arbennig o'r bryd. Am darw mor ifanc, mae hyd dad o fynd oes. A chi bod, mae'n ein siapus am Birgorn, mae'n ein siapus am dangos. A'n dangos un ar ei orau fyna fyd. Grant Anderson. Ddim yn hir, dwi'n meddwl, mae'n arwerthwr y marchnad Carlisle. Yn hen gyfarwydd a gwerthu bob math o frydiau fyna yn y seli mawr mae'n cael yn fyny. A mae y tu ôl y tarw bach Angus, y tarw bach Dydd Yfnaint hefyd. Mae'n dod nôl at yr Henffordd ma fe. Tybed, pwy sy'n mynd i fynd â hi? A mae wedi mynd am y Henffordd! Wel, golewyr! Dyma tarw da iawn, tarw mawr. A mae'n dangos potensial i'r dyfodol yn dweud. Mae'n ein siapus a mae'n dal llygad. Pan gerddodd y hibo ni, wedodd y ddoi ni bod e'n un go arbennig yn dyfed. Just y stretch ar hyd na'r pwer sydd ag darw mor ifanc. A chi'n gweld y pwysau yn y tarw. Mae fe'n llydan, mae fe'n, un bwerus iawn. Teulu Harvey sy'n berchen e. Harvey Bros 1, Willie the Womanizer yw enw e, felly llongyfarchiadau mor iawn iddo fe. Yn darw go arbennig, mae'r rhai gweud. Da iawn wir. Well, llongyfarchiadau mor iawn. Congratulations to you both. Thank you. What's your name, sir? My name's George. I'm Sophie. George and Sophie, father and daughter, I believe? Yes. One of the best young Hereford bulls I've seen here at the Royal Welsh. Lovely. He's tremendous. Well, we think so, but it's nice for other people to think that. He really is. And what's the next chapter for him now? Is he going to be your next stock bull or what? No, he's going to the Scottish National Hereford Show, and then we'll take him to Shrewsbury in October to the bull sales and sell him, hopefully. Well, good luck then. And who chose the name? That was me. Good job. Well done, Willie the Womanizer. Llongyfarchiadau. Congratulations. Thank you. Thank you. Mae yna gymaint o gynnyrch yma yn y neuaddwyd. Mae yna gacenna, mae yna wirodydd, mae yna gigoedd, mae yna iogwrt, mae yna de, mae yna beis, mae yna gaws. Wrth gwrs oes, mae yna gaws. Hifenfa de Arfon, i'r stondin yma. Cysdi, Meinir, da chi'n iawn eich dwy? Ynddo, diolch. Dach? Golwg, di dychryn yn eich di Meinir? Achos mae gennych chi achos dathlu, does, fel cwmni yn y sioe lenni? Oes, da ni cael llwyddiant da iawn efo'n caws Red Leicester a efo'r menyn hefyd unwaith eto lenni.
pa fath o lwyddiant efo'r Red Leicester? Dwch o'n gwch chi ganu'ch clodydd eich hunan. So, da ni wedi cael Supreme Champion caws yn y sioe, Lenny. Mae o'n beth da ni falch iawn ohono fo am bod o'n gynnu'ch reis newydd i'r ffatri, lle. So, fydd hi'n newyddion da dathlu unwaith o'n i'n ôl fyny i'r hifenfa. Da iawn. Ia, be mae hwn yn olygu chi fel cwmni, ta Kirsty? Mae'n rili dda i ni, achos dyn ni newydd lansio fo. Mae'n mynd i... Ydy, mae o'n mynd i hybu'r cynnyrch mewn ffordd. Mae'n mynd i hybu'r cynnyrch a mynd yn rili dda i'r marchnata'r campaign i ni gallu lansio fo. Wrth gwrs. Bod y gwobre... Oes na bobl wedi dŵad o'r lle mae'r cynnyrch llaeth yn ei ddim organwg a dod i... achos dyma fo, ie? Ie, dyna fo fan'na, ie. Ac yma nhw'n medru brynu o? Do, mi nathon ni cael pobl yn dod rownd prynawn dydd Llun cyn nathon nhw wneud yr official announcement i ddeud, gallu di ennill y caws, so oedd hwnna tro gyntaf nathon ni gwybod amdano'r peth. Gai masu beth? Achos pan ydych chi'n rhoi hein yma, ni'n gweld gyna, maen nhw'n sbydu bob man mwy o sydyn, dydy Meinir. Beth sy'n arbennig am hwn, Tab? Da ni'n aeddfedu hwnna mewn ogofau llechi yn Llanfair wrth yma Harlech. So mae'r atmospheric pressure y fanno newid y texture y caws. Ac am Red Leicester, mae o'n pi bach yn hun na yr un sy'ch chi'n brynu'n archfarchnad fel arfer. Achos beth... Cheddar mae pobl yn mynd amdano fo'n draddodiadol am o'n i'm. Felly, ydy hwn yn fwy anodd i'w farchnato? Dwi'n meddwl bod bobl yn teimlo fatha bod o'n mynd i fod yn gaws reis o fwyn, lle, ond am bod ni'n aeddfedu fo am amser hirach. Mae yna flas cry a stymder blas gwell iddo fo. Oes na fel granules? Mae'n rhywbeth o... Oes, mae hwnnw'n dod yn naturiol yn y Red Leicester, lle, so chydig bach o'r crunch na. Crunch yn ymwneud, oes. A felly, yr emerald, ydy hwn yn weddol newydd hefyd? Ydy, oedd hwnna gynnu ni cynt, ond da ni wedi cyfuno yr leak efo y caws o'r ogofau, lle, so mae'r gyfres i gyd yn cael ei arfedu dan ddaear. A beth sydd, ie, achos beth yw'r un di, hwn y platinum? So mae gennym ni y platinum, so yr cheddar cyffredin wedi cael ei arfedu yn yr ogofau, wedyn yr un arall yn y gyfres ydy efo whisky penderyn yn efo. Mae hwnna'n un reit poblogaidd hefyd. Mae hwn yn neis. Dwi'n meddwl na hwnna dy'r mwyaf poblogaidd efo'r rwbi lle sydd wedi cael ei werthu os oes yma. Mae hwnna'n neis iawn. Mae'n rili dda i coginio efo hefyd. Mae'n neud toasties a pies efo caws a bacwn. Be di'r ffefryn di? Yr un rwbi di'r ffefryn ni. Mi oedd o'r emerald, ond ar ôl i'r rwbi dod mas o'r ogof, mae fe'n rili sefyll mas mwy nawr. Ti di mynd o'r gwyrdd i'r coch, a be mewn y ti, Meinir? Dwi'n meddwl na'r emerald fi. Neis iawn. Wel, ymlaen yr gwaith o werthu fo, ni'n diwrnod ar ôl. Dych chi wedi cael sioe dda? Do, prysur iawn. Do? Swyddannus iawn. Ardderchog, na fo. Wel, mwynhewch diwrnod ola. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Mae hwnna. A dyma ni nôl i'r de ac prif gylch i ddala beirniadu Mr Geraint Thomas yn y bowler tu flaen i ni. Beirniadu y cesig fagu ifanc yn yr adran cob teip o'r adran cy. O, dyma fe to. Gwyneb cyfarwydd iawn sy'n byth gyda ni yn y tŵr sylwebu fan hyn, achos mae fe rhif isi yn y cylch, a dyma fe, David Oliver, ar y brig ar hyn o bryd dwi'n deall. Mae fe'n cael wthnos a hanner yn dwe? Yn diwe fe, nillodd fe is-bengampwr y cyffle ifanc o'r adran cy yn dwe? Do. Roswen Cindy? Ie, a wedi ennill gyda Coben ddo. Do fe? Do, Coben Gwyneth Griffiths. Do, ti'n iawn, ti'n iawn. Cwthnos a hanner. Yn diwe, mae fe'n fysi. Mae'n gwenu. Odi, mae fe'n gwenu. Ie, mae'n disgwyl fel bod yr het yn sefyll yn dwylo y beirniad Geraint Thomas. Brydfa Tylynnau, ac ar hyn o bryd yn dosbarth cesig fagu ifanc yr adran cy, fe fydd Roswen Cara yn cael sefyll ar y brig. Wedi cael ei fagu wrth gwrs, y march yw Roswen Gethin ac allan o blaen Sila ar y bela. Agos iawn i'r poni ifanc fe enillodd David gyda ddo, ond dwi mewn patrwn na. Odi, o'n i'n meddwl na, mae yna deip na, yn dos e? Os, mae deip i gael. Mae nhw'n matcho nes. Fi'n credu bod nhw. Dyma ni, Roswen Cara yn dwylo David Oliver yn enillydd cesig fagu ifanc y flwyddyn hyn. David wedi cael yr ail rhyfangoch wrth ennill y dosbarth hyn. Hwn i, maen nhw'n gweud 3 tro i Gymro. Ti'n credu eithaf bellach, falle? Gewn ni weld.
Wel, Mr Oliver, mae rhaid ni stopi gwrdd fel hyn. Llongyfarchiadau unwaith yn rhagor. Sioe a hanner, chwarae teg, mae hon yn fam i'r ebolis yn illo dydd Mawrth. So, dyn ni falch iawn. Oedd hi'n drydydd mae llynedd ac gorau mynd o gwaith fan hyn ddoe i golchi efo chwaer neithiwr, so werth chweil. Real family affair felly. Mae dan ni'r fam, mae dan ni'r ebolis, mae dan ni'r brawd a mae dan ni'r chwaer. Wel dyn ni'n trio'n gorau beth bynnag. So, dyn ni mond yn hobi ydi o i ni. So dyn ni falch iawn. Wel, wedyn ni bod y hobi yn un go proffesiynol gyda'r canlyniadau chi wedi cael wrthnos yma. Llongyfarchiadau fawr i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Fawr. Mae'r ffroenen uchel ac am reswm da hefyd. Dyma ni Trindod Celtic Lord, yr ebol sydd wedi ennill y bencampwriaeth ifanc gyda yr hanfryd. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Wel, dyma fi gyda pencampwr y stoc ifanc yn y brydiau hanfryd Cymreig. I'm with the champion of the young stock classes in the Welsh Parkbred. How are you feeling? I know this pony's bred by Liz Hampson, who usually breeds the Welsh breeds and has ventured into the Parkbred. Well, I'm thrilled because obviously he's won as a yearling at the Winter Fair. He's bronze and silvered every year from being a yearling. So to come and get his gold in his 3-year-old year is fantastic. You did just mention the stallion that this pony's by. Tell me a little bit about him. Well, he was gold medal winner 2018 and 2019 and then overall Parkbred champion as well. Following in Dad's footsteps then. His mother's a gold medal winner as well though. Well, he's bred in the purple. Many, many congratulations and good luck for the rest of the day. Diolch. Wel, dyn ni'n nghanol cystadleuaeth y trinwyr ifanc hun yma yn y Cylch Moch. Y cystadleuwyr rhwng, beth eto chi Joyce, rhwng 11? Na, 13 a 16. 13 ac 16 oed, felly mae hain yn gwybod ei stwff ydw ni. Maen nhw wedi bod yn trin y moch mae ar sawl blwyddyn a maen nhw'n, maen nhw fyny efo'r agored mewn ffordd wan. Odyn maen nhw'n trafod nhw bob dydd i fod, maen nhw wedi cael yr amser i cystadlu wrthnos yn ystod yr wythnos. Oedden ni'n gweld y cystadleuwyr iau, mi oedd y beirniad yn gwybod bron yn syth pwy oedd yn mynd â hi, achos oedden nhw'n sefyll allan falle, ond mae hain, maen nhw'n wedi gofyn mwy ohonyn nhw rwysyd. Maen nhw wedi. Fi'n credu bod e'n gweld yn anodd ar hyn o bryd, achos maen nhw'n gyd yn trafod yn moch yn dda. Maen nhw'n cadw rheolaeth arno nhw. So, fi'n credu bod tipyn o waith dy fe ar hyn o bryd. So ni'n licio berniadu. Mi oeddwn i rai fi ddweud i gabrolio fi hunan, o'n i'n dechrau dod yn nes iddi efo'r darogan yn y cystadlaethau ddoi, ond mae hon yn wahanol gyfan gwbl dydy. Wel, mae wedi penderfynu beth hwnnac. Pwy ydych chi'n feddwl? I'r gornel. Merch y Ferbers. Ferbers, ie. Ie, war y teg. Maen nhw wedi cystadlu yn hwn o sawl blwyddyn, war y teg nhw. Da ni wedi gweld y teulu yn ystod y wythnos. Odyn. A mae'n neis gweld. Teulu'r James wedyn ni o Ceredigion. Ceredigion, yr ail. Myrddin James. Reit, Myrddin James a'r teulu. Ie. Ac Emyr Roberts o Ben Llun. Mynd ar drydydd wobr. Ond llongyfarchiadau mawr iddyn nhw i gyd. Neis i weld nhw yma. A neis i weld chi fe, Joyce. Diolch yn fawr. Diolch am eich cwmni yn ystod y wythnos. A mlaen i'r sioe nesaf. Ie, edrych mlaen. Diolch, Joyce.
Wel, dyma ni te'n cyrraedd pen llanw cystadlu'r teirw ifanc ar y dydd Iau fan hyn yn y sioe fawr. A pencampwriaeth nawr te, y brydiau cyfandirol a'r brydiau cynhenid. Y ddau darw enillodd i dosbarthiadau mynd ben-ben, felly'r hen ffordd yn erbyn y glas Prydeinig. A David James o Aberteifi, nes di weid bod ti'n meddwl mae'r hen ffordd o ddim yn ei ennill dosbarth hynod o gryf a fe nath. Fe wedi mynd i fynd yr holl ffordd, ti'n meddwl? Mae'n darw digon da i fynd yr holl ffordd, dwi'n credu. Mae fe'n ein sy'n dal llygad. Ond mae'r glas Prydeinig fyd yn mynd ddalai dir. A mae fe'n yn darw cywir iawn sy'n cerdded yn fendigedig. Der i ni weld nawr te, be fydd penderfyniad Grant Anderson. Mae jyst yn cael un teimlad arall o'r tarw henffordd i weld beth yw beth. Mae'n dod nôl nawr at y tarw glas. Bach i ddau darw bach arbennig iawn. A rhai gweud. A dosbarthiadau wedi bod yn rhai hynod o gryf. Wedi mwynhau nhw fawr iawn yn gweud y gwir. Mae pob tarw sydd wedi bod mewn yma werth i weld, chymod? A dim un yn edrych mas o le yma. A'n fendigedig cael bod pob bryd yn dangos unan ar ei gorau, chymod? Mae'r tarwod yn dist i ni. Titha reit. Felly, Ali Jackson wedi ennill pencampwriaeth y defed ddoi efo'r Dutch Spotted. Yw yn mynd i wneud y dwbl a cipio pencampwriaeth y teirw ifanc yn y sioe fawr te. Fe'n dipyn o stori. We have our champion in the M&S sponsored Sophie Harvey sydd yn arwen y tarw henffordd. A'i thad George tu ôl iddi. Mae'n ei gwaith David yn dweud yna nawr, dangos yn dda dwi. Mae'n gwybod hynny, mae'r tarw. Grant Anderson yn troi ffwrdd, mae'n barod. Bendant. Ti'n be, wy'n credu felly mae'r henffordd eitha hi? Synen i ddim? Synen i ddim, na, mae'n darw, fel o'ch chi'n gweud gynnau, mae'n darw llydan hir yn dangos i fryd ar ei orau. A maen nhw jyst yn paratoi'r cardiau coch. Fe'n dipyn o stori sy'r tarw henffordd mae'n ennill yn byddi? O, fydde. A fydde'n gampio nhw, achos chymod, mae nhw'n fryd sydd yn gryf iawn ar hyn o bryd, dyn nhw. Mae nhw'n fryd hynod o boblogaidd. Mae'n mor dawel yn dyn nhw. Mae'n gymaint o beth. A cyn i Grant Anderson, ddewis i Ben Campwr. Mae am anerch y gynulleidfa sydd yma nawr i sôn chydig bach am i resymau o bosib pan bod wedi mynd am y Ben Campwr. Felly dewch yn ei glywed beth sydd gan Grant Anderson i weid. I'd just like to firstly say thank you to the Royal Welsh again for inviting me to judge this class of native junior bulls and continental junior bulls. The championship today has been phenomenal. Every bull that's been presented forward to me has been very true to breed. The native bull I pull forward is the Hereford here. An absolutely outstanding bull of his breed, and the quality shine through him. He's good in every way. He's maybe as good a Hereford bull as I think I've ever seen. The continental champion being in the British blue, he's again just as breed type for everything you could ever ask for. This bull's got style, locomotion and quality. Probably one of the hardest classes I think I'm ever going to have to judge in my time, I think, possibly here. But this is two great cattle in front of me here today, and you've both done yourself proud. I'm now going to champ out my champion today. Wel, glywch chi hynna. Glywch chi hynna, Grant Anderson. Yn gweud un o'r dosbarthiadau anodda. Mae wedi gwffod i feirniadu erioed. A mae wedi mynd am y glas Prydeinig o drwch blewyn dybiau i. Achos fel wedodd e Dafydd, un o'r teirw henffordd gorau mae wedi weld yma. A falch clywed o'r un farn yma fyny. Yn bendant, ie, odi. A drychwch, mae gyda chi darw glas Prydeinig sydd, odi, a steil da fan hyn, a sydd yn cerdded yn wych, a, odi, ond yr henffordd to fyd, y dal yn dal llygad, a falle mae jyst cywirdeb y glas math a hun y diwedd, y ffordd oedd e'n symud, nath e sôn yn dod am y cerdded y locomotion fel wedi e. Mae e'n cerdded yn rhwydd iawn am darw mor ifanc sy'n cario gymaint o bwysau. Mae e wir yn un am y dyfodol. Am bennant, na beth mae'n edrych amdano fan hyn, maen nhw'n mlaen i'r dyfodol i fridio gwertheg, felly mae'n holl bwysig fel popeth yn gywir yn nhw, chi'n modd? Na, llongorchiadau mor iawn, felly Alistair Jackson a'r teulu, fel am sioe. Llongorchiadau iawn. Y tarw glas Prydeinig wedi cipio pencampwriaeth
y teirw ifanc yn y sioe eleni. Well, Alistair, congratulations once again, mate. Thank you. No, Incredible show. Yeah, no, it's been good. Been good. What's so special about him, do you think? He's just one of them bulls. He knows he's good. You know, he does show himself off well, and that's a fortunate thing about it. It's hard to breed in him, but he kind of knows he's a good bull. So. One for the sales? Yeah, we'll maybe get him hopefully sold privately first, but obviously we're an auctioneer. You know, we do try and take him to Carlisle. So if not, it'll be January in Carlisle. How much do you want for him? It's priceless. Priceless. No, many congratulations. And Grant Anderson, the judge. Congratulations, if I can get my words out, on a cracking job, not just today, but the other day as well. No, have you enjoyed it? I've absolutely loved it. It's been a privilege to be asked to come down here and judge such a prestigious show. And the quality cattle on offer has been second to none. It's a tough decision, I think, because that Hereford bull is something quite special, but it just shows how good he is. Well, this bull, the style and what he uses throughout him and breed type is, for a bull to carry as much muscle and have the locomotion, the type of him is, and he handles, it's unbelievable. Yeah. Just exactly what you would look for in a modern day British blue. Wonderful job. Thanks for coming down to Wales, all of you. Safe journey home to you all. A diolch yn fawr iawn. It's great to have you here. Diolch yn fawr iawn. Golau gwyrdd sy'n golygu gawn ni ddechrau, felly cneudwyr i'r drysau, cloc yn barod, beirniad yn barod, ffwrdd â ni a tro yma ar ddau yng ngornes y merched agored pob gwlad. Mae Susie Parish o Loegar, Molly Gittins wedyn o Gymru ar 3, Tatiana Keefe o Zelenewydd ar 4 ac ar 5 yn y pen draw, Sioned Williams, Sioned Llysaled ydy hi. Felly dyna'r ymgeiswyr, 2 oen yn y gorlan. Mae yna rhyw deimlad y ddi-testosteron iawn ynglyn â'r bore yma rywsut. Mae'r merched yma, nifer ohonyn nhw wedi cystadlu'n erbyn y bechgyn yn gynt yn yr wythnos yn yr adran iau. Ond rwan maen nhw'n cael cyfle i herio i gilydd o bob gwlad yn y byd. Ac wrth gwrs mae yna gneifio yn digwydd mewn nifer o wledydd ar hyd a lled y byd a llawer iawn o gyfleon ar llan yna i greu gyrfa lywyrchus yn cneifio. O'n i siarad efo Sioned gyna fach, da ni'n edrych ar hyn o bryd ar hi yn ystodi ehirion y fanna, ac oedd hi'n dweud bod hi wedi ymgeisio llynedd, a dyn ni'n cofio cael sgwrs fach efo hi, ac oedd hi'n dweud bod hi yn ofnadwy sefyll ar lwyfan mawr y sioe fawr. Ebyn Lenny, ddyn llawer iawn mwy hyderus, mwy cartrefol, meddai hi, dyna hi ar y dde yn fanna. Tatiana Keefe wedyn o'i blaen hi yn mynd drawiad am drawiad. Y 2 ohonyn nhw, dweud y gwir, yn cynnwys Molly Gittins wedyn y fanna, yn y blaenlyn y fanna. Hale Farm o gyffinia y Trallwng ydi Molly Gittins. Felly, hi yn fath eto yma am y tro cyntaf. Felly, croeso i lwyfan mawr y sioe fawr y gyneifio i Molly Gittins. Edrych ymlaen i gweld hi yma yn gyson dros y blynyddoedd nesaf mae'r dyfodol. O ran ganolfan gneifio yma yn llywyrchus dros ben cynnydd bob blwyddyn yn yr ymgeiswyr a'r gefnogaeth gan y gynulleidfa wrth gwrs yn anferthol a'r diddordeb yn y byd eang erbyn hyn yn y cneifio cystadleuol. Rwan ta, lawr â ni efo ryw chydig bach o drawiad a tacluso dan y cesel na, colli'r rheolaeth yn fanna na Tatiana Keefe am ryw chydig ar yr oen. Dydy'r rwy'n mae'n licio bod yn llonydd rhy hir mewn un safle. Gora'n byd, y cyflyma'n byd ydych chi, mewn a Sioned y fanna am yr oen nesaf, chwarae teg ydi, a Molly Gittins yr un ffordd. Ond gair am fan hyn ar ddau, Susie Parish, yr holl ffordd o Hampshire, mae hi yn hen law ar lwyfan y sioe fawr, mae hi yn y fugail, a nid yn unig ydy hi'n cneifio gefyd wyn, ond hefyd mae'n cneifio alpacas ar hyd y lled y wlad, ac mae'n llys genad i Lister, sydd yn noddi llawer iawn o'r cystadlu yma, ac wrth gwrs mae yna offer cneifio eraill i'w cael, ond mae Lister yn amlwg iawn ar y llwyfan yma, ac mae'r sioe i gyd yn ddibynnol yma yn y ganolfan cneifio meirion ar nawdd i sicrhau bod y pethau yma yn digwydd, a bod yna wobre hael ar gael. 2 unwaith eto, Susie Parish, yr un mwyaf profiadol o ddigon ar y llwyfan yma. 3 wedyn, Molly Gittins yn colli gafael ar yr oen am rychydig bach, ond yn setlo yn ôl yn rhwydd iawn i fynd o dan y gwddw. Fanna, da chi symud yr oen
o un safle i'r llall yn sylweddol I fynd rownd y gwddw, ac yn fanna, yn aml iawn, mae yna rhyw lithriad bach yn gallu digwydd. Yr un peth y fan hyn wrth y trawiad dwytha yna rownd y penol yn un anodd iawn i'w gael y tansail, yr undermine. Mae'r bechgyn yma a'r merch yma sy'n cnifio yn cyfeirio at hwnna. Dyna'r gair, ond dwi yn hoffi bathu termau Cymraeg. Y tansail ydy'r trawiad yna dros yr asgwrn cefn o dan y penol I fi. Ac gorau po fwyaf fedrwn ni ddatblygu y grefft o sylwebu ar gyneifio yn y Gymraeg wrth gwrs a bathu termau addas fel ystodiau hirion y fan hyn sy'n cael ei defnyddio ar gyfer mynd yr holl ffordd ar hyd yr asgwrn cefn cyn troi fel mae Susie Parish yn gwneud rwan I fynd dros yr ysgwydd flaen yna yn hwylus iawn. Susie Parish yn gartrefol iawn fel y gwelwch chi yn ei arddull hi ac yn gwneud siŵr bod bob pripsyn o wlan yn dod oddi ar y corff ar y trawiad cynta. Dyna sy'n bwysig, os ydych chi'n ail ymweld mi fydd na glic a mi fydd eich sgôr chi'n cynyddu. Y sgôr isa ydy'r gorau yn yr her gyneifio yma. Yr ŵyn yma yn dod gan Rob Davies sydd wedi bod yn gweithio ddiflino yn paratoi bob math o bethau yn y ganolfan gyneifio meirion. Susie Parish felly, dim syndod o gwbl, yr un mwyaf profiadol yn pwyso'r botwm coch. Lle mae pawb arall arni, sbio yn sydyn yn llydan a dyn ni gweld Molly Gittings hitha. Fawr iawn ar ei holi fel ymgeisydd am y tro cynta. Llongyfarchiadau mawr I ni hitha hefyd. I ni'n parhau gyda'r adrannau hun wrth I ni droi'n golygon at gwylod y prif gylch ar adran ec. A dyna chi'r arwydd. Yr arwydd un yn hoff iawn o weld, sy'n dynodi bod na wobr gynta. Geraint Thomas, brydfa telynau yng Ngwynedd, wedi penderfynu ar safle'r wobr gynta a nebo Raquel yn mynd â hi, a gaseg fagu fuddigol yn eiddo I Owen Jones. A Beth, Geraint wedi bod yn whare gyda ni tyma bach yn ystod y bore ac yn symud nhw nôl ymlaen. Mae fe'n bwysig symud nhw nôl ymlaen fi'n credu. Na ddangos bod wedi bod yn pwslo a mesur yn iawn. Pwyso mesur beth sy'n o'i flanau a meddwl beth mae fe moyn diwedd. Ac yn neud yn atyniadol iawn I ni fyd. Odi mae fe, cadw ni ar flan yn sedd. Llanida yn Welsh Lady yn yr ail safle. Brydfa Godebog. A wedyn yn drydydd mae dyn ni Shane Rogers yn dangos Iati Royal Gift wedyn ar ran Rhian Wyn Roberts. Di bod yn ddosbarth llewyrchus. Odi, mae fe. Ddosbarth da. Mae'r ddau yn sio fod yn meddwl nawr pwy sy'n mynd I ddangos y gaseg arall oedd yn ail yn y dosbarth cynt yn y bencampwriaeth sy'n ni'n meddwl. Lot o drafod I wneud yn dys e? Ie, beth I wneud, beth I wneud. Sydd angen 4, fydd e? Wrth gwrs. 2 ar gyfer y swglin a yr bolion a 2 ar gyfer y gesig. Mae yn broblem nes I gael. Odi, e. Na lwcus ma nhw. A dyna chi siwt mae dangos. Dyna chi egni Lowri Reid yn dangos nebo Raquel ar ei gorau. Caseg fagu fuddigol yn yr adran ec. Ardderchog. Ac mae yna gynlyniad gyda ni yn y gogledd gyda'r adran Merlod Cymreig. Dyma chi ringside fall yn mynd â hi ac yn cipio y wobr gynta.
Mae'r haul yn gwenu ar un o fy hoff olygfa ynghylch y defaid, sef y grŵp o 3 rhyngfryd. Mae hon yn gystadleuaeth arbennig iawn. 43 o wahanol grwpiau yma, o wahanol frydiau, a phob un yn gweddu i'w gilydd i'r dim. Ac yma, wrth fy ochr i'n mwynhau'r olygfa, mae Dylan Jones, Llues Wen Machynlleth. Croeso ato ni, Dylan. Diolch, Meinir. Mae'n bleser gael bod yma. Ie, a mae'r haul yn gwenu, yn dweud. Mae hwnna lot o beth yr wythnos yma. Bendigedig, yn ydy. Y grŵp o 3 rhyngfryd yma nawr, mae fe'n gystadleuaeth eitha cystadleuol, achos mae'r rhai bod y 3 yn gweddu i'w gilydd i'r dim. Mae hwnna'n dipyn o gamp, yn dweud. Yndi, mae o dipyn o gamp i gael nhw i fatio a gael y balans yn reit, yn ydy. Dwi'n modd, gallai ti fod un anifel sydd y gorau yn y bryd, ond os nid yw'r ddau arall yr un taip ac yn matio, wel, sgen ti ddim gobeith yn y grŵp nag oes, ti'n modd. Yn wahanol i'r pare yn gynharach, fan hyn nawr, un perchynog sydd i'r 3, yn dyfa, mae rwy'n dod allan o'r un cae. Yr un perchynog? O ie, yndi, mae hynny i raddau, nid o'n hawsach iddyn nhw gael ei fatio, ynddi? Ydy. Achos mae pawb o'i liw a ffordd o drymo ag ati, wel, os yw'r un perchynog sydd berchen, mae'n cael ei gwneud yn eitha tebyg. Ie, mae yna wahanol taip hefyd o fewn bryd, yn does? So, os ydy'r 3 yn dod o'r un un ddiadell, mae o'n sicr yn hawsach gael nhw i fatio, ynddi? Ni yn ynghylch yr rhai nawr sydd heb eu credydu. A dipyn o frydiau mynydd Cymreig fan hyn. Oes, mae lot o amrywiaeth mawr, mae wahanol frydiau, yn does, a safon uchel iawn yn pob un o'n nhw. Dipyn o waith yr beirniad, swn i'n dweud, Meinir. Odi glei, a fe fydd y beirniad yma wrth i fod. Mae wastad yn gwenu, yn dweud? Yndi. Emlyn Morgan, Tyn Garn, Llanymddyfri. Gweddol lleol, de? Ydy, a mae fe'n... Mae mwy na lai wedi ymddeol nawr, fe a Mair. Mae'n gweithio'n galed ar hyd iaith. Ond nhw arfer cadw rhyw 2,000 o ddefed. Col oedden nhw? Oedden. Ond mae fe'n... Digon o brofiad am hynna, te? A mae fe ar hyn o bryd yn gadeirydd Cwr Meibion Llanymddyfri. A mae fe'n joio canu. Falle gawn ni can fach yn erbyn diwedd ar. Ni ddim yn synnu. Sa'n rhaid neis, ym se? Bydde fe'n. Ond dyma'r tro cyntaf fe feirniadu yn y sioe frenhinol. O, fe'n A mae wir yn teimlo'n fraint anferthol. Wel, os am braint mwy i'w gael, dwi'n credu neges, wel, bridiwr anifiled neu bridiwr defed. Y braint uchela, swn i'n dweud. Wel, tithen bridiwr llun o fri, a cwbl bach o syffocs hefyd. Ti wedi beirniadu cwbl o sioe, dy hunan? O, yn dod ddim byd tebyg i'r sioe frenhinol, cofio, ynddi. Ie. Dim yn job hawdd, dwi'n bwys llew ti'n neud o'n edi. Ti wedi beirniadu llun yn y sioe frenhinol? Ne, ddo. Dim frenhinol Cymru, ne. Dwi wedi bod yn sioe frenhinol Gogledd Iwerddon yn beirniadu. Cwpl o flynyddoedd yn ôl, ond ne, dim yn Llanelwedd yma. Na fe, i'r gymdeithas y llun, de, bron o gofio amdano ti. Achos, ti wedi gwrthi herddod am filoedd o bunnoedd ar hyd y blynyddoedd. Beth yw'r mwyaf ti wedi cael? 19,000? Ie, 19,000 dim mwyaf, dyn ni wedi cael, ie. Rhaid lwcus. Ie, dwi'n digwydd yn aml, ynddi. Oedd eisiau'n deimlo braf na'r siec neu'r banc? Oedd, rhaid neis, oedd. Broblem, oedd yna dwll mawr yn y banc yn aros amdani, oedd y broblem. Fel o mai, mae'n eitha caled yn y diwydiant ar hyn o bryd, yn dweud? Ar hyn o bryd, mae'n galetach, nid wedi gweld ei as ambell i flwyddyn, dwi gwir, Meinir, ynddi. Mae'n neis gallu dwad i fan hyn a ganghofio amdano fo am chydig, ynddi, a mwynhau y gledd o anifeiliaid sy'n blaenau ni, ynddi? Ie, dathlu cynnyrch Cymreig ar ei orau. Ie. A dyna ni, bydd ni nôl yn hwyrach mlaen i weld pwy fydd yn ennill y grŵp o 3 rhyngfryd sioe frenhinol Cymru 2023. Wel, mae'r prynu a mae'r gwerthu yn parhau yma yn y neuadd fwyd. Ac erbyn hyn, dwi wedi cyrraedd stondin llaeth y Llan. Owain, sy'n mynd o'r cyfarwydd i ni o'r cwmni yn dweud, mae gennych chi stondin gornel fa. Da chi'n talu mwy am leoliad fel hyn? Na, mae'r lleoliad yn un neis. Mae'n reddig yn y le yn efo. Mae'n neis gweld gymaint o ffrindiau cwsmeriad yma. Ydy, achos ydych chi fel cwmni wedi bod yn dod yma ers blynyddoedd lawar? Do, so ni wedi sefydlu'n 1985 a da ni wedi bod yn dod yma bob blwyddyn, ie. Ond mae llaeth y Llan di newid yn dod, di addasu dros y blynyddoedd, mae'n sawl ffordd? Do, mae'r to nesaf yn dod drwad, mae mam a dad di yn ddeol, ond maen nhw dal yn y cefndir, ond maen nhw yma ar y sioe yn rhywle. Dwi wedi gweld nhw, ie. Pwy di bos o'n ta? Wel, sy'n ni'n dweud, dwi'n trio rhedeg o ddydd i ddydd. Dwi'n mwyn, na, so ni'n licio meddwl da, dwi'n rhedeg y cwmni.
Rwan ta, mae rhywun yn gweld yr iogwrs yma mewn gwestai yn dydyn nhw yn yr archfarchnadoedd. Da chi'n cyrraedd sawl marchnad gwahanol erbyn hyn? Ynddi, da ni bod yn gweithio efo Llywodraeth Cymru dros yr wythnos. Mae'n y business lounge yn fan yma. Mae'r prynwyr wedi bod yn dod yma i weld y cynnyrch. Mae'n y dal rei archfarchnadoedd da ni ddim yn. So y bwriad ydi trio gael fewn i bob un archfarchnad yn Cymru. A faint o botio iogwrs da chi'n gyfod dod efo chi ar gyfer wythnos fel hon? Wel, hwnna di'r her. Ti'n mysio dod â gormod, ond eto ti'n mysio rhedeg allan. So, dros y blynyddoedd, dyn ni wedi dysgu i ddod â digon o stoc. Ie. Oes yna rhyw flas sydd yn fwy poblogaidd? Mae mefus a toffi dal yn werthu yn hynod o dda. Ond nes mae pobl yn licio amrywiad. Mae coconuts, mae hwnna'n rhywbeth newydd, yndi? Ydy. A'r potia mawr hefyd, ydy rheini, achos mae rhywun fatha amser brecwast yn cael... Yndi, mae'n lot o hogi fi'n cael licio fatha polish off pots mawr o toffi. O, real, ie. Neis iawn, neis iawn. Ond hefyd, da chi'n cynnig resetia, da chi'n trio addysgu pobl. Mae'r elfen o fod yn gynaladwy hefyd yn dydy rhywbeth amlwg iawn ar y stondyn. Yndi, da ni wedi tynnu'n ceadau ffwrdd i leihau plastig, a wedyn mae gen i gystadlaethau fan hyn, mae gen i resetia, dillau arall o goginio efo iogurt naturiol. So, jyst cwbl o resetia, so da chi allu iwsio iogurt mewn sawl ffordd. Ie, sut wyt ti'n licio ddefnyddio fo? Yn y bore, dwi'n meddwl, efo bach o granola. Ie. Pa flas neu'n naturiol? Crwst, dwi'n meddwl, da ni'n licio crwst, granola crwst, efo bach o iogurt naturiol. O ie, na chdi naturiol ar ei ben wedyn. A mae'r hetia yma, beth sy'n nelo haina efo'r... Wel, jyst cystadleuaeth, bach o hwyl, da ni'n gweld pa mor ffasiynol di fatha het bwced dyddi yma. So, da ni di jyst fatha cystadleuaeth, geith rhywun ennill, sganio'r QR code, a gewch chi ennill het bwced. Limited edition. Rwy'n flasus a Chymraeg. O, hei, mae hwnna, mae'n eisiau chdi mewn. A mae waterproof. O, mae eisiau hwnnw. Efo, rwy'n flasus a Chymraeg. Dy ben di dipyn bach yn mawr. Beth bynnag am hynny. Na, sgyn ti'n pen mawr. Pen bach na pen mawr. Ie, diolch am y sgwrs Owain. Ie, bod yn mynd da. Gobeithio gwch chi warad o hein i gyd heddiw da. Tyna. Digon o sŵn yn y dosbarth yma wrth i'n llyged ni fynd i'r gogledd. Dyma ni yr ebolesu o'r gaseg y merlod Cymreig, yr adran B. Wnaethon ni fwynhau y dosbarth yn ei gynne fach, ac mae'r ebolesu wedi dod nôl nawr i berfformio yn unigol. A Beth, fan hyn, fydden ni'n dychmygu bod yr hyfforddi wedi bod mor bwysig yn arwen lan at heddi. Fydden ni'n meddwl, achos mae angen iddyn nhw fynd yn y than i bynol fan hyn, dos e? Mae'n dipyn o risg, yn dwi? Mae yn risg. O'n i'n meddwl bod ni'n ddigon o risg dod y caseg bore yma. Weithio fel balŵn, weithio. Pan wyt ti'n meddwl am i haneuddfedrwydd nhw mewn ffordd mor ifanc, dwi ti'n cweit yn siŵr falle siwr nhw ymateb wyt ti. Fel rhoi meic i blant yn ei meddwl, fe? Ie. Dwi'n siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd. Ti'n mynd gwybod beth sy'n mynd o mas? Na. O mae'r het i ffwrdd? Mae brydfa Linksbury ar y brig, ar hyn o bryd. Linksbury. Miss Polly. Yw'r fam. Yw'r fam. A Miss Dior. Linksbury Miss Dior, sa'n ni da? Yr eboles. O, lluniau hyfryd. Ac fel o ti'n sôn gynne, Beth, y gwaith sy'n mynd mewn i'r dosbarth y gaseg a'i hebol, neu heboles, angen 2 berson i hyfforddi ac i arddangos, ac yna i ddod ar swclyn yn ôl. Ia. A'r paratoi. Ni'n gweld mam a merch fyna wedi paratoi nhw gyda'i gilydd ac yn dangos nhw gyda'i gilydd. Tracy a Laura. Tracy'n dangos yr ebol. Tracy London yn cael gair bach fyny gyda Linksbury Miss Dior, yr eboles ddath yn fuddigol yn yr adran B, ac wedi perfformio yn arferchog a bihafio'n wych a mynd ar garden goch.
Wel, dyma ni fachan hapus yr wythnos hon. Mae'r gwobre yn parhau i ddod i David Oliver. David yn rhan anatod o'r tîm Sylwebaeth fan hyn yn y sioe frenhinol a wedi cael sioe i'w chofio beth. Odi ma fe. Dde wrth i fod, sy'n i meddwl. Rhoswen Cara yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig Tape Cob. Ar gyfer Cesig Magu. Wel, mae'n rhan anatod o'r tîm Sylwebaeth fan hyn yn y sioe ers blynydde yn wyneb cyfarwydd iawn. Ac i ni mor falch o weld David Oliver yn ennill pencampwriaeth y Cesig Magu gyda'r adran ec a'r Rhoswen Cara yn dod ar bencampwriaeth yn ôl i deulu'r Oliver. Wel, erbyn hyn, dwi lawr yng nghanol y ffermwyr ifanc. Dwi'n methu cadw ffwrdd o'r ardal yma, achos mae yna gystadleuaeth wych ar y gweill yma. A Gwyndaf Davies, y beirniad yn cadw cwmni fi. Dach chi'n meddwl bore yma? Da, beirniad eleni wedi mostbardio sawl blwyddyn a wedi bod gystadlu blynydde maith yn ôl. So, disgynnig cael cyfle i beirniadu a teimlo bod yn deg ar yn ôl i'r mudiad beth i fi wedi gallan ar y gwedig gwrs ydy. Yn hollol, mae'n bwysig a bobl fel chi sy'n cadw byddai fynd, achos dach chi'n cefnogi'r mudiad o bethau, ynddi? Odi, a chybod, mae fe'n o'n teip o gystadleuaeth, chi'n dechrau'n bore a darnau o bren a mae chi rhywbeth gorffenedig yn y diwedd. Be di'r thema te? Be di'r gystadleuaeth yma? Wel, y gystadleuaeth goffa wneud defnydd fel dodrefn go gyfer ar ardd, ond mae rhai bod yn addas i adael allu allan hefyd. Eitha pen agored te? Odi, ond gwybod, a fe dim o beth, y ddwy awr gystadleuaeth, a rhywbeth y popeth, chi'n rhoi'r cyfle am yr hanner awr, chi'n chwarter awr cyntaf, does dim lot i weld a wedyn, mae gyntaf, mae'n awr cyntaf wedi mynd, chi'n gweld beth yn dechrau datblygu. Ie, mae cynllunio mor bwysig ar gwaith, yn dydio? Odi, a chwbod fel mae canllawi a marcio, mae yna marciau am yr gwneuthuriad, gwyddioldeb, diogelwch yr aelodau a gweithio fel tîm. So mae yna gynllun marcio i ddilyn. A mater rhaid sefyll o hwnnw wedyn. So fyna, beth dwi'n teimlo wastad yw, fel pan i swardio, watsio'r beirniad o blynydde maith yn ôl. Mae'r awr cyntaf yn mynd i weld y gwaith tîm a'r pa mor ofalus yn gweithio ar ei gilydd. A rhwyd wrth ei gwaith, ynddo? Nawr te, odi. A hwnnw'n dod â'r gwaith tîm yn mewn, chwbod yna fe? A fel sair eich hunan a adeiladwr, mae'n lot o waith meddwl, a mae'n rhaid chi allu troi llaw a digymod a sefyllfa wrth iddo ddigwydd efo'r gwaith yma. Gyda'r gystadleuaeth yma, mae chi'n gweud, sech chi wedi bod yn paratoi am arfer gytre, mae gweithio mewn sefyllfa fel hyn, hollol wahanol i gweithio falle mewn tŷ rhywun yn gosod cegin, chi mewn stafell yna, chi'n gwybod beth sydd â chi fan hyn, bod falle bod cyflwr tywydd, cyflwr ddeiar, mewn ffordd chi'n gweithio, yn ganol cae mewn ffordd ni chi. Hollol. A mesur ddwywaith, torri unwaith. Dyna beth yn y weid yn cofio, wedi mesur dwywaith a dal torri yng nghywir am beth waith hefyd. Ie, ond mae dydy'r builders merchants beth yn felly mwy a phobau tŵ. Nawr te, mae'n hyn, mae beth bynnag sy'ch blaen chi bore, mae dyna beth sydd â chi. A dyna i peth arall hefyd, mae dyn yn chwilio amdano fel beirniadu yw defnydd o'r cynnwys sydd â nhw. O'r cynlleied o gynnwys sydd ar ôl, mae'n dangos bod nhw wedi rhoi meddwl mewn i'r cynllun o'ch bobl yn y fe. Wel, da chi fod yn berniadu a dwi'n hindro chi fan ei wan. A diolch yn lot o'ch gwaith. Ei, diolch o'r iawn i ti. Diolch i ti. Iawn.
Croeso crasboeth nôl I gylch y defed ar gyfer pencampwriaeth y grŵp o 3 rhyngfryd. Nawr Dylan, Emlyn, Tyngarn, Llandeisant. Mae'n mynd trwyddyn nhw fel cath I gythrel yn dywe? O fi oedd o ddim yn hir chwarae teg fan'na eddo. Fel whipback bach yn mynd trwyddyn nhw? Wel, amal iawn mae'n well bod fel yna, ydy. Mae'n allwch chi gorfeddwl ar y job yma. Mae'n well bod yn bendant o gedyn eich penderfyniad a bwrw drwyddyn, ydy. Ydy. Wel, yn y cylch sydd heb I credydu, mae wedi gwneud trastr y fer yn fyna, mae da ni'r Dorset Down, y South Down a'r Bywla. Ond yn y cylch yma, sef y rhai sydd wedi credydu, nawr mae fe'n dechrau beirniad i'r rhain. Wel, mae o mewn ffordd hanner ffordd drwad mae, ydy. Ond dwi'n meddwl bydd e'n hir, bydd e? Wel, os di rhywbeth tebyg I be oedd o'r ochr arall, ne fydd. Ond wrth edrych o amgylch y cylch, ni'n gweld y fryd un ar y llun. Yndan, mae'r grŵp bach nais gan wyn yma o Bronall, Nefyn. Edrych yn smart efo fo. Ond mae yna lot o grwpiau smart yma, does? Oes Glei. Dwi ddim yn genfig o'r beirniad o gwbl mein, er I fod yn onest. Na, dim o gwbl. Na. Ond eleni'n gyffredinol, mae wedi bod yn flwyddyn digon heriol i'r defed yn dweud. Amser wyna tua mis Mawrth braf i'r mawrth glypar, snifer fawr iawn o flynyddoedd. A ddi'n anodd yn dod ei wyna? Oedd hi'n anodd, oedd. Pan oedd chi'n wyna tu allan neu wyna fewn, oedd hi'n anodd. Oedd y tywydd yn galed i'r defed tu allan, ac wrth gwrs, os oedd chi'n wyna fewn, oedd hi'n anodd troi'r credir allan o'r shed. So, ne, ddim yn hawdd. Ond ers hynny, mae wedi bod yn weddol, yn ydy. Digon o borfa wedi bod, yn does? Fe ath blip bach yn gyferol wyna, fe ath yn sych ofnadw, a wedyn mor gyntaf dath y glaw wedyn. Mae'r glaw wedi dod yn gyson, rydyn eisiau fe stopo nawr? Wel, mae defed yn licio tywydd sych, yn dydyn nhw. Ydyn. So mae rwy'n wedi gwneud yn dda lenni, yn dyn nhw? Ar y cyfan, ydyn. Nawr, ni'n gweld Harolei. A wedyn symud ymlaen i'r Berishon. A rhai nhw eiddo teulu'r Bainan Thomases o Bont ar Ddiles. Par pwerus fyna? Dim par, grŵp, sori, fi ffili cyfri bore yma. Mae hwnna hefo'r gorions o'n i'n dweud fel grŵp yn dydw. Mae hynna'n gweddi i'w gilydd yn dda da, yn dyn nhw? Matcho, mae yna step bach nais. Oes, achos mae rhaid ti cael rhyw fath o step, yn dod e? Achos yn amlwg mae eisiau'r amrywiaeth ys o chwrdd o un ag ati a defed. Felly mae rhaid cael rhyw fath o step. Wel oes, mae'n dibynnu lot ar oedran ar anifiliad, fynd ydy Meinir, ond bersonol, dwi'n licio gweld y step, ynddi? A'n enwedig os oes gen ti hwrdd blwydd neu'n ynnach ar un pen, dwi ddim yn licio wedyn bod y benio wedyn yn fwy o seis na'r gwrio, os licio di, ynddi? A'r Texels o eiddo Iolo Jones o Gorwen. Texels wedi cyrraedd y brig fan hyn, sawl gwaith yn y gorffennol, yn dyn nhw? O, siŵr o fod, mae o'n fryd poblogaidd ofnadwy, so mae y mwyaf gystadleuwyr sydd yn y bryd, wel, ti'n disgwyl... A maen nhw'n grif, yn dyn nhw? Ti'n disgwyl y safon fod yn uwch mewn ffordd, dwi'n di. Diolch yn digwydd bob amser, wrth gwrs, ond mae mwy o ddewis na'n does. A'r hwrdd yna'n dipyn o bwer yn perthyn i hwnna? Mae hwnna'n dipyn o masin. Ydy Glei. Dipyn o masin. Wel, diolch o galon i ti Dylan. Fynewn ni gael hoi fach o gylch y defer, fyddwn ni nôl yn hwyrach na ni o'r pwy fydd yn ennill pencampwriaeth grŵp o 3 rhyngfryd. Cofiwch bod sawl ffordd o wylio cystadlu'r prif gylch ar wefan S4C. O 8 bob bora mi fedrwch chi fwynhau blas ar yr holl gystadlaethau gyda heledd cynnwal ar tîm, and there's an English language option available on this service. Neu eleni am y tro cynta erioed, mi fedrwch chi ddilyn pob eiliad o bob pencampwriaeth o'r cylchoedd unigol, drwy wylio ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, canol neu'r de. s4c.cymru/Sioe, felly rhannwch y stori i 4 ban. Mae yna enillydd yng nghanol y prif gylch. Dyma gartre yr hanfryd Cymreig a'r ddiddiau i'r cesig gwag neu'r adfyrch dros 4 blwydd o'd. Llanwarne Miscandy yn eiddo i John Williams. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw. Mae'r egni yn codi yn y prif gylch wrth i ni weld Llanwarne Miscandy
yn mynd ar y wobr gynta, y gasau gwag gyda'r hanfryd Cymreig a llongyfarchiadau i'r perchenog John Williams. Wel, dyma fi gyda enillydd dosbarth y cysu gwag yn yr hanfyd Cymreig. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I chi. Yeah, thank you very much. It means an awful lot to us and the family, and the family. We've had a tough year, and this mayor always puts a smile on our face. Well, that's fab. And do you own the May yourself? My father and mother-in-law own the May, so it's all home produced. My mother-in-law does a fantastic job at producing these ponies. It's bred on the farm, and we just had a lot of fun with her. We were gifted, two Towie Valley for John was gifted 2 Towie Valley mares, and we put it to our Section B stallion, and this is what we produce. A Royal Welsh winner. A Royal Welsh winner, and absolutely fantastic. I tell you what, win or lose, we'll have some booze. Love it. Well, many congratulations and good luck in the championship. Diolch yn fawr. Mae gwobr Bob Davies yn cael ei chyflwyno gan Undeb Ymgeiswyr Cymru yn flynyddol am gyfraniad ar ôl y cyfrynga mewn trosglwyddo straeon am gefn gwlad, y bydamaeth a'r amgylchedd hefyd ac yn wir gohebydd amgylchedd BBC Cymru. Steffan Messenger sydd yn derbyn y ffordd fi gael hardd yma lenni. Llongyfarchiadau calonog oes ti, Steffan? Diolch yn fawr iawn. Ie, derbyn hon neithiwr mewn seremoni arbennig ar y maes. Mae beth oedd yn unig olygu ti? Wel ie, tipyn o surprise. O'n i yn Porto Cabin i arben y tyle fyna yn golygu ac yn y radio at y bore. Anghynnyrchydd i'n dod mewn ac yn gweud, hei, mae rhaid i fynd, mae gyhoeddiad mawr yn dod yn mhabell FYW, mae rhaid i gyfrif at y bore. A dyma fi'n rhedeg lawr. A wedyn, o'n i ddim yn sylweddoli, a wedyn, nid dyna'r cyhoeddiad o'n i'n disgwyl, rhywbeth fel yna. Ond ie, mae'n beth hyfryd yn dywe, ac ie, falch iawn oedd erbyn e. Felly, oedd rhaid ti adrodd stori amdano ti dy hun. Mae hwnna'n ddigwyddiad ti wedi bod yn tro cyntaf siwr o fod. Wel ie, a gorfod wneud rhywbeth o araith fer sydd yn dipyn o her, hyd yn oed os ych chi'n ohebydd ar y teledu, yn just fyna. Ond ie, cyfle falle i sôn, am ba mor eang yw'r briff dwi'n gyfrifol amdano fe. Dwi'n gwneud materion gwledig, amaeth, ond yr ymgylchedd fel ych chi'n sôn, newid hinsawdd, byd natur, pysgota, ynni, ailgylchu. Mae hwnna'n portfolio anferth. Oi, a mae yna gymaint o gyrff gwahanol i ni Fforest yng Nghymru sydd yn amlwg yn angerddol iawn dros y gwahanol feisydd yna. Weithiau maen nhw'n cydynnu, weithiau maen nhw'n cydaro, ac yn fyna mae'r newyddion yn dyfe. Ond yr hyn dwi'n ffodus iawn o ran ymrif i yw pawb i'w gweld yn barod i siarad, yn barod i gyfrannu, yn barod i gael ei holi, yn barod i wynebu cwestiynau anodd. Dyna beth yw'n dyletswydd ni fel newyddiadurwyr, ac i ni'n benderfynol o barhau i wneud hynny. A mae fyma yn berffaith unrhyw sy'n chwilio am stori a sy'n siŵr rwy'n i ymateb i stori. Mae'r cyfan yma'r blas mewn gwirionedd wythnos yma. Felly, be di'r penawdau wedi bod? Ie, yn sicr, mae wedi bod yn wythnos brysur ofnadwy i ni. Ni wedi bod mae ers disadwrn a'r holl baratoi wrth reswm wnaethon ni ddechrau gyda sôn am heriau. Mae'r sioe wedi wynebu o ran costau yn dilyn Covid a y ffaith bod ni'n gofod rhoi sioe amaethyddol fwyaf Ewrop mewn ffordd ymlaen yn ystod y cyfnod heriol ariannol yma. Felly, yr her sy'n wynebu'r sioe, ond wedyn wrth gwrs mae'n gyfnod tymheslog iawn o ran y diwydiant amaeth ar hyn o bryd o ran y pwysau ariannol, y costau hefyd, ond hefyd yn gorfod trial creu llwybr newydd i'r diwydiant, rhoi'r diwydiant ar y trywydd iawn yn dilyn Brexit yn dyfe, a'r holl newidiadau o ran taliadau subsidy, felly mae hynny wedi cadw ni'n fisi iawn. Gweinidogion Llywodraeth Cymru yma, Prif Weinidog yma, ysgrifennydd materion gwledig San Steffan, Therese Coffi yma, felly ni wedi llwyddo i cael gafel ar lot o bobl, a bydd hwn yn handi nawr i fi bachu ambell i wleidydd arall falle i'w holi nhw. Ie, a phlannu coed yn wedi bod yn nghanol y cyfan? Ydy, yn sicr, yr orfodaeth falle yn yr system y subsidy newydd i ffermwyr blannu coed, wrth gwrs yn bwnc trafod mawr, a dyletswydd yn ni fel newyddiadurwyr i edrych ar hynna o bob ongl, i wneud yn siŵr bod ni'n cael bob math o ymateb, ac dyna beth ni wedi trial llwyddo wneud wrth grwydro rownd y maes yr wythnos hon, ac dwi'n siŵr fod hwnna'n stori sy'n ni barhau, ac sy'n allweddol wrth gwrs. Mae pobl falle'n meddwl am y ffrai ynglyn â taliadau subsidy fel rhywbeth technegol sydd yn anodd i'w ddeall, ond mewn ffordd, yr her i fi yw trwy'r esbonio, drwchwch, mae hwn yn mynd i gael
dylanwad enfawr o ran siwt mae cefn gwlad yn edrych yn timlo yn y dyfodol, a hefyd wrth gwrs, siwt ni'n ymateb i newid hinsawdd sydd ar frig yr agenda heddi yn dilyn yr adroddiad chymod, ofnadw arall mewn ffordd ynglyn â'r sefyllfa sy'n ein wynebu ni. Ie. Ar nodyn personol wedi, Steffan, be di'r boddhad mae dyn yn ei gael o ddilyn y straeon yma a chael y gorau allan o'r stori, felly? Wel, fel ni'n gweud, dwi'n lwcus iawn bod fi'n gweithio y maes yr amgylchedd, achos dwi braidd byth yn y swyddfa mewn gwirionedd. Dwi'n mynd rownd Cymru a dwi'n aml yn welis ar ryw ffarm neu ar ben mynydd neu ar mawndir neu fi'n chwilio am rywogaethau prin neu be bynnag. Dwi'n joio wneud hynny, ac mae fe'n llesol yn dywe, achos mae'n gallu bod yn swydd sy'n rhoi straen ar rywun, mae yna deadlines cyson. Ond na, dwi'n ffeindio'n enwedig yn y briff yma, dyma beth o'n i'n trial dweud neithiwr. Mae pobl yn barod i siarad, i roi hunan ymlaen, ac i gael ei herio, a fel newyddiadurwr, allwch chi ddim gofyn am mwy na hynny mewn ffordd. Steffan Messenger, chdi di'r stori heddiw yma. Llongyfarchiadau calonnog, ac mae'r ffon ma'n hyfryd yn dydi. Ydy. Diolch yn fawr iawn. Trysora hi, llongyfarchiadau. Diolch. Dyma ni, dwi'n meddwl fod yna gynlyniad ar y gorwel agos yn y grŵp o 3 rhyngfryd. Mae yn y cylch sydd heb eu credydu, mae dyn ni'r Beulah, y South Down a'r Dorset Down. Cwpl o'r beirniad answyddogol o amgylch y cylch wedi enwi'r Beulah fel o bosib enillwyr, ond un dyn sy'n gwybod yn dyfe? Ie, mae digon hawl beirniadu o'r tu allan yn dydi, ond mae'r Beulah bob amser yn tynnu'r llygad yn dydi, mae'r lliwian ar y pen a maen nhw'n dal i pen yn uchel. Mae'n anodd edrych hibio'r hynna ar yr ochr yna yn sicr yn dydi. Ac yn sicr yn yr hael? Ond wna'n helpu dyn y lliwiau yma, so di a'r gwyn, a maen nhw'n sgleinio wedyn yn dyn nhw. Smart ymladwy. A wedyn y cylch sydd wedi grydydu, mae dyn ni y rhestr fer, y Badger Face Taxel a'r Charolais. Ie, mae'r rhain wedyn, wrth gwrs, yn wahanol taip anifeiliad all together i'r Beulah. Mae yna fwy o gig ar rhain a fwy o siep. So fydd hi'n ddiddorol gweld pwy ffordd mae'r beirniad yn mynd i fynd rwan yn bydd. Ie, un dyn sy'n gwybod, am neu Morgan Tingar. Fi'n gwybod mae'r Taxel, y Badger Face Taxel, mae wedi cael sioe dda yn barod. Michael James y berchen rein, dau honw Powys. A fe di ennill oen fenw rhyngfryd ddoi. A dyma tro cyntaf nhw cael bryd i hunan yn y sioe. Ie, wel, gwych, ynddo, gwych. Maen nhw'n llawn heddi bod yma, ynddo nhw. A wedyn y Charolais oedd o, Arwyn a Jane Thomas, Bryn Gwyn, Hendi Gwyn ar daf. Safon uchel y fanna wedyn. Nawr te, beirniad wedi cael dweud i ddweud, dwi'n meddwl nawr. Mae'n mynd i fynd ati i ddatgan yr enillydd. Pwy ti'n credu? Swn i'n gofod roed ymhen ar y bloc. Dwi'n credu bys i'n mynd am y Charolais, dwi gwir meinir. O, ti'n iawn! Y Charolais! Ond agos iawn, swn i'n dweud. Wel... Swn i ddim yn anghytuno, fysa fod i fynd ffordd arall i fod yn onest meinir. Swn i'n anghytuno. Yr is-wobr yn mynd i'r Beulah, o eiddo Eirwyn Richards, Cwm Cylynen, 500. A'r Charolais yw'r ser yma o eiddo Arwyn a Jane Thomas Bryngwyn. Hendi gyda daf. Wych. Wel, da sicrau un peth. Fe fydd no ddathlu gyda'r par yma heno. Arwyn a Jane. Llongwrchiadau. Siarad i hwnna, ni di. Wedi gwrdd y ti ddweud hefyd, o fe ddaw Jane yn nes hefyd. Jane dyr ymwneud. Great, ti'n fe? Oh, fantastic. Fantastic, really good. Oh, di, great way to win the show, yeah. Ydy, great then. Ers fain chi bod yn brwydio'r Charolais ma nawr? 32 years nawr. Yeah, sure. A mae hwn siwr un o'r uchafbwyntiau? O, un o'r uchafbwyntiau, sy'n dal efo ti na. Na, ni'n bles iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Wel, bles iawn, hapus iawn. Llongfarchiad, achos mae lot o waith mewn mewn i fel. Oes, mae lot o waith ar y teg, a mae'n neis wedyn ni gael canlyniad fel hyn, ydw e? Pinnacle of the show, fantastic. Diolch. Chi di ymddeol as beth i blwyddyn ar o dysgu, ond dal yn neud y defyd. So, cario mlaen. Oes, oes, rhywbeth. Diolch yn fawr iawn i chi. Ac Emlyn, Morgan Tingarn. Ti di joio? Wdo, joio mas draw. Mae wedi bod yn bleser i wneud ac yn anrhydedd. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cystadlu yma. Clas aruthrol yma, chi'n bod. Mae'n anhygol. Maen nhw gyd yn heiddi grob. Maen nhw wedi cael gofr, ond maen nhw gyd yn dda. War y teg i bod. Dim lot rhwnt y gorau na'r gweitha, chi'n bod. Ond mae rai cael 3 yn y marn i matcho. A oedd y 3 yn matcho. A diolch yn fawr i nhw'n ddod yn nhw ymlaen. A'r hael
Mae'n dod mas ar gyfer chi, yn arbennig Oedd emyn. hi'n pisio glawdd o, o'n i'n meddwl bod ni ddim cael agor o dywydd ffein, ond mae wedi dod heddi. Chi weld, ni'n canu, chi weld, a bydd canu yn y nefod, os ewn ni'n dweud. Wel, fe wedi sydd y Dylan yn gynharach, fi siŵr fe fyddwch chi'n canu erbyn y diwedd, fel cadeirydd cwr meibion allan ymddyfru, yn dweud? Diolch yn fawr i chi. Emlyn, Sion gwerchiadau mawr. Da iawn. Da iawn, iawn. Diolch yn fawr. Gawn ni adael y gan rwan ta, a seibiant hefyd o'r cystadlu hefyd. Mae pawb yn crwydro'n hamddenol braf. Mae'r tywydd yma yn berffaith ar gyfer crwydro. Mae'r haul yn dangos i wyneb pob hyn a hyn, a mae'r awel yn ysgafn. Ond nid y fyd yr unig eithaf chi am y tywydd. Dewch i ni fynd at Alex. Wel, da ni'n lwcus bod ganddyn ni haul ac awyr las yn fan hyn. Mae nifer helaeth o bobl hefo cymylau ac hyd yn oed niwl ar hyd rhannau o'r gorllewin ar hyn o bryd. Ond gweddill y dydd mi fydd hi'n troi'n sychach i nifer ambell gawod ysgafn yn bosib, ond mwy o gyfnodau braf yn datblygu fel hyn yn bennaf yn y dwyrain. Mi fydd hi yn gynnes i'r dwyrain hefyd 20 gradd Celsius yma yn Llanelwedd ar hyn o bryd, un o'r llefydd cynhesa yng Nghymru. Ond y gwyntoedd yn dechrau cryfhau rhywfaint yn ystod y pnawn. Heno felly wel noson sych ar y cyfan ambell gawod ysgafn, ond ar ôl hanner nos mwy o gyfnodau clir yn datblygu. Mi fydd hi'n noson gynnes gyda'r tymheredd yn disgyn i ryw 14-15 Celsius yn y mewndiroedd 17 ym Mhenarth. Ond felly noson glos, ond y gwyntoedd yn parhau yn gymhedrol. Fori felly diwrnod o haul a chawodydd. Nid pawb fydd yn gweld y glaw. Mi fydd yna ddigon o gyfnodau sych hefyd, y gwyntoedd yn parhau i gryfhau. Mi fydd hi'n troi fwy cymylog erbyn diwedd y dydd. Arwydd o'r hyn sydd i ddod ar y penwythnos, ond ar hyn o bryd mae'n gynnes ac yn braf ni. Ydy, mae'n ddymunol iawn a dweud y gwir. A ti wedi bod yn reit agos at y le, diolch i ti drwy gydol yr wythnos, ond mae yna gymharu wedi bod efo yr wythnos yma, neu'r ha, llynydd i gymharu fy rwan, dyna'r penawdau rwan, ynddo? Ynddo, ac mae'n fel ond da ni'n mynd i fynd. Ewrop, ie, mae'n newyddion wrth gwrs gyda'r hinsawdd, ond da ni yn cael tywydd ansefydlog ar hyn o bryd oherwydd y jet lag, mae fel llinell rhwngthon ni a gweddill Ewrop. Ond da ni ddim yn cael y tymereddau gafson ni llynedd na dan. Na, mae wedi bod yn brafiach dipyn dydi, a dweud y gwir. Fwy cyfforddus. Bod ni wedi cael chydig o law ddwy. Da ni'n parhau i grwydro, mi gei di gyfle rwan wedi cael cinio? Iep, cinio rwan. Penderfynu lle ti'n mynd? Na, ddim eto, lle gwledd efallai. O ie, mae fan o'n lle braf. Mae yna gerddoriaeth hefyd tra ti'n bwyta dy fwyd. Mae yna adloniant yna drwy'r dydd. O'r gorau seibiant o fan hyn yn newyddion nawn nesa ar S4C, ond da chi, dwch yn ôl at o'n ifais y sioe.
prynhawn da, fe fydd hafau poeth 40 gradd Celsius yn dod o rhywbeth cwbl gyffredin ym Mhrydain ym mhen rhai degawdau. Dyna rhybydd gan y swyddfa dywydd ar ôl i'r tymheredd y llynedd gyrraedd y lefel ucha es dechrau cadw cofnodion. Ar wahân i'r acfyr, roedd pob mis yn gynhesach na'r cyfartaledd dros gyfnod o 30 mlynedd. Yng nghanol y pryderon fod y ddaear yn cynhesu, mae un arbenigwr tywydd newydd weld yr iâ'n toddi yn yr Arctic. Holl icebergs yma yn toddi ac yn llifo mewn o'r rhewlif. Pob un o'r rheini yn ychwanegu i gynnydd yn lefel y môr. A mae'r effeithiau newid hinsawdd yn pellgyrhaeddol. Dyn nhw ddim yn aros fan hyn yn yr Arctic. Maen nhw'n ymestyn ar draws y ddaear i gyd gan gynnwys nôl adref yng Nghymru. Mae yna gryn ymateb wedi bod i gyhoeddiad British Gas fod i helw hanner blwyddyn yn uwch nag erioed o'r blaen. Roedd hwnnw 969 o filiynau o bunna, a hynny wedi cynnydd yn y pris y gallan nhw i godi am ynni. Er bod y corff reoleiddio Ofgem yn dweud bod yr elw'n anarferol, mae ymgyrchwyr yn erbyn tlodi'n pwysleisio bod pobl yn ei chael i'n anodd talu biliau. Fe all anafiadau'r pen ddal i achosi niwed i chwaraewyr rygbi ar ôl iddyn nhw ymddeol. Dyna un o'r prif gasgliadau wedi gwaith ymchwil gan Brifysgol De Cymru. Fe fu ymchwilwyr yn edrych ar effaith taro'r pen ar gyn chwaraewyr fy'n chwarae am 20 mlynedd, gan ddod i'r casgliad a galla hynny gynyddu'r peryg o gael dementia wrth fynd yn hŷn. Mae yna derngedau heddiw gan tores wyddolug Sinead O'Connor, sydd wedi marw yn 56 oed. Fe ddaeth yr amlwg ddechrau'r 90au gyda'r gan Nothing Compares to You, gan ryddhau 10 albwm yn ystod ei gyrfa. Fe gafodd golled anferth y llynedd pan fu farw ei mab yn 2 ar 15 oed. Fe all pobl ifanc sy'n hyfforddi weithio mewn coedwigoedd fod bron yn sicr o gael gwaith. Dyna be mae myfyrwyr ym Mangor wedi glywed ar ôl ymuno phrosiect yn y brifysgol i feithrin coedwigwyr. Mae llawer sy'n gweithio yn y maes yn esau at oed ymddeol, gyda disgwyl i 1 ym mhob 5 fod wedi rhoi'r gorau iddi erbyn diwedd y degawd. A felly mae hi ar hyn o bryd yn ôl am y sioe frenhinol yr awn ni nesaf ar S4C, gyda'r bwletin nesaf am 2 ar y brif raglen newyddion yn ôl i harfer am 1/2 awr wedi 7. Ond am y tro, pob hwyl i chi.
Bore ola, diwrnod ola, sioe fawr 2023 ac mae'n fore braf ar y maes yn Llanelwedd. Teimlad gwahanol iawn yma heddiw ac yn dipyn haws crwydro o gylch i gylch. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni i faes sioe amaethyddol frenhinol Cymru. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi, mae'n braf iawn cael dipyn o haul yma heddiw hefyd. Y dyrfa yn crwydro yn amddenol o amgylch y maes. Mae'n siŵr o fod yn prynu i souvenirs rwan cyn mynd am adra, ond da ni ddim yn mynd am adra eto. Da ni'n darlledu'n fyw tan 5 o'r gloch. Digon yn digwydd prif bencampwriaeth y ceffyla yn un peth yn y prif gylch, a llawer mwy na hynny hefyd. Cyn hir, cystadleuaeth y tîm o 3 beef brodorol. Ac o'r sied gneifio, y criw hun, dros 100 fydd wrthi. A chofiwch am yn ffrydiau byw ni o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch, lle medrwch chi ddilyn pob dosbarth yn eu cyfanrwydd o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. S4C, clic amdani, a mae'r manylion i gyd ar yn gwefan ni s4c.cymru/sioe. A dwi'n edrych ymlaen at longyfarch ffermwraig y flwyddyn. Mae hwn yn deitl ac yn wobr sydd wedi chyflwyno ers chwarter canrif bellach. Pwy sydd wedi ennill y wobr eleni mi? Gawn ni wybod yn y man. A hefyd, mi fydrai ateb y cwestiwn yma i chi. Lle mae'r hufen iâ gorau ar y maes yma? Da ni'n gwybod am y pencampwyr yn y cylchoedd eraill i gyd, ond mae yna un tystysgrif mawr yn y neuadd fwyd na. Pencampwriaeth hufen iâ. Na i'm deitha chi eto, ond mi fydd pobl Llandeilo yn hapus iawn, a dwi'n siŵr y byddwn yn gwerthu dipyn o hufen iâ heddiw hefyd. Wel, i'r prif gylch ar awn ni rwan at fwy o enillwyr. Stephen Howard yn beirniadu'r bencampwriaeth yn rhan ogleddol y prif gylch. I'r cysig ar ebolysu. A mae yna benderfyniad gyda ni yn barod. Oes, mae yna. Dim wared y Stephen? Na. Mae wedi, fi'n credu bod e'n gwybod beth mae fe moyn, a mae wedi mynd ar ei ole. A Richard Miller sydd yn arwen heniarth Mona Mia i'r bencampwriaeth. Siw fydd e'n hapus, oedd e'n beirniadu llynedd, a nawr mae'n cael pencampwriaeth leni. Na chi ddyn hapus. Ardderchog. Ac yn fod yn hefyd iawn yn diosgu gap. Odi, pwysig. Wrth dderbyn y wobr gynta. Richard Miller di cael trydydd o? Do, mae wedi cael, a wedyn mae wedi cael dipyn o llwyddiant bore yma, wedi ennill dosbarth y cysig gyda heniaeth Arietta. Os fi'n iawn, falle, gawn ni weld, fi'n credu, taw hi sy'n gwato tu ôl yr stiwaried fyna wedi cael y gil wobr fyd, felly o bosib mae fe'n ddyn hapus iawn. Ydy, a heniarth wedi cael cynta ddo fyd, gyda Mirion. Do. A dyna'r gil? Dyna'r gil. Wobr fi'n credu. Ie, yn mynd ar gil wobr, heniarth Arietta. O'n i'n iawn. Ti'n spot on. O, fydd Richard Miller a Mirion Davies yn faes hapus iawn yn y gyntaf fi'n credu, fydda nhw. Bydd Glan y Fferi'n bownso yno. Bydd. A lle mae'r disgo fod, fi'n credu. Uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y prif gylch yw cael y cyfle i redeg o flaen yr eisteddle. Richard Miller yn diosg i gap ac yn dangos i ddiolchgarwch i bawb sy'n fan hyn llon gyfarchiadu i heniarth Mona Mia yn ennill y bencampwriaeth i'r cysig ar ebolysu. A dyma fi gyda'r pencampwriaeth benywaidd yn yr adran. Richard Miller, what a show you guys are having. Tremendous show, tremendous. Really tough, really couldn't be more thrilled. Well, I mean, I've just introduced you as the champion, but of course you've taken the reserve champion spot as well, with Ashley leading from Australia. Couldn't get further away. No. How are you feeling with your experience?
I'm absolutely chuffed. It's so amazing to be over here and showing in this hallowed ground. So yeah, fantastic. Can I just thank you as well for bringing the sun back with you? Because it wasn't that great yesterday, but the sun is now shining down on you, the Australian. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Pob lwc yn y pencampwriaeth ar ei ben I gamp ar ddiwedd y dydd. Good luck with the championships that are to come. Da iawn chi. Thank you. Wel, mae cystadleuaeth y gwaith coed i'r ffemur ifanc hun newydd orffen, a mae yna waith bendigedig o'n gwmpas ni fan hyn, bob meth o ddodrefn gardd, a mae yna un fan hyn, a mae boes clwyd yma. Boes Betas yr Os. Ydych chi, boes? Iawn, diolch. Da iawn. Pwy yw ti? Sean Hughes. Sean Hughes. Ag Elgan. Reit, Elgan a Sean, da chi'n dal hon fyny yn y cefn, neud un sefyd un. Na, sefyll ben un. Da chi'n hapus efo'ch gwaith? Do. Dwi'n gwastia cystal ar ein cyntaf ni'n neud, ond... Be ti'n feddwl cyntaf? Da chi'n neud yn o blaen, na be? Do, yn y rali clwyd. Ie, felly hon di'r ffeinal fawr, a di hon yn gystal yn dy farn di hefyd, na be? Wel, oedd hi'n job mae'r coed I glychu a bethau, so oedd hi'n bach cletach nag yn y rali, ond dwi'n reit hapus. Noson hwyr neithiwr falle hefyd? Wel, ia. Na fo, da chi weld. Sa ddim cwyn o gwbl, di'n dal? O, sa'n lot o ddwms na. Pob lwc I chi, boes. Diolch am y sgwrs. Hwn ymlaen, mae yna fwy o feinciau. Un chydig yn wahanol fan hyn. Osian wyt ti? Ti'n o lew? Ar y fi gwydach. Iawn. A pwy sy'n gen I fan hyn? Dafydd, sy'n ma. Dafydd fan hyn. A hon di'ch campwaith chi, ie? Ie. Da chi bod yn brysur? Da chi'n hapus o fe? Yr un. Na'r un gorau to, no? Ie? Yr un gorau eto? Be, ar faes y sioe? Ie. Da chi'n seirydd y gwaith bob dydd, e? Na, builder dwi de. O, builder. O, bildio bench heddiw? Builder, wel, chill. A di'r botel na'n llawn? Ari, os gen I ffers, a'n llefydd carw botel. Wel, os gwch chi ffers, fyddai mae efo chi. Gwch chi istedd I weld os di'n dal chi. Steddwch lawr, boes, ni gael gweld. Steddwch chi'n bob ochr wan. Gwych. Helpwch chi hynna i'r gwyn. Hwn I mlaen, mae yna un ar ôl fan hyn. Mae'r beirniad yn istedd yn hedd I gader neu hedd. Hedd ar sioe. Sy'n mai, boes? Boes Llangeitho sy'n fan hyn. Pwy yw ti? Arwel. Arwel. Pa'n mynd yn bell? Ti'n ôl dianc fan hyn. Pwy yw ti, dwed? Aled. Aled ac Arwel. No, yn gampwaith, boes. Anoret, yma. Ydy? O, reit, da chi'n gwerthu'n dda iawn. Da chi'n hapus efo sirethi? O, di, ti'n gwybod, ydy. Da chi'n seirydd eich gwaith bob dydd, te? O, da chi'n gweithio fo gilydd, falle? Na, dim... Na. Ond da chi wedi cydweithio fel tîm heddiw? Da iawn. Da chi'n hyderus bod I ddigon? Da chi wedi cael lwc o gwmpas y lleill? Dim yn iawn, dim gormod. Dim yn bell. Canolbwyntio pethau chi'ch hun, ie? Ie. Wel, pob lwc I chi. Mae'n mynd I fod yn y top 3, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl. Rwy'n gwni weld. Dwi'n dweud dim. Diolch am y sgwrs, boes. Dyma ni goleg gwyrdd, cnewyr ar ei drysau, cloc yn barod, beirniad yn barod, ffwrdd â ni felly 2 oen yn y gorlan, da ni'n edrych rwan ar gystadleuaeth i'r veteraniaid 61 a throsodd. Ar stondin 1 mae Gwynfor Evans, Andrew Rhys ar 2, Eifion Morgan ar 3, Hedd Evans o Lanuwchlyn ar 4, mae'n drwg yna, ac ar 5 yr arwr gwelleifia Elfed Jackson, felly tynnu coes yma gyna o'r diwedd fod Elfed Jackson wedi gweld synwyr ac wedi mabwysiadu'r peiriant. Hedd Evans ydi hwn, Hedd Ros I chi a fi o ardal Rhydymain a Llanuwchlyn wrth gwrs. A da ni wedi gweld Alun Hedd I Fafon cystadlu yn yr adran hun yn gynt yn y dyddiad diwethaf yma yn y sioe fawr. Wedyn ar 2, Andrew Rhys ydi hwn ac arddull chwylus dros ben ganddo fo. Mae'r bechgyn yma wedi cneifio defyd ar hyd I oes. Ac mae o'n dangos pa mor hir y gall y gyrfa cneiwyr fod. Da chi sylwi ar y cymal na yn y goes sy'n dod lawr o'r peiriant i'r handpys. Oedd Eifion Morgan tan Lenny erioed wedi cneifio efo efo cymal arno fo. Oedd o'n cneifio ar y rywbob fel maen nhw'n galw un hyblyg. Felly dipyn o her ychwanegol iddo fo, ond mae o'n arfer yn dda iawn swn i'n dweud. Wedyn draw ni ar 2, Andrew Rhys ar oen cyntaf na lawr. Mae yna fo yn brysur iawn wrth I dasg. Elfed Jackson yn gorffan yr oen cyntaf yma rwan ac yn dechrau codi gwres y fan hyn. Mae pawb allan rwan gyda'i ail oen ar hyd y rhesi. Felly, sut mae'n mynd I fod? Pwy sy'n mynd I fynd trwodd i'r rownd derfynol? Ydy'r cwestiwn I fynd â 6 yn mynd trwodd
Hedd Hos y fanna, Hedd Evans yn cael hwyl ar ni'n dda iawn ar iael oen, ond ar hyn o bryd o ryw chydig bach mae'n edrych o lie fel Hedd sydd yn rhagori ar hyn o bryd o ran cyflymder. O na, dwi'n anghywir. Mae o'n dal ar ei oen cynta yn ôl y bwrdd ynddo. Wedyn allan efo'r ail oen mae pawb arall. Mewn a Hedd ar gyfer yr ail oen rwan. Stodi ehirion fodd bynnag ar y cefn i rai o'r bechgyn eraill mae rwan. Elfed Jackson yn gynwysiedig. Cael hwyl dda iawn arno fo. Mae'r teulu Jackson yn gyfranwyr heleth i'r sioe fawr, ond ar hyn o bryd ar ddau Andrew Rhys sydd yn derwyn i ben gyntaf. Dydy gwallt gwyn ddim yn rhwystyr i gneifwyr, welwch chi. Daliwch ati, bawb allan yna. Mae yna ddyfodol hir ymwneud y cneifio i chi gyd. Wel, croeso nôl ato ni fan hyn unwaith eto i gylch y gwartheg, a wy'n cael cwmni newydd fan hyn nawr ar gyfer y gystadleuaeth nesaf. Rhiannydd Davies o Rydamam, wel bore da i ti. Bore da. Shw mae'n mynd â chi?
Wyn yn golew, wedi cael siow weddol. Siow uwchofio, dim weddol. Gwed y gwir ar siow uwchofio, do fe? Siow uwchofio, ie. Be chi di ennill i gyd? Reserve champion ddo yn yr twiswyr ifanc gyda Sarah Cox, a wedyn ail yn y twiswyr ifanc bore yma, so eitha bles dyn ni. A'r gwartheg hirgorm sydd â chi ma'n y sioe, wrth gwrs wedi cael llwyddiant hefyd, dwi'n deall? Ydyn, di cael reserve gyda'r trisiad fawr, so mae classes cryf iawn, so hapus iawn. A wedys ti bod Sarah Cox yn beirniadu'r gystadleuaeth o. Gys ti sgwrs fech taw? Do ar diwedd, person neis iawn. Mae yn. O ti'n nabod i? Na, dim clywed o fi, pwy oedd i? Cyn amser di, ti'n mynd gwrando ar Radio 2, dew ti? Na, dim yn gwrando ar Radio 2 o gwbl. Dim amser da fi gwrando ar radio. Ti fod gweud nawr bod ti'n gwrando ar na i? Yn lle'r Sarah Cox. Ie, gwrando na fi ti, efe? Ie, mae mam Gied y Ci'n gwrando na ti. O, gwrdd, fi falch. Yw mam Gied y Ci wytio ddi? Gobeithio, ie. Ie, wel ie, dyna angen i lleidfa i, sy'n dwt e. Mam Gies a dy Cys, na, gret ychan. Wel, helo i mam Gied y Ci, beth yw enw nhw? Gloria a John. Gloria a John, gobeithio bod nhw'n gwylio bore yma. Ac diolch i ti rhannu'r fach am ymuno dyn ni. A y bencampwriaeth yma nawr, y grŵp o dri'r Brydiau Cynhenid, mae na wartheg da fan hyn yn does. Be ti'n meddwl o'r rhain nawr? Os, mae gwartheg cryf iawn mewn fan hyn, gorau o pob bryd yn y cylch yma heddi. Ni'n gweld y gwartheg hirgorn yn pasio hibo ni. Be ti'n meddwl o'r rhain? Dim hirgorn, ucheldir. Gwartheg ucheldir. Gwartheg ucheldir. Be ti'n meddwl o'r rhain? Mae'r tarw bydden ni'n gweud bach rhy fawr i'r doi trisiad yn anffodus. Cytuno dy ti. Mae'n glamp o darwn, dwi. Mae'n anodd cael rhywbeth falle wedyn sydd yn matcho, yn dwi? Ydy, a gyda'r gwartheg yn hynny, maen nhw'n dod yn siwr gymaint o liwiau. Mae'n anodd i cael tri neis sy'n matcho o ran lliwiau. Ydy, yn union. Yr birgorn wedyn, y sior torn, ni'n gweld fynco o flan yr ucheldir. A rai fi wedi, mae rhain yn edrych fel tri da iawn. Beth yw dy farn di ar rhain ty rhiannu? Ydw, mae lot. Llun da nhw fyna nawr. Ydyn, mae lot o gwartheg birgon yma. Fi'n hoff iawn o'r gwartheg birgon. Rwy'n credu mwyn yn tîm eitha cryf yn marn ni. A fi'n hefyd, maen nhw'n werth i gweld unwaith eto. Mae'r un ganol a falle twtch yn fwy na'r lleill o bosib, ond tîm da. Ie, walle ddim tîm walle bydd yn ennill oherwydd y trisiad ganol yna, ond lot o cryfder yn y tri trisiad yma. A mae gymaint o nhw man yn y sioe, maen nhw'n gallu wedyn dewis, mwy o ddewis da nhw'n dos ar gyfer pencampwriaeth fel un wedyn, yn does? Os, ie. Yn anffodus, dim ond 2 perchennog dath ar Longhorns yma blwyddyn hyn. So, dim lot i dewis o, ond 3 eitha neis o ran uchder a lliw, ond dim walle cweit y pŵer tu ôl y tri. Ie, ni'n gweld, ti'n sôn am y longos fyna nawr, ac ni'n gweld yr hirgorn. A fel ysdi, dim ond 2 berchenog. Chi wrth gwrs wedi dod â sawl un yma i'r sioe. Ydyn, ni'n trio cofnogi'r sioe mor gymaint a ni'n gallu, so ni wedi dod â 8 ma blwyddyn hyn. Ware teg, a ni'n gweld y teulu fynco nawr yn y pen draw efo'r hirgorn y Longhorns. Mae dy gefnder di Will. Will, oedd ti ddod wrth gwrs yn y nghystadleuaeth y trinwyr ifanc, ynddo fe? Ie. Will yn ffrind dda i mi. Chi'n o blaen y dda? Ydyn. Dim lot o oedran rhyngtho ni, so wastad wedi bod yn ffrindiau gorau a ni'n gweithio'n eitha dda fel tîm. Mae hwnna'n hyfryd i glywed, achos pan mae'n dod i ddangos mewn sioes, dim ots sioe fawr neu sioe fach, dim ots beth yw'r sioe. Mae gymaint o waith, mae eisiau tîm da o bobl a pawb sy'n dod mlaen a deall i gilydd, oes e? Os, mae fel un teulu mawr pam ni'n dod i'r sioe, pawb yn helpu gilydd. Os mae angen rhywbeth, ti'n gallu gofyn unrhyw un a bod nhw'n rhoi menthyg unrhyw beth i ti. Mae'n dda fel na, pawb yn agos at ei gilydd. A dyma ni'r gwartheg Dion Cymreig nawr, Rhiannydd. Mae na dîm cryf iawn fan hyn. Fi lwco'r tarw ifanc ma'n fawr a mae'r ddwy heffer yn neis iawn. Siwto fe dda, beth ti'n meddwl? Ydyn, fi'n credu bod gyda rein siawns golew i fod yn onest. Cryf, neis o ran seis, yn gallu cerdded yn eitha dda. Rwy'n credu walle gallen nhw bod lan na heddi. Yn cytuno dy ti. Fi'n cytuno dy ti, ti'n bod. O, fi'n lwco rhain fyd, yr henffordd yma. Ie, mae'r henffordd yn neis. Walle dim cweit y pŵer ar gwartheg Dion neu'r gwartheg Birgon, ond maen nhw'n neis. O bosib falle'r heffer fach ar y pen, mae dal yn ifanc, falle ddim cweit wedi'n pryfio'r gair falle, ond mae dal yn eiddfedu yn dwi. Ydy. Cweit falle cystal ar ddoi arall, beth ti'n meddwl? Na, ni'n credu bod hi bach yn fach i cymaru
a'r ddoi arall, a o ran pŵer fyd, dwi ddim cweit gyda'r cryfder i mynd gyda'r tarw, ond mae rhaid cofio dod lawr yn oedran sy'n angen. Wel, ie. Ond fi'n credu bydd hi'n gadw nhw lawr tyn bach. Y beirniad sydd dan yw Philip Owen o Fferm Woodhouse, Swydd Henffordd. A dyma hi yn ei het yn edrych yn smart iawn, war y teg. Ydy, fydd edrych yn smart iawn yn yr nefi a'r matio gyda'r hat fyd. Ydy, mae di meddwl am hwnna, dwi. Ydy. Werth i weld. Ag ydy gweld yr Henffordd ac yn gwenu, felly mae i weld yn rhaid tapus fod hyn mae di weld. A maen nhw'n dîm da, war y teg. Mae'r tîm ei gyd yn dda, felly mae'r dydd yfnaint i ddod. Mae'r gwartheg hirgorn i ddod at y beirniad, y British White a hefyd yr Burgorn. Felly tipyn o ffordd i fynd yn y gystadleuaeth yma o hyd. Lot o waith o flaen y beirniad. Felly Rhiannydd, am y tro, diolch o galon i ti. Diolch. Mae yna Sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme and on our main Ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Maen nhw'n tynnu nhw mewn nawr yn y canol gyda'r hanfryd Cymreig, y dosbarth i'r cesig gwag a'r adfarch. Dros 4 blwydd oed. Yn gyntar hyn o bryd, llwyn heli Welsh Wizard yn eiddo i Kerry Williams. Ag dosbarth sy'n sicr wedi plesio y llygad Beth o ran yr amrywiaeth sy'n blaenau, mwng gwahanol eto fan hyn nawr o ran y driniaeth. Ie, mae fe di blethu yn draddodiadol a mwy fel mas Ceffyl Hill Esbo. A mae fe'n geffyl eitha cryf. A ni'n gweld mae o deip hollol wahanol i'r ail. Sef Crystal Consort. A mae cliw arall, mae coch ar y ffrwyn achos bod e'n deip ffeinach gyda'r ail. Ond mae'r cyntaf Ceffyl Cryf, llwyn heli Welsh Wizard. A ti'n gweld gyda'r ymateb, wyt ti'n gweld y gwaith paratoi a'r llafur cariad sy'n mynd mewn i baratoi ag i ddangos. O ie, mae fe meddwl y byd wedyn pan mae gyd yn dod at ei gilydd. A'r bartneriaeth di gweithio'n berffeth. Ceri wrth i bodd, fi'n siŵr. I ni'n gweld golygfa fendigedig fyna yn gadael law yn llawn. Na chi Kerry Williams wedi dangos ac yn berchen ar llwyn heli Welsh Wizard, yr adfarch fuddigol gyda'r hanfryd Cymreig. And in class 1-0, Amanda Jones. Wel, yn gyntaf, Kerry, mae rai fi'n neud hwn i ti llongyfarchiadau mawr iawn. Fi'n gwybod faint mae hwn yn golygu i chi. Kerry bach, fel un yn yr afon chi. Kerry Williams o Gogledd Cymru yn dod gyda'i ceffyl. I chi wedi magu'r ceffyl ma no? Do. Be mae hwn yn golygu i chi? Os allu di roed y mynd i geiriau? Bob dim, sori. Pai ti byth ymddiheirio? O'n i'n ystod fan hyn gyda'r fab a dy hwyr, a oedd pawb oedd y gŵr fel beth sy'n digwydd. Mae wedi ennill! No idea. Ond ie, dwi wedi magu hwn. Wedi attempted it efo 6 mlynedd yn ôl, and we didn't get in the ring, so we made it. Kerry, allai weld yr emosiwn ar dy wyneb. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti Blodyn. Pob lwc nes ymlaen. Chai ddim cadw'r gŵr bonheddig yma'n hir iawn. Mae'n ddim prysur eithriadol Dr Glyn Jones. Ar ei ffordd i weld y ceffyla oedd o, mae wedi cytuno i oedi gael rhyw sgwrs fach. Sut sioe ydych chi'n gael? Wel, fel arfer, ynddo. Mae 4 diwrnod heddiw. Ac eleni, dwi wedi bod yn mynd nôl ymlaen bob dydd. 51 milltir un ffordd o Gasgwent yma, a 51 milltir yn ôl. Bob dydd. Mae hwnna'n dipyn o'n brofiad. Os da chi'ch maths chi'n dda, 102 ynddo o filltiroedd. Bob dydd. Bob dydd. Ond llynedd, carafan oedd hi ar un o'r carafania yma fan hyn. Ond mae'r music yn mynd ymlaen, mae'r rhai music yn cychwyn am 10 o gloch. Wel, dwi'n yn yngwelu erbyn hynny, ynddo? A fi'n Glyn.
Ddim yn Llangollen da ni, nag e? Ddim yn cael music yn bob dydd a bob nos. Wel, mae hi'n wyl yn dydi, a mae'r llwyfannau perfformio, a mae'n gymaint o elfennau iddi hi yn dod. Mae'r sioe fwyaf yn Ewrop, ac mae rhaid i ni gyfaddau bod y sioe yn Lloegr, the Royal English Show, wedi benni, neu wedi gorffen ys 2 blynedd. Ac un o'r rhesymau o'n nhw'n dweud ydy, too many chiefs and not enough workers. Ond yn y sioe yma, mae gennych chi bobl sydd yn gwirfoddoli, a mae'n sir nawdd bob blwyddyn. Dwi wedi bod yn lwcus iawn i fod ar pwyllgor sir nawdd Ceredigion, a 2 waith, a nawr ar pwyllgor sir nawr Sir Fynwy. A mae ffrind i fi, Johnny Humphrey, fe yw'r llywydd eleni ar ran Glamorgan. A chi'n gweld, pan mae hwnna'n mynd rownd, mae 3 ar 10 o siroedd yng Nghymru. So bob yn 12 mlynedd, mae'ch tro chi'n dod rownd eto. A mae o'n dod â bobl newydd i fewn. Da chi wastad yn cael bobl ifanc, ffermwyr ifanc, bobl wrach sydd yn fodlon helpu. Chi'n gwybod, i wneud te parti neu rhywbeth, jyst i godi arian at yr achos. Ond mae'n ddiddorol hefyd, achos bod pob sir, fel ydych chi'n deud, yn ei tro, yn perchnogi'r flwyddyn arbennig honno o ran y sioe. Mae'n dod â rhyw ogwydd gwahanol, achos mi ddidodd Jacob Anthony fod y llys gennar. We've got the urban edge, meddwl fo'n Eleni. A mae hwnna'n wir yn dydi oherwydd mae Morgannwg... Mae Morgannwg yn cynnwys Caerdydd yn dydi. Felly mae'n ffordd i gyflwyno yr hyn sy'n digwydd yn fyma i bobl mwy dinesig ac yn y blaen, dydi. Ond mae'n rhaid mi ddweud, chi'n edrych yn smart iawn ia. Wel, da chi ddim yn edrych yn bad o'n hyn o sgwennu. Da ni'n matcho rili, bach o lliw fan hyn a bach o binc. Mae'n bach o liw, a mae'r hael yn gwenyn yn ei heddiw. Ond mae'n rhaid ni gofio un peth, ffermwyr sydd tu nôl i'r sioe yma, erioed. A mae 80% o dir y wlad yma yn dwylo ffermwyr. Felly, beth bynnag maen nhw'n wneud yn politicaidd ac yn economaidd, maen nhw'n gorfod cael ffermwyr on board. A dyna beth sydd gen i ddweud heddiw. Dr Glyn, mae'n bod yn braf iawn cael sgwrs fach efo chi. Da chi'n edrych yn dda ar eich ffordd rwan i fynd lle da chi'n mynd i fynd. Ar y ffordd i watsio'r ceffylau. Ia, fyna chi ta. Diolch yn fawr i chi. Diolch i chi. Diolch yn fawr.
Croeso mawr iawn i chi nôl ato ni I gylch y gwartheg ar gyfer pencampwriaeth y brydiau cynhenid y grŵp o 3. A dwi'n cael cwmni Rhiannydd Davies o Rydaman sydd yn deall I stwff sy'n dwywaith amdani. Yn enwedig pan mae'n dod i'r bryd yma yn dyfer Rhiannydd a ni'n gweld y teulu fan hyn yn dangos y gwartheg hirgorn yma. Beth am y grŵp yma? Beth ti'n meddwl amdani nhw? Fi'n credu maen nhw'n grŵp eitha neis, ond bach yn fach o ran seis yn anffodus. Sioe mynd yn neis, mae 2 par o 3 shedi really neis na. Nhw bach yn anlwcus ddo bydden ni'n di dweud, ond just ddim cweit y pŵer gyda nhw yn anffodus. Ac ni'n gweld y teulu fan hyn nawr, yndyn ni, chi sydd ar ddwy heffer, dwi'n meddwl? Ie, 2 trisiad, William a Angarad, William Cemder a Angarad yr anti fi. A dyna ni'n gweld y 3 a Will yn y cefn nhw'n cwni het, jyst yn cael y coesau yna'n gywir. Ie, sa'n gwybod cweit le, mae ty ci, dyle fe fod mewn yn yn neud y job yn lle fi, ond na fe, mae'n siŵr fo'n gwylio ti fas rhywle. O, yn siŵr o fod I ti. A mae rhaid I fi'ch camol chi fel teulu am eich ymroddiad chi yn dod ag cymaint o wartheg i'r sioe yma ers blynyddoedd. Dim ar chwarae bach mae rhywun yn troi gwartheg fel hyn allan yn flynyddol, efe? Na, mae'n cymryd lot o gwaith trwy gydol y flwyddyn I fod yn gallu dod fan hyn a bod y safon yn aros lan hefyd. Ond chi'n joio? Ydw, joio mas draw. Fi'n credu bod rhaid I chi fwynhau yn does, achos mae'n gymryd o waith, byddwch chi'n gallu neud ys chi, sefydd ddim ynddoch i'r anger na ynddoch chi, Na, dim gobeth. Os oedd anger ddim ynddoch chi, bych chi ddim yn neud y job yn gywir chwaith. Na, yn union. Ni'n gweld y tarw fan hyn nawr yn arwen y tîm fel petai. A'r gwartheg British White sydd yn dod nesaf. Faint wyt ti Rhiannydd yn gwybod am y bryd yma? Gwybod yn bach, oedd y ci arfer cadw nhw sbelen yn ôl cyn o'n ni wedi cael ei geni. Ond tarw eitha neis, debyg i'r long-ons eto, dim cweit y pŵer wella ar gwartheg diog Cymreig a'r gwartheg Burgon. Ond grŵp eto eitha neis a sweet yma. Wi yn hoff iawn o'r tri bach yma war y teg a mae'n bwysig bod ni yn gweld y brydiau yma yn y sioe fawr wrth gwrs yn dyfe achos maen nhw'n cael cyfle I ddangos a dangos beth nhw I gynnig i'r cyhoedd hefyd yn dyfe. Ydy. Mae'n bwysig bod nhw'n cael cyfle fyd, dim just y brydiau fwy o seis. Fel mae'r short on nawr, mae lot o nhw I gael. Mae'r British White dim cymaint. Ond mae'n bwysig bod y brydiau hyn yn cael eu cyfle hefyd. Bwysig bod nhw'n dod allan yn y cystadlaethau. Ydy. A wedyn, yr Burgorn, y short horn, fel wedys ti. Nhw sy'n dod nesaf, ac I ni'n gweld y teulu Price o Geredigion. Ydyn. Mae ymhell o Lanilar, ardal Llangwrifon a Llanilar fyna. Mae da nhw lot o wartheg yn y sioe yma. A Natalie Hind a teulu Souter hefyd. A mae yna dîm eithriadol o grif ar ein fan hyn. O, eithriadol o grif. Dwi'n nabod cwbl o bobl yn yr gwartheg Burgon, so yn nabod y teulu Price yn eitha dda. Mae rhain yn mynd I fod yn agos, dwi'n meddwl, iawn. Agos iawn ati, dwi'n meddwl. Rwy'n credu maen nhw'n mynd I bod yn agos iawn. Welsh Blacks a nhw, bydden ni'n dweud. Hyd yn hyn, nhw sydd wedi dyblesio di fwyaf? Ydyn, ie. Wel, Rhiannydd, diolch o galon I ti am y tro. Mae yna dipyn o ffordd I fynd, fel wedon ni nawr, yn y gystadleuaeth yma. Felly, dewch nôl ata I a Rhiannydd yn y man. Pencampwriaeth y Cesig a'r Ebolesu, y bencampwriaeth fenywedd, sy'n cael ei gynnal yn rhan feheuol y brif gylch. Yr adran Ec, Merlod Cymreig Teip Cob, Geraint Thomas, Brydfa Telynau, yn cadw lygad craff. Ar yr hyn I mae wedi gofyn I ddod nôl mewn, wrth gwrs, ar ôl ennill I dosbarthiadau unigol nhw. A maen nhw gyd yn mynd yn erbyn I gilydd. Wel, dyma ni'r cyntaf felly, Ryan Wilson a Gemma Morris, Ormond Rose Gold. Enillydd y dosbarth y Cesig Gweigion ifanc. A Ryan Wilson yn arddangos. I ni yn llygad craff ar y gystadleuaeth arbennig yma hefyd, yn dyn ni am reswm, ond dewn ni at hynny yn y man. Ie wir, Blue Haven, Little Miss Perfect. Iddo teulu'r Costello. Hi oedd enillydd y gasau gwag hun y bore yma.
Dwi'n meddwl mae Bryn Sioe, Queen of the Desert, i oedd yn ail yn y dosbarth y cesig gweigion ifanc, eiddo Laura Davies. Gan rhoi tipyn o sioe. Yn ymateb yn dda i'r chwibani sy'n yn yr Eisteddle. Yn wir, o'r ddyn i hun. Cofyn dod, David Oliver yn cael sioe i'w chofio eleni. Wedi cael tair wobr gynta, os wy'n deall. Ia'n wir, ie. Ac i ni'n hynod y falch ohono fe hefyd. Ac yma gyda Rhoswen Cara. Yn wir, teulu'r Oliver, David. Aled Llyr yn arddangos y ceffil yma ar ei rannau wrth gwrs. Sef partner i war. Dwi'n mae Rhoswen Cindy. Dwbli'r siawns, twel. Ie wir. Dwi'n meddwl bod y rhif yn ei weired. Owen Jones sy'n berchen ar hon. Lowry Reid yn arddangos. Fydd Lowry yn dangos i sgiliau gyda fach wrth ddod i'r brig yn y gystadleuaeth unigol. Felly Nebo Raquel yn y lle y gaseg hun gyda ebol wrth droed. A wy'n credu bod ni wedi gweld pob un ohonyn nhw yn cael tro bach. Tricks i gyd. Ac i le fydd yr het yn mynd. Fi'n meddwl, bosib mae David sy'n mynd â hi. Dwi'n mynd siŵr os... Dewch i ni gael gweld o mynd i fynd mwy tuag at y dde. Can i weld nawr. Mae wedi! David sydd yn mynd â hi. Felly'r gaseg sy'n mynd â hi. Am sioe. Tipyn o ddiwrnod iddo fe. Rhoswen Cara yn sicrhau bod y wobr gynta ar ben campwriaeth yn mynd yn ôl gyda David Oliver. Mae'r sioe frenhinol yn 2023 yn gwella wrth y diwrnod i David Oliver. Newydd o diwbod, mae fe sydd yn mynd a phen campwriaeth benywedd gyda'r adran ec. Llon gyfarchiadau mowr i David Oliver a Rhoswen Cara. David, llon gyfarchiadau mawr iawn i chi fel teulu. Wel, o'ch chi'n mynd disgwyl hwnna ddechrau wythnos, o'ch chi? Ddim o gwbl. O'n i'n gwybod bod gen i ceffylau neis, ond dyn ni wedi cael sioe anhygoel. Na ddod Dod dwi'n iawn i feddwl nawr, 3 dosbarth, a rhyd rhoswm goch? Dyn ni wedi gweld lwcus. Dyn ni un, wrth gwrs, y merch hon, di merched, dydd Mawrth un, dydd ddoi, ac heddiw y Female Championship, so just arbennig. Dyn ni'n cwestiynnu rhai dyddiadau, os dyn ni'n nuts, hollol bonkers. Ti bendant yn nuts? Ond mae diwrnodau fel yma, just yn eich chi. Dyma fe mae'r gwaith galed. So, yeah. Mae jyst yn atgoffa ti, dyna pan ni'n neud e? Wrth gwrs, sio dŵr wan a sychu o salcen, mae o'n... Wel, bydde unrhyw un yn meddwl bod wedi bod yn glawon nag e chwys sydd ati ar y top yna, sori boi. Colli bwysau. Fi wedi colli bach wrthnos ma, nawr ydyn ni. Pob lwc yn y pencampwriaeth nes mlaen. Ta-ra! Croeso ato ni yma i ganolfan gneifio Meirion. Da ni'n edrych ar hyn o bryd ar gystadleuaeth y veteraniaid 61 oed a throsodd. Yr ail gymal rhag brofol ydy hwn, Jeff Evans ar 2 ar 3 Graham Lawrence gyda'r brasys cenedlaetholgar yna ac ar 4 Deacon Jones. Yma ni yn fan hyn, Jeff Evans. Golwg ar y fo, mynd y rownd y tansail na. Mae'n anoddach cyrraedd hwnna pan da chi'n mynd i'r dipyn bach o oed, ond da ni yn gwerthfawrogi'r ymdrech mae'r bechgyn ma'n neud i bod yn genedlaetholgar y brasys Cymru na gan Graham Lawrence, ond golwg ar Jeff Evans yma na. Tybed beth ddigwyddodd i'w law chwith o. Maen nhw wedi cyfrannu'n helaeth dros y blynyddoedd a maen nhw'n gweithio'n galed tu ôl y llenni ar y digwyddiadau cneifio mae gyd dros ddyddiau y sioe fawr. A cyfle iddyn nhw rwan gael ychydig bach o'r ysbryd cystadleuol na allan. Ac maen nhw'n cael hwyl dda iawn arni. Trawiad am drawiad ydy dy gwir y ddau pen yma, Jeff Evans a Graham Lawrence. Ond hwn, dwi'n meddwl, Deacon Jones ydy'r un tebycau o'r pen gyntaf. Mae o'n edrych
fel sa fo'n canolbwyntio ac yn fwy llwyddiannus na'r bechgyn eraill yma ar y dasg y gerbron. Dyma fo rwan, rhyw 1, 2, 3 lawr a hi fydd iddo fo. Ac ymlaen i'r ail oen, bydd yn barod amdano yn y gorlan tysa'r oena, ond yn rhoi di drwy'n lawr gyntaf. Bach o wen y fanna ar yr hwyl i gael. Ie, yn yr gorlan y fanna, mae Sean Peclef, un o buddigwyr cystadlu yma ddoe. Wedyn 2 ydy Jeff Evans yn mynd lawr ar gyfer y nesaf. Unwaith eto, chydig bach o drafferth cael yr oena yn y safle cywir. Yr un peth yn wir rwan i Graham Lawrence, mae hwnna fo ar gyfer y nesaf. Dim gormod o frys yma hyn, ond mae yna awyrgylch mwy hamddenol yn sicr yma yng nghanolfan greifio meirion heddiw ar ôl yr holl fwrlwm anferthol sydd wedi bod yn ystod y dyddiad dwytha yma. Cyfle hefyd i gyfeirio at hynafgwr sydd ddim yma eleni falla o lan cystadlu, sef Barry Kent, bellach yn 92 a hanner oed. Dyma'r flwyddyn gyntaf iddo fo fethu cystadlu yma. Ond mae o yma yn gwylio yr holl cystadlu fodd bynnag ac yn mwynhau ac o gwmpas i bethau yn llwyr yma yn y sioe fawr. Nawr ten, lle mae Ken Jones arni? Stodi ehirion iddo fo rwan, jyst yn tacluso fanna. Y funud ydw i'n dweud bod o'n taclus. Mae pethau mynd o fleir arno fo. Typical. Wedyn, y fan hyn, Jeff Evans yn setlo'r oena i lawr i wneud y stodiau hirion ar rwan. Da ni'n licio gweld hwnna'n dod yr holl ffordd at y glust ac yn wir ar y gair, dyna sy'n digwydd. Tacluso dan y boch na wedyn, lawr â ni, mae'n cynifio taclus dros ben, fel y gwelwch chi yn fan hyn, bob ystod yn ei le. Dim ond bod yr wyn yn aros yn ddigon llonydd. Mae'n anoddach. Mwyaf anhyblyg, da chi'n mynd efo oed, yr anoddam byd ydy i reoli yr anifeiliad yma sy'n cael ei cynifio. Pwy sy'n mynd i orffen gyntaf? A mynd trwy'r tybed i rownd derfynol. Debyg iawn, nes o fawr iawn i ddewis rhwng y tri a dweud y gwir, ond Ken Jones ar ryw chydig, Graham Lawrence nesa, Jeff Evans y trydydd, ond eiliadau yn unig yn gwahanu y tri ohonyn nhw.
Wel, machiolygfa odidog yn y cylch gwartheg ar y dydd Iau, y diwrnod ola mae'n Llanelwedd. A'r tywydd gyda ni unwaith eto heddi. Yr haul yn gwenu, yn sychu'n sydyn o dan drad. A mae'n awledd yn does fan hyn, ym Mhencampwriaeth, y grŵp o drir brydiau cynhenid. A'r Rhiannydd Davies o Rydaman sydd â fi wedi bod yn gwmni fi ar gyfer hon. Rhiannydd, wyt ti'n ferch ifanc, mond yn 15 oed, ie? Ie, 15 oed. Mae gweld gwartheg fel hyn, dwi'n siŵr yn codi dy galon di a yn neud ti'n gyffroes iawn am ddyfodol y sioe yma sy'n mor agos at y galon di. Ydy, mae'n rhoi teimlad gwr arbennig bod stoc dda iawn yn dod i'r cylch yma bob blwyddyn. Achos mae'n amlwg i fi, ti mor angerddol am y diwydiant yn dwi ti? Ydw, rwy'n gobeithio rwy'n gallu symud ymlaen ymellach mewn y diwydiant yma a wneud yn dda fy hunan a gobeithio cael da a defed fy hunan yn y dyfodol. Felly dyna'r nod, gweithio yn y diwydiant amaethyddiaeth fan hyn yng Nghymru, wneud mewn rhyw ffordd neu Ydy. Rhwng amaeth a bach o chwaraeon rhwng y ddoi, by'n gweithio ar y beth mas, fi'n siŵr. Wel ie, fi'n clywed bod ti'n dipyn o ffwtbolwr. Ie, rwy'n offi Field Road. Yn chwarae i'r sir, wyt? Ydw. Ond rhaid ti cael rhywbeth arall yn ein siŵr bod ti'n gallu dynoli. Mae chwaraeon ddim wastod yn gallu bod y mwyaf neis i mi mewn i. Na, yn union. Mae'n neis i gael amrywiaeth o ddiddordebau hefyd. Ydy. Mae hynny'n sicr da ti o'r arwen a'r paratoi'r gwartheg ag ati ar pêl-droed. Wyt ti'n ferch brysur iawn. A gwaith ysgol, mae'n ni'n gofio mewn gwaith ysgol. Ie, cofio trial. Dwi'n ngorau nawr yn y blwyddyn olaf. Merch hirgor ni chi, o teulu i chi sydd wedi bod yn magu'r gwartheg hirgor mers blynyddoedd. I nhw am gael ei tynnu ymlaen, ti'n meddwl mae'r dion Cymreig, yr henffordd a'r de ddyfnaint ymlaen. Ydyn. Yw'r hirgon am ymlaen, mae'r burgorn ymlaen. Rwy'n cytuno mor belled. Dim cweith digon o cryfder gyda'r longhorns yma heddi yn anffodus, ond... Fel mae'n mynd yn dyfa? Ydy. Mae'r beirniad wedi mynd am tîmoedd cryf iawn yma heddi. Ie, Philip Owen o Swydd Henffordd sydd gyda ni'n beirniadu. Felly mae wedi tynnu'r dion Cymreig, yr henffordd, y de ddyfnaint a'r burgorn ymlaen. A wy'n credu bod y burgorn yn mynd i fod yn reit agos at y top. Pwy ti'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi te, Rhiannydd? Wel, mae'r gwartheg dion Cymreig yn pwerus iawn. Mae dyn nhw'r tarw y mwyaf. Y problem sydd gyda'r burgon yw, mae'r tarw bach dyn nhw. Tarw ifanc yw endy fe? Ydy, tarw ifanc. So, dim cweit mor gymaint o pŵer wedyn i cymaru â'r gwartheg dion Cymreig. Wy'n cytuno dy ti, pan ti'n edrych ar y tîm sydd gan y gwartheg dion, ni'n gweld y tarw mawr na nawr yn dyn ni, Brysgaga Cyrnol yn darw arbennig iawn. Mae Caran Olwen yna fyd a Machreth Sian. Ac y tri yn neud tîm rhagorol. Ydyn, ma nhw. A maen nhw'n dangos i hunain yn dda fan hyn nawr. Mae'r burgorn yma hefyd, mae'n dod nôl at y burgorn mae'r beirniad, Philip Owen. Gyda'r burgorn fyd, mae'n anodd i cael nhw'n cyson o ran y lliwiau. So i cael y lliwiau fel hyn heddi, mae'n eitha neis i weld. Bydde hwnna'n rhywbeth fydde ti'n i ystyried sy'n ti'n beirniadu felly, ti'n bod y lliwiau'n weddol debyg? Ie, mae rai cael lliwiau gywir. Os mae'r lliwiau ddim yn cyson, so nhw'n tri wedyn sy'n mynd i gilydd yn matcho o gwbl. Na, digon teg. A pwy wyr? Wy'n credu rhyw ddiwrnod welwn i ti fan hyn yn beirniadu. Ie, walle. Mae'r arbenigedd dati, dim dwywaith amdani, ti'n deall y stwff. A mae'n gret i gael ti da fi'n gwmni ar gyfer y bencampwriaeth yma wrth iddi fynd nôl at y burgorn. A mae'n mynd at y de ddyfnaint. Mae yna dîm da iawn gan nhw hefyd. Mae rai chi gofio amdani nhw ar Henffordd. Henffordd yn dîm bach iau falle na'r gwartheg dion yn dyn nhw. Mae'r tarw bach ifanc ar... A di wastad ddim seis y peth i mynd am. Mae pethau bach neis yn gallu bod yn well rai weithiau, ond mae eitha lot o pŵer yn y cylch yma heddi. Oes wir. A mae'r beirniad Philip Owen, dwi'n meddwl, wedi agosau at benderfyniad ac yn barod nawr i anerch y dorf niferus sydd o gwmpas y cylch bore yma mwynhau'r cystadlu yn yr heilwen braf.
Felly dewch i ni glywed beth sydd gan Philip a'r beirniad I ddweud am y gystadleuaeth yma, a'r bencampwriaeth yma. Well, firstly, I'd like to thank the Royal Welsh for inviting me here to judge this wonderful class of native cattle. You come to the bills, and what do we see? We see, in livestock, we see the best. And the best are brought out by some of the best stockmen and showmen that you'll see anywhere. I thank you all. Now, yeah, give them a round of applause, they need it. Now, it's easy with an individual, it gets harder as a pair, but when you've got to find 3 animals with similar breed character, type, and good conformation as well, the job gets harder. But we've got a lovely line-up of cattle. It's been a joy to judge them. And really, my job's over. I've just got one job left to do, and that is to tap out the 2023 Native Group of 3 Champion and Reserve. Thank you. Wel, dyna ni, Philip Owen wedi sôn am y fraint ar ynrydedd a'r pleser mae hi wedi gael o feirniadu'r dosbarth yma, a'r bencampwriaeth yma. Mae'n mynd I ddewis y tîm buddigol. Rhiannydd, le mae'n mynd, ti'n meddwl? Gwartheg Dion bydden ni'n dweud, ond sa'n siŵr. Nhw sydd gyda fwyaf o pŵer, ond mae'r gwartheg Burgon yn tri really neis gyda'i gilydd fyd. Mae'n mynd nôl amlan, mae'n mynd nôl amlan, a mae'n mynd am y Burgon! Wel, gwych iawn! Natalie Hind, y teulu Price, a teulu Souter. Wedi mynd â hi ar gil wobr yn mynd i'r gwartheg Dion. Rhiannydd, o ti'n llygad dy le echan? Ie, dim cweit na, ond rwy'n hoffi'r short-ons fyd. Tri shedi neis iawn. Oes. O ti wedi gweud pan o'n nhw'n cerdded rownd wedys ti'r thai, mae rhwng nhw mae rhwng y Dion a'r Burgon, felly o ti yna, o ti'n gywir. Dim yn ad. Barn y beirniad yw un diwedd y dydd. Ie, barn un person ar diwedd y dydd, so rwy'n hapus am y short-on, eitha agos i'r teulu Price fyd, so hapus I nhw. Rhiannydd, gai ddiolch o galon I ti am ddod atau ac am ymuno da fi fan hyn I sylwebu ar y bencampwriaeth. A gai ddymuno dda iawn I ti i'r dyfodol. Ti yw dyfodol y diwydiant, mae cofia. A stick ati, ti'n neud gwaith gwych yn barod, a mae yna lot fwy I ddod. Felly, pob dymuniad da'r dyfodol, a wy'n edrych mlaen I gael ti nôl ma to yn sioe'r dyfodol I drafod y pencampwriaethau yma. Diolch yn fawr, diolch. Diolch. I'r pencampwyr. A dyma'r tîm buddigol. Geraint Price ar y pen. Geraint, llongyfarchiadau mowr iawn I ti. Diolch yn fawr ti. Ac i'r tîm cyfan. Thank you. O'n tîm go special? Oedd ein tîm bach neis ydi. A 2 hyther yn fan hyn a tarw bach ar diwedd. So, tîm neis. Ar fywch fawr, mae'n arwen y tîm yn dda. Mae'n fywch special. Ar I power ni. Dos e dim ware. A lled yn ni, mae'n hyther neis. Lot o wartheg Burgor yma eleni. Chi wedi cael sioe dda. Mae'n gret I weld bod y niferoedd yn cynyddu. Mae'r diwydiant ar gymdeithas yma ar I fyny. Ari, maen nhw'n mynd o'n erth i'n erth, so very good. Llongyfarchiadau chi fel teulu. Chi wedi cael sioe dda? Sioe dda iawn. Siwt fyddi di'n dathlu hyn o nawr? Wel, ni gatra da gynta, wedyn bydd rhaid dathlu eto siwr. Da iawn wir. Siwrne saff adre. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr Ifan, diolch. Wel, wedi cyrraedd un o'n hoff lefydd ar faes y sioe, ardal y bwyellwyr lawr yn adran Bwydrigau, ac wyneb cyfarwydd iawn yn cadw'r cwmni fi. Mae o'n beth blynyddol o'n, Dewi? Ddys mae Ron, mae'n bleser gyda siarad fo chi ma'n yr adran coedwigaeth, a dwi'n dweud ni barod I fynd yn o fuan ar y pren gwastad efo'r merched, ie. Merched I gyd yn y gystadleuaeth yma. A mae'n 10 yn gystadlu? Oe, mae'n 10 o'n nhw. A mae'n rai o Ewrop, bob man, ni Gymraeg yma yma. Mae'n eneth yma o Latfia o reiddiol, ond mae'n chopio allan o Bethesda wan. Mae gen i ferch lleol yma yma, Leipi, a wedyn Penlington o Knighton, merch o Sweden dyn, a wedyn teulu o'r Gweriniaeth Czech. Y tair o'n nhw? Ie, y fam a 2 efaill, yr un pella 1, Carolina. Dwi'n meddwl mae honno di'r ffefryn, ond mae ar handicap mawr o 47.
Right. So mae gen i waith dal fyny. OK, so mae'r 47 ma, fydda wedi aros 47 eiliad. Cyn dechrau, ie. Hwna'n dipyn o handicap hefyd. Yndi, mae o, ond mae dda ti weld. Ie. Reit te. Felly mae rai ar y nifer o'r isa. Ie, mae'n rhaid dechrau wan. Mae'n dechnegol iawn, dydy? Yndi. A ddwy di cychwyn. Dechrau. Yn un fan hyn wan. Mae'r safon yn codi, a wedyn mae'r rai gorau yn cychwyn ola. Ie, yndi. Mae gyd yn gweithio o faint ti di ennill o blaen, ti weld. So bob tro ti'n ennill, wyt ti'n cael mwy o eiliadau. That's the handicap. Ond mewn championship mae pawb yn dechrau'r drin, de. Ie, o, wyrai. Pawb o fo'i gilydd. A dim ond y goreuon sy'n entro i ni, ti weld. Ie. O, mae hain, mynd i orffen cyn y rhaill na gychwyn, Berig? Wel, mi ddylai, de, ond... Watcha di ddim pen draw yn mynd mewn 2 munud. Carolina. Gobeithio mae'r fam di gychwyn, a mae yna un o'r feilliad di gychwyn hefyd. A mae nhw gyd i mynd wan. Reit, Carolina bella i gyd. So ti'n gorfod y bres a ni orffen gyntaf, so ti'n neud, Dewi? Dim ar y funud, de. Mae un fan hyn di troi, yn does? Dwi ffansi hon yma, mae ddeud y gwir. Yr Latvian ma sy'n siopio allan o Bethesda. Reit, oce. Ond, does wybod, mae hwnna di troi wan, ti weld, ar ôl dechrau 47. Mae di dal fyny wan, yn dydi, efo'r un o Latvia. So, os eith hon yn ddilyn wan, un gainc neu rhywbeth na un stroc wael, a mae'r llall i pasiau. Ie, so mae Carolina ne. Yndi, mae'n mynd i wan acos. Mae di pasio, dwi'n credu bod hon yn dechrau blino fan hyn ar yr ail bren ma. Dwi'n mynd am bod ti'n iawn. Na, mae di cael o. O'n am ond fi'n am lot ynni, sti. Sbeth i hacwn pen draw wan. O, mae un o'r efeilliad off. O dan yn trwy'n yn ebyn sylwi. Oedd e'n sbiar un bella, mae llall i gorffen. O honno'n cychwyn efo'i mam yn dod i. Oedd. Ar 40, ie. 41 neu 40. Ie, na fo. A mae'r Sweden di gorffen hefyd. So, o fi, e. O, na ti. Carolina yn y pen draw di gorffen hefyd. A, ne ti. Chwarae teg, maen nhw'n gyson iawn. A neb yn hir iawn. Na, o, dyn nhw'n malu awyr, de. O parch iddyn nhw. A traed pawb dal yn gyfan. Ie, yndi, chwarae teg. Dewi, gwni sgwrs yn yr un nesaf. Diolch yn fawr i ti. Diolch, Eiron.
Mae Stephen Howard sy'n beirniadu y gystadleuaeth i'r adran B yn Merlod Cymreig wedi rhoi Thistledown ffowl yn y brig ar hyn o bryd. The first prize in the Broadmare class goes to 1411. Mae'r het newydd I ddiosg, felly mae da ni ganlyniad. Canlyniad y march 4 blwydd oed a throsodd sy'n fuddigol gyda'r adran B. Mae'n I Thistledown Sharif ac yn eiddo I Sandy Anderson. Ie, Craig Eleanor yn arddangos ar ran y perchenog wrth gwrs. And in fourth place is 14. Lynn Wilson sydd yn ail, Walsecker Colorado. A Richard Jones, Moelfew Moonstruck yn drydydd. Ond diwrnod Sandy Anderson yw I. Thistledown Sharif. Craig Eleanor wrth y pen a Sandy Anderson yn berchen arno. A Sandy Anderson yn enw sydd mor gyfarwydd I unrhyw un sydd yn edrych ac yn dod i'r sioe yma ac ymwneud ceffylen gyffredinol. Ie, y dyn sy'n berchen sioe ceffyl y flwyddyn wrth gwrs. Mae wedi buddsoddi'n fawr iawn yn y bridiau Cymreig. Mae wedi cael llwyddiant gyda'r adran A yma. Hefyd wedi cael llwyddiant gyda'r adran B heddiw. Craig Eleanor. Ie, Craig Eleanor yn dangos y ceffyl ac yn paratoi'r ceffyl ar ei rannau. Felly yn fab I Minfield Sandpiper a'r fam Thistledown Sheer Luster. Ac yn ddornod cofiadwy iawn I Sandy Anderson yn dod i'r brig gyda'i farch Thistledown Sharif. Craig Eleanor wedi wneud I waith yn ardderchog a sicrhau bod Sandy Anderson yn derbyn y garden goch am y march ore dros 4 blwydd oed gyda'r adran B a Thistledown Sharif yn berchen ar yr hosglwm. Dim rhaid bod yma I deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fedrwch chi ymuno'n yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus I ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Da ni'n tynnu at derfyn sioe fawr Sir Morgannwg, Teleri Glyn Jones yn gadeirydd Pwyllgor Caerdydd yn ar gyfer y Sir Nawdd eleni. Dipyn o dalcen caled fyswn ni'n meddwl, lle mae rhywun yn dechrau mewn prif ddinas? Dyna sy'n anodd am Morgannwg. Mae mwy na thebyg y sir lleia amaethyddol sgynnon ni yng Nghymru, ond mae yna bocedi o gymunedau gwledig a mwy na dim pobl sydd yn wir wedi gwirioni efo'r sioe ac efo'r gymdeithas ac isio gwneud I gorau ac yn bwysig iawn maen nhw yn bobl sy'n gweithio yn galed iawn. Be nathon ni, da ni wrthi ers 5 mlynedd achos bod ni wedi cychwyn mor fuan, 3 mlynedd cyn oedden ni fod yn Sir Nawdd ac wrth gwrs y pandemig wedyn wedi oedi pethau ymhellach. Un o'r pethau mwyaf cofiadwy, nathon ni wneud cwrw, bragu cwrw yn hynna'n yn yr hen fochyn du yng Nghaerdydd, bragdi a chegin yn fanna, sponsor cwrw mae ni o'r enw'r Supreme Champion, nath hwnna lawr yn dda. Trio mewn ffordd cyrraedd cynulleidfa newydd, cenhedlaeth newydd mwyn, wel ia, rhoi neges o wellus da ymhellach. Ie, a mae'n gyfle I addysgu hefyd yn dydi am hynny, achos mae hon yn sioe ydy bobl cefn gwlad, ond mae pobl y dre yn I mwynhau hefyd yn dydi, mae yn rhyw fath o groesffordd. Yn sicr, un o'r pethau eraill cofiadwy nathon ni oedd trefnu tractor yn I fynd trwy ganol Caerdydd, a mwy na dim, doedd o mam yn codi pres, codi ymwybyddiaeth oedd y nod mewn ffordd, ac oedd pobl yn stopio, methu dall pam oedd yr holl tractor yma yn creu pethau'n fwy prysur ar brawn dydd Sul, ond fwy na dim yn gweld yr arwyddion ac yn meddwl tyba beth sy'n mynd ymlaen. So gobeithio bod ni wedi codi ymwybyddiaeth am y gwaith da mae'r gymdeithas yn neud yn ogystal â'r digwyddiad. Ac yn lleol, oeddet ti'n ymwybodol o'r balchder yma, achos dwi'n cofio gweld y tractora
oedd hi'n olygfa anhygoel, croes cwrlwys o'n i mewn. Ie. Mwy na dim, jyst gweld pobl yn troi penna ac yn meddwl o be ar ddeir sy'n mynd ymlaen. So oedd o'n, ac dwi'n meddwl, i pobl sy'n ymwneud â'r sioe hefyd, oedd o'n beth braf iddyn nhw deimlo i bod nhw yn cyrraedd pobl newydd ac yn creu argraff mewn ffordd tipyn gwahanol. Felly, be di teimladau? Mae'n dydd Iau'r sioe, mae hon di fflio i rola do? Yndi. Mae yna rhyw dristwch bod o drosodd rhyddhad hefyd. Mae rhaid i mi ddeud bod y gwaith calad yn dechrau dod i ben. Achos, fel ydych chi'n deud, mae o'n dalcan calad yn enwedig. Bod gynnon ni'r boblogaeth fwyaf o unrhyw sir o lot, mae'r pocedi na yn arwasgad. Mae'r ganwg yn anferth. Mae o'n mynd o Benring Gwyr fyny i dopiau'r cymoedd dra wedyn i Gaerdydd a yn amlwg y fro lle. Felly pa mor wrth dwi'n gwybod ydych chi'n Sir Nawdd nes y ffair ei, felly wrth rhyw edrych yn ôl, pa mor llwyddiannus ydych chi'n teimlo ydych chi wedi bod i fedru tynnu'r holl dalp yna o Gymru at ei gilydd? Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud un o'r pethau pwysica dwi'n meddwl da ni wedi lwyddo i wneud yn wahanol. Wrth godi pres yn aml iawn, mae'r siroedd nawdd yn codi pres i adnewyddu gwahanol adeiladau sgynnon ni yma ar gair sioe. Ond un peth da ni wedi wneud yn wahanol ym Morgannwg ydy rhoi arian tuag at cynllun i feithrin arweinwyr y dyfodol ym myd amaeth ac yng Nghymru wledig. A dwi'n meddwl bod y gwaddol hynny yn mynd i fod yn bellgyrhaeddol mewn ffordd ac yn gweithio tuag at yn elusennol be mae'r gymdeithas yn drio wneud o wella y cymunedau gwledig yna. Felly dwi'n gobeithio bod hynny yn mynd i gael gwaddol a bod y cysgod am fod yn hir. Ardderchog. Wel, fel un o fôn, ac fel un sydd yn sawl cysylltiad efo'r sioe yma, mae rai gofyn, wyt ti wedi methu unrhyw sioe erioed teleri? Dwi erioed wedi methu sioe, ond mae chi'n deud hynna rwan neu fi feddwl bod fi wedi methu chi wrth drio codi pres yn amlwg fel monwysyn arall sydd ar y patch. Dwi'n meddwl bod fe rai fi ddod draw efo bwcad yn chwilio am fwy o bres i codi pres. Achos mae'r cyfnod yn parhau dydy tan y ffair eia. Yn union. Wel, pob lwc efo'r wythnosau'r misoedd sydd wedi ddod a llongyfarchiadau ar y gwaith cenhadu a'r gwaith codi arian yn de. Diolch yn fawr iawn. Mwynha heddiw ma wan. Diolch. Ac i ffwrdd â ni unwaith eto yng nghystadleuaeth y veteraniaid rhwng 100 a 60 oed yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Ar stondin 1 mae Rob Evans, Stephen Pugh ar y 2, ar y 3 Hywel Hafard, Alwyn Mancini wedyn ar 4. A dyma fo mynd o dan y tansail na ar yr oen cynta o 4. Rwy'n credu y tro yma. Fyny'r gwddw wedyn. Ac mae pawb yn falch iawn o lwyddiant. Alwyn Mancini fel y rheolwr Carfan Cymru, i waith o'n dod i ben yma yn y sioe fawr. A Hywel Jones, Hywel Rhwyn Gwgan yn cymryd i lef o fel y rheolwr newydd ar y garfan ar gyfer y cystadlu dros y blwyddyn neu 2 nesaf yma. Felly dyna sut mae wedi gweithio ac wrth gwrs gewch chi ddim llwyddiant mwy na cael pencampwr y byd yn dod o Gymru dan eich gorychwiliaeth chi. Gwion Lloyd Evans wrth gwrs, mae'n cadw'r goron yna tan cynefio gwellheibio air nesaf draw yn Masterton yn 2026 yn Zeland Newydd. Rwan ta, sy'n mae'n mynd ar y cynefio i Alwyn Mancini. Mae o'r rheolwr rhagorol, ond mae hefyd yn gyneifiwr arbennig o dda ar 1 Rob Evans wedyn. Dyma'r tro dwytha fydd Rob Evans yn cael y cystadlu ar y llwyfan yn y cystadleuaeth yma, achos mae o'n troi 60 heddiw. Hefyd blwyddyn nesaf fydd o'n symud i fyny i'r adran nesaf yn y veteraniaid. 2 ydy Stephen Pugh yn cynifio'n daclus iawn y fan hyn ac yn ofalus dros ben tra bod Hywel Hafard y drws nesaf iddo o. Ychydig bach ar y blaen iddo o. 2 allan ar hyd y byrddau rwan i gyd. Golwg fanwl ar y cneifio glân o safon sydd i gael yma yn y sioe fawr. Mae'r bechgyn yma i bob pwrpas wedi bod yn gneifwyr proffesiynol. Falle yn dirwyn i ben i ryw raddau ar i gyrfa gneifio, ond swn i ddim yn dweud hynny yng nghyswllt Alwyn Mancini chwaith. Ond fel maen nhw yn mynd yn hun, mae yna gyfle i rywun fel Alwyn, a mae o wedi manteisio ar hynny i sganio defyd, prynu offer sganio
teithio'r byd wedyn, yn sganio defed i weld os ydyn nhw'n feichio gael peidio. Dyna be mae o wedi wneud yn ogystal â symud i fyny wrth gwrs i'r rheoli o ran y cystadlu yn y cneifio yma. Dyna ni, Alwyn Mancini, colli chydig bach o afal ar yr oen yna. Mae'n ddigon hawdd. Dyna sydd ddifyr am y cneifio mewn ffordd. Mi fedrwch chi yn fod yn hollol berffaith, ond os oes yna rhywbeth yn dychryn yr oen yna, wel, mae'n golygu bod o'n newid i safle ac yn colli trefn ar y sefyllfa. Hywel Havard oedd yn cyntaf i bwyso'r botwm coch o'r ychydig o Alwyn Mancini. Yn ôl y marcau bwrdd, mae'r ddau ohonyn nhw wedi gwneud un digon da debycau fynd trwodd i'r rownd derfynol. Wrth i ni edrych ar bencampwriaeth gwrwedd yr adran B. Stephen Howard o Brydfa Boston yn Swydd-Efrog yn cael golwg arnyn nhw yn rhedeg yn unigol. Ac Owen, mewn ffordd, mae yna adeiladu yn ystod y dydd heddi tuag at y pinnacle yn dos. Ie, i ni'n mynd o un bencampwriaeth i'r llall ar hyn o bryd, felly'r bencampwriaeth gwrwedd sydd gyda ni ar hyn o bryd yn yr adran B. Yn dilyn hynny wedyn bydd y brif bencampwriaeth yn yr adran yma. Eto fyddwn ni'n adeiladu ymhellach at y brif bencampwriaethau'r sioe gyda tocyn i sioe ceffyl y flwyddyn, sef y price in hand nes ymlaen y prynawn yma. Gyda tocyn sioe ceffyl y flwyddyn, mae'r ceffylau gwedd a dosbarth ei hunain mewn ffordd os? Ie, felly gyda'r sioe ceffyl y flwyddyn, sef y price, does dim modd i'r ceffyl gwedd i gymhwyso yn anffodus. Felly, ni bydd ceffyl gwedd yn mynd drwyddo i'r gysyliaeth hynny, ond mae yna gysyliaeth arall yn sioe ceffyl y flwyddyn ar gyfer y ceffylau gwedd. Felly mae lle nhw'n saff byth bynnag. Mae hynny'n wir ydy. Thistledown Sharif, sef enillydd y march, gyda Craig Eleanor, yn eiddo i Sandy Anderson. Ar y chwith, ar y dde, Mr Colin Tibby, eiddo Lynn Wilson, Walsecker Colorado, fedd yn ail yn ei ddosbarth. Felly mae modd i'r rhai oedd yn gyntaf ac ail i gysadlu yn y gysyliaeth yma. Steph Mansfield, gyda'r ebol blwydd. Jampete Moonwalker, eiddo Janet a Steph Mansfield. Ac wedyn ar y pen, Richard Jones, Moel Fyw Thunderstruck. A beth sy'n wych am gael y cyfle i'r ail i ddod nôl mewn, ach bod un dosbarth falle yn gryfach na'r llall? Ie, mae hynny'n wir. Mae modd i'r un sy'n ail cael y gil bencampwriaeth wrth gwrs. Os un yn dyddenu di? Fi'n meddwl bosib mae Thistledown Sharif, mae e'n eiddfed fewr march, mae e'n dipyn yn hun ar lleill wrth gwrs. Mae e'n taflu golwg arno eto. Mae'n mynd nôl at y stiwardied. Ie, ond cawn ni weld. Tasen ni ond yn gwybod beth yw'r sgwrs. Bosib bod yna benderfyniad, ond mae'n godro hi'n bach yn dwi. Adi. Ond, ie. Odi. Thistledown. O ti'n gywir? Ie. A fel o'n i'n sôn, yr un sy'n ail wedyn yn mynd ar gil bencampwriaeth, sef Walsecker Colorado. Felly ddau farch yn mynd ar dydd. A Stephen Howard a Owen Griffiths o'r un farn. Yn wir. Mae'r egni yn uchel a'r ysbryd yn llawen wrth i Craig Eleanor ddangos mai Thistledown Sharif sydd wedi mynd ar wobr gynta a pencampwriaeth gwrwedd y merlod Cymreig. Llon gyferched mowr iawn i'r perchenog, Sandy Anderson.
Digwyddiad olaf Cylch a Dydd yw'r seremoni wobrwyo a Rheinald Williams. Ych chi wedi bod wrth ymyl y Cylch Dydd trwy gydol yr wythnos. Ond i wybod sedd o'r sioe, dy fi, ond mae'n chi dda hefyd. Dwi'n meddwl na ni sef o'r sedd o'r ed. Dyn ni'n gweld pob peth sy'n mynd ymlaen. Dwi'n gweld ti'n newid y siwt bob dydd. Mae wedi bod yn sioe ardderchog, dipyn bach o law, pnawn ddwy, a ro ddim sbwylio'r sioe, ddim i ni, dyn ni wedi cael andros o wsnos brysur, gweld llawer o bobl cwsmeriaid, wneud paned iddyn nhw, dyna sy'n bwysig i ni, bod ni'n rhywbeth yn ôl i'r cwsmeriaid. So, dyn ni'n noddi dipyn bach yn y ring gwartheg hefyd. So, andros o sioe dda. Mae'n bwysig i'r cwmni ac i'r busnes bod chi yma, wrth gwrs yn diolch i'ch cwsmeriad, ond hefyd chwarae teg, i'ch chi noddi, a mae heb noddwyr yn y sioe yma, fe fyddai'n lotach o lawer yn bydde fe? O, bysau. Mae rhaid cefnogi y ffermwyr i hwn ddigwydd, yn does. So, hein di'n baramenyn ni, y bobl yma sy'n ffarmio. A mae safon y stoc yma yn y gwartheg a defed, does ddim safon well yn ddim byd. A dyna ni'r maes yfed yn dyfe? Ie. Mae hyn ddim yn bell lawr y ffordd o fan hyn, mae rhan fwyaf o hyn. Dwi'n gweld llawer o'n nhw mond yn y sioe yma. Mae un neu ddwy o ddiad allai reid fawr yn nhw. Ond ni'n gweld llond cylch o ddefed ar hyn o bryd nawr, a gwahanol fridiau. Ni wedi cael arddangosfeydd tebyg trwy gydol yr wythnos. Ni'n ffodus iawn yng Nghymru, yn dyn ni i gael cystal olygfa. O, dyn ni'n lwcus iawn yng Nghymru, a mae pawb sy'n dod yma o Lloegr, Iwerddon a'r Alban, mae nhw'n deud na hon yw sioe o'r hefyd. A mae hwnna'n dweud mawr wrth yr Albanwyr yn dweud, achos nhw oedd yn cael eu cyfri fel y prif stocmen yn dweud flynyddoedd yn ôl. Mae'r Cymru wedi dal fyny awrach wedi pasio nhw. Ond mae rhai gweud be all prif bencampwraig y sioe yr Cylch Dydd i'r Alban yn enni. Do, eto mae yna lot o'r ifanc yma sy'n dod y wlad i gyd, nhw di dyfodol y sioe yma i gyd. Ond dyna beth sy'n dda, chi'n gweld yr ieuenctid yn dod trwyddo'r siwr ifanc ag ati. Mae'n dangos, mae'r dyfodol yn ddiogel yn dweud. O, neu gymaint o'r un yn y young handlers, ddoi, yn y glaw. Becso dim? Becso dim o gwbl, faned i'w bywyd nhw. Dyna di'r dyfodol. Ni'n gweld Chrissy Joseph nawr a Caryl Howells yn mynd nawr. Da ifanc eto. Ie. A mae Ifan Hughes wedyn fan hyn. O'r gogledd eto, gyda'r tiroedd gogledd. O'r llun yn rolau dwi'n meddwl ochr y Gynarfon fan hyn. Llon cylch o bobl ifanc brwdfrydig angerddol. Mae'r diwydiant yng Nghymru yn saff yn dweud i dwylo nhw. Diwydiant yn saff yn ei dwylo nhw, di. Ar y nodyn yna, Rheinald, diolch i chi am eich cwmni, y prynhaw yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Wedi mwynhau y sioe ar hyd wrthnos, do. Mae wedi bod yn sioe wych unwaith yn rhagor, yn dweud. Ardderchog. Diolch, Rheinald. Mwynhewch a siwrne saff adre chi. Ie, diolch yn fawr, adi te. Ni wedi parhau i ddringo'r grisiau wrth i ni fynd trwy'r pencampwriaethau ac ni wedi cyrraedd pencampwriaeth y Merlod Cymreig, lle maen nhw'n dod nôl i fynd benben a'i gilydd. Ie, felly dyma'r cyntaf, pencampwr y stoc ifanc y ddoi, Heniarth Muna Mia, ei ddoi Richard Miller a Meirion Davies o Llanafferry. Ashley Porter yw'r gŵr yma o Awstralia. Dwi'n meddwl yn dangos Heniarth Arietta ar ran brydfa Heniarth. A wedi cael profiad arbennig yn dod yma i'r sioe yr holl ffordd o Awstralia. A'r ysfa yma i fod yn y prif gylch. Ie. Felly, yn wir, Heniarth Arietta, hi oedd gil bencampwr benywedd y sioe, yr adran B eleni. A Ashley Porter yn arddangos y gaseg gwag yma. A mi oedd Rob Jones yn sôn bod yna griw draw o Awstralia wedi bod yn aros gyda ge hefyd. Reit, ie. Mae yna griw mawr o Awstralia bob blwyddyn yma. Mae yna'n bellyn yn geisio yn y sioe hefyd. Felly'r march yw hwn, y pencampwr gwrwedd, Thistledown Sharif, Craig Elena yn arddangos ar ran Sandy Anderson. Sandy Anderson yn berchen
A'r sioe ceffil y flwyddyn. Ie, yn wir. Y cil bencampwr gyrwedd. Ti'n nabod y gŵr ma, Colin Ydw. Tibby. Wal secer Colorado eiddo i Lynn Wilson. Mae'n chwedlonol, Owen. Ydyw e? Mae bron y bod yn un o'r cymeriadau yna, ti moyn gweld bob blwyddyn. Ie, dwi ddim yn sioe heb gweld Colin Tibby rhyw ffordd. Nadi. Mae'n rhan o'r sefydliad. Mae rhaid bod ei stepometer drwy'r tôn, dwi e? Yr holl gamau wedi wneud yn y cylch yma Lenny. Ond mae'n rhyw peth pob blwyddyn yn dwi e. Felly dyma ni'r llinell derfynol, felly'r dwy hyd yn oed o frydfa heniarth. With Snapston, Georgia. And fourth place in this class. Fe Thistledown Arietta gyda Ashley Porter o Australia. Richard Miller gyda'r bencampwriaeth ifanc. A'r bencampwr benywedd. Heniarth Mona Mia. Gewn ni wybod cyn bo hir. Wy'n credu fyddwn ni'n goffod aros yn rhy hir. Mae'r tensiwn yn codi, ynddo e? Odi. Cyn bod yr het yn dod i ffwrdd. Dyna ni. I lan y fferi. Bydd disgo heno. Bydd na barti a chanu yn heniarth yn nglan y fferi fel ys i sôn. Glan y fferi yw'r lle i fod heno achos fe fydd yna ddathlu. Brydfa heniarth yn hawlio pencampwriaeth y Merlod Cymreig gyda heniarth Arnrieta yn mynd â hi. Y wobr gynta a Richard Miller yn fwy na hapus. Well, nid yn aml, mae hwn yn ddigwydd. It's not often this happens. We've got champion and reserve champion overall Section B with the Heniarth stud. And Richard, how are you feeling? Almost speechless, which is unusual for me. No comment. And, bit emotional really, because they both go back to Earth Windflower. She's a granddaughter. Well, they're both granddaughters. Windflower, own the Royal Welsh ring. She's fantastic. We read of this one's father was champion. This one's father we imported from Australia, and she's lucky to be alive because the mother of this one was really badly hurt as a youngster, and we spent a lot of time nursing her, and she's just had foal after foal, and this is, fantastic. It is indeed fantastic. And how about you, Ashley? Is this the first time you've competed here at the Royal Welsh? No, this is not. I've competed about 10 years ago and I got a second then, but this tops it. This really does top it. Yeah, I don't think we could get any better. However, we've got championships this afternoon, so congratulations once again. Huge good luck. We've got everything crossed for you, but what an achievement for the Heniarth stud. Llongyfarchiadau mawr I chi. Thank you. Ellwch chi byth a blino ar yr olygfa osgeiddig yma. Ac yn fuddigoliaethus hefyd llongyfarchiadau gwresog I Bryn Seion Red Knight. Yn ennill gyda'r march ar adran ec. Fe fydd na ddathlu yn Rhawsfynydd a llongyfarchiadau I Brydfa Islin. Mae na ganlyniad gyda ni. I ni'n edrych ar bencampwriaeth yr hanfryd Cymreig i'r cesig a'r epolesu. Mae'n amlwg yn hynod boblogaidd fel un sydd wedi dod i'r brig, sef Llan Gwan Miss Candy yn eiddo I John Williams. Wel, mae'n dipyn o gyffro yma yn y cylch gwell erbyn hyn. Dewi Piw gada cwmni. Holl ffordd o barc y bala. Ie. Beth sy'n mynd Dewi? Iawn, Eiron. Hon ydy'r rownd derfynol y pen syth. Mae'n 4 cymal di bod. A mae'r 2 gyntaf bob cymal wan yn y rownd derfynol. A ti'n gweld eto mae boes gweriniaeth y Czech ma yn gry iawn yma. Mae 4 yn y nos, dir. Oes, mae'n 4. Mae nhw'n dipyn o Gymru. Oes am un ar y pen, yndyd? Mae'n 5. Reit, na fo, 5 te. A beth na fo rai o'r lleill ma fe, mae'n un yn gosat. Mae hwn yn boi, a ddim yn cofio enw fo wan, mae hwn yn boi newydd echel enni. Mae hwn, y boi gwallt melyn ma. A mae gennym ni Jack yn ei fanco, a mae gennym ni Graham, y Scotin yn y pink. Reit, oce. Mae hwnna'n destyn joke hefyd. Top pink, de.
Bridesmaid, mae'n galw fo. O, oce. Beth bynnag, pwy sydd ar handicap cyntaf wan? Pwy sy'n mynd i gychwyn ti'n gwybod? Ma, Gosat ni sy'n dechrau gyntaf ni, a wedyn maen nhw'n gweithio fel e. Ac y boes ar y pen, fydd ar y marc ucha. Iawn, oce. So handicap di. Axemen, get ready for a start. Maen nhw'n barod i gychwyn. Den, maen nhw'n barod. Axemen ready, set, go. Ac i ffwrdd nhw. Ie, ar tri. Ar tri mae'n gofyn ni, a ddim ar un. A ddim o hwn, dwi'n fet sef o hwn, de. Dydy hwn i'm yn siarad ddim print dim Saesneg, de. A definitely ddim Cymraeg. Gadael i'r fwyell wneud y siarad. Ond dwi'n cael lot o hwyl fod dyn yma, unios yma. A maen nhw ffwrdd. Maen nhw wedi cychwyn mynd lawr no bell lawr rwan. Gwyn i weld? Llew nhw arni. A maen nhw gyd i ffwrdd. Mae'r boi ar y pen i ffwrdd. So, ar bapur, dylai bod yr rhai pella'n gorffen gyntaf er bod nhw wedi cychwyn ola. Ond sa ddim garantís. Na, wel, yn swpod. Y check yn y canol sydd wedi troi gyntaf. Ti'n edrych hyn un, dwi'n fawr. A dyn, y beth di'n, de. Y syniad di gael pob off yn ei gilydd. Ie. O, mae'r unios yn mynd a dasgu, mae'n a lwch sy'n bo man ma. Go on, unios. O, mae... O, Jack. Jack i ffwrdd. Jack, Graham. O, bo beth i ffwrdd. A i ddim mynd y gyffroes iawn. Neu gric yn yngwar o edrych ar draws a bawb. Ie, mae'n job. A un bech ar ôl. Mae'n gwest iawn yna, mae'n job go gynnes. Di, mae'n gwybod wan, fysa ddim brys wan, ti weld. Mae jyst eisiau gorffen yn saff. Geith orffen yn amser i hun, Dewi, a dyn ni lonydd iddo fo. A sbia gwen yn ei wyneb o. Na hi, hwnna oedd i. Ei, chwarae teg. Diolch, Dewi. Diolch am yr arweiniad o rywbeth. Sori, a thi mor gyffroes ac mor ffast. Ydyn ni job cadw fyny. Par y pwynt i dim, o ti wych. Diolch, Dewi. Iawn, diolch i ron. Oh, I have no idea.
Goleg wyrdd felly, y cneifwyr i'r drysau, y cloc yn barod, y beirniad yn barod, ac ei ffwrdd â ni ar un yng nghystadleuaeth y veteraniaid 50 i 60 oed. Mae John Frogat o Loegr, Hywel Wigley-Jones y Cymro ar 2, ar y 3 Eddie Maguire o Zeland Newydd, ond erbyn hyn yn byw yn y Drein Newydd. William Bwrchman wedyn ar 4 yn ta o Gymru. Fydd hon, dwi'n credu, yn gymal eitha cyflym yn ôl y golwg ar y bechgyn yma, y ffordd ma'n mynd ati ar hyn o bryd. Hywel Wigley yn hyfforddi gannoedd os nad miloedd o gneifwyr ifanc yn ta dod o Llwyn Gwern Llan Uwchlyn ac yn cael dipyn o draffaeth efo'r oen ar hyn o bryd. Eddie Maguire, dim problem o gwbl iddo fo gyda'i arddull gartrefol hwylus dros ben a'r tatŵs na yn dangos i darddiad o Zeland Newydd yma na. O'n cael hwyl dda iawn ar ni'n tacluso dan y cesel na, cneifwyr glân dros ben ac yn oherwydd y clo mawr oedd yn digwydd yn Zeland Newydd, wrth gwrs fodd yn cynrychioli Zeland Newydd yn y prawf yma y llynydd ynghyd â Jack Fagan, pam oedd cneifwyr Zeland Newydd yn dal dan waharddiad i drafeilio. Erbyn eleni, wrth gwrs, mae pethau'n hollol wahanol, a da ni'n falch o weld cymaint o'r bechgyn Zeland Newydd wedi mentro nôl allan i'r byd mawr yn hyderus iawn yn cneifio fel arfer. Mae pethau wedi gwastadhau o ran y cystadlu rhwng y gwledydd eraill y byd a Zeland Newydd oedd wastad ar uchafbwyntiau tan cyfnod diweddar yma, lle mae pawb arall fel sa'n nhw wedi dal fyny. Yn nifer o wledydd ac yn sicr Cymru wedi dal i fyny efo Zeland Newydd. Mwy o heryd yn hwy hyn ymlaen, felly dwi'n credu. Dyna chi olwg felly ar yr hynafgwr hollol wych, Eddie Maguire. Mae wedi cneifio lot o gwmpas Sir Feirionnydd yn ei gyfnod fyd, ac ar un John Frogat wedyn yn dechrau. Rwan mabwysiadu crefft y gwelleifio ar gyfer dal i gneifio wrth fynd ymlaen mewn oedran. Y 3 wedyn Eddie Maguire oedd hwnna, ond John Frogat y tiwn, pwy sy'n mynd i fynd rownd y gornal na gynta. So ni'n dweud mae Eddie Maguire ydi o fawr iawn rhwngtho fo ar hyn o bryd, a Hywel Wigley-Jones ar 2 a 3 falle fydd yn gorffen gynta. Ond o'r ychydig bach, so ni'n dweud Eddie Maguire fydd o 1, 2, 3 a lawr a hi, troi at y bwtwm coch, wedyn diffodd y peiriant. Dyna'r ffordd i gwneud i. Da iawn, Eddie Maguire. A yr un mor wych, Hywel Wigley, marc bwrdd o 8 yr 1 iddyn nhw. Dyma cafodd y ddau ohonyn nhw, y taclusa a'r cyflyma, yn mynd trwodd i'r rownd derfynol. Mae yna ganlyniad wedi dod ym mhencampwriaeth y ceffylau gwedd. Mae yna siglo llaw sy'n arwen at y wobr gynta. Ie, y beirniad Anthony Was yn siglo llaw a pob un ymgeisydd yn y bencampwriaeth. Ond dwi'n meddwl bod y brif bencampwriaeth yn cael ei rhoi i Elizabeth Whitehouse. Ond newn ni gadarnhau hynny wrth gwrs. Seiden Elsinor, sef y ceffyl gwedd, yn fab i Methrington Upton Hamlet a'r fam Seiden Stella. Ac Anthony Was wedi wneud ei waith yn arbennig ac yn mwynhau mewn amlwg i hunan. Dyn ni'n mynd i weld hyn o bryd, ond fe ei hunan wedi cadw ceffylau gwedd ers degawdau, bellach wedi ymddeol o hynny, ond dal yn cael y boddhad o feirniadu. Royal Welsh Show Championship rosette for the champion Shire exhibit, and that goes to a cyfle wedyn ni wrth gwrs i Elizabeth Whitehouse i ddangos y ceffyl gwedd ar ei gore. Mae hon wedi bod yn ddosbarth fendigedig, pencampwriaeth y ceffylau gwedd yn osgeiddig ac yn hardd, ac yn hapus iawn Seiden Elsinor yn mynd ar bencampwriaeth, llongyfarchiadau mowr iawn i Elizabeth Whitehouse i ar ben i digon.
Mae yna ganlyniad wedi cyrraedd y de Owen i ni wedi bod yn edrych ar y meir llun gyda'r adran ec a'r gardyn goch bellach y meddiant yr enillydd. Ie, Mr Richard Pittman wedi cael llwyddiant yma gyda'r stoc ifanc yn mynd ar teitl y stoc ifanc, ond yn dangos ar ran John a Jackie Kirk, Donis Dick Turpin. Felly, march yma wedi enni tafliad carreg o'r sioe yma. A'r wobr gynta'n aros yn lleol. Ie wir, yn aros yn Llanfair y Miallt. Wel, mi fydd y garden goch yn aros yn lleol yma yn Llanfair y Miallt. Llongyfarchiadau mawr iawn i John a Jackie Kirk a Donis Dick Turpin, y march buddigol yn yr adran C, a Richard Pittman yn arddangos ar ei orau. Teulu sy'n mynd ôl allan carafan o'r Hebana yw teulu'r Bain Thomas o Pont Arddyles. Wel, am sioe i chi wedi cael dar Berishon. Gwe beth ti wedi ennill i gyd? Enillon ni bob clas yn diwedd. Champion male, reserve male, champion female a reserve female. Oedd rhywun arall yn cystadlu myna? Ac ar ben hynny, chi wedi ennill y gystadleuaeth i'r bugail? Do, lwcus iawn. Trydydd gwaith ni wedi ennill yn awr, so bles iawn. Ond be mae hwnna'n golygu? Achos mae fe'n waith trwy gydol yr wythnos yn diwedd y gystadleuaeth yma. So be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dod o'n y gweld chi'n dangos y defed, edrych ar y pen, so mae hwnna'n edrych fel advertiser, a wedyn maen nhw'n rhoi fel interview. A holi am y defed, am y bryd, fel chi'n bwysio bryd mlaen, a ochr y vet efo, so ie. O'ch chi'n reit ar ochr y vet, achos dyna beth yw gwaith ti, Rhys? Ie, yn ystod wythnos, vet milfeddyg ffarm. Ond o ran y sioe yma, mae mor bwysig, achos mae'n gyfle i hysbysebu'r bryd, a dyna'n gwmws chi wedi bod yn gwneud, a dyna maen nhw hefyd yn cymryd i ystyriaeth ar gyfer y gystadleuaeth. Ydy, wel, yn mein peth ni'n dod i'r sioe, nag i chi dangos pa stoc sydd da ni i gwerthu mlaen eto. Ni'n gwerthu 40-50 o hwrdod pob blwyddyn. So ie, mae rhaid ni advertiser, a ni yn cael lot o'ch sales yma. Sy'n gret. A hwn yn arbennig iawn. Hwn oedd y pencampwr y fer Berishon. A mae wedi bod mor blaen? Ie, hwr 2 flwyddyn leni, nath ennill y bryd champion mae llynedd hefyd, a gath e tipyn o sport lan ar y Highland Show leni hefyd. O'n i'n gwylio fe, a dden i wedes i prynu oedd e'n glamp o hwrdd, a mae'r ennill fel un yn sioe frenhinol, felly yn amlwg yn rhywbeth arbennig. Ydy, mae'n gymeriad da, mae'n esiampl da o'n bryd ni, rili. Digon o gryfder, digon o gig, digon o bwer o'n eto, mae'n cymeriad, mae rhyw ben ffeind efo sy'n wyna'n rwydd. Nôl yn gwaith, Mori? Na, di llun i fi. Pa timer wyt ti chad? Ti nôl yn gwaith? Ydw, nôl, Mori. Mam a dad, nhw sy'n edrych o gol. Nhw sy'n bod yn godro siom o'ch chi off? Ie, neu poped, athyn o lan i weld yr interbryd o a siowod i mawth. Ond ie, nhw sy'n rhedeg y ffarm, cael y poped yn fynd. Mae gwaith byth yn dod i ben o'r ffarm. Anyway, llongyfarchiadau mawr iawn i chi'ch doi. Welwch chi flwyddyn nesaf gobeithio. Pa bwyl. Da ni'n edrych ymlaen at brif bencampwriaeth y ceffyla yn y prif gylch yn nes ymlaen y prynhawn yma ac yn beirniadu'r gystadleuaeth. Mae yna joci enwog iawn, Sam Whaley Cohen, enillydd ras y Grand National, the Grand National winner in 2022. Exactly. So, have you ever done anything like this before? Never judged a competition like this, no. And, all through my childhood, ended up at shows and riding competitions and that sort of thing, but never something quite like this. So how did you react to the invitation in the first place? There's a bit of trepidation. There's a lot that goes into getting the horses here, and so it's a big responsibility to take into account everything people have achieved. So yeah. So what will you be looking for? Look, I think it's going to be difficult to separate out an ultimate winner from horses that are just so spectacular already, but you always look in the eye of the horse, see if you can see something beyond their physical presence, and I think as a judge, that's what you want to see, a really live eye and a horse that's looking healthy and happy. Yeah. What is that relationship between, I don't know, a jockey and a horse, the owner, the people who are showing the horses? It's quite a special bond, isn't it? It is. I think when I rode Noble Yates in the Grand National, felt like for those few minutes, like we were almost one creature, and I think that is the best bond.
with any animal, but that moment where you're so in sync, you know sort of absolutely without asking what either one of you is thinking, and it is a very special bond. Okay. You've been at the showground for about 2 hours now, had a bit of look round, had some ice cream yet? Not yet. Okay. That's on the list, though. Okay, yeah. What do you think of it? Oh, it's amazing. It's beyond anything I imagined, to be honest. And here with my children, we went up, we saw the sheep sharing, we've been eating the food, and I've left them down in the main ring watching it all happening now. So it's incredible. Well, enjoy the day. Thank you. And all the best with that huge responsibility, Sam. Thank you so much. Thank you. Mae yna chwibanu, mae yna weiddi, a mae yna gymeradwyo wedi bod. Wrth i ni ddeall, yn ennill pencampwriaeth yr hanfryd Cymreig, Llanwarne Miss Candy. Y gaseg wag wedi mynd ar y wobr gynta, ac yn ddewis hynod o boblogaidd. Ac mae'r dosbarth yma, yr adran yma, wedi bod yn un diddorol iawn drwy gydol y dydd yn dod ar olwg ffres wahanol na unwaith eto. Ydy wedi dod â naws gwahanol i'r brifgylch, wrth gwrs. Mae'n wahanol iawn i'r Brydiau Cymreig. Mae'r ceffylau yma'n cael eu cyflwyno'n wahanol iawn. Dwi'n meddwl bod y dosbarthau ddim yn bosib yn fwy hamddenol yn dyn nhw. Gyda'r rhai Cymreig, wyt ti'n gweld tipyn o gynnwrf yn y gynulleidfa. Gyda'r adran yr hanfryd, maen nhw'n fwy sedit, maen nhw'n dipyn fwy hamddenol. A fe'n sôn, mae'r cyflwynad yn wahanol gyda'r fwng wedi plethu. Ond amrywiaeth hefyd yn y dosbarth oherwydd ond 12.5% o wad Cymraeg sydd angen yn y ceffylau yma. Felly wyt ti'n disgwyl wedyn bod yn mynd i edrych yn wahanol gyda cynlleiad o wad Cymraeg. Ac os gofian iawn, mae'r un sydd yn arwen yn gymeriad. Ydy, ni'n gweud ni hefyd. Wy'n credu bod e'n barod i ddathlu hyn o. Ie, wel mae hynny'n sicr fydd. Paratoi, wedi cael y llun ac yn paratoi i ddiddannu'r dorf. Yn wir. Dyma pam i chi'n dod i'r sioe frenhinol. Dyma pam i chi'n croesi bysedd ac yn paratoi. Mae'n sicr yn lafu'r cariad, a pan i chi'n dod i'r brig, mae'n golygu cyment. Dyma chi'r un fath i'r brig, pencampwr yr hanfryd Cymraeg, Llanwarne Miss Candy. Y gaseg wag, llongyfarchiadau i'r perchennog John Williams. John, you said you'd had a tough year leading up to this show. You've come, you've got the red rosette, you've got a championship rosette, and now you've got the overall Welsh Pat Red champion. How are you feeling right now? This is what dreams are made of. People wait a lifetime to even get cards in the Royal Welsh. To have this, it's so special to us and the family, you know. I can hear the emotion in your voice here. The sun has come out to shine on you. It could not have been better. I just like to say, we lost Tracy's grandmother early part this year, and she's shining down on us today. Diolch yn fawr, Nan Rhys. She definitely is. Llongyfarchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr. Yeah, diolch yn fawr. O, does dim rhaid deud mwy nag oes. Dyna pam mae'r sioe yma mor agos at yn calon ni y Cymru. A fel sonwyd yn fanna, mae'r haul wedi dod allan i wenu ar y gweithgaredda a'r brynhawn ola sioe 2023. Be fydd hanes yr haul ar tywyd, dewch i ni fynd draw at Alex. Ar hyn o bryd, mae'n 20 gradd Celsius yma yn Llanelwedd, ond mae'n teimlo'n boethach na hynny'n enwedig yn yr heilwen. I eraill mewn rhannau o'r gorllewin mae'n wahanol yn fwy cymylog, ond gweddill y dydd mi fydd mwy o gyfnodau braf fel hyn yn datblygu yn bennaf i'r dwyrain yn parhau'n gymylog i'r rai. Ond yn sych ar y cyfan, y gwyntoedd yn gymhedrol, ond yn dechrau cryfhau ar hyd y glannau. Heno, wel, mi fydd yn noson sych ar y cyfan. Ambell gawod prin yn bosib, y gwyntoedd yn parhau yn gymhedrol. Ar ôl hanner nos, cyfnodau clir yn datblygu, ond mi fydd yn noson gynnes gyda'r tymheredd, ond yn disgyn lawr i 17 Celsius ym Mhenarth.
Felly erbyn fori, wel diwrnod o haul a chawodydd gwasgaredig, ond does dim lot o gawodydd o gwmpas llai na heddiw am digon o gyfnodau braf yn datblygu, ond y gwyntoedd yn dechrau cryfhau a'r cymylau yn dechrau adeiladu erbyn diwedd y dydd. Hefyd arwydd o'r hyn sydd i ddod dydd Sadwrn, achos mi fydd hi yn troi'n fwy ansefydlog o gwyntoedd yn cryfhau a'r glaw yn symud draw unwaith eto. Ond yn parhau yn braf ac yn gynnes yma ar hyn o bryd, da ni wedi bod yn lwcus do. Ardderchog do, yn wir, a dyna chi wedi cael bwletin y tywydd rwan i gyfeiliant Martin Geraint ar y bandstand yn canu lawr ar lan y môr yn addas iawn a hyd yn dywydd glan y môr yn dydi. Mae'n gyfle edrych yn ôl rwan, da ni wedi bod yn ddiolchgar am dy gwmni di ar rhagolygon, ond wrth deithio nôl adra, be fydd yn aros yn y coe ti, Alex? Dwi'n meddwl y cobiau Cymreig, dwi wrth y modd gyda chyffilau, felly bendant. Bendant i. Wel, dwi'n gwybod, mae gen i chydig oriau eto. Dwi'n meddwl na plant o big box bwyd i dal i aros efo fi yn y pentre bwyd, a mae gwledd yma na. Mae hwnna'n sicr wedi gweithio. Diolch i ti am dy gwmni. Da ni yma'n fyw tan 5 o'r gloch, ond da ni am eich gadael chi am ychydig funudau i ni gael y newyddion ddawn nesaf ar S4C. Y prif straeon pnawn ma, fe fydd hafau poeth 40 gradd Celsius yn dod o rhywbeth cwbl gyffredin ym Mhrydain ym Mhen Rhai degawda.
Dyna rhybydd gan y swyddfa dywydd ar ôl i'r tymheredd y llynedd gyrraedd y lefel ucha es dechrau cadw cofnodion. Ar wahân i'r acfur, roedd pob mis yn gynhesach na'r cyfartaledd dros gyfnod o 30 mlynedd. Mae yna gryn ymateb wedi bod i gyhoeddiad British Gas fod i helw hanner blwyddyn yn uwch nag erioed o'r blaen. Roedd hwnnw 969 o filiynau o bunna, a hynny wedi cynnydd yn y pris y gallan nhw i godi am ynni. Bod y corff reoleiddio Ofgem yn dweud bod yr elw'n anarferol, mae ymgyrchwyr yn erbyn tlodi'n pwysleisio bod pobl yn ei chael hi'n anodd talu biliau. Fe all anafiadau'r pen ddal i achosi niwed i chwaraewyr rygbi ar ôl iddyn nhw ymddeol. Dyna un o'r prif gasgliadau wedi gwaith ymchwil gan Brifysgol De Cymru. Fe fu ymchwilwyr yn edrych ar effaith taro'r pen ar gyn chwaraewyr fy'n chwarae 20 mlynedd. Gaddod i'r casgliadau galla hynny gynyddu'r peryg o gael dementia wrth fynd yn hyn. Yn ôl Prif Weithredwr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru, mae'r sioe fawr wedi bod yn un llawn bwrlwm a gweithgaredd. Mae Aled Rhys Jones wedi diolch i'r gwirfoddolwyr, gan ddweud bod y niferoedd aeth eleni wedi codi. Eisoes mae yna fwriad i gyflwyno pethau newydd y flwyddyn nesaf. Un o'r prif newidiadau dyn ni'n edrych mlaen ar gyfer y flwyddyn nesaf yw'r pentre garddwriaeth. Mi nathon ni lawnsio ar ddi Mawrth y sioe ein gweledigaeth ar gyfer garddwriaeth. Mi fydd yna elfennau i gystadlu yn y maes blodau, cynnyrch ac ati, ond hefyd bydd yna ffocws ar addysg, bydd yna ffocws ar y sector fasnachol o ran garddwriaeth. Sut allwn ni ehangu a rhannu syniadau i ffermwyr i arallgyfeirio tyfu mwy o ffrwythau, llysiau ac ati. Fe fydd tîm pêl-rwyd Cymru yn dechrau hymgyrch yng nghwpan y byd yfory, ond fydd hi ddim yn hawdd, gan mae'r tîm cartra De Affrica fydd y gwrthwynebwyr cyntaf. Mae'r merched yn cael tâl am chwarae dros eu clybiau, ond mae gan lawer swyddi eraill hefyd a bywyd teuluol ar ben hynny. Yn ôl y capten, Nia Jones, fe all cefnogaeth fod yn fwy anodd i'w chael, a mae dim ond merched sy'n chwarae'r gamp. Fe fydd y penawdau newyddion nesaf ychydig cyn 7 yn y cyfamser. Mwynhewch y prynhawn ola o weithgarwch o faes y sioe yma ar S4C. Ond pob hwyl am y tro.
Prynhawn ola sioe fawr Sir Forgannwg a gweithnos goddiadwy iawn yn Llanelwedd. Y ceffyla sy'n mynnu'r sylw heddiw, sawl enillydd yn barod, ond pwy bydd pencampwr sioe 2023? Ydyn wir, da ni'n edrych ymlaen at y bencampwriaeth honno. Mae'n 2:00 wedi troi 2:00 rwan ar y cloc ar du Ynys Môn uwch ben y bandstand yn fyma. Da ni'n darlledu yn ddiw tan 5:00 a braf iawn fysa cael eich cwmni chi tan hynny. Mae yna 2 awr felly yn cwmni yn gilydd a mi fydd ni'n crwydro o gylch i gylch. Er I bod hi'n bnawn dydd Iau ac mae yna rhyw deimlad hamddenol yma, phobl yn bachu'r bargeinion cyn mynd adra yn souvenirs ac yn fwydydd ac yn ddillada ac yn y blaen. Mae yna bethau eraill yn digwydd yn ystod y pnawn yma. Cyn bo hir y cystadleuaeth ola cylch y gwartheg, pencampwriaeth para beef benywaidd y dyfodol. Ac yn y man, y gora o'r merlod a'r cobia Cymreig yn brwydro am bencampwriaeth Tom and Sprightly. Ac yn ôl raddewyd cyn bo hir, mi gawn ni wybod pwy ydi ffermwraig y flwyddyn edrych ymlaen at y cyfweliad hwnnw. A hefyd, cyn diwedd y pnawn, mi fydd hi'n gyfla I gnoi cil a phwyso a mesur yn bydd ac mi fyddai'n sgwrsio efo llywydd y Sir Nawdd efo John Humphrey a'r llys genad hefyd, Jacob Antonin, I gael golwg ar y sioe yma o'i persbectif nhw. Maen nhw wedi cael sioe wahanol iawn, dwi'n siŵr, eleni. A hefyd mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at sioe y Cardis. Dyna'r Sir Nawdd y flwyddyn nesaf. Oes, mae yna ddigon I wneud felly. Dwch ni droi'r cloc yn ôl rwan ta I fwynhau un o bencampwriaethau, fe'n dweud yma'n air mor hir, a mae wedi bod yma 4 diwrnod. Un o bencampwriaethau, da na ni. Y prif gylch, dwi wedi blino. Wel, mae'r tensiwn yn codi. I ni bellach wedi symud ymlaen I bencampwriaeth gwrwaidd yr adran EC. Dyma'r beirniad, Mr Geraint Thomas o Frydfa Telynau. Tipyn o bwysau ar ei ysgwyddau fe. A dyma popsters Duke of Gloucester. Pencampwr y stoc ifanc I gyd yr adran cyddo. Thomas Jones yn arddangos ar ran y perchenog. Richard Pittman sydd digwydd bod yn arddangos y march Donis Dick Turpin. Felly siawns reit dda gyda Richard yn y dosbarth yma. Felly Donis Dick Turpin ar y chwith, Richard Pittman wrth y pen. Popsters Duke of Gloucester yn y canol, yr ebol 2 flwydd. Ac wedyn Bryn Seion, Red Knight eiddo Ioan a Dora. Jones Evans, Matt Het wedi diosg. Mae yna benderfyniad. Mae'r tensiwn yn codi. Pwy eitha hi? Dyma ni I lanfair y miallt. Richard wedi bod yn gyfrwys, yn gwybod o bosib mae gyda Dick Turpin oedd y siawns orau. Do, fe o'n i'n gofyn am cliw bach a fe gethon ni fefyd, ynddo fe? Yn wir, Dick Turpin yn eiddo I John a Jackie Kirk, yn fab I Donis Importance, wrth gwrs. Ac yn agos tu ôl fe, mae'r beirniad wedi dewis Bryn Seion Red Knight yn is bencampwr. Donis Dick Turpin sydd yn mynd â hi mynd ar bencampwriaeth gwrwaidd yn y sioe frenhinol eleni gyda'r pencampwriaeth merlod Cymreig o Deud Cob. Richard Pittman wrth y pen ac yn eiddo I John a Jackie Kirk. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Croeso ato ni ganolfan Gneifio Meirion ac ar hyn o bryd da ni ar y cymal diwetha o 3 yn her y veteraniaid hanner cant I 60 oed. Mae'r bechgyn yma yn dal I gneifio cannoedd o ddefed bob blwyddyn os nad miloedd os ydyn ni'n meddwl ac ar un felly Brian Sankey ydy hwn o Gymru, Dai Thomas o Gymru ar 2 ar 3 y bachgan dwi'n siŵr braidd oedd o fuddigol llynedd Andrew Morris ac yn y pedraw fanna o Loegr Susie Parish
Eitha wedi dod trwodd i'r rownd derfynol nes ymlaen yn y dydd yn her y merched, ond ar hyn o bryd mae'n herio'r dynion. Does na ddim gwahaniaeth yn aml iawn y maes y cynifio dyddi yma rhwng y bechgyn a'r merched. A ni wedi gweld cynnydd sylweddol yn y merched sy'n cystadlu yn erbyn ac ymysg y dynion yn y cystadlaethau i gyd dros y dyddiau dwytha yma yn y sioe fawr, a dyn ni falch iawn o weld hynny. Mae yna yrfa ddisglair i bawb sy'n llwyddiannus y maes y cynifio yn galluogi chi deithio'n fyd-eang ac ennill cyflog digon da am gynifio defyd y byd. Dyma ni olwg ar Andrew Morris y fan hyn i fab wedi dod i'r brig yn yr adran iau yn gynt yn yr wythnos, ac mae'n amlwg bod cynifio yng ngwaed y teulu Morris. Mae o'n cyneifiwr a hanner, a tan o ddiweddar y bo a'i garfan oedd yn tocio yr wyn ar gyfer y cystadlaethau i gyd lawr yn y cefn na. Erbyn hyn mae o rhy brysur i wneud hynny, a busnes contractio eitha llewyrchus gyda fo hefyd, mae'n debyg, lawr na yn Aber Edw. Felly golwg rwan ar Brian Sankey ydi hwn, yn gorffen y roen cyntaf na. Lawr a hi ar nesa yn y gorlan yn barod iddo fo. Dai Thomas wedyn ar ddau, ond Susie Parrish rwan sydd yn gorffen y roen cyntaf yna. Felly yn dangos yn glir nad oes ddim gwahaniaeth rhwng bechgyn a merched o ran y cystadlu yma yn hyn, a mi fyswn ni'n annog llawer iawn mwy o ferched i ystyried cymryd rhan. Mae'r wyn yma, chwarae teg, i gyd wedi dod o ffarm Tŷ Canol. Rob Davies sydd ar wyn, ac mae o'n falch iawn bod i wyn o'n cael ei cynheifio yma, ond hefyd wrth gwrs da ni'n falch iawn bod o'n fodlon cyfrannu i drefniadau'r sioe trwy ddod ar wyn yma. Felly cydweithio fel carfan fawr ydy y gamp yn fan hyn. Dai Thomas i mewn am ei ail oen, tra bod o'n greu hynny, mae Andrew Morris wedi llwyddo i bwyso'r botwm coch. Dim syndod o fanna, fo enillio'r llynedd. Mae yna Sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline. Wel, croeso nôl ato ni at gystadleuaeth ola'r cylch gwartheg eleni yn y sioe fawr. Parer dyfodol, a mae'r brydiau i gyd yma'r cynhenid a'r cyfandirol yn mynd ben yn yr un ola yma. A wy'n cael cwmni, wel, pwy well yn gweud y gwir ar gyfer hon. Rhiannydd Davies o'r hyd yma. Diolch i ti am aros da fi. A mae'r hael da ni unwaith to, mae'r tywydd yn braf. Ydy, mae hael di dy mas nawr. Tywydd neis i bod yn arwain yn y cylch heddi. A rhywbeth eitha trist yn byddu hyn nawr, y dosbarth ola yn y sioe eleni yn dyfer, y trola ni weld y gwartheg yn y cylch mae'n cystadlu. Ydy, dosbarth olaf, so sioe'n dod i ben nawr yn anffodus, ond byd ni'n ôl blwyddyn nesaf. Yn union. Nawr mae'n amser edrych mlaen to. Ydy. Paratoi nawr am blwyddyn nesaf. Ydych chi wir yn barod efo'r gwartheg hirgor, ydych chi dechrau meddwl mlaen yn barod? Ydyn, twod, pigo mas, byd ni'n mynd i dechrau dod mewn i arwain a dysgu arwain a sort o cyrneb the mas a wahanol stwff. Mae'r rhod yn troi yn gyson, da chi felly, yn dwi? Ydy. Mae'n olwyn sydd jyst yn cadw i droi o hyd ag o hyd. Ydy. A am gystadleuaeth i gloi y cystadlu, yn dyfe, pencampwriaeth y pare'r dyfodol, the future pairs, fel mae'n galw, females of the future, dosbarth 381, y brydiau i gyd yma fwy neu lai nawr, cyfandirol yn erbyn y cynhenid, a am safon o wartheg i ni'n gweld, mae'n waith yn rhagor, yn dyfe? Safon arbennig yma heddi. Wy'n dwlu ar hyn? Safon cryf iawn. Wy'n dwlu ar y Charleys yma? Y Charleys yma yn cryf iawn, a'n pennau yn mynd ei gilydd yn dda, cerdded ei gilydd, a maen nhw'n eitha fawr, a maen nhw'n cyson iawn. Kevin Thomas a'r teulu Fawn. Sydd da ni. Nag ym ddrwg da fi, teulu'r Corbetts. Kevin Thomas a teulu'r Corbetts sydd da ni'n arwen. Teulu Fawn sydd gyda'r Henffordd. Ond Kevin wedi cael sioe i'w chofio, a mae'r ddwy Charley, wel, maen nhw'n ddwy efer eithriadol o dda. Ydyn, eithriadol o dda. Maen nhw'n reit o'n blaenau ni fyny nawr yn y pwynt sylwebu. A ni'n cael cyfle, fel sy'n ni'n feirniad yn hunain nawr i fod mor agos a hyn. Ydyn. Ti wir yn gweld i pwer nhw'n dwi ti rhywbeth? Ydyn. Lot o pwer gyda'r anifeiliaid hyn, a seis fyd. A bod nhw'n gallu cerdded, maen nhw'n cario siwgr mewn o bwysau, a bod nhw'n gallu cerdded fyd. Mae hwnna'n bwysig iawn.
A dyma nhw nawr yn, fel ydych sy'n cerdded ymlaen, yn camu. Heibio ni fan hyn. Boi, maen nhw yn special rhywna. Costi lot arian ddo. A'r gwartheg blond yma hefyd. Ydyn. Maen nhw'n par neis. Wrth bod yr un ar ochr ddim cweit mor gymaint o seis. Yr un ar y tu fewn, ti'n meddwl? Yr un, ie. Cytuno Un ar y ti? tu fewn, ddim cweit gymaint o seis ar un tu fas. Cweit y lled falle yna ti Na. cael. Ond am y limosans ma sy'n cerdded heibio ni nawr. Wel. Mae rhain yn ticio bron iawn bob bocs. Ydyn. Dim cweit mor gymaint o seis ar Charlie, ond dim beth tu ôl o gwbl. Cemental, i ni'n gweld fan hyn nawr, ond mae y lims o'i blaenau nhw ac i ni'n gweld nhw'n conw fyna nawr. A un bach yn chwarae lan, un o'r gwartheg glas. Y gewn nhw ddi setlo nawr, dwi'n siŵr. Na ni, mae wedi tawelu. Rhywbeth di lawr arni, Drian, ond na ni. Ie. Neb wedi cael doler, dyna sy'n bwysig. Ydyn, na beth sy'n bwysig. Ond y lims na, mae'r lims na yn anhygol. O, ydyn, par really neis. A doi par o trisiedi sy'n dda am ei bryd fyd. Ddim jyst bod nhw'n par, ond bod nhw'n dda fel unigol fyd. Teulu Rolford a Colin Lewis sy'n berchen y ddwy yna. Foxhill Farm, Touch of Class. A Gary Vaughan Tain. A maen nhw yn rhagorol. Ond lot o ffordd i fynd yn y dosbarth yma o hyd. Y dosbarth ola'r dydd, peiri'r dyfodol. Felly dowch nôl ato ni, gylch y gwartheg am fwy o gystadlu yn yma.
Dyma ni felly. Cneifwyr i'r drysau, cloc yn barod, beirniad yn barod ac i ffwrdd â ni gyda rown derbynol her y merched y fan hyn. Tatiana Keefe, yr osfor o Zela Newydd ar un, Becca Jackson o ardal Bethesda o Gymru ar 2, ar 3, Hannah Rose, eitha o Zela Newydd, Susie Parish wedyn o Loegr ar 4, ar 5, Amy Silcock o Zela Newydd, a draw yn y pen draw, a Molly Gittings, yma am y tro cyntaf yn cynrychioli Cymru, ar 6. Felly dyna chi'r cystadleuwyr ar gyfer rown derbynol y merched y fan hyn. 2 oen yn y gorlan, mi fydd pethau wedi poethi fan hyn, mi fydd pethau'n cyflymu o ran y cneifio. Ac os ydych chi eisiau dal fyny efo unrhyw wybodaeth, yna cerwch chi wefan Shearing Sports Wales, mae Bwn Jackson, un arall o'r teulu Jackson y fan hyn, yn mynd i fod yn cofnodi popeth ac yn dangos lluniau o'r buddigwyr ar hyd yr wythnos. Dyna'r lle i fod os da chi eisiau mwy o wybodaeth. Hefyd, yna wefannau gwirioneddol ddifyr gan Susie Parish o ffosgiadau cyfryngau cymdeithasol yn dangos i gneifwyr ifanc, yn enwedig merched, sut i baratoi offer ar gyfer cystadlu. A hi'n greu gwaith da iawn yn annog y to ifanc y fanna. Ac ar 3, dyma chi un ohonyn nhw, Hannah Rose o Zela Newydd. Mynd yn tacluso rownd y cesel o fanna, a draw â ni am y tro cyntaf ar lwyfan y sioe fawr a llongofarchiadau iddi hi am gyrraedd yr uchel fanna'n barod Molly Gittings. Molly Gittings o Hale Farm, ger y Trallwng. Wedi dod draw i gystadlu am y tro cyntaf felly ac yn ofalus iawn yn gorffen y goes ddwytha yna ar yr oen cyntaf. Neu siŵr bod y cnifio yn mor lan as yw bosib a fe fydd hwnna'n cael ei ferniadu lawr yn y gorlan wedyn. Dyma hi felly Molly Gittings sy'n mewn am ei hael oen. Barod amdano, medda'r cymer gorlan. Fwrdd â ni ar bachgen yn y gorlan sydd wedi hyfforddi hi. Medda hi sut i gneifio, felly fydd o'n falch iawn fod hi wedi cyrraedd y safon yma. Becca Jackson wedyn yn gorffen yr oen cynta, a hynny yn daclus dros ben. Becca ddim wedi cneifio cymaint a bysau fel arfer, medda hi, eleni, ond mae'n mynd o gwmpas y byd yn trin glân, sydd yn dod ar ryw 10 i 15 yr awr iddyn nhw, ond maen nhw hefyd yn talu costau ac yn rhoi llety chi. Oedd i Norwy yn gweithio yn gynharach yn y flwyddyn, felly unwaith eto cyfleon. Ym myd y trin glân hefyd nad ydy'r cyflog cystal a'r posibilrwydd o ennill cyflogau mawr sydd na wrth gneifio. Felly Becca hefyd isio mabwysiadu'r grefft yny. Ac mae yna lawer iawn o bosibiliadau ym myd y cneifio ar hyd y lled y byd ar hyn o bryd. Dyma ni ystodau hirion o fanna. Pwy di hon ydi Amy Silcock o Zela Newydd. Y llall Hannah Rose o Zela Newydd hefyd. Ond dwi'n licio arddull hon a mae hi wedi dod yn hyderus iawn yn ôl i'r llwyfan yma Molly Gittings, yr holl ffordd o ardal y Trallwng. Mae ni wedyn ar y 3, mae Hannah Rose yn daclus rownd y goes ola yna, a hi sy'n mynd i orffen gynta, a chofiwch mi fydd na feirniadu ychwanegol i'r amser yn digwydd lawr y cefna cyn penderfynu pwy sy'n fuddigol, ond dwi yn meddwl mae Hannah Rose yn mynd i orffen gynta, pwyso'r botwm na efo marc bwrdd o 5. Tybed ydy hi wedi gwneud digon i ennill. Gawn ni olwg ar y gweddill wedyn, just rhyw chydig bach o eiriau am pwy ddawn nesa. Amy Silcock a Hannah Rose wedi gorffen. Hannah Rose a sgôr fwrdd isel dros ben, sydd yn dda dros ben. So ni ddim yn synnu o gwbl. Mae Hannah Rose sydd wedi mynd â hi, felly wedi Becca Jackson wyso'r botwm coch y fanna. I ni nawr yn symud ymlaen i brif bencampwriaeth y Merlod Cymreig o Deip Cob. Mae yna gwpan parhaol Chetwyn yn ogystal â medal air Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig ar gynnig. Mae gyda ni'r bencampwr Gyrwedd yn ogystal â'r bencampraig hefyd yn cysadlu am y brif bencampwriaeth yn yr adran yma. Donistic Tipyn, eiddo John a Jackie Kirk, sef y march 10 mlwydd oed, yn cael ei arddangos gan Richard Pittman. Ryan Wilson. Ormond Rose Gold, yndi fe? Yr eboles o'r Felly mae yna 4 yn cysadlu yn y bencampwriaeth yma.
Mae gyda ni wyneb cyfarwydd yn y cylch wrth gwrs. Roswen Cara a David Oliver, dyma fe. David allan y wynt, dwi'n meddwl. Mae fe wedi rhedeg digon yn dywe, Roswen Cara. Felly Donis Dick Turpin, sef y pencampwr gwrywedd ar y chwith. Ormond Rose Gold. Roswen Cara, sef y bencampraig benywedd. A Bryn Seion Red Knight, cil bencampwr gwrywedd y sioe. Felly dyma Bryn Seion Red Knight, cil bencampwr gwrywedd. Diddorol am sut mae bobl y beirniad hyn yn troi'r ceffil i'r ochr i'r genedlaetha ac a gweld mewn ffordd, tymod i beth mae fi yn gweld, ond pwrpas yr tric fach hyn yw i gael cymaru'n sydd wedi gerdded lawr y llinell a just gweld popeth ochr i ochr. Felly mae'r tensiwn yn codi. Bydd yna benderfyniad gyda ni yn union. David Thomas yw'r gŵr holl bwysig yn y cylch. Fe yw'r beirniad eleni. Yr adronec o frydfa telynau yn Llanwnda yng Nghanarfon. Mae yna gymaru, ond dwi'n meddwl bod yna benderfyniad. Mae fe wedi benderfynu. Dwi'n meddwl bod yn aros yn lleol. Mae Donis Dick Turpin, eiddo John a Jackie Kirk, yn mynd ar bencampwriaeth eleni. Gyda David Oliver yn mynd ar gil bencampwriaeth. Gyda Roswen Cara. Maen nhw'n bar, yn dyn nhw. Mae patrwn yn y ddwy nhw, so mae Mr Geraint Thomas wedi gwneud tipyn bach o waith da wedyn ni, a benni gyda doi geffil sydd yn patrwn. Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n brawf o feirniad da, ond os ydy lle gorffen fyny gyda llinell o gyffyle sy'n debyg iawn i gilydd, mae hwnna'n brawf da o'r beirniad. Odi. 8-7-3 y pencampwr wrth gwrs, Donis Dick Turpin wrth y march, Donis Importance ac allan o synod, Rosie O'Neill. Ie, a Roswen Cara yn gil bencampwr, Roswen Gethin y tad, a Blancilla Arabella y fam. Felly march 10 oed yw hwn. Mae wedi ennill yn Llambed eleni, Sioefer Llambed, a fe'r brif bencampwriaeth yno. A dyma ni Jackie Kirk yn ymuno a Richard. A os ydych chi'n edrych dros ben yr eisteddle, wyt ti'n gweld i safle? Oed, o'n i'n meddwl. Mae mor agos â hynny i'r sioe yma. Mae'r brif bencampwriaeth yn aros yn lleol. Yn aros yn Llanfair y Miach, Donis Dick Turpin, John a Jackie Kirk sy'n berchen ar gwpan Chetwynd eleni. Richard Pittman yn arddangos wrth gwrs ac yn dangos y ceffil, Dick Turpin yn penny camp. Ie, wir da iawn nhw. Gall dim neb twgyd y gorau yma off Donis Dick Turpin. Well, Richard Pittman, I bet you didn't think you'd be doing this at the end of this week. Let's just say you are a bit out of breath. You've got more running to do, so I won't keep you long. But what does this mean to yourself and John and Jackie Kirk, of course, who own him? Oh, can't really put into words, you know. It's I'm honoured really to have a horse like this. He's had a hell of a show in Korea. Small but very successful, and I can only thank John and Jackie for allowing me, and it's a real privilege, it really is. They've just said to me over the fence there that it's a partnership. Without you, the horse doesn't work, and without the horse, you don't work in this ring. So this is a real match made in heaven, I would say. Yeah, but without them, you wouldn't be here. So they're very good breeders, and yeah, I've been very fortunate to have him and his father, and yeah, very lucky. Very successful show season. You were supreme at Lamberton Stallion Show. Coming down to the Royal Welsh now, you've gone champion overall Section C. You've got the Tom and Sprightly coming up, and we wish you the best of luck there. Oh, thank you very much. Thank you. Enjoy every second. Llongyfarchiadau mawr. Dyma ni felly'n cyrraedd pen llanw cystadlu'r gwartheg am olygfa a'r maes yn llawn unwaith yn rhagor ar y diwrnod ola. A pawb yma'n mwynhau'r wledd o wartheg sydd o'n blaenau ni. Drychwch ar yr olygfa yna am safon sydd gyda ni mynd ymhen gampwriaeth
y peiri. Heffrod yw'r rhain i gyd, females of the future. Felly heffrod y dyfodol. Y brydiau cyfandirol yn erbyn y brydiau cynhenid a Rhiannydd Davies sydd wedi aros da fi o hyd ar gyfer hon ac wi wir wedi mwynhau'r bencampwriaeth yma Rhiannydd. Ydyn, mae wedi bod yn pleser i gwylio rein yn mynd rownd y ring, safon uchel iawn yma. Ni'n gweld y beirniad Ian Miller o Swydd Stirling. Be sydd wedi bod yn cael y gwaith ar hwsad bore yma. Ei heddi, dylen ni weid, fan hyn yn y cylch. A mae e nawr yn mynd i dynnu nhw o 13 lawr i 6. A wedyn, ar ôl hynny, mi fydd e'n penderfynu ac yn dewis pencampwyr yr heffrod, y peiri'r dyfodol. Felly, pwy fydd y 6 nawr te? Dwi reit sicr fydd y cyfandirol, y limbs a'r Charlie yna'n rhywle'n agos i'r brig, achos jyst y pŵer sydd yn o'r Rhiannydd. O, pŵer anhygoel dy'r 2 par yma. Pa rai eraill sydd wedi dal dy lygad Dydd Rhiannydd? Mae'r Angus yn eitha neis, wedyn ni cynrychioli'r mwy o'r natives. Mae par Shortons eitha neis yma, ond mae'r brydiau cynhenid yn rhoi pŵer mewn i'r dosbarth yma. A rwy'n credu bod nhw'n mynd i mynd yn bell heddi. Y brydiau cyfandirol, ti'n meddwl, ie? Ie, brydiau cyfandirol, ie, sori. Ydyn, ma nhw. Wyt ti'n llygad y le fyna, Rhiannydd, yn llygad y le. Mae'r pŵer gyda nhw'n does, y Charolais i ni'n gweld fan hyn nawr. Ydyn. O'n i ddim cweit... Blonds wedi cael eu tynnu ymlaen hefyd ar limosans ar glas. O'n i ddim yn meddwl bydd yr gwartheg glas wedi dod mlaen i bod yn onest. Dwi ddim yn credu bod nhw'n par. Rhiannydd, drycha. Pwy arall sy'n mlaen? Yr Hirgor. Ie. Mae'r teulu wedi cael eu tynnu mlaen. O'n i'n gobeithio bydden nhw wedi dod mlaen. Par neis, ond dim cweit y pŵer i mlaen. Ond maen nhw'n werthu bach ifanc, mae rhaid cofio, maen nhw'n ifanc o hyd yn dyn. Ydyn, dim ond jyst dros y blwydd yw nhw. Yn union. A mae cwpl mewn fan hyn, wella dim ond jyst dros blwydd. Ond dwbl y seid yn anffodus. Fel mae'n mynd, ond dyna beth yw'r rhinweddau'r bryd gwahanol. Ydy. Mae pob bryd gyda'i cryfderau a gwendidau. Yn union. A ni'n gweld y par Birgor wedyn. Nhw yw'r 6 par ni'n gweld yn y pen pellaf yn go. Felly mae'r Birgorn, yr Hirgorn, y glas Prydeinig, y limbs, y blonds a'r Charolais. Wel, am ddiweddglo sydd dan ni fan hyn i'r cystadlu. Ac am safon hefyd i'r gystadleuaeth. Ond le mae'r garden goch na mynd i fynd. Mi fydd y beirniad Ian Miller yn anerch y dorf yn y man. Ac yna mynd ati i ddewis pencampwyr yr heffrod, y pare'r dyfodol. A mae yna siawns gwlew fydd rhain yn dod nôl i'r sioe wel, dros y blynydde nesaf yn sicr sawl i'n o bosib. Bydd fel buwch a gobeithio gyda sioe fyd. Ond dyfodol disgair iawn i'r llawer o'r anifeiliad yma heddi. Ond mae yna lot o waith crafu pen o hyd gan y beirniad Ian Miller. Mae wedi cael nhw lawr i 6, a nawr mae'r gloman yn dod fewn iddi. Felly dowch nhw lato ni i weld pwy gipith y garden goch na yn y man.
Da chi'n ymuno efo ni rwan yng nghanol cymal terfynol y veteraniaid dros 61 oed ar un. Mae'r gwelleifiwr sydd bellach yn defnyddio peiriant Elfed Jackson, Ken Jones ar 2, Jeff Evans sydd yn 72 oed meddwl oedd ei, ar 3, Eifion Morgan ar 4, ar 5, Gwynor Evans, a wedyn y bachgen enilliodd yma y llynedd Hedd Evans o Lanuwchlyn ar 6. Ar un o bryd, da ni roi'r sylw i Elfed Jackson. Mae yna 3 oen yn y gorlan. Mae'r ail oen allan gan Elfed Jackson a Hedd. Hedd hefyd yn mynd i mewn a fi ail oen rwan y pen draw na. Jeff Evans yn ta rwan. Mewn i'r gorlan na, barod ar gyfer yr ail oen ac yn canolbwyntio ar y dasg y ger bron. Ar 4 fan hyn, Eifion Morgan, wedyn ar ystodiau hirion na, ar ei ail oen yn cael hwyl dda iawn arni ac yn rheoli'r oen na. Byddwn nhw'n edrych yn gyfforddus iawn. Yna fo camu drosodd ar gyfer gwneud yr ysgwydd ola na. Hedd Evans wedyn yn cychwyn ar yr oen nesaf. Chydig bach o stodiad dan y gesal ar ôl ar un i Elfed Jackson. Mae pethau'n cyflymu rwan yn ôl â ni at Elfed am eiliad i ni gael gweld a'i fo neu Eifion Morgan wneud orffan yr oen yma nesa. Elfed Jackson, mae'n ein arall yn y gorlan i ddofynta y ddwetha rwan o 3 oen i bawb yn y gorlan. Dyma ni felly Jeff Evans, y gwallt gwynna a'r bandage round i arddwrno, ond ddim yn rhwystro fo rhag cneifio o gwbl chwarae teg iddo fo. Yr oen yna nesmwytho rhyw chydig, ond dyma chi'r cneifiwr cartrefol arddull hollol rwydd gan Ken Evans. Elfed Jackson yn tacluso rownd y goes na, jyst yn cychwyn yr oen dwytha. Rownd â ni unwaith eto i weld Gwynfor. Evans cael golwg ar bawb yn ei dro yn fan hyn, fo oedd ar stondin 5. Ken Jones y fanna ar yr oen, yr ail oen, mae ddrwg yn ei, ond Elfed Jackson, mae o wastad yn gorffen gynta ar cneifio gyda gwella, ac yn wir, y tro yma, unwaith eto, mae o'n rhagori, swn i'n dweud ar y blaen, o ryw chydig bach, falle rhwngto fo ag Eifion Morgan, ar hyn o bryd mae stodiau hirion rwan i Elfed Jackson, ond ar 4 Eifion Morgan, sydd wedi llwyddo 1, 2, 3 lawr a hi, bwyso'r botwm coch gynta. Ydy Eifion Morgan wedi gwneud digon tybed, neu a fydd Elfed Jackson o ran taclusrwydd yn rhagori ar gyfer y rownd derfynol mawr veteraniaid dros 61. Marc bwrdd isel iawn gan Elfed Jackson. Gawn ni weld. Wel, mae'r foment fawr fan hyn ar y diwrnod o lan y sioe fawr yn agosau ynghylch y gwartheg. I ni ar fin darganfod pwy sy'n mynd i gipio pencampwriaeth parer dyfodol i'r heffrod. A mae'r beirniad Ian Miller yn mynd nôl at y limbs am bar sydd ganddyn nhw eleni. Maen nhw'n wartheg arbennig iawn y ddwy yna, dyn nhw'n rhiannydd. Ydyn. Gwartheg sy'n gallu bod mach mwy wyllt draetha, ond fi yn hoff o'r limbs yn yr dosbarth yma. Mae'r blons yn bar hyfryd hefyd. Ydyn. A drychwch pwer y ddwy yma. Wedi lwco'r rhain ers nhw gamu fewn i'r cylch ma. Mae yna rhywbeth mor bwerus gosgeiddig amdani. Just y ffordd nhw wedi dangos i hunain y ddwy siarol yna. Wir wedi mwynhau gweld nhw yma yn y dosbarth hyn. Mae'r siarol wedi cael wythnos ardderchog i bod yn onest. Y tîm o 5 wrth gwrs? Ydyn, ie. Wythnos wedi cipio honno? Tîm o 5 anghygoel da'r siarol. Oedd. Ond dewch i ni glywed yn y man nawr be fydd sylwadau'r beirniad. Dyn nhw byth yn rhoi gormod i gliws, o gliws, le mae'r garden goch yn mynd. A fel na dylai fod, wrth gwrs. Dylai, ie. A mae'r microffon ar fi'n mynd i'w law, dwi'n meddwl. A wedyn gawn ni glywed be sydd ag ei ddweud am y dosbarth ola yma yn y cylch gwartheg. Felly, fe dawy lai a rhiannydd am eiliad. From our judge here today, Ian Miller. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. First of all, I must congratulate the Royal Welsh Agricultural Society for the show they have put on this week. It has been truly outstanding. Every place I've looked, I've been wasted for choice and quality. Now, I must also thank all the exhibitors today. I've pulled forward a short lead, but
the ones I didn't pull, yous are all winners in your own right. It's just you have to have a short lead and I can't pull yous all. Now, I would say today I've been looking for 2 correct, showy animals which are well balanced. They have to be like peas in a pod. I would say the 6 that I've drawn forward are the nicest balanced ones. So without any more to do, I would just like to once again thank the Royal Welsh for inviting me to take part in such a prestigious show. It has indeed been an honour and a pleasure, and a memory that will last with me forever. So thank you very much. Thanks to the exhibitors, thanks for all the stock handlers, and thank you for my stewards today. Thank you very much. Hyfryd iawn. Ian Miller. May I also thank Sôn am y fraint a'r atgofion fydd yn aros tag e am byth. Thank you for coming down. Ie, dyna beth yw'r sioe fawr yn dyfe. Invitation to judge here. Atgofion, a cyfle i greu atgofion. Na beth i ni mam yn dyfe. Ydy atgofion melys iawn yn y siow fan hyn, yn Llanelwedd. Bob blwyddyn, i ni'n creu rai newydd. Mae'n le go arbennig yn dyfe. A dyma ni te, y bencampwriaeth ola. Pare'r dyfodol, yr heffrod ar gyfer y dyfodol. Mae'n camu o gwmpas y Charolais. Mae'n mynd hebio'r blons, hebio'r limbs, draw am y glas, mynd at yr hirgorn. Am stori fydde i chi fel teulu rhiannydd, sech chi'n cipio'r garden goch fan hyn. Bydde fe yn neis, ond fi'n credu bod y blons a'r limbs a'r Charolais gyda lot fwy o pŵer mae heddi yn ni, yn anffodus. Mae'n mynd hebio'r birgorn. Nôl am y limbs. Le mae'n mynd? Mae'n pasio y limbs, y blond. Dwi'n meddwl bod e'n mynd am y Charolais. Ie. O, di ma fe! There we are. Wel, wel, wel. Y tîm o 5 yn gynharach. Champion. A nawr y pare'r dyfodol. A'r limbs yn cipio'r gil wobr fel oedd hi yn y tîm o 5. Rhiannydd, wyt ti'n cytuno? Ydw, ni'n meddwl hyn o'r dechrau Charolais yn tîm sy'n fel peas in a pod fel dwedodd y judge. Neis iawn. Wel, mae rai cyfadde. Nath rhain dal yn sylwi hefyd wrth i nhw gamu i'r cilch ma'n gynharach. O, ni jyst fynd i stopi edrych arnyn nhw. Na, ffili tynnu ligad off yr Charolais yma. A clustiau mowr na'r llyged dwfn, jyst yn denu chi fewn. Ydyn. A'r pŵer wrth gwrs hefyd yn atgyfnerthu cryfder y Charolais. Ond mae rai ni sôn am y limousians hefyd. Trwch blewyn oedd hi, dwi'n siŵr, rhwng y ddau fryd. A Rhiannydd, unwaith yn rhagor, gai ddiolch i ti am ymuno dy fi. I ni wedi cael gwledd drwy'r wythnos. Gwartheg gorau'r wlad, os nad y byd wedi bod yma yn Llanelwedd. A mae'r diolch yn mynd i bobl fel ti a dy deulu. Ydy. Am y gwaith caled i chi wneud yn paratoi, golchi, ac yna i arddangos. Felly, diolch i ti a dy debyg, diolch i'r arddangoswyr i gyd. Ac i ni'n edrych ymlaen yn barod at flwyddyn nesaf, ni'n i fynd yn y cylch gwartheg. Dim problem, diolch. Diolch i ti, Rhiannydd. Pob dim ni a dair dyfodol. Diolch. Wel, Kevin Thomas. Siwmar hwyl. Diolch yn fawr iawn. Dim cystal a ti. Na, gret ffordd i bennu'r wsod off ydy fe. Mae wedi bod yn wsod galed. Dydd a nos. Ond o'r teg, na. Ond yn dreisio ran fi'n edrych mlaen iddo mas o'n fel buwch rwy'n ddod gobeithio. Bydd i'n ôl yn Llanelwedd fel buwch gobeithio? Gobeithio bydd. Gadael i develop hwn awr tymor a gael iddo mas yn naturiol, ti'n bod, ydw e? A fel wedes i, yn wythnos i'w chofio i chi fel bryd y Charolais, y tîm o 5 ddechrau'r wythnos, ac yn gorffen yr wythnos efo, wel, y bencampwriaeth yma, achos drach ar safon o wartheg oedd yma. War y teg, maen nhw wedi troi nhw mas yn 12 o'clock yn y fel maen nhw'n gweud. A pwy sydd dati, pwy oedd y reffer arall? Vince Corbett yw'r teulu arall o Gymru. Vince, congratulations, llongyfarchiadau. Thank you very much. What a tremendous group of cattle you've got. Oh, the whole breed, the Charolais breed, is just raised the bar. This shit's terrific. A wonderful show. Well, I can't thank you enough, you and all the exhibitors, for such a tremendous show of cattle. Llongyfarchiadau mowr iawn. Kevin, siwrne saff nôl i Gastell Newydd Emlyn. A diolch yn iawn i ti am raglen dda ar y teledu hefyd. O, war y teg. Ti'n bencampwr unan. Sa'n siŵr am y ti, ond diolch. Mwynhewch y dathlu. Diolch, Kevin.
Dyma ni ta, pencampwriaeth y Tom yn Sprightly I ganfod y gorau o'r cobia a'r merlod Cymreig. Y gorau o'r bridiau Cymreig 2019, Perthog Gwenan Mai. Cobia'r adran dy oedd yn rhagori gan ennill 4 gwaith yn y 10 dwytha. A Bronarth supermodel sydd wedi mynd ar Tom and Sprightly. Enillydd cwpan Thomas Sprightly 2012, Dadaway Crackling Rose. Ond yn y 5 mlynedd ddwytha, mae'r adran B wedi ennill 10 gwaith. Yr adran B sydd yn mynd â hi. Mae wedi dewis yr adran B, Calored Heartbeat. Mae di bod yn fore, mae di bod yn wythnos wych o gystadlu fan hyn yn y prif gylch. I ni wedi gweld y bridiau Cymreig ar ei gorau o'r adran A, B, C a D. A dyma ni nawr penllanw yr holl baratoi ar gystadlu. I ni'n edrych ymlaen yn fawr at gwpan Tom a Sprightly. Dyma chi brif bencampwriaeth yr adran Gymraeg pur. Wrth yn ochr i, a fynte hefyd methu aros I weld beth fydd yn digwydd mae Rob Jones. A mae'r bencampwriaeth yma. Dyma'r un maen nhw moyn cael gafel arno fe, y wobr. Ie, yn y blynydde cynt, yn gynnar yn y gystadleuaeth, gan gallu chreu. Oedd sŵn y dorf oedd yn penderfynu pwy oedd yn ennill. Dyna fel oedd hi'n gweithio, ond mae bethau wedi symud mlaen, un beirniad sy'n heddi, a barn hi sy'n bwysig, yn holl bwysig. Felly, Mrs Jenny Sesnick. Jenny Sesnick, ie, fel o'n i'n gweud. Australia. Odi, mae'n aros gyda ni. Excited mawr bore yma. Ac ie, mae ddwrnod hi yn fe. Wedi dod o Australia. Magi adran B, a tipyn bach o bopeth arall, ond yn brofiadol iawn y magi Thoroughbreds, cyffel raso. A dyna beth yw I dewis I. Ond Cymraeg sydd gyda hi heddi. Fel ni'n gweld fan hyn, pencampwr yr adran B. Heniath Mynahwma. I bryniath, brydfa heniath. Siw gymaint o excitement. Fi'n cael y gyrau mas yma. Mae hon adran B, y gorau o nhw. Gair tu fas y cylch yn meddwl bod Mrs Sesnick yn mynd I ffefro hon, achos bod y beirniad yn cadw adran B, ond wy'n digon siŵr fe fydd Jenny yn dewis beth mae hi moyn, beth mae bobl yn moyn I ddewis. Efe dyma'r profiad cynta I Jenny I fod yn beirniadu yn y prifgylch yn y sioe frenhinol? Yn y wlad hyn ag yn y prifgylch, ie, tro cyntaf iddi eriod. Oedd hi ffili deall, fel oedd wedi cael gofyn, ond mae yn heiddi fe. Mae'n magu adran B da iawn tra môr na yn Australia. Mae'n ffermio yn Australia? Defed, odyn, wel I gymaru a beth sydd gyda ni yn y wlad hyn, milodd a milodd o'r marinos, defed marino, odi. Mae da gyda nhw, wrth gwrs digon o cesig raso. Ac yr arian sydd yn cael ei drafod wrth magu yr cyffelau raso sydd wedi gweld gyda hi yn ei cheu hi yn hala ofar yno fi. Paid yla nôl. Ie, eich atgoffa chi, y 4 sydd yn mynd ben yn erbyn ei gilydd ar gyfer prif bencampwriaeth yr adran Gymreig. Enillydd, yr adran A, Idyllic Spectre, yn eiddo I Dan a Ashley o Ddolgelle. Fel nes ti grybwyll gynner Rob? Mwynymia, heniath Mwynymia, yr eboles, stoc ifanc gore a pencampraig yr adran B. Ac tu flaen I ni nawr, Donis Dick Turpin I John a Jackie Kirk, sydd yn cael ei stablo. Wel, dim ond rhyw lle ni dwlu carreg a bydde fe gydre. So, gewn ni weld eith y goron hyn yn agos iddi gadre fe. Ac yn ddiwetha, wrth gwrs, y march adran D oedd mor boblogedd gyda'r dorf Gwynfaes Siren Wledig. A Dorian Lloyd yn dangos y ddo ar rhan Meirion Dian a Caleb, Brydfa Gwynfaes. Ac Gwynfaes Siren Wledig os gofiau ddim yn anghyfarwdd. Na. A bod fan hyn. Wedi ennill o blaen, wrth gwrs, wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y cylch. Ond dyna fe, Jenny, dyma hi, Jenny Sesnick o Australia.
O ti'n gweud mai y thoroughbreds oedd i delight, felly siwt nath i diddordeb hi gyda'r bridiau Cymreig ddechrau? Wy'n credu yn ei chalon ni, y Cymraeg, sy'n yn ei chalon ni, yn ei ffwrsi. Mae'r adran, mae'r thoroughbreds, dyna le mae'r arian yn dod o'i dalu am y Cymraeg wedyn ni. Ie, na, mae'r arian maen nhw'n trafod i roi march i'r cesig. O, mae'n ala. Dy galon i raso. Na, milodd a milodd, dim ond am unibol, ac wrth gwrs, os ydw i'n un da, wyt ti'n gallu gael holiday bach digon da bob blwyddyn wedyn ni. Dyma fe, gwynfaes syren wledig. Oes y cobs, yn y gynulleidfa, yn neud digon o sŵn ma, i dri at tynnu sylw at yr ynni fel hyn. Ag Dorian Lloyd, sydd yn dangos, wedi bod yn bencampwr yma nôl yn 2019 gyda perthog Gwenan Mai. Agaseg, ie. Dorian yr boi i drafod ceffil gorau gallu di gael yn y cobyn wedyn ni, i Gwynfaes wrth gwrs, y perchynog o brydfag Gwynfaes le maen nhw'n Sir Gyfyrddin yn dyfe, wy'n deall. Dyna le mae'r ceffil hyn wedi cael ei fagu. Ochre Hermon, fi'n credu. Hermon, ie, dyna fi, ie. A rhaid gweud, Jenny, bydde ti'n hoff iawn o hala diwrnod gyda Jenny. Dewis y dillad i ddod i'r cylch, wel, nes i gweud i farw. Ond ni wedi cael llon bola ar wynithwr, ond fi'n gweld mae di mynd at yr het llai o seis. Fe oedd un oedd e'n anferth. Dath e lan gyda fi yn y car a Jenny'n goffod dal ar bus. Na! So fi'n siom da fi bod i ddim yn gwisgo fe. Ti'n bo be, wy'n licio cael y cyfrinachau bach yma po ti. Ti ôl yr llenni? Ie, ti ôl y llenni, ie. Ond na, mae'n gymeriad, Jenny, mae'r rhaid gweud. Real Australian. Ie, dyma, mae rhaid gweud ar ôl i fi weid bod hi'n magu adran by, a wy'n siŵr bydd hi'n edrych arno hwn yn galed, achos tymod i brofi, yn pigo fe bod e'n well by na'r cyfflerus i yn y cylch, ond mae hwn yn mynd i fod yn anodd i giro wedyn ni, Richard Miller a Meirion Davies, Henniath. Mwna Mia, enillodd hon y gorau o'r stoc ifanc yr adran by, mlaen i fod yn bengamp braig, a wedyn prif bengampwr yr adran by. Mewn adran digon caled i gael riban coch yno. Tyse un o'r rhain nawr, neu pan fydd un o'r rhain yn ennill y brif bencampwriaeth? Beth mae'n ei olygu yn amlwg wrth gwrs yn bersonol, mae'n golygu pob peth, ond mae'r rhaid bod yn golygu rhywbeth gan bod i yn ffenest pan y ti'n edrych ar wythnos fel hon? O, di, fel un i'n gweud, mae Mrs Sesnick yn y cylch heddi a'i barn hi sy'n bwysig yn y gystadleuaeth hyn, ond wrth gwrs i ddod, mae yna sawl gystadleuaeth mewn llaw to a beirniad ar wahân. Os wyt ti'n ennill hwn, gall ei fod yn wahanol mewn hanner awr. Ti'n gwybod, ond mae'r beirniad yn holl bwysig, ond i fi, mae bob paroligedd tu fas y cylch, a barn, a falle bydden nhw yn beirniadu ti fori, neu falle bod nhw moyn pyrnu dy geffil bach ti, fel i ni gweld ar y sgrin nawr. Mae mwy o lygyd tu fas na sydd y fewn y cylch gwed, os ydy hwnna'n neud sens i ti. Odi, a'r potensial sydd. Odi, mae fe'n ffinest o fewn y cylch a tu fas y cylch fyd, ac wrth gwrs gyda'r teledu a'r we, a bobl dramor yn gallu gweld popeth yn dyfe. Mae'r farchnad i agor yn sylweddol gyda technoleg nawr yn dwi. Adran A, adran B yn sicr, mae siwt gymaint o bonis adran A a B yn mynd dra môr. Ac mor bell ag Australia, i wedi gwir, mae nhw yn. Mae fi wedi gwerthu'n mas na, mae un y ddoi mynd bob blwyddyn o'r adran A a B. Ambell waith o'r adran D, C, fyd. Mae'r byd yn fach, y diwrnodau hyn. Yn diwe, mae'r byd yn fach. A dylen ni weid fyd, a boi ti Jenny, wrth gwrs na, dylen ni weid cyn ni Idyllic Spectre. Dyma pencampwr yr adran A i Dan Williamson ac Ashley Oldroyd, dwi'n credu, yw'r par sydd yn perchen yr ceffil ifanc ma. Fe oedd hwn yn bencampwr o stoc ifanc blwyddyn diwetha, a blwyddyn hyn, ond blwyddyn hyn fe ath e mlaen i gael y brif wobr. Yr ebol tair blwydd o'd, ie? Odi,
Odi, tipyn o gamp am rhywbeth tair blwyddyn, dwi e? Wel, mae Ebolas tair rod yn ei erbyn, os gyda Marion Davies a Richard Miller. Mwna Mia, odi, yr adran B. Odi, na, wyt ti'n reit. So, o'r gogledd fan hyn, Gwynfaes Seren Wledig. Nesaf iddo fe, Donis Dic Turpin. Pen nôl, a'n cynta o'r ceffylau llwyd. Glas yn ni'n gweld fyna. Heniath Mwna Mia, yr adran B. Ac wedyn nesaf fe fydd Idyllic Spectre. Ac 1, 2, 3 a lawr â hi ydi yma yng nghanolfan gneifio Meirion. Da ni yng nghanol y cystadleuaeth rownd derfynol hanner 160 oed y veteraniaid yma'n hyn rwan gyda Alwyn Mancini cyn reolwr Carfan Cymru ar 1 a'r 2 Brian Sankey a'r 3 bachgen o Bonsenni Hywel Hafard, Eddie Maguire yr holl ffordd o Zela Newydd ond bellach yn byw yn y Dre Newydd, a'r 4 a'r 5 Andrew Morris ddoth i'r brig yn y gystadleuaeth yma. Llynedd ac wedyn draw yn y pen draw na Hywel Wigley Jones, Wiggs fel da ni'n nabod o Lan Uwchlyn yn y pen draw na. Dyna'n hwyr cystadleuwyr felly golwg ar Hywel Hafard yma'n hyn a wedyn draw ni at Andrew Morris wedyn yn tar ystodiau hirion ar hyn o bryd cyfle i gael golwg ar ei technegau nhw. Sbio pa mor chwydd mae Hywel Hafard yn cneifio fanna, pa mor lan ydy'r croen ar yr oen, dim brasiad o gwbl, pob tamed o flan wedi mynd yr un peth y wir lawr y goes ola yma i Andrew Morris yma'n hyn y Rhys Morris i fab wedi llwyddo yn yr adran iau yn gynt yn yr wythnos o drwan cyfle i'r hynafgwr Andrew Morris yn dal yn cneifio cyflym iawn am ei oed chwarae teg iddo fo yn fan hyn ag ar un wedyn Alwyn Mancini hefyd yn hedfan trwy'r ŵyn yma, 4 ohonyn nhw'n y gorlan lle mae arni ar hyn o bryd y trydydd allan ar hyd y bwrdd rwan Brian Sankey yn dod ar sgonditau ar ail allan ydy wir dros yr ysgwyd na wedyn a ni a unwaith eto golwg ar stodiau hirion Hywel Hafard sy'n gyda ni fan hyn 2 handpys yr un gan i fod un o'n nhw rhag ond iddyn nhw gael traffaeth o fo un mae posib newid i'r llall os i'r min yn gweith yn gywir ond Andrew Morris ar y stodiau hirion di hwn mae'n drawiad am drawiad rhwng fo a Hywel Hafard mae'n hwyr Eddie Maguire wedyn y stodiau dwytha ar yr ochr dwytha iddo fo lawr y goes na fo Kiwi yn fan hyn yn boblogaidd iawn ymysg y cneifwyr yn y cyffiniau yma wedi cneifio ar hyd ar lled Gogledd Cymru yn ei gyfnod ac yn gymeriad adnabyddus iawn ac wedyn mewn â ni Hywel Hafard rwan ar oen nesaf gen fo allan 4 gan Hywel Hafard, 4 gan Eddie Maguire, 4 gan Andrew Morris felly mae o'n mynd i fod rhwng yr rheina o ran cyflymdra ond cofiwch mae yna feirniadu ychwanegol i lawr yn y corlanau cefn cyn penderfynu pwy fydd yn fuddigol yn y rownd derfynol y veteraniaid dros hanner cant i 60 oed y fan hyn. Heinegger ydy'r enw ar y trowsus, Lister Nexus ydy'r peiriant, Heinegger o bosib hefyd ydy'r handpys. Mae yna gymysgedd o offer yn cael ei defnyddio, mae pawb yn cefnogi'r diwydiant cneifio yn y pen draw. Dyna'r pwynt, cefnogwch eitha fo trwy ddefnyddio gwlan, cymaint as i bosib wrth ddewis y defnydd dillad. 4 ydy Eddie Maguire y fan hyn i bwyso'r botwm coch gyda. Zela Newydd yn mynd â hyd y byd. Bosib iawn swn i'n dweud ar y marc bwr.
nos? Jenny, mae'n disgwyl fel bod hi wedi penderfynu i fi. Dwi ddim yn wario bwy ti. Iawn, cyn bod ni yn gweld y penderfyniad, ble ti'n credu? Ble, os na un, achos mae e'n grif wrth gwrs. By. I fi. Ond fi'n bles iawn i weid bod fi ddim yn rhaid tro hyn. Da iawn, Jenny. Nawr te, mae hi wedi cael bobl lan, mae rai gweud. Yr adran C, Donis Dick Turpin. I'r perchynog, John a Jackie Kirk. Wedi dal a llygad, Mrs Sesnick. Dim jet lag heddi, mae wedi dywys yr un gorau. O'n i'n gweud y gair by, ond o'n i'n meddwl fi'n hoff iawn o hwn. Dwlu yno fe. Beth yw e am Donis Dick Turpin sydd, wel, wedi mynd y lygad i? Mae fi'n Gymraeg yn i'n gweud hyn trwy amser, mae'n anodd i weid beth yw Cymraeg, ond mae rhywbeth Cymraeg i fi yn rhywbeth sy'n llond ei got. Ti'n gwybod beth i'n meddwl? Mae fe'n naturiol a digon o asgwr na trwch. So ti'n twlu hwn ar y mynydd, ni'n gweld tu ôl i ni fan hyn, a bod e'n ddim yn cael quite digon o fwyd. Bydde fe still yn naturiol a gran, a tyma bach o fel muscle arno fe. Ond tyma bach o wyn, mae rhywbeth pert yn bwyty fe, digon o asgwrn. Mae fe fel copyn bach. Blesio fi. Mae'n amlwg. A mae'n hyfryd pan ti'n meddwl nôl i naturioldeb ag cynefin naturiol y ceffylau. Odi, mae fe, odi. Ac wrth gwrs, yn agos wedyn ni, tu ôl, i Donis Dick Turpin, yn Is Bengampwr, yw Heniarth Mwyngamia. Wi ddim quite yn siŵr, o'n i'n trial meddwl yn gynharach Mwyngamia, enw ar eboles adran by. Mae Richard Ameirion fel arfer yn dewis enwau rhywbeth i wneud Australia. Os ydyn nhw'n trafeilu trwy canol wlad rhywle a gweld pentre bach o enw fel Mwyngamia, wi ddim yn gweud yna beth yw e, falle bod Mwyngamia mas na'n ganol Australia rhywle. Ond fi'n siŵr mae lot o connection Australia gyda'r adran by, ond llanfair y meial sy'n cael ei heddi. A mae hwnna'n stori dylwydd teg ydw i bod i di aros gytre. Cwpan Tom yn Sprightly yn aros yn Llanelwedd. Odi, mae'r Cymraeg yn fi wedi bod yn bles iawn ydyn ni. Ond na, da iawn John a Jackie, o bobl ffeinna lle di ffindio yn y byd cyfyle. Wel, dyma chi beth yw stori dylwydd teg. Cwpan Tom Sprightly yn aros fan hyn adre yn Llanelwedd. Llon gyfarchiadau gwresog i Donis Dick Turpin yn ennill prif bencampwriaeth yma yn y sioe yn 2023. A wy'n siŵr fydd John a Jackie Kirk ar ben i digon. Well, Richard Pittman and Jackie Kirk here. How are you feeling? You have taken the Tom and Sprightly Cup. Very emotional, but it's all credit to this Richard here. And where is John? Where is John? Commentating. How typical, doing something for someone else. I can imagine he is up in that cabin, crying his eyes out, wishing he was down here with us. And so does the horse. So the horse wants him down here too. How are you feeling, Rich? A bit tired, huh? No, I'm over the moon, to be honest. It's, like I said earlier, it's a privilege to have with me. So, quite emotional. It's something that don't happen every day. So. Exactly. It could be a once in a lifetime, but for this horse, I'm expecting there's going to be a long career ahead. You don't overshow him. I know that for a fact. He comes out, and I was just saying now, as he was walking and trotting in front of the grandstand, he seems so at home here. He is, and it's teamwork, and he's got a fantastic partnership with Richard, which is just fabulous. Well, many, many congratulations. You don't have a very long journey home. You can't leave the showground just yet. You've got a little bit more to do. We wish you the best of luck, but many, many congratulations for your achievements so far. Diolch yn fawr iawn I chi. Thank you. Llwyfan cneifio, dwi'n bod yn gweddio am hynnes wythnosau. Beth bynnag, dwi'n mynd i gneifio heddiw, ond mae'n gystadleuaeth arbennig iawn mlaen yma rhwng y bwyellwyr a'r cneifwyr. A mae gennau ddau, un o bob carfan yn fan hyn. Hwn i ar Bill Waci gychwyn. Pnawn da, Bill? Pnawn da, symai. Da iawn, ti'n teimlo'n ffit? Dwi'n on fire heddiw. Ti on fire. Mae'r bwyellwyr yn casglu yn y cefn, a dwi wedi bod yn gwylio chi lawr yn y gwylod. Da chi wedi mentro i ganol y cneifwyr. Sgynna chi jans heddiw, dwed? Mae'n boi checks yma, so mae'n dim bach mwy well. Reit o. A da chi wastad yn dod fyny yma. Da chi'n cymryd o ddifri bach o hwyl neu di o'n serious business? Serious business, a wedyn bach o hwyl hefyd, ie.
Hwyl os ydych chi'n ennill, ie? O, do, ie. Dipyn bach o hwyl, ie, ie. Reit, pob lwc i chi, bydd yna gael weld y cneifiwr rwan. Diolch, diolch. A sôn am gneifwr, mae gen i un o'r cneifwyr gorau, wel, yn y byd wrth o'n ochr hwnnw, Gethin Lewis, ti'n iawn? Iawn, diolch ti. Iawn. Gaelom gyfarall i gychwyn, pencampwr Cymru yn fan hyn, a un o'r tîm enillodd ddoi, tîm Cymru, mae'n teimlo'n gret siwr. Ie, dwi ddim yn meddwl bod ddoi mynd mor dda, ac ie, ar ben y byd. Ti'n chydig bech o rwci i rywun sydd yn newydd, achos ti wedi dod o'n unlle, rili. Ti wedi bod yn cneifio yn y background, nes blynyddoedd siwr do? Oes, ie, dwi ddim wedi cneifio yn 2019, a dwi wedi bod yn cneifio yn Open blwyddyn diwetha a nawr, just trio pob sioe. Dwi wedi cael tough diwrnod a dwi wedi cael da diwrnod, ond ddoi... Ac oedd ddoi yn da iawn. Digon am ddoi, heddiw sy'n bwysig gwan. Sgynnych chi jams yn erbyn bwy ellwyr, mae ti'n meddwl? Mae Bill yn dweud bod yn teimlo'n ffit, so nerves now. Ond bydd e'n bod yn tipyn bach o hwyl ac trio enellu'r Axemen. Bydd e'n bod yn da spectacle i bawb i gweld. Ti'n dweud am spectacle, mae yna lwyth o bobl yma, felly mae yna chydig bach o pressure yn ti fel Championship o Wales wan. Ie, tipyn bach o pressure, ond bydd e'n trio pwlo fe mas ac bydd e'n ras da iawn. Na fo, wel, pob lwc i ti hefyd. Nwch chi ysgwyll llaw a'n cyn cychwyn ar gamera. Dim ymladd. Pob lwc. Pob lwc, boys. Gwych. Aio ffordd. Wel, dwi'n teimlo eitha cyffroes nawr, achos dwi wedi gadael cylch y defed drwy cyntaf wythnos hyn, a dwi wedi dod nawr i stondin bwrdd Glân Prydeinig a Emlyn Roberts o Ddolgellau. Wel, ti wedi cael wythnos a hanner glei yn rhedeg o un lle llall? Ni, mae wedi bod yn wythnos eitha prysur, ond mae tywydd yn braf eto heddiw, so mae'n meddwl wrth ffantastig digwydd. A fan hyn nawr ni'n gweld y gwlân gorau'r sioe. Os nawn ni ddechrau gyda'r is-bencampwr de, beth yw hwn? Is-bencampwr cri o Genlyn Dysgyr o Oxfordshire. A wedyn mae hanner bryd yn Wensleydale, cwarter Jacob a cwarter o Paul Dorset. Wel, am gymysgwch de? Wel ie, ond mae gen bob un bryd i rinweddau arbennig ac yn dod allan hefo cnif mwy na lai yn berffaith. Achos... Efo lliw naturiol. A mae'r gyrlen a mae'r stipl i... Bach o bopeth i gael yna? Bach o bopeth a dwi'n siŵr... Ond dim y lliw mwyaf poblogaidd fel arfer ydyw e? Ond mae bobl yn mynd am wyl liw naturiol o'n, yn lle bod nhw'n adio lliw synthetig i mewn o'r bethau. Y ffasiwn yn newid? Di. Ond dyma ni, y pencampwr. Ie, cni dafar llun gen Wyn Davies Bronallt o Penllyn. Mae fe'n adnabyddus iawn am gadw defed llun o safon ydyw e? Yndi. Heblaw bod o'n pencampwr yn y glân, mae wedi cael pencampwr defed llun yn y sioe heddiw. Clean sweep go iawn. So, mae rhaid bod o'n gwneud rhywbeth yn iawn, yn dda iawn. Yndi, a wedyn mae hwn, mae'n gyson iawn, wedi cael ei gyflwyno'n dda. Dim darna o well na glaswell na dim byd i mewn na. Mae mwy o lai yn berffaith, 96%. A mae hwnna eitha pwysig yn dweud, fel yn wersi ni gyd pan ni'n cneifio, bod ni'n cadw popeth yn lan, fel bod dim darnau bach yn mynd mewn i'r glân. Mae hwnna eitha llweddol ac yn helpu i leihau costau wedyn gyda'r bwrdd. A mae'n cadw safon o glân i fyny, a hefyd, wrth y bobl sy'n cneifio hefyd, yn bod na ddim dau doriad, neu mae hynna'n torri hyd y steipl y glân o'r petai, fyny dy mwy llai o werth. Ond sôn am werth, dyw glân yn ffodus ddim werth rhyw lawer erbyn hyn, ydw e? Diom gwerth digon i feddwl ansawdd y cynnyrch ynde. Mae o'n gynnyr o safon, a mae'r stwff synthetig sy'n cael ei ddefnyddio yn y wlad, mae fel dillad a dodrefn neu garpedi a bynnag. Da ni'n gwybod beth i cost tymor hir hwnna i'r amgylchedd efo'r microplastics mae falle ynde. Achos dim byd mwy naturiol yn y glân? Hollol naturiol, cloi carbon, a cynnyrch glân yn y cefndir y fanna, ynde, o safon uchel iawn. Mae gwahanol fridiau, mae'r glân mynd at garperdi, mae glân gorau fel yma, mynd at dillad nes at y croen o felly. Aml bwrpas go iawn. Go iawn. Ac yn cadw'r ddafar yn gynnes ar ben y mynydde. Cadw'r ddafar yn gynnes ac yn sustainable. Emlyn, diolch o galon i ti. Diolch i ti. Diolch o galon am y sgwrs. Dim bod. Croeso ato ni unwaith eto i ganolfan gneifio Meirion, all pnawn dydd Iau, ond olygu un peth. Dipyn o adloniant, ond hefyd y ras gyfnewid rhwng y fwyellwyr a'r cneifwyr. Ac o'n blaena ni rwan, mae yn cneifio fan hyn Rhys Morris,
Rhys Morris wedi dod i'r brig yn yr adran iau yn gynt yn yr wythnos. Y bwyellwr ydy un o bwyellwyr Dyffryn Gwy, sef Roland Luxton. Wedyn y gweddill y cneifwyr y fanna yn blaenau ni ydy Sean Fairclough. Fo wedi ennill yr adran hun. Mae hwn yn gyfle i weld y buddigwyr ym mhob adran a dweud y gwir. Rhys Morris dal wrthi yn fanna ar hyn o bryd. O'i blaen o wedyn mae Dewi Jones yn wedi dod i'r brig yn yr adran ganolradd. Gwyellwyr Dyffryn Gwy sydd o'n blaenau ni, ond Rhys Morris ydy hwnna. Gwyellwyr Dyffryn Gwy yn fan hyn. Roland Luxton, Luke Bray, Jake Buxton a Jack Morris draw yn y pen draw. Rhys yn rhoi'r oed yna i lawr, a'r nesa yn yr hes ydy Dewi Jones o ran y cneifwyr. Sean Fairclough yn edrych ar y bwyellwyr i weld lle maen nhw arni. Dyna chi dorri fanna Bray, mi welwch chi'r Bray na yn fanna. Luke Bray yn berson adnabyddus iawn yn yr adran wledig lawr yng ngwylod y sioe yma. Wedi bod yn ymarfer y crefft y coediwr ar hyd yr wythnos. Mae ni'r cneifwyr felly yn bwrw ymlaen gyda'r das Dewi Jones. Oedd hwnna digon o wenu a chwerthin a ffynnu coes y fan hyn o sy'r bwyellwyr. Bwrw ymlaen gyda'i tasg. A dyna'r oen arall i lawr y fanna. Symud ymlaen ar hyd yr hengoedd felly o ran y ras gyfnewid i Andrew Morris. Andrew Morris ydy tad Rhys Morris. A ddodd hwn ail yn y veteraniaid yn ystod y cystadlu heddiw. Dyma fo yn bwrw ymlaen efo'i das gynta. Mae'r tasg yma rhywbeth yn debyg yn y pen draw. Cywirdeb a chyflymdra yn gyfyn sydd angen. Y rheolwg eang ar y gynulleidfa dyliwng iawn yn fan hyn yn mwynhau'r cystadlu. Cystadlu digon ysgafn ydi o, ond ys am byd mwy difrifol na bwyell, nag oes. Eiliadau rhwng y ddau yn fanna o ran y cneifwyr a'r bwyellwyr. Swn i'n dweud, a dweud y gwir, ei bod nhw'n gyfartal ysgwyd llaw i orffen yr ornes hwyliog yna.
Wel, dwi ar stondin NFU Cymru ac o'r diwedd dyma wedi deud wrthych chi pwy ydi ffermwraig y flwyddyn 2023, Katie Rose Davies. Llongyfarchiadau, many congratulations. Thank you. And tell me, where do you come from, Katie? I farm on the family hill farm in Nantymoel near Bridgend. And this is quite an honour, isn't it? Yeah, incredible honour. It's amazing to win such a prestigious award and just to follow in the footsteps of some amazing women. Yes. Wel, mae hwn dydy yn chwarter canrif oed y wobr yma erbyn hyn, Lona, ydych chi'n cynrychioli NFU Cymru, mi roeddech chi'n un o'r beirniad yn dipyn o gyfrifoldeb, os o'n i'n meddwl, ond beth oedd yn gwneud cyfraniad Katie mor arbennig? Felly, oedd diwylliant a traddodiadau'n bwysig iawn i Katie, a i angerdd a'i phositifrwydd hi tuag at newid yn amlwg iawn ac yn gwneud un heddiannol iawn o gydnabyddiaeth. So I always say that you're into change, so what are you planning to change then? What you obviously want to make your mark. Yeah, obviously we're always changing, and we need to keep up with the times, but farmers need to be progressive, and I'm very passionate about traditional farming methods, but also encompassing modern farming methods and technologies and things to make sure our farm is sustainable. So how do you see the future? It's going to be a really interesting future. Obviously, everyone needs to eat, we all need food, and everyone seems to care more now about where their food comes from. They want to know how it's been produced, and I feel very passionate about educating people and young people and bridging the gap between the urban and rural communities, and ensuring everyone can make an informed decision on eating healthily and eating food from Wales. And who farms at home? So my mum and my dad, myself and my husband Tristan, and my 3 young children. That's quite a good team. Yeah, we work well together. And that's so important. Yeah, really important. We all bring something to the team, and we all have different roles. But yeah, it's really important. And who's going to be the boss after today? I think we know the answer to that question. I don't know about that. Like I said, it's teamwork makes the dream work. So yeah, exactly. Well, I'm sure the family's here today, obviously. Yeah. My husband is here. My mum and my dad couldn't be here, unfortunately, but we'll be celebrating later on. I'm sure they're so proud of you. Yeah, mae'n foment fawr ar wobr yma'n cael ei rhoi as chwarter canrif bellach yn dydi. Ydy o'n syniad hyn ffasiwn ffermwraig y flwyddyn? Ydyn ni'n symud digon efo'r oes? Na, dwi'n meddwl mae cyfle myd amaeth i ddatblygu, a mae Katie'n brawf o beth sy'n gallu cael i'w brawf o beth mae'n gallu neud yn y diwydiant, a beth mae merched yn gallu neud o fewn y diwydiant hefyd. Mae'n gyfraniad mawr, a mae'n gyfraniad bwysig iawn hefyd yn dydi. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr, arferchog, da iawn. A ffwrdd â ni, os da chi newydd ymuno â ni yma yng nghanolfan Gymreig Meirion, da chi yn gwylio ras gyfnewid draddodiadol sy'n digwydd ar y prynhawn dydd Iau yma rhwng y bwyellwyr a'r cneifwyr, ac yn cneifio ar hyn o bryd mae Sioe yn y Fair Club enilliodd yr adran hun yn gynt yn yr wythnos, ac yn ei erbyn mae Osian Williams, y bwyellwyr Clwyd. Mae'n gyfartal iawn ar hyn o bryd, fawr iawn i ddewis rhwngthyn nhw. Y bwyellwr nesaf ydi Bill Nowacki o Bethesda, ac Aidan Grant yn ei erbyn o fan hyn yn cneifio yr holl ffordd o Zeland Newydd wedi bod yn cystadlu yma yn ystod yr wythnos. Felly mae o'n canolbwyntio ar ei dasg, a dyma chi dasgau atebol ydy'r rhain. Sbiwch ar y darlun eang na fan ar gynulleidfa werthfawrogol yma o'r adloniant ar y prynhawn dydd Iau dwytha yma. Yma yn y sioe fawr iawn i ddewis unwaith eto rhwng cyflymdra y ddau yma o ran cneifio a gwelleifio. Crefft y coedwyr sy'n cael ei arddangos gan y bwyellwyr yma fan hyn. Y cneifwyr ychydig bach ar y blaen fan hyn wrth i Elis Rhys ddod allan efo oen ar gyfer ei cneifio.
Sylw rwan yn ôl â ni at y bwyellwr yn nesaf, sef Terry Hoff. Terry Hoff yn adnabyddus ar y llwyfan yma wedi bod yn cyfrannu i'r digwyddiad yma ers y blynyddoedd. A nesaf yn disgwyl i dro gan Gwenyn Braf a'i ysgwydda fo yn fanna yn y llun ydy lle da ni Paul Bufton wrth y bachgen lleol. 900 o fon cyffion mae'n debyg wedi cael ei paratoi ar gyfer y bwyellwyr ar hyd yr wythnos yma yn yr ardal gêm gwlad na. Lawr ar oen dweitha na, nesa allan i gystadlu ydy Evan Jones o ran y cneifwyr. Fawr iawn o amser ar ôl rwan. Pwy sy'n mynd i orffen gyda mae o'n edrych yn debyg bod nhw'n agos ofnadwy at ei gilydd. Ydy'n wir, ydy'r bwyellwyr yn mynd i giro'r cneifwyr, di hynny ddim yn digwydd yn aml. Mae'r cneifwyr rwan Ifan Jones yn arafu'r ychydig bach i roi mwy o chwarae teg i'r bwyellwyr achos maen nhw wastad yn curo arafu'r ychydig bach i roi cyfle. Na ni, mae nhw mor gystadleuol yn yr adran greifio na eiliadau rhwng y ddau, ond mae'r cneifwyr yma mor awyddus i ennill. O'n i'n sôn fod y llun fod na ryw newid yn y gwynt, newid i'w deimlo ma'r faes y sioe, ac un sydd wedi gafal yn yr awena yn brif weithredwr clybiau ffermwyr ifanc ydi Mared Ran Jones, yn weddol newydd i'r swydd o hyd, y sioe gyntaf yn sicr, felly sut sioe di wedi bod i ti, Mared? Ie, mae wedi bod yn sioe llwyddiannus dros ben, dwi wedi mwynhau mas draw. Mae wedi bod profiadau newydd i fod ochr arall nawr i gweithio fel prif weithredwr i ffermwyr ifanc. Mae wedi bod yn wythnos brysur iawn, mae'r aelodau wedi bod yn cysadlu mewn amryw o gystadlaethau yn ystod yr wythnos. Mae'r canolfan y ffermwyr ifanc wedi bod dan ei sang bob dydd. Oedd hi'n orlaw nawr rhai diwrnodau. Pawb yn mwynhau'r gwylio'r tenir gelyn, y rygbi, gystadlaethau dawnsio'r canu ac yn y blaen. Syrcas, ie, mae wedi bod. Mae pawb wedi mwynhau. 1000 o aelodau bod yn cysadlu i gyd, a oedd y safon wedi bod yn arbennig o dda. Mae'r beirniaid i gyd wedi mwynhau mas draw, a dyn ni'n edrych mlaen nawr. Mae'r cyhoeddi'r canlyniadau, mae seremoni wobrwyo'n digwydd prawn yma. So gewn ni weld nawr pa sir bydd yn ennill y gwpan. Ti'n gwybod? Na, gwyd yn do. Mae'r cyfeirwyr yn swyddfa, maen nhw wedi cael drws, so sa'n cael gwybod, dim. Wyt ti'n mwynhau'r gwaith, achos mae'r sioe yn gyfarwydd iawn ti'n arfer gweithio yma fel o ti'n sôn. Felly, ti'n rhyfedd bod yn y sioe lenni efo het wahanol? Odi, mae fe yn, ond beth sy'n braf yw, ni gyd fel un teulu, a fi'n gwybod bach y cliché, ond mae fe yn, mae'n braf gweld y gwirfoddolwyr a'r staff y sioe frenhinol. Mae Cyfri Cymru a'r sioe'n gweithio'n agos iawn at ei gilydd trwy'r gydol y flwyddyn, a dyn ni'n neud lot o bethau, felly, mae'n braf gweld ochr arall, ond hefyd ni'n gadael yn cydweithio, felly, oedd hi'n deimlo'n rhyfedd wrth diwetha, pan ni'n gweld popeth yn cael ei seto lan, a bod fi ddim yn rhan o hynny, ond mwynhau mas draw y sialens newydd. Ardderchog, wel, pob dymuniad da efo gweddill y swydd yn dweud, a diolch yn ymlaen i weld pwy sydd wedi ennill, Lenny. Wel ie, diolch yn fawr iawn i chi. Dyma ni felly gornest ola'r dydd yma yng nghanolfan gneifio meirion y ras gyfnewid rhwng pencampwyr y bwyellwyr a'r un peth y wir am y cneifwyr. Eddie Maguire yn cneifio ar hyn o bryd ac yn bwyellu mae Gavin Thompson o Iwerddon. Fawr iawn i ddewis rhwng y ddau ohonyn nhw o ran y cyflymdra ar hyn o bryd. Eddie Maguire yn dilyn i ben gyda'r oen cyntaf na'n fanna. Nesa ar y rhestr o ran y cneifwyr mae Ilan Jones. Ilan wedi arwain y gad yn y prawf yn erbyn Ffrainc. Le ddath Cymru i'r brig unwaith eto. Yn ei erbyn o mae Marcel, pencampwr yr Almaen. Ydy bach ar y blaen ar hyn o bryd, swn i dweud mae'r cneifwyr, a mor braf ydy gweld y pencampwyr yn bod yn rhoi o'i amser i greu chydig bach o athloniant ysgafn, ond mae'r herma o ddifri hefyd. Cofiwch o ran y bwyellwyr y fan hyn, pencampwr gwlad y Czech, Gweriniaeth Czech ydy Matews. Mae o yn cyflymu at ei dasg ar hyn o bryd, ond mae'r bwyellwyr rwan ydyn wir maen nhw wedi achub o blaen. Wrthon ni pasio beth, Alwyn Mancini fan hyn ar ran y cneifwyr, dyn nhw ddim wedi cymryd hwn digon o ddifri, dwi'n credu. Na, mae'r Greg Pennington ar gyfer y bwyellwyr fan hyn ar fi'n gyro, a pwysi yn cynrychiol i'r cneifwyr, ond Gethin Lewis, pencampwr Cymru, mae drawiad am drawiad, ond y dro yma, llongyfarchiada i'r bwyellwyr am ddod i'r brig.
Wel, dyma chi yw'r prysur arall. Dwi'n ffodus iawn i fedru i ddal o rwan a hithan bynawn dydd iau mwyn cael gwybod ynda sut mae'r gwynt yn chwythu fel prif weithredwr newydd y sioe gynta. Gadi mi ddeithio nhw pwy wyt ti, Alex Jones ydi hwn. Da ni wedi cael sgwrs ganol wrthnos, ond erbyn hyn, beth yw'r teimladau? Arbennig, mae'r wythnos wedi mynd yn ffantastig o'r dechrau, o'r nos Sul gyntaf, o'r moliant y maes, a'r holl berfformio wedi osod yr olygfa ar gyfer yr wythnos wrth gwrs, ac wedyn di llun yn fysu, di Mawrth yn fwy fysu byth. Ac hyd yn oed yma ar ddybrawn dydd Iau, mae yna llwyth o bobl dal ar y maes yn mwynhau ac yn signo pob eiliad o'r sioe. Be di'r heriau wedi bod o dy safbwynt i? Mae popeth wedi rhedeg yn syndod o llefyn wrth gwrs, dyn ni'n cadw golwg ar y traffic, oedd hwnna bach yn drwm ar y fore dydd llun, ond ar y cyfan mae popeth wedi cwmpo mewn i le yn dda. Mae'r holl ymdrech sy'n cael ei roi gan yr gwirfoddolwyr, y cydweithwyr yn y swyddfa a'r contractwyr wedi bod yn arwrol. Mae rhyw deimlad bod y sioe yn ôl, mae wedi cael gafel go iawn ar ni lenni a mae'n nôl serch yr otra fferthion yn dilyn y pandemig. Beth am y pentre bwyd newydd gledd? Sut ymateb sydd wedi bod i hwnnw? Ymateb arbennig o dda. Bys i lawr yna jyst nawr, jyst cyn dod draw at ydi ni ac llwyth o bobl yma teuluodd wedi mwynhau'n arbennig. Cyfuno, bwyd, cwmnïau a gadloniant Cymraeg, a'r holl bandiau Cymraeg sydd wedi perfformio yn ystod yr wythnos. Mae'r teimlad ar naws wyl wedi bod yn rhan o gledd ac ni'n brawd iawn ohoni. I gawson ni glywed dim awth hefyd beth yw'r cynlluniau o safbwynt gerddwriaeth a'r pentre gerddwriaeth newydd sydd ar droed. Mae hwnnw dal yn y broses o gael ei gynllunio. Ydy. Dynodau cynnar iawn. Mae'r weledigaeth wedi cael ei rannu gyda pawb nawr a'r her fyddwn ni nawr dros yr wythnosau nesaf yw sicrhau bod y weledigaeth yn dod yn reality ac mi fydd yna bentre gerddwriaeth newydd sbon y flwyddyn nesaf. A beth ydy dy weledigaeth di o safbwynt prif weithredwr o ran dal gafal yn y traddodiad yn beth sydd gennon ni hyd yma a'n symud ni ymlaen. Symud ni ymlaen. Wrth gwrs ni'n dechrau ar benod newydd yn hanes y gymdeithas a mae hanes yn bwysig i'r sioe. Wrth gwrs ni wedi bodoli dros gan mlynedd a ni wastad yn sicrhau dyfodol hir oes i'r sioe. Wrth gwrs, mae gofyn bod ni'n esblygu, mae gofyn bod ni'n datblygu elfennau newydd. Ond beth sy'n bwysig i ni bod y sioe dal yn cael ei ystyried fel digwyddiad diwylliannol bwysig. Wrth gwrs mae'n bwysig i ni'r Cymru ac i rheini o fewn cymunedau cefn gwlad. Mae'n bwysig i'r iaith ac yn hyfryd i glywed pobl yn siarad ar y maes i ddweud heddi ac yn ystod yr wythnos. Mae yna fwy o Gymraeg, llawn gymaint o Gymraeg i glywed ar faes y sioe a beth allwch chi glywed yn yr eisteddfodau er enghraifft. So mae hwnna'n wych. Ac o safbwynt hynny, mi fydd yna waith ymchwil yn digwydd rwan bydd mwyn cael ymateb pobl i beth sydd wedi digwydd yr wythnos yma. Mi fyddwn ni'n hel adborth ac yn gofyn pobl am eu syniadau nhw o beth lle ni'n newid ac i datblygu ac mae hwnna'n darn o waith ni'n neud a ni'n ymgynghori wrth gwrs bob blwyddyn gyda'n aelodau. Mae'n aelodaeth ni drwy gydol Gymru a tu allan i Gymru a dyn ni'n mynd i, wrth gwrs, fel ni'n mynd o amgylch y wlad yn ystod y hydre, mynd i gweld y pwyllgorau sirol, bydda nhw dwi'n siŵr yn rhannu syniadau gyda ni sydd allwn ni symud y sioe mlaen at y dyfodol. Ydy'r gost yn... Mae'n gost i chi yn dod i fawr, ond da chi wedi gwneud toriadau, ynddo? Hynny wedi bod yn her i chi? Hynny wedi bod yn her, ac dyn ni wedi bod yn trial ffocysu hefyd ar cynyddu incwm trwy wahanol ffyrdd, ac mae'r ffigurau dyn ni wedi cael hyd yma yn dangos bod y sioe wedi bod o hyd y gwni ar hyn o bryd yn lwyddiant ariannol. So mae hwnna'n bwysig, ond mae rhaid i fod yn gynaliadwy fel elusen cyn allan ni wneud ein gwaith. Ac yn mynd yn wyrddach beth, os na fwy fydwch chi'n neud i'r cyfeiriad yna? Oes, mae Prifysgol Caerdydd wedi gwneud arolwg yn ystod yr wythnos, a maen nhw'n mynd i paratoi adroddiad ni ar gyfer y hydre gyda argymellion pa fath o fysyre allan ni gyflwyno i wneud hon y sioe fwy awyrdd yn Ewrop, a dyna'r nod. Wel, pob dymuniad da a llongyfarchiadau ar y sioe yma. A di beth ddim cweit ar ben i ti fel dyn teulu, nac di, achos mae fory'n ddwrnod mawr hefyd. Mae Tommy yn dathlu pen blwydd oed y fori, felly fi rai fi fod on top form fori i ddathlu Tommy bach. Wel, pan bod hapus iawn iddo fo, na gret yna. Wythnos y sioe yn cael ei ben blwydd. Diolch am y sgwrs, a cei di gael golwg ar yr ymdaith fawr rwan, i ti gael gweld beth wyt ti yn ei ganol o. A da ni'n mynd o lati fath hwyl i ti. Sim dwywaith mae pawb yn gadael maes y sioe ac atgofion arbennig ar ôl wythnos yn Llanelwedd. Ond un peth sy'n sicr, fydd gan y ddau yma, Kevin a Sioned Thomas, atgofion, wel, fydd yn para oes, Sioned. Bendant, mae wedi bod yn wythnos a hanner a gweud y gwir, a lot o wobrau anisgwl. Rhai felly byddwn ni wedi meddwl byddwn ni'n well na gili, ond wedyn ni ar ddiwedd y dydd, mae wedi bod yn sioe ffantastig i ni fel teulu. Y llwyddiant ar gwartheg yn gyntaf, beth ych chi di ennill i gyd nawr te, Kevin? Cynta gyda'r fiwch mae'n 5 oed, a tlo fenyw gyda'i, cynta gyda'r dreisiad yn y 2-year-old class, a cynta gyda'r dreisiad fel yearling heifer, January Bon, a hi'n wedyn yn junior heifer, reserve junior heifer champion,
A'r tarw wedyn, ail yn y clas ar tarw. A arth y tarw mlaen wedyn fel champion Elite Bull yn y sioe erbyn y bridi eraill i gyd. Anhygoel. A'r heffer bore yma wedyn, yn gyntar, fiwch ar twyr o leffer, mam a merch yn y grŵp o 5. A cael y pencampwriaeth ma ni. A'r heffer fach wedyn yn yr Stars of the Future heffer yn yr Interbreed bore yma yn cael y pencampwriaeth ma ni hefyd. So, chwarae teg i ti am gofio hwnna i gyd. A ben y cwbl wedyn, ennill y best stand yn y sioe un yr... Y best stockmen with it. Best stockmen. And stock women. Stock women, nawr te sioe. Ie, wel lot o frwsio di bod mlaen fel thos ma, cadw'r popeth yn deudi a watcho blodau wrth gwrs. Yn union. Ond i chi'n dîm da ar y teg ac yn dîm teuluol. Odyn, ni gyd yn cymryd rhan, chwarae teg, mae gyda ni lot yn helpu yn y cefndir hefyd. Ond busnes teuluol wedi bod eriod, a mae'r plant ys nhw'n fabis yn dod i'r sioe a mwynhau dod bob blwyddyn a brwsio ambell i gwt a bethau o hyd, felly chwarae teg iddyn nhw. Ydw'n iawn i wei, Kevin, un o'r sioe gorau o ran llwyddiant i chi wedi gael eriod? Ie, dwi'n meddwl, mae sioe Frenhinol Cymru, mae wastad yn fraint cael dod, mae bob blwyddyn, ti'n bod fe? A wedyn chi, obviously, sy'n treul dod ar gwerthau gorau sy'n gyda chi. Mae'n ffines siop i'r bobl sy'n prynu teirw. Mae bachan yn un awr wedi ar y tarw hyn nawr, ti'n bod y diddordeb da fynd o fe. So y Charleys yn gyffredinol lenni, a niferoedd y Charleys wedi cynyddu hefyd, a stoc arbennig mae'r pencampwyr o'r sioe yr Alban a Swydd Efrog mae hefyd. So... Neud e mwy melys wedi? Odi. A bod buddugoliaeth i Gymru fyd yn union. A maen nhw'n ennill lan yn yr Alban a lan yn Yorkshire fel la. Maen nhw'n lawr fan hyn wedyn, a wedyn maen nhw'n cael cod lawr fan hyn, ynddo fe? Mae bach. Sy'n wastad yn neis. Fi'n licio gweud na. Ie, Cymru ar y map to. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi fel teulu. Mae'r stoc, wel, werth i gweld ych chi lenni to. Da iawn. Mae'r sioe mynd nhw'n erth i'n erth yn yw i. Odi. Siwrne saff adre i chi gyd. Diolch yn iawn i chi. Yma yn y sioe mae'n bosib yn llythrenol i ddilyn y gadwyn fwyd o'r gorlan i'r geg. A ni nawr yn gweld pencampwriaeth Carcas, a dyma ni bridiwr yr Euros Davies o Canllefais Aberteifi. Chi sydd wedi ennill pencampwr Carcas. Gwed hanes ar ôl yma wrthon ni. Beltex cross Texel yw e. Ni'n cael Texel fwy, ni'n croesi'r defed gweitha gyda Beltex, jyst cael well o'n, a gwerthu'r rai o'r hwrdwr felly fel Beltex cross. Oes dim byd mwr o'i le ar hwn os chi wedi ennill pencampwriaeth y sioe? Na, wel, hysben oedd un fach, oedd ddim digon da i fagu, so eltres yn mynd yn cael gweld rhywbeth i. Mae fan o adnabyddus am fridio Texel arbennig i chi, a chi wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynyddoedd gyda'r bryd? Odi, ni wedi gwrs, o'n i wedi dangos fydyn ers byddu 15-20 mlynedd. So, wrthos i ni bod yn sioe gwych i fi de. Chi ddim yn arddangos tipyn, ond chi'n yn y seli chi'n syrenu? Odi, sioe yn y sales i ni. A ni cael prosiau da dros y blynyddoedd? Odi, ni wedi. A nawr te, Pris Morgano, keep back. Nawr beth sy'n gwneud y carcas yma mor arbennig? Mae'r carcas yma yn carcas sgwar iawn. Mae yna dipyn o gig ar y coesau a hefyd ar y sgwyddau ac hefyd trwy'r canol hefyd. Mae yn reit gytbwys o garcas a mae o'n bwysau da hefyd. Ychydig falle yn drwm i'r rhai gan bod yr cwsmer ar hyn o bryd yn chwilio falle am bris pwynt is ar y silffoedd, ond mae yna farchnad i'r wyn yma yn enwedig falle i allforio dramor i'r gwlad Belg er enghraifft. A mae'r farchnad allforio mor bwysig i ni fan hyn yng Nghymru? Mae'r farchnad allforio yn bwysig iawn i ni, boed hynny ar gyfer yr wyn trwm siapus a hefyd yr wyn bach hefyd sydd yn hwyrach ymlaen yn y flwyddyn. Chi wedi cael wythnos a hanner siwr o fod ar stondin keep-back. Sut ddyfododd sydd i'r diwydiant, ond dwi'n eitha pryderus ar hyn o bryd? Dwi'n credu bod yna dipyn o ansicrwydd yn gyffredinol. Mae hynny o ran costau, wrth gwrs i costau cynhyrchu. Wedi gweld prisiau reit fwy uchel am nhw wedi bod, ond eto i gyd mae'r costau yn uchel hefyd. A mae yna ansicrwydd hefyd o faint o gefnogaeth sy'n mynd i ddod o'r diwydiant. Mae hefyd yr cydundebau hefyd i ddod â cig fewn i'r wlad na hefyd ar gyfer allforio. Ac yn gyffredinol, mae'r rhaid i ni fod yn bositif, dwi'n meddwl, yn dosau, achos fe fydd mae Brynder Bwyd yn gogloi o Sagin Ofalus, a fe fydd wastad eisiau'r ffarmwr, o bydd e? Bydd mae hynny yn bendant, mae rhaid i'r bobl fyta. Ac yn fwy na dim, wy'n credu bod rhaid i ni fynd ar y droed flaen hefyd a gwerthu beth i ni'n neud. Ar ddiwedd y dydd, mae yna kilogram o gig yn lle rhoi bwyd da a cytbwys efo digon o nodd a maith ynddo fe i gymaru a falle rhywbeth arall. A gyda'r statws dynodiad eiryddol gwarchodedig sydd gyda ni ar ein cigoen Cymreig a chigeidion, mae hwnna'n
brawf ond dwi bod ni'n cynhyrchu rhywbeth o safon. O, yndi, yn bendant, a mae hwnna'n bwysig iawn i ni o ran allforio a hefyd o gan gwerthu yn y wlad yma adre hefyd. Yn arf bwerus iawn. Chris Morgan, diolch yn fawr. A llongyfarchiadau i Ros a Myfanwy Davies o Canllefais Aberteifi. Tra bod y bywellwyr yn cael toriad, dwi wedi sleifio nôl yma i'r cylch a di ffindio Dafydd Morgan, sy'n digwydd bod yn gefnder cyntaf i fi. A merch Dafydd, Ffion, sydd hefyd yn perthyn i fi. Dach chi'n iawn, boys? Iawn. Da iawn. Dach chi'n brysur iawn hyn. Dwi'n gobeithio gael chydig o tips yn eich wan. Dwi eisiau bod yn y tîm bwyellwyr efo chi. Iawn. Sy'n mynd â chwmpas i Dafydd? Wel, ferch wedi yma, mynd i dangos ti, mynd gweithio ddau ffordd. Hi'n mynd i tynnu ar un ail, ar un ôl. So dwi'n mynd dangos ti ffordd basics i llifio'r... Right. Sgynna chi'n chainsaw, negos? Negos. So fydda'n iwsio hon? Ie. Iawn te. Ffion, ti newydd yr gêm ma, wyt ti? Ynddo. Right. Dwi'n fwy newydd, so ti ddangos i chi bynnag. So gafel sut twan, Dafydd? Llew top. Llew top yn un. A fyna, ar y bech wan, a jyst, dagi byd, Ffion yn tynnu, a ti dy'r geidar. Iawn. A dyna, ar un ôl, dyna i chi'n mynd leid. Nôl o ymlaen. Nôl o ymlaen, slo bech. A cadw'n wastad. Ti'n barod te? Un. A ti, fel la, cario mlaen, cario mlaen. Na fo, ideal. All the way, all the way. All the way. Na fo, cario mlaen fel la, lovely. Cario wastad. Go on, all the way. Go on. All the way. Oh, come on. Come on. Come on. Dwi'n angorad. Come on. Yna'n breichau fel ti. Come on, Adi, go on. All the way. All the way. All the way. All the way. Oh. Come on. All the way. Na fo. Diolch Ffion am dynnu fi ar lli. O, hwnna'n galed. Ti'n gwybod arall? Dim diolch. Sticiwch chi ati, sticia i be dwi'n wybod. Dim lot. Ffion, ti wrth i fod ar y job ma, ti? Ynddo. Ers faint ti wrthi? Blwyddyn. Rega, 4 mis. 4 mis ti wedi bod wrthi? Sa'n fath o ferched wrthi ar y job ma, oes? Ne. Ond ti'n... Ni a merched o Czech. Yma. Czech ma, ni a merched o Belgium a Iwerddon a gyd ma. Ond dim ond ti o Gymru? Ne, mae'n hanner dwsin, mae'n hanner dwsin ma fyd o Gymru. Ond ti di'r gorau o Gymru? Ie. Mae'n job dy ryd, siwr. Mae'n waith gwario ar y pethau yma i gyd, siwr oes? Mae'n 2,000 am wbeth fel hyn. 2,000 just am hon? Ie, a ti'n gallu malu fel yfed. Da ni'n mynd i malu wan gobeithio do. Mae'n dal yn edrych. Mae gan awr plygin yn siŵr os da chi ddim yn gwybod eich stwff. Ynddo. Mae'r credu edrych o'r o pethau fel hyn a cadw'n len a cadw'n siarp. Ond chi'r ddau berson yn gallu torri, ddim bad. Ond ie. Dim yn bad. Diolch Dafydd. Dwi'n credu bod ti'n gor-ddweud yna. Ffion, diolch am lusgo fi. Diolch am y sgwrs, Dafydd. Iawn, gweithio. Prif bencampwr Hufen Ia, Sioe Frenhinol Cymru 2023. Hufen Ia, golwg y mynydd. Mountain View Ice Cream ger Llandeilo. Wel, Laura Griffiths a James. Daw James, llongyfarchiadau mawr. Diolch i chi. Sut deimlad ydi hwnna, ti'n modd, cael ffasiwn deitl? Ie, o'n i mor balch. O'n i mor balch ydi fwrdd, achos tro cyntaf eriod fi di roi rhywbeth mewn yn y sioe am hyn. So, o'n i ddim yn gwybod bod ni'n mynd i ennill o gwbl, a beth o'n i wedi dweud i'r steward ar y dydd fawrth, oedd beth ti'n meddwl, champion, beth yw hwnna? Champion y ffrwyth, y dosbarth ffrwyth, o na, dwedodd hi i gyd. So, a mae siŵr gymaint o cwmnioedd enfawr Hufen Ia yn Gymru, so o'n i ddim yn gallu credu bod ni wedi wneud e. Achos mae'n weddol gymleth y stori, ti wedi bod yn wneud ar cwmni ers blynyddoedd, ond ti wedi cymryd drosodd yn ddiweddar iawn. Ydw. Felly be di'r hanes? Wel, basically, o'n i wedi tyfu lan drws nesaf i ffarm da, a o'n nhw'n gwneud llaeth trwy'r amser, a yn 2007 dewisodd nhw i creu cwmni Hufen Ia. A pan o'n nhw wedi dechrau lan nes i fod yn y person cyntaf i gweithio i nhw a tyfais lan dyn nhw yn byw drws nesaf. So pan sywydon nhw, oedd Mary eisiau ymddeol a wedyn siaradais i fi am cymryd drosodd prynu busnes. So dyna ble ni nawr. A mae James yn rhan o'r busnes efo ti? Wel, ie, mae fe'n gweithio sawn amser a wedyn fel amseroedd fan hyn, mae fe'n cymryd gwyliau i gael helpu fi mas, so mae fe'n rili dda. Having a good week, James?
Hard work. Hard work, mae o. Yn enwedig heddiw. Achos mae yna un hefyd i'n arbennig da ni eisiau rhoi sylw iddo fo. A chwarae teg, ti wedi cadw peth yn arbennig i ni'n do. Felly be di hanes hwn? Reit, so blwyddyn hyn, nes i dewis wneud rhywbeth gwahanol a wneud rhywbeth gwahanol, really. So nes i dewis wneud, mae neb yn wneud hufen iâ lemon, a mae pawb yn wneud lemon, Sioe a popeth fel yna. So o'n i'n meddwl falle wneud rhywbeth gwahanol da'r lemon. So mae'r base yn lemon, da lemon curd trwyddo, wedyn y mafon a'r sprinkle tu fewn e hefyd. I jyst gael rhywbeth gwahanol ar gael y blas y hufen y dod trwyddo, ond mae fe ddim mor sweet ar popeth eraill fe. Mae James. Diolch James. Supreme Champion. Supreme Champion ar ferchog. Waw, a dim ond hyn sy'n gen ti ar ôl. Oedd yn teimlo'n ofnadwy'n gafal yn hwn, man. Dwi'n cael blasu peth. Ond tra dwi'n greu hynny, beth am yr hanes, ti'n modd, o lle ti'n cael y llais, pa fath o laeth ydi o, a pa wahaniaeth mae hwnna'n neud i'r hufen So fi dal yn prynu'r llaeth o'r cyn perchenog, a maen nhw nawr yn byw yn Llyn-Sawel, so mae ffarm eitha seis yn nhw nawr. A mae'r da nhw yn crossbreed o Jersey, Guernsey a Holstein, so mae'r llath yn cael butterfat uchel iawn. A mae'r llath nhw i gyd yn mynd i dairy partners i gael wneud yn mozzarella, wedyn fi'n tynnu bant o nhw hefyd i gael wneud y hufen iâ. So mae'r hufen yn dod trwyddo. O, mae hwn yn beautiful, mae hwn yn hyfryd. O, diolch. Ac yn lle wyt ti'n creu'r hufen iâ, ta? Beth yw'r adnoddau sy'n gen ti? Wel, ar hyn o bryd, fi'n creu y hufen iâ lawr yn Horeb, yn y Food Centre Wales, so dyna be fi'n wneud ar hyn o bryd. O'n i yn proses o adeiladu gytre, i gael wneud y gytre mewn y stafell fach. Wel, yn lle wneud lawr yn Llandysil. A lle da ni medru prynu hwn ta? Oes gen ti siop? Achos yn y ffeinio Llandeilo wyt ti'n, da? Dim to. Fi'n gobeithio yn y dyfodol, ond achos prynes y busnes just cyn Covid, yn event busnes, oedd, dim byd am 2 blynedd. So fi'n trio dechrau to a symud, Wel, am ddechrau da. Achos ti'n amlwg ti di addurno'r stondin yn hyfryd wyt ti. Ti'n mo, mae'r hufen iâ ar dy gluslysa di, ar dy ben di, hyd o ar dy draed di, ar dy grocs di, da ni'n hufen iâ o dy gori ni dy sodol, felly. Ti'n byw o freuddwyd, wyt ti'n mewn gwirionedd? Odw. Ac efo Rosette yna, a chith am bencampwyr, ar ferchog, llongfarchiadau mawr. A diolch am gadw hwn i ni. Mae'n iawn, diolch. A mwynhewch. O, dwi yn, ni fwynhau o. Bendigedig. Aio. Un peth sy'n braf am beth i dod i'r sioe fawr yw gweld hyn ffrindiau, cyfoedion, chi'n di gweld esbel, ond wi wedi gweld hwn, bron iawn bob dydd a gweud y gwir, ar y cyfryngau cymdeithasol, That Welsh Farmer, Ioan Humphreys, siwr wyt ti? Ie, dwi'n iawn, diolch, ond ti wedi bod yn chwilio am fi, i fod yn onest. Wel, dilyn ti ar Twitter a Facebook, ond ti yn dda ar y teg ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n rhan bwysig o'r hyn wyt ti'n neud fel amaethwr yn dwe? Ie, dwi'n trio forau, ti'n gwybod, i supportio amaeth yn Prydain, ddim ond just Cymru, ti'n gwybod, cael pawb i gwybod beth ni'n neud i wneud y bwyd perffaith ma ni yn efo yn Prydain. A beth sy'n da chi ar y ffarm i gyd nawr? Gwerthon ni rhai hynny falle sydd ddim yn dilyn ti ar y cyfryngau cymdeithasol eto, bydda nhw yn ar ôl y sgwrs ma, ond jyst soniad bach am beth sy'n da chi ar y ffarm i gyd. So dwi efo 32,000 o ieir maes rydd sydd yn redeg o gwmpas, a wedyn dwi efo 700 o ddefaid a rhyw 20 o gwartheg yn. A defed penfrith, rhai ohonyn nhw? Penfrith ar y cheldir, y speckled face? Oh my goodness, fefryn rhy fi di reina. Ond o defed da, O, anhygoel, rhoi unrhyw hwrdd ar nhw a ti'n cael oens, unreal. A beth am y gwartheg lenni yn y sioe? Beth o ti'n meddwl o safon y stoc ar defed ag ati oedd yma? O, ti'n gwybod, 10 out on a 10 mae reina. Bydd gwartheg fi ddim yn dod ma, yn lot well na gwartheg fi. Wel, fi wedi gweld ar y cyfryngau cymdeithasol, gwartheg ti'n torri ffensys a torri mas a mynd trwy rhyw afonydd y pethau. Ie, dwi'n gwybod os maen nhw'n torri ffensys o dwi'n just gael nhw mynd trwy a ddi glaswell well. Ond mae rai fi, mae yn neis i weld ti mae Iwan, fi sy'n sal iawn rhai misoedd yn ôl yn do. Ie, ti'n gwybod, wneud stint yn Bronglais, a dwi'n lwcus iawn o Bronglais i fod yn onest, ond oedd mi ar y precipice, ti'n gwybod, meningitis yn no joke. Wel, mae'n gret i weld ti'n holliach nôl yma mwynhau'r sioe fawr yn cymdeithasu, a mi'n deall bod ti'n mynd i fod ar S4C cino? Ie, dwi'n neud cameo ar pawb ei farn yn gweld y topics na sy'n dod fyny, so ie.
mae'n pwysig hefyd. Ti'n gweld llogredd afonydd, TB, a'r fachnadwydd yn ni angen fwy o support gan yr archfarchnadoedd. Lot i'w drafod, a dal ati i wneud y gwaith da ti'n wneud i'r diwydiant, a wy'n joio'r fideos, chwarae teg. Iwan, gret i weld ti'n y sioe fawr. Wela ni to. Diolch. Drwy mewn cwmni da iawn nawr, sef cyfarwyddwr cylch y defed, wel am deitl Gwyn Prisg. Fe fydde fe ddim yr un sioe petai ni ddim yn gallu cael sgwrs ar ddiwedd y sioe i grisialu'r cyfan oll. Sut mae'r sioe yma'n cymaru ar rhai yn y gorffennol? Wel, mae wedi bod yn sioe fendigedig unwaith eto, ac fi o'n i'n ffodus iawn o dywydd, di llun, di mawrth. Amser trysogion ifanc, ddoi a drenu na fi drostyn nhw, gyson ni'n bach o law, ond mae'r hael nôl yn braf yma heddi eto, ac mae bydd yn lot o helpu ni nawr i gael defed allan ac yn y blaen. Ac am o beth, ware teg i'r trynwyr ifanc yna, nath ddim un yn y cwyno yn y glaw. O'n nhw'n wych yn oedden nhw? O, nhw'n gysurus iawn dros ben ac y beirniad yn mynd i gedi gyda nhw'n ogystal. A cwbl yn iawn. Fe ddalodd i'n ddad pan bod ni'n neud y pencampwr ac yn y blaen. So, yn hapus yna. Welle, 3,500 o ddefed mwy na sydd wedi bod yma erioed, ond y rhif y defed, ond y broblem sydd gyda ni yw'r rhoi nhw mewn. Y lle? Y lle. So mae rhyw 1,600, rhywbeth tebyg yna sydd gyda ni o benniau, ac wrth gwrs oedd y cesiadau wedi dod mewn i 1,800. So, Wel, dyna bydd o'n pen tost. Oedd e'n pen tost, ond war y teg i adran y gwartheg, gyson ni rhyw 100 fyny, a goffon ni'n neud yr rallies os wedyn nhw'n bach yn gilach, a fe gyson ni pawb mewn. Ond, mae'n ni'n goffo meddwl mlaen, siwt mae'n ni'n mynd i sorto hwn allan. Eisiau siarad arall ma? Mae eisiau siarad arall ma yn bendant a fe gallen ni llanw nhw, achos mae pawb yn llanw y 3 pen sydd gyda nhw, ac os dim un man gyda bobl i cadw i bocsys a'i gwair ac yn y blaen y tac, a byddai'n bendigedig sy'n ni'n gallu rhoi un i bob un. Ond, chybod, fel mae'r pethau ar hyn o bryd, os dim gobeith, ac wrth gwrs, gallu gweld o rown fan hyn, os dim gobeith, dyn ni gael dim un adeilad arall ar y sioe. So, bydd tipyn o drafodaeth yn y pwyllgor nesaf, rwy'n siŵr, ond ni'n croesawu pawb nôl eto dan ni'r flwyddyn nesaf. Falle mewn llai o ddefed i bobl i ddod i ni gael gweld as wedi ffitio bethau mewn. Ond mae croeso i bawb yn Llanelwedd yn adran y defed. A mae popeth wedi rhedeg y thesmwyth yn dweud? Odi, gwbl yn iawn, chybod, o dosbarthiadau cryf, chybod, o'n i'n meddwl am Jenny Langford rhan dim awrth fyna. 56 o 1 menw torddi yn y dosbarth gyda? Oedd. Drial a hi? Oedd, achos o'n i'n siarad ei bore, wedi si chwn, triag a gair darbeirniad, si best of luck now, Jenny. O, Gwyn, oedd hi'n llefen ar yn ysgwydd, chybod. O'n i'n teimlo dros di driad, ond ar y diwedd, oedd hi mor falch bod hi wedi i wneud e. Ond, chybod, pwy arall oedd gallen, fel ych chi'n sôn, dros 100 mewn yn y gylch. Ar olygfa o'n pwynt Sylwebaeth ni fyna, oedd e'n gret. Ac llongyfarchiadau i bawb sydd wedi bod yma yn Llanelwedd. Snad i chi wedi ennill, dim ond barn un person oedd e. Dewch nôl ato ni flwyddyn nesaf, a fi'n siŵr gallwn ni down i ben a cael chi yma, tyfiaeth. A'r niferoedd yn profi, pa mor bwysig yw'r sioe hon i'r diwydiant? Nawr te, dyma ni. Ond, beth sy'n codi nghalon ni i gweld y bobl ifanc yn dangos. A o'n i'n edrych ar un o pencampwriaethau fyna ddoi, a chi'n edrych o amgylch, a oedd 70% o bobl na dan 100. Arbennig. Wel, Gwyn, diolch yn galon chi unwaith yn rhagor. Na, pleser, a diolch i chi am y cyfraniad dros y sioe yma. A byddai'n siŵr byddwch chi'n cysgu nawr dros y penwythnos. Dyna lan ar cwsg. O na, mae sioe Llamynydd. Dim Llamynydd, y sioe trap sydd wedi sadwn. O un sioe i'r llall. Diolch yn fawr i chi, Gwyn. Diolch am y croeso ac am bopeth. Diolch yn fawr iawn i chi, anyway.
Mae'r prif gylch wedi gweld rhyfeddodau yr wythnos hon. Ceffylau arbennig yn dod i'r brig dros y 4 diwrnod diwetha, ond dyw I ddim ar ben. I ni'n ail ymuno gyda'r cystadlu nawr ar ôl hoif a chyprynhawme ar gyfer prif bencampwriaethau byddwn ni'n mwynhau. Pencampwriaeth ceffylau a marchog Sioe Frenhinol Cymru. Hefyd, y pencampwriaeth mewn llaw ac yna y pinnacle yn edrych ymlaen at brif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru. Yn gwmni fi, yn dod ar cystadlu a'r sylwebu I ben, mae Rob Jones a Owen Griffiths, prawn da i'ch doi. Prynawn da. Da, ie. Wel, mae'n argoeli'n dda. Wel, dyma'r moment fawr ynddo fe. Mae yna sawl gystadleuaeth yn dod i'n blaen ni. Ac ni'n cael golwg ar hyn o bryd ar yr prif bencampwriaeth mewn llaw. Ac yn y pellter, fe fydd y geffylau o dan gyfrwy yn cystadlu am y goron o'r gorau o dan gyfrwy yn y Sioe Frenhinol. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma? Wel, Sioe Ceilog hi wrth gwrs yn ferch I Fif Ecli, Brydfa Cwsop, rhywun sy'n nabod y poni farchogaeth plant yn nabod yr enw na Brydfa Cwsop wedi bod mor enwog dros y blynydde, wedi magu bron popeth sydd oedd yn ennill dros y blynydde cynt, a cadw merch fel Bwlch Valentino, Cwsop Discipline, Cwsop Dimension y mwy ddiweddar, a wrth gwrs Sioe wedi bod trwy'r siwrne na gyda'r teulu I gyd. Sioe hefyd wedi marchogaeth am y tro cyntaf yn hyn yn y Sioe yn 8 mlwydd oed, felly wedi cael profiad a blas yn gynnar iawn. Mae wedi, wrth gwrs. Na, Sioe wedi cael digon o brofiad mewn llaw ac o dan gyfrwyddyd. Pleser gweld I yn y cylch yma. Werth nodi wrth I ni edrych ar y bencampwriaeth yma, y bencampwriaeth mewn llaw. Mae pob un o'r ceffylau yma, rhai I ni wedi gweld yn y prif gylch, sef y bridiau Cymreig, ond mae yna nifer mewn mynin byddwn ni ddim wedi gweld yn y prif gylch sydd wedi dod i'r brig yn y cylch ceffylau dros yr wythnos. Y cylch ceffylau bron mor fysi ar prif gylch I wedi gwir dros yr wythnos, ie, a ni'n gweld y ceffyl lliw fyna, fe wedi cael I goroni yn y cylch ceffylau fel o ti'n gweud Heledd, ie. Ac Owen, pan y ti'n meddwl am yr amrywiaeth a'r trawstoriad o geffylau sydd yn y dosbarth yma, yr bencampwriaeth yma, mae bron y bod yn dasg amhosib i'r beirniad. Odi e wedyn ni, achos dyw e ddim yn debyg wrth I debyg, I ddileit y beirniad? Wel, yn sicr, yr un fydd yn mynd ar bryd y beirniad ar y diwrnod fydd hi'n talu sylw at gydffurfiad y ceffyl. Mae hynny'n bwysig iawn. Bosib fydd yna elfen o flas personol, yr hyn mae wedi magu yn y gorffennol, ond dwi'n meddwl y pwyslais fwyaf yw chwilio am y ceffyl sydd ar X-Factor. Felly fydd yna ambell un o'r rhain yn sefyll allan i'r beirniad. Mae'r beirniad yn tu hwnt o brofiadol. Mae wedi beirniadu yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn, y bencampwriaeth yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn mewn llaw yn y gorffennol. Nath I dangos yn y Sioe Frenhinol ddiwetha nôl yn 1997. A'r flwyddyn hynny, hi nath gymhwyso I Sioe Ceffyl y Flwyddyn gyda Cwsop Dimension, gyda'r ebol 3 mlwydd oed. Felly mae Sioe Ceilog yn brofiadol iawn gyda'r beirniadu, gyda magu a phopeth ynghlwm ar ceffylau. Dwi'n ôl ynghylch y ffermwyr ifanc, a dwi wedi ffindio rwy'n o'n arfer bod yn ffermwr ifanc, wwan mae o'n hen adeiladwr. Dylan Tandy. Ti'n iawn do? Gwyd, ti'n ti. Iawn, dechrau. Ti'n edrych yn anablu o bwysig o fod y glipboard yma? Wel, mae'n rhaid edrych yn bwysig, wastad. Ie, mae gen ti job bwysig I fod yn deg, does? Wel, war y teg, ie. War y teg. Mae'n troi lan. Sy'n mynd I fod ti yma? Ie, gwyd, war y teg. Newydd gychwyn maen nhw, ie? Newydd, maen nhw wrthi ers awr nawr. Wrthi ers, o reit. Mae'n rhaid insult iddyn nhw fyna. Be di'r gystadleuaeth, te? Maen nhw fod 2 euro palet, dismantlo nhw, a wedyn neud rhywbeth mas ono fe, basically. Right. Dim yn hawdd? Na, gyw, dwi ddim yn rhwydd o gwbl I dismantlo palet I ddechrau. Ie, dwi wedi trio dismantlo palet, mae'r hoelio na di'r rhydyn, maen nhw'n sticio ond ydyn nhw. Mae'r rhwyddach I losgi nhw. Yndi. Pan ti'n meddwl am balet, coi 10 ydyn nhw fel arfer, neu cladding I ryw man cef rhywle. Ie, a maen nhw, mae lot o hen palet maen nhw'n cael, falle dylen nhw I arau newydd, really, ond, ie. Mae'n gyfle i'r plant, yn dweud, ffermwyr ifanc, mae
defnyddio dychymyg, achos mae gen ti amrywiaeth o syniadau yma, oes? Definitely, ie. A mae fe'n neud nhw feddwl bach, achos falle ti'n bod borden yn torri nhw beth, mae rhaid nhw weithio rhywbeth mas wahanol i'r cysleith arall, lle ti'n cael set o goed sydd o'r un size, bach o on the day yw i tamau bach. Yn yr oes sydd ohoni, mae'n costio i fynd i'r Builders Yard, ynddi? Rhaid i ddechrau wsio ac arbed. Definitely. Pint neu di arbed yn well na pint wyt ti'n cynilo. Neu gwario. Be bynnag ydy'r dywediad. O, na anghywir, be bynnag di ei fod. Ond sa'r rhywun yn sefyll allan ar y funud yma, mae Mae rhain sefyll mas. Mae Sir Galon yn cael very good. Ceredigion yn dda. Pa sir o ti, Stalwm? Ceredigion. O, na ti, o ti'n gorfod bod yn ddidiad heddiw, cofio? Wel, ydw, sa'n awon ddim Ceredigion heddiw. Pam ti ddim yn berniadu, wyt ti'n brysur iawn yn rhinwedd y swydd? O, ydyn, tafysu. Digon mlaen. Galw am builders. Os, dim i gael, se? Dwi'n sylwi mae builders sydd wastad ar y ceir neisia, wastad y dillad mewn, a sunglasses drytaf. Ie. Awan, ein mistyrbio ti ddim mwy, mae gen ti waith cadw trefn ar ein, felly adael lonydd i ti. Gret, diolch. Diolch i ti. Hara. Ni wedi bod yn edrych ar bencampwriaeth mewn llaw sydd yn ochr ogleddol y brif gylch. I ni am rhoi tro bach nawr i'r ochr ddeheuol, achos fan hyn mae pencampwriaeth cyffyle a marchog Sioe Frenhinol Cymru. Rhai o'r rhain welon ni ar ddechrau'r wythnos, y ddydd llun fan hyn, sef y Bridiau Cymreig tan gyfrwy. Ond mae yna gyffyle eraill, wrth gwrs, bydden ni ddim wedi gweld, oedd wedi bod yn cystadlu eto yn y cylch cyffyle. Y rhan fwyaf wedyn ni, y prif gylch wrth gwrs i ni'n cael gweld popeth o dan gyfrwy Cymraeg. Dydd llun fe welon ni y cyffyle hela, yr cobyn Saesneg, ond dyna gyd fe welon ni yn y cylch hyn, wrth gwrs. Fel o'n i'n gweud, mae'r cyffyle yn werth gweld yn fysi trwy'r wythnos. O'n i adran A don gyfrwy, ceffil Hinti. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, y bencampwriaeth, cyffyle a marchog Sioe Frenhinol, Mr Ron Thomas. Ie, Ron Thomas, yr enwog. Ron o Brydfa Roden yn magu, ond fi'n credu mae Ron yn mwy enwog am trafod a produso ponis plant marchogaeth y gorau yn y wlad wedyn ni. Y gorau mae Ron wedi bod yn trafod a ennill yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn gyda'r ponis bach yma o dan gyfrwy. Does dim lot, mae fe ddim wedi ennill i wedi gwir. Fe o'r hifen, ie? Ie, odi, mae hwn yn profiadus iawn. A wrth gwrs, cyn ni, wy'n deall oedd e'n cadw meirch thoroughbred fyd. So mae tipyn o brofiad gyda fe, dim ond y ponis yw i fywyd e, mae fe wedi cadw pob sort o geffyl. Wedi bod yn blismon fyd cyn ni fi'n deall. Do fe? Do. Felly, sawl hain i Ron? Os. Bydd na drifen yn y gylch, dy beth. Pan wyt ti'n edrych ar y bencampwriaeth yma, y llerddoio o'ch chi roi eich barn y gweud y gwir, achos mae yna rhai o'r rhain sydd wedi bod yma yn barod. Wel, maen nhw'n gyfarwydd, yndyn nhw? Maen nhw'n gyfarwydd ar awyrgylch. Rheini sydd wedi bod yn y cylch cyffyle, oedden nhw dan anfantes tyme bach, achos maen nhw ddim wedi cael y profiad yma. Gall fod wedyn ni, ie. Mae'r dorf sydd amdano'r cylch hyn, mae hwnna'n gallu effeithio bethach o diwyr. Mi'n siŵr am se welwn ni'r gystadleuaeth mewn llaw a'r cobyn yn dechrau tasgu a trafeilu fe fydd na digon o sŵn, a wrth gwrs mae hwnna'n gallu effeithio bethach fyd. So i ti yn trial cadw pethach yn dywel o dan gyfrwy.
nawr at bencampwriaeth mewn llaw y sioe frenhinol. Ac gyda y bencampwriaeth yma, mae modd cymwyso i sioe geffil y flwyddyn, oni bai bod y ceffil gwedd yn ennill. Ie, mae fel 2 goron bach i gael mewn llaw yn y prif bencampwriaeth hyn. Mae'r bencampwriaeth sioe frenhinol, ond mae fe'n cynnig fel tocyn bach air i fynd mlaen mewn llaw, y ceffil gorau ar y maes i fynd mlaen mewn llaw i gystadlu yn bencampwriaeth y wlad mewn ffordd, y ceffil gorau ysgafn o dan law. Fe geith mynd mlaen o'r cylch hyn i sioe geffil y flwyddyn, ond mae yna un broblem bach. Os taw, wy'n gweld os dim ceffil gwedd i gael yn y cylch, so wy'n credu taw beth bydd yn cael ei goroni y gorau mewn llaw, fe geith e'r 2 goron a fe geith e'r tocyn bach i ni fynd mlaen mas o'r cylch hyn i sioe geffil y flwyddyn. A mae hwnna'n abwyd dda yn dwi. Fel temtasiwn. Mae fe, na'r gorau gallu di wneud o dan gyfrwydau. Mewn llaw, fi'n meddwl, y gorau gallu di wneud. Digon da i gael bencampwriaeth yn y cylch, ond i fynd lan i sioe geffil y flwyddyn, dyna'r gorau gallu di wneud. O ran cymwyso, dwi'n meddwl mai hon yw'r sioe anoddau i cymwyso byddwn ni'n dweud, o ran y niferoedd sy'n cysadlu y safon, hon yw'r y pinnacle i'r Brydiau Cymreig, yn aml iawn ni'n gweld y Brydiau Cymreig yn ennill yma, yn mynd ar tocyn, ysgwn i mai a diwrnod y rai Cymreig yw i heddi, ond yn y gorffennol ni wedi gweld synod Lady Lilian yn mynd ar tocyn yma ac yn mynd ar holl ffordd yn sioe ceffil y flwyddyn. Mae sawl un wedi wneud i, Ac wedi cael ei coroni yn sioe ceffil y flwyddyn hefyd. Ie. A rhai blynyddoedd nôl, Sioe Cilog oedd yn bernadu'r gyseliaeth hynny yn sioe ceffil y flwyddyn. Mae fel jigsaw. Mae fe. Dyw e ddim yn rwydd. I ni'n gweld y marciau yma yn dyn ni ar ambell i geffil. O'n i'n trafod hyn gyda Beth. Watermarks, ie. Ie. Yn rhan o'r dangosiad. Mae fe. Oeddi tynnu, mae fe'n gallu creu patrwn well gwed ar part o'r poni wyt ti'n defnyddio'r marciau yna arno. A dyma fe, Donis Dictarpin. Fe oedd yn bencampwr yr adran C ac fe ath ymlaen wrth gwrs o dan y beirniad o Australia i ennill yr Tom and Sprightly. Ie, wedi enni tafliad carreg o'r maes yma. I ni'n llun gweld i stabile, dwi'n siŵr, uwch ben yr eisteddle. Dyma Sioe Cilog. Smart iawn. Idyllic Spectra, bol 3 mlwydd oed, adran A, fe ath ar bencampwriaeth ddoi. Dan a Ash yw'r perchnogion o ardal Dolgelle. Digon o ysbryd. Wedi cynnal yr ysbryd, hyd y diwedd yn diwech. Do. Gath e dipyn o gysadlu di Mawrth a di Mercher, ac wedi dychwelyd heddi am y 3ydd diwrnod i gysadlu am y brif wobr mewn llaw. Na beth yw siwrlen, Owen? Dipyn o siwrlen i hwn, dipyn o waith golchi, diolch beth bod y mwd wedi cilo. Wee Big Man, wy'n credu o ddienw fe. Ac edrych nôl i llynedd, Glynwyn Annie Power enillodd y bencampwriaeth mewn llaw. Do, wrth gwrs, a wrth ennill, fe gath i'r tocyn i fynd i sioe ceffil y flwyddyn. Hwn i taw Gwynfaes Seren o'r Ledig, oedd tu flan i ni fyna, a geith y siawns i wneud ni fyd. Gil wobr llynedd. Os gofwch chi'n mynd i'r Shetland, Randolph of Catchpool. Wy'n cofio fe. Wy'n cofio ti'n hoff iawn o fe. Wy'n cofio ni. Heniath Muna Mia, yr ceffil glas, y gorau o'r adran B. Yn ei gweld rhyw restr bach yn dod yma. Mae'n gyfle hyfryd hefyd i ni weld esiampl o'r ceffylau sydd wedi bod yn cystadlu yn y cylch ceffylau yn ystod yr wythnos. Yn agor yn llyged ni. Odi. Fi'n bles iawn i weld y gystadleuaeth hyn yn y brif gylch. Fel oed ti'n gweud, mae siwrt gymaint o geffylau yn cystadlu tu fas y cylch hyn. Mae fe'n rhywbeth special i weld y pencampwr i gyd fan hyn. Chi wedi cael y profiad o fod yn y cylch ceffylau o gwbl? O sawl gwaith yn y cylch ceffylau. Odi, mae'n dywel neis. Y naws yn wahanol yn diwedd i ffordd. Sgynny ddim o'r eisteddle mawr yn y cylch ceffylau. Mae'n fwy hamddenol. A mae'n brofiad gwahanol yn y cylch ceffylau.
Felly, mae'n dipyn o beth iddyn nhw i gael y profiad o fod o flaen y brif eisteddle wedyn ar ôl cael yr profiad gwahanol tawelach. Odi. Mae fe'n brofiad i nhw gyd. Yn bendant o dan gyfrwy. A dyma'r dewis i gyda Mrs Cilog. Idil Expector. Bencampwyr ar adran A. Diddorol, fe ddath o gael ei goroni fel pencampwr y stoc ifanc, ac wedyn un cam y well i fod yn bencampwr yr adran i gyd. Ac fel o ti'n gweud, Owen, Dan Williamson a Ashley Oldroyd, partneriad sydd yn perchyn yr ebol ifancyn. Fe oedd yn bencampwr yr stoc ifanc adran A blwyddyn diwetha, a dyna le bennodd i siwrne, ond blwyddyn hyn mae fe wedi mynd yr holl ffordd. Os ewn ni'n ôl i'r flwyddyn 1976, fe nath tad y beirniad, Mrs Sioe Cilog, fe nath I thad I gymwyso am sioe ceffyl y flwyddyn gyda'r adran B. Cywsop Banknote adran B, wrth gwrs, dyna fe, wy'n credu taw Les Partridge oedd y beirniad y diwrnod na. Wir. Braidd yn cofio fe, Heledd. Braidd yn cofio fe. Brith gof, bach. O'n i'n nôl fel y plentyn bach na'n pipo dros yr rails. Ie. Idil Expector. Yn cael tro bach. Odi, mae'n bod ni sy'n trefeili dda ar ôl cwpl o ddyrnodau yn y cylch. A symudiad yn bwysig iawn, fi'n credu, I Mrs Sioe Cilog sydd yn beirniadu y dosbarth a'r bencampwriaeth yma, yn hoff o gerddediad da a cydymffurfiaeth. Odi, dwi ddim yn beirniadu gormod, ti'n gweld, dwi ddim ar dim panel o gwbl. Mae wedi beirniadu yn sioe ceffyl y flwyddyn a'r bencampwriaeth mewn llaw ar un adeg, ond dwi byth yn beirniadu, ti'n gweld, so diddorol gweld I. Ond, ti'n modd, os wyt ti'n nabod, Sue, mae o hyd yn glir. Os wyt ti'n sefyll gyda dde'r ochr cylch yn rhyw sioe fach lleol, mae o hyd yn edrych am y cerdded. Dyna beth yw I barlu. Os dyn nhw ddim yn cerdded, dyn nhw ddim yn mynd I fynd yn well yn y pesydd eraill. So, a digon clir ar hwnna. Felly mae hwnna yn dipyn o nerfusrwydd nawr, yn dweud pan maen nhw yn gorfod wneud y symudiad y cyddediad, os nhw'n gwybod ne, bod Sue yn hoff iawn, bod hwnna yn dipyn o bwynt gyda hi. Mwy o bwysau eto fan hyn. Lot o bwysau. Ceffyl lliw, eiddo Daniel Richardson. Wee Bigman yw'r ceffyl yma. Y tad Woodley Mammoth a'r fam Janie. Felly fe oedd pencampwr y ceffylau lliw ynghylch y ceffylau. Mae'n drawiadol iawn. Ydy, A'r siwrle na yn mynd yn y gwynt. A'r gymffon, wrth gwrs. Odi, mae'n hardd iawn fi'n credu. Felly, Wee Bigman, pencampwr y ceffylau lliw. Wedi teithio'n iawn? Wedi teithio yn ddidor, yn dywe? Ydy. Na. Dim lot o'n I weid yn erbyn A dyma fe, Gwynfaes, y seren wledig. I brydda Gwynfaes, Mirion Evans a'r teulu. Hermon fel wedon ni bore yma'n dyfe, dyna le mae'r brydfa yn dwylo yr hwr ni'n gweld I flaen y fe nawr, Dorian Lloyd. Dorian siwr fod dal ar gwmwl naw ar ôl ddo. Wedi blino wedyn ni, wedi blino wrth gwrs. Cadw fynd, Dorian, cadw fynd. Dod I ben ma. Mae e'n dipyn o beth pan y ti'n meddwl beirniadu y bencampwriaeth yma. Cymaint o safon, o fath gwahanol, dim byd yn debyg. Am waith caled wedi gymaru patrwn ar wahân, bob un o'n nhw'n tywod ar wahân. Mae rhaid deall gyffyle. Mae'r fenyw iawn yn y cylch I wneud ni heddi. I gymaru, tymod, pwy mor dda, mae un ceffyl yn ei adran yn erbyn y llall. Yn campwr yr adran D, wrth gwrs, Gwynfaes yr enwledig. Cerdda nawr, boi, cerdda. Mae'n bwysig yr beirniad hyn.
berthynas arbennig rhwng y dangosydd a'r ceffyl. Wel, oedd yna luniau, ti'n gwybod, ar y we neithwr o Dorian yn cwtsia yn y ceffyl ar ôl ennill pencampwr adran dy. A ni jyst yn pipo arno un oedd Dorian yn bles iawn ond oedd ceffyl. O ti'n gallu gweld o'n i ligger e'n gweud, ti'n fi wedi gwneud na reit. Mae fe'n bles da fi eddi. A fe'n disgwyl ta bles a'n fyd. Ie, y milltir yn bles. Mae yna berthynas i gael. Ydy, symud yn dda Owen yn dweud. Ie, wedi symud yn dda yn ddidol yn dweud. Ie, defnyddio'r coes ôl yn dda. I feddwl bod wedi cael diwrnod hir ddo. Bydd angen gwyliau ar bawb ar ôl y ffos fi'n credu. Ie, wir. Mr Ron Thomas sy a tipyn o dasg o'i flanau y prynhaw yma wrth i ni groesawu y cyfrwy yn ôl i'r prif gylch. Achos yn yr rhan ddeheuol, i ni yn edrych ar bencampwriaeth ceffylau a marchog Sioe Frenhinol Cymru.
Yn y bencampwriaeth yma, i ni'n croesawu pob un o'r gwad Cymraeg fuodd yma ar ddydd Llun, ond yn ymuno gyda nhw hefyd yr rheini fuodd yn fuddigol tangyfrwy yn y cylch ceffylau yn ystod yr wythnos. Felly, sawl un o'r ceffylau yma yn newydd i'r prif gylch. Ac Owen a Rob, mae rai bod hwnna'n cyfri bod rhai ohonyn nhw yn fwy profiadol na'i gilydd yma yn y prif gylch, a'r lleill wedi cael y profiad tawelach yn y cylch ceffylau. Mae fe, gall wneud wahaniaeth, ond i wedi gwir mae'r safon eitha uchel yn y gystadleuaeth hyn. Mae'r ponis hyn wedi bod yn ambell i brif gylch yn sioeau trwy'r blwyddyn. So, wi ddim yn gweld dim un ar hyn o bryd sydd yn colli'r plot, gwed. Fel mae'n digwydd, dwi'n meddwl o'r saith yma, mae'r saith yma wedi cymhwyso drwy'r cylch ceffylau. Dwi'n meddwl bod un o'r rhain wedi dod drwyddo'r gystadleuaeth drwy'r prif gylch. Felly, fel arfer, y rhai mewn llaw ni'n gweld fwyaf yn y prif gylch, wrth gwrs, a fi'n meddwl bod y mwyafrif, wel, y rhain i gyd wedi cymhwyso trwy'r cylch ceffylau. Felly, fe welson ni y ceffyl Palomino i ddechrau, Glebedale Desert Storm yn cael ei baratoi gan India Latter Sears. Dim hi sy'n yn y cyfrwy, oherwydd dwi'n meddwl mae hi sy'n ar gefn yr adran A yn y cylch. Sef y march Sarum. Hwn yn dal a llygad. Beth yw dy farn di? Ti wedi cael hwn? Helen? Do. Profiad i'r ferch ifanc hefyd. Ie, wedyn ni honni hela o dan gyfrwy plentyn yw e. Mae chydig bach llai nag arfer yn y bencampwriaeth yma, felly does dim pawb wastod yn dod nôl i gystadlu yn y brif bencampwriaeth tan gyfrwy. Mae'r cylch ceffylau wedi bod yn fyw oedd ar 8 o gloch bore Dydd Llun. A mae yna 2, 3, 4, 4 bencampwr yn cael ei goroni lawr yna. Ac wrth diwedd dydd Iau, tipyn bach o amser i bobl bod o gedre a cadw ceffylau a goffod talu, gadw nhw ma fyd. So, wyth am modd, mae ambell un yn goffod mynd gedre. Wrth gwrs, mae bywyd yn galw. Ti fas y sioe frenhinol ambell waith. Felly'r ceffyl yma... Mi'n credu bod yna benderfyniad? Dim yn yr marchogaeth, mae fe cwpl i weld to. I ni'n gweld y ddwy ochr, felly ni'n gallu cymysgu weithiau. A trio cadw llygad ar ddwy ochr ar diwedd wrth yn union. Caled. Felly y diwetha, Isley Walton Quartz, eiddwy Eirig Einon. Y ceffyl glas. Ie, wir. A dwi'n meddwl mae Eiri Bonner yw hon o Aberystwyth. Ar gefn y Connemara. Fair and Tea, wy'n credu enw'r ceffyl. Fair and Tea. Ceffyl gweindir, poni bach gweindir, ynddo fe? Sy'n gweithio. Eto yr amrywiaeth yn y gystadleuaeth yma tan gyfrwy. Ddim tebyg at ei debyg sydd yn her pleserus, fyddwch chi gweud, i Ron Thomas sy'n beirniadu y gystadleuaeth yma. Ron Thomas o Landdarog. Wel, mae Ron yn brofiadol iawn yn dweud. Mae'n nabod ceffyl tu fewn, tu fas yn dweud. Bob type o ceffyl, odi ma fe. Mae'r cogaeth yw i arbenigedd ac mae gyda'r gorau fe yw'r hufen pan mae'n dod i baratoi ceffylau. Mae'r cogaeth, mae wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn o bosib gyda'r mwyaf o'r holl bobl yn Bryden yn dweud. Odi ma fe, y gorau. Mae fanna gyda'r top o ran marchogaeth. Odi ma fe. Ond gofyn bod y ceffyl yn mynd yn dda. Mae'r dyn hyn wedi ennill a ceffylau o dan gyfrwy. Ac wyt ti ddim ond yn ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn os wyt ti'n berffeth yn bob cam. So bydd Ron yn un dyn digon caled i blesio wedi'n ni. Bydd hi'n diddorol gweld beth yw i ddewis e. Dosbarth weddol bach, ond mae'r safon yn uchel fyna. Digon y ddewis da fe. O'n i beth neu ffen. Sôn am sioe ceffyl y flwyddyn, i ni wedi clywed enw Sandy Anderson, cwbl o weithiau yn ystod yr wythnos yma, sydd yn berchen ar y sioe ceffyl y flwyddyn. Berchen y cwmni sy'n trefnu'r sioe ag yr Anstan Media. Ond oeddi Sandy yn un o'r brydfeidd mwyaf yn yr adran A B diwrnodau hyn, a wedi cael tyma bach o lwyddiant trwy'r diwrnodau diwetha. Ac fe fydd llygad gyda fe rhywle yn edrych lawr i weld
beth sy'n mynd i gael y goron i fynd mlaen i ddiosioe. Ond Mr Ron Thomas fyny, y gore o'r goreion, yn edrych yn graff ac yn diolch cyn cario ymlaen a'i waith. Wel, mae Sioe Sir Forgannwg yn tynnu tua'r terfyn y sioe fawr. Mi fydden nhw eto ar gyfer y ffair eia, ond mae'n braf cael cwmni'r llywydd a'r llys genad, Jacob Anthony a John Humphrey fan hyn. How has the week been, John? Have you enjoyed yourself? Fabulous, thank you very much. It started with a bang, not really a bang, but with a massive shriek, I suppose, on Sunday night with Molly and Mice here, over 1,000 people, all our favourite hymns. We really gave it some welly. And then the opening ceremony, and you spoke Welsh because you did promise. Yeah, naturiol. Yeah, naturiol, yeah. Yeah, tipyn bach. Ond, perigl. Perigl. Pam? Acos, diolch I pawb. Yeah. Dwi ddim yn forget. Anghofio. Anghofio. Ie, dwi'n gwybod, mae'n anodd weithiau, mae'n anodd. Ond ardderchog, achos rwy ti, Jacob, hefyd yn dysgu Cymraeg, yn dwi ti? Oh, Jacob, yes. Yeah? Rhaid i dysgu Cymraeg. So as the ambassador, what kind of week have you had? You've probably seen a different show this week. A very different show this week, and my voice is still starting to go as it does every year at show week, but I can't blame it on the Mice M this year, can I? Oh! What have you been doing then, Jacob? Going around and meeting all the fantastic exhibitors, the stall holders, and just really getting a feel for the show like I've never had before, really, and it's been an incredible experience, and it's something really, really special about the Royal Welsh, isn't it? Well, yes, and I suppose you've had an eye-opener this year as well, because you, John, I've seen you going around all the different, stalls and meeting different people. Well, I tell you, Neil, what's really baffling is you go from thing to thing to thing to thing, and you just about cracked what you've been looking at the previous time. Like you see a group of 5 sheep. Why? You think, why 5? And then you're on to 3 cattle, and there's maybe... And they're being judged because they're exactly the same, or they're being judged because they're a mother, a dad and a baby, or something, but you're never quite sure what the game is. Well, you're not over yet, because you've got the Winter Fair, and then you'll be Winter Fair is much less full of danger. This is a real marathon with knobs on. The Winter Fair is just 2 days, and it is always very successful. This is more risky with weather and things like that. You've been very lucky, though. Well, you could say that. It's much better than last year in terms of economics for footfall. But people still like a lovely day. And yesterday, I suppose they came here and it was dry, and then when it was wet, it was too bad, wasn't it? Yes, but we've had a lovely day today. Today's great. And what are the memories you'll be taking back with you to Tondy? I think the memories I'll be taking back is there's so many ways to start, but really the friendships we've all made, isn't it, Johnny? Because I never thought that I would be spending my Royal Welsh on the beer with you, Johnny Humphrey. But we've become really good friends. The whole team in Glamorgan have become good friends. We've just made special memories throughout the week, and I'm looking forward to next year and still making more special memories. And being normal again. And being normal in shorts and flip-flops. Back to I'm more comfortable in, to be honest. Sitting on that old bank over there. Yeah. That's it. But what a special year it's been. Thank you both. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Nia. A dal ati efo'r Gymraeg. Yeah. Dal ati. Dwi'n gyrru Cymraeg. Ti'n dysgu Cymraeg. Yeah. Wyt, yn dda iawn. Da iawn. Diolch. Diolch. Mae'r wen yn gweud cyfrolau a choflaid fendigedig hefyd. Wy'n siŵr bod yna ddagre yn y llyged. Dyma ni Bombay Regal Air. Wedi dod i'r brig ffili credu. Pencampwriaeth y tan gyfrwy. A dyma ni Ron Thomas. Fe oedd ar penderfyniad. Owen a Rob yn benderfyniad poblogaidd iawn, wy'n credu. Wy'n credu oedd e, a mae'r ceffil hyn yn heiddi fi fyd pencampwr y cyffyle lliw, wrth gwrs, mae'r Rhys y perchynog wy'n deall. Ie, fe oedd yn bictiwr tu flaen i Ron Thomas, a wedi troi mas ar y diwrnod fel bictiwr fyd. Ac o'n i'n meddwl falle byddai hwn wedi dal ei ligiadau. Does dim byd yn erbyn ar y diwrnod o gwbl.
Wel, mae gam yn nes tuag at y brif bencampwriaeth. Sydd ddod, ydy. Congratulations, therefore, to Bombay Legal Air, written by Ron Thomas yn amlwg wedi blesio. the Royal Welsh, a local exhibitor supporting the show for many, many years. And taking reserve, we have the Section C champion, Kilgan Lucky Legend. Section C is openly exhibited by Louis Dennis, the Steph Clever, and congratulations indeed to you. In the final 6 drawn forward, in the Royal Welsh in hand and the prize points qualifier, we have the Section A, the Section D. Odi mae'r emosiwn yn amlwg yn y wyneb. Wrth sylweddoli bod hi wedi dod i'r brig. Eiliad i'w drysori fan hyn. Bombay Regal Air yn derbyn pencampwriaeth tangyfrwy yn y sioe frenhinol fan hyn yn 2023. A dyma beth mae'n ei olygu i ddod i'r brig fan hyn yn y sioe enwog yn Llanelwedd. Ceredigion ydy'r sir nawdd y flwyddyn nesaf. Ie, sioe'r Cardis fydd sioe 2024. Esill, Elis Griffith, ti fydd y llys genad pryd hynny? Ie, fi fydd y llys genad. Efo Denley Jenkins Efo Denley, yn llywydd y sioe. Felly fan hyn mae'n cychwyn mewn gwirionedd, ynddo? Eich stondyn chi ar faes y sioe yma rwan mwyn cyhoeddi'r byd na sioe'r Cardis fydd i tro nesaf? Ie, i godi arian, a jyst really dangos bod ni'n barod ac yn wyddus. Ni wedi bod lwcus, mae pwyllgor ni wedi bod, o'r pwyllgor wedi bod yn nwydden barod. Mae nwydden yn rhan mowr o ni, nisyn ni nwydden ôl yn 2010 a mae lot yn gweud bod nhw'n dal dar nwydden ers hynny a ni wedi cadw ymlaen a dod yn ôl enni eto. Teis, yr hetia, shorts, pethau blant, mewn oedolion, dynion, merched, chi di meddwl am y cyfan? Unrhyw beth, mae bobl dolyg dyn ni hyd yn oed hefyd, felly na, mae rhywbeth i bawb, ond na, mae nwydden yn mynd dda iawn wrth yma. Ni gweld nhw nawr dros y sioe, a fi'n credu blwyddyn nesaf, fydden ni'n gweld y gwyrdd a'r llwyd fel yw armi bach o amgylch gyda'r nwydden. Pam gwyrdd a llwyd? Fi'n credu jyst nes ni trafod fel y pwyllgor a ges ni dipyn o drafodaeth. Mae'r siŵr dros 100 o ni yn y pwyllgor a ges ni siŵr cwpl o oriau'n trafod y lliwiau o na. Mae'n rhaid troi mas yn hyfryd. A hefyd mae'n eitha cefn gwlad, ni'n ganol Ceredigion yn lle ymwythyddol iawn a fi'n credu mae'n dangos ni'r holl mynyddoedd a'r ardaloedd o na, mae'n gweddi'n hyfryd sy'n gilydd. Be di'r hanes ti ten? Llanwennog wyt ti'n byw rwan? Ie, so merch ffarm o'n i'n reiddiol gwartheg defed a beef te. A wedyn yn Llangwyrfon a wedyn symudus i lawr i Llawennog i byd ar mlynedd yn ôl. So gweithio i cysylltffermio ddydd i ddydd, ond ar gyfnod mamolaeth ar hyn o bryd. Ie, mae Osian bach yn be, faint o 10 wythnos oed. Digon o sioe? O, ydi, joio. Sioe cynta, ond mae wedi mwynhau. A ti wedi bod yma'r bob dydd? Bob dydd. Wedi joio ar y stondin yn garafan a na, wedi gweld tipyn o'r sioe. Geith o fod yn fasgot i'r sioe fydd yr nesaf? Fi'n credu fe fydd y fasgot, ie. Ac o ran dy swydd i fel llys gennag, sut ti'n gweld honno? Fi'n mwynhau. Mae'n gyfle fi dod i nabod pobl newydd. Fi wedi bod yn cysgodi Jacob, Anthony, llys gennad Lenny am 2 ddwrnod. Cyfle fi dod i nabod sut ni'n gweithio a just dod i nabod beth sy'n fynd nesaf na fi'n edrych mlaen. Mae fe'n gyfle arbennig ac yn fraint ac yn nydydd. Ac o ti wedi bod yn rhan o'r rhaglen, mae arian sydd fel ganol gymaint ag ato fo? Do, so beth sy'n rhan o'r arweinyddiaeth wledig. Cyfle, rili, death o draws ni llynedd i fod yn rhan i jyst i gwella'n hunain. O'n i'n cael cyfweliad, mae wedi cael ein dewis, grŵp o ddeuddeg yn cael ein dewis wedyn. Ni'n 9 diwrnod o gwrs i datblygu'n hunain a fi'n credu heb y cwrs byddwn ni ddim wedi cael llys gennad o na, ffantastig iawn. Ac un beth sydd i gloi, mae yna ddarlun, mae yna waith celf arbennig yma ar y stondin hefyd. Oes, so mae Maidan Jones wedi creu llun i ni ar gyfer godi arian i'r sioe. Llun disadwn barlus, byddwn ni yn auctiono'r lluniau nawr ar yr
18th o Awst yn Sylwebaeth isa yn Aberteifi. Mae'r 10 pint yn cael ei werthu ar y noson a wedyn pintiau'r gael wedyn, ond mae hanner o'r arian fydd y llun yn cael ei wneud yn mynd i ambulance awyr hefyd, felly mae'n gyfle i ni hyrwyddo wedyn. Wel, hei look ar y gwaith. Mae'n gyfnod prysur rhwng popeth o dy flaen di hyn does Esyll. Diolch ti am y sgwrs. Diolch yn fawr, edrych flam. I ni wedi bod yn mwynhau pencampwriaeth mewn llaw Sioe Frenhinol Cymru. A wy'n credu bod na benderfyniad? Dim to. Fi'n siŵr mae wedi wneud penderfyniad a mae'n just yn trafod y geiriau gyda'r steward, so mae benderfyniad yn dod. Ie, bydd gyda ni penderfyniad mewn eiliadau. Wedi wneud. Ar y thad. Wel. Arbennig. Bydd na ganu yn Hermon heno. Gwynfais seren wledig. Mae'r stori o lwyddiant yn parhau. A Dorian ar ben i ddigon. Mae Dorian yn rhywbeth galed wrth gwrs ar rhan Meirion Evans a'r teulu o Brydfa. Gwynfais ac wel dyma fe o'r gorau mewn llaw. A dwi'n meddwl mai dad ath ar tocyn nôl yn 2002 oherwydd mi ath y pencampwr y flwyddyn hynny. Dwi'n meddwl mai Windflower, Earth Windflower, ond oedd hi methu mynd a Culwch ath. Dyna fe. Felly tad y march yma. Felly hanes yn ailadrodd. Odi, mae fe yn diwe. Aid gofio wrth gwrs mae'r gystadleuaeth, prif bencampwriaeth mewn llaw y maes, ond gyda fe mae yna gystadleuaeth yn rhedeg ar un amser yn cynnig tocyn bach i fynd i sioe ceffil y flwyddyn mewn llaw. Dim ceffil trwm yw Gwynfais seren wledig, so fe geiff e'r tocyn bach air yna i fynd i sioe ceffil y flwyddyn yn hwyrach yn y flwyddyn. Mae fel anreg ar ôl anreg ar ôl anreg ydw i. Mae Santa Claus wedi dod yn diwe. Gynnar iawn i Hermon. Felly, teulu Evans, Meirion Diane a Caleb, wrth gwrs. Nhw sy'n berchen ar ceffil yma yn Sir Gyfyrddin. A Dorian Lloyd o'r Canolbarth Cymru sy'n arddangos a pharatoi'r ceffil. Yn fab i Gwynfais Culwch a Gwynfais Elliw. O hyd yn dangos un yn diwe, even amser mynd i'n sefyll fan hyn. Mae yna rhyw quality am bwyty fe. I ni heb gweld Cobyn yn cymhwyso o'r sioe yma. Dwi'n meddwl y heig mor glain oedd y diwetha, sawl blwyddyn yn ôl. Na, ie. Mae'r ffroen yn uchel, mae'r cynffon yn yr awyr. Dyma chi linach arbennig, y wobr gynta. A dyma ni Gwynfais seren wledig yn mynd â phencampwriaeth mewn llaw Sioe Frenhinol Cymru 2023. Wel, mae'r gystadleuaeth gwaith coed iau newydd orffen yma yn y Cylch, a mae yna chwys yma, boys. Boys Capel Iwan, pwy o ti gychwyn? Ifan Thomas. Ifan Thomas, a... Celt Edwards. Celt, ti sy'n chwysu fwyaf, ti daeth y gwaith i gyd? O, y cwrw'n do mas dwi'n de, ie. Ti'n mynd i bod yn fel cwrw cyn gwaith ar bwysig a hyn? Nadw. Sorry. Ti'n dod allan wan, do. A teithiad ar un sobor, ie? Ie, o Johnny ni, de. Chyfo be, mae rhaid fi ddweud, da chi wedi gwneud job arbennig iawn fan hyn. Lle gathoch chi'r cynllun yma? Google. O, Google. Honna fo, da chi'n seiri? Yn goleg. Da chi'ch da'n coleg yn ei gwaith coed? Ai. Ewch chi fewn i busnes efo'ch gilydd? O, na, sbon o'n gwybod. Da chi'n mynd i'r cioch gilydd. Geistedd o'n i weld sy'n dal? Aw, yn gyfforddus. Yn ôl wedyn ni, nwch baned oedd yn ôl mewn chydig, boes. Da iawn chi, o'n i mlaen i fan hyn. Pwysig yn o'n i fan hyn. Dim cad... Pa sir da chi? Rydych chi fod yn gwybod lle da chi'n dod o? Be di'r enw di? Kai Jones. Kai Jones, pwy ti? Isaac Davis. Isaac Davis. Da chi'n hapus efo'ch gwaith? O, yn iawn di. Iawn. Os gen ti rhywbeth i wella ar iawn? Be di o'i gychwyn? Rhesel gwair, ie. Rhesel gwair, o ie. Da chi wedi mynd ar osgo amaethyddol, ynddo? Da chi'n ffarmwrs? Yndan. Ac yn trio bod yn seiri hefyd, ie? Trio. Owch chi chwilio am wair i lenwi fo a biwch neu rhywbeth? Diolch am y sgwrs, boys. O'n i mlaen, dwi wedi gweld blodau draw yn hyn.
Dwi fel swn i ar y grid Formula 1 fan hyn yn cerdded ar ei lle. Da chi'n iawn, merched? Dwi'n mynd i ddyfalu. Eglwys Wrw, da chi? Ie. O'n i'n gallu gweld o'r crysau chi. Be dyn nhw'n di? Hawys. Hawys a... Beca. Beca. Chyma be? Da chi di neu rhywbeth hollol wahanol fan hyn, do? Mae hwn yn wych. Diolch. Pwy'n nath feddwl am hwn? Wel, wedon ni fe ar y we, so ni'n meddwl ni newid eto bach. Chwil a... Mae'r we, mae'n handi iawn, dydy o. So i'n feddwl, nath y coed dim cymryd awr amser, mae gosod y blodau di cymryd fwy, falle i chi? Dim really. Wel lot o waith o tynnu palet ar led a llyfio, so... O'n i rhoi good shot iddi, gen i weld nawr. Swn i chi wedi gael very good shot iddi. Mae'r boys wedi bod wrthi hefyd heddiw yn yr adran arall, ynddo? Odyn, ie, so... Nwch chi ddangos y ffordd i'r boys? Wel, sa'n gwybod ni, ond ie, falle gweithio. Wel, mae'n edrych yn wych i fi. So ni'n berniadus a chi yn y mix beth hwnna. Da iawn, merched. Pob lwc i chi. Diolch am y sgwrs. O'r gorau ta, prif bencampwriaeth ceffyla'r sioe a mae bridiau o bob math yn ennill hon. Y gorau ar y ca, y poni bach, Amesbury Champagne. Pen Strymbly, Awer Latif. Y poni hela perffaith. Wel, pencampwr y dosbarthiadau gyrru. Ond llynedd un o'r bridiau Cymreig eitha hi. Yr het yn mynd i... Annie Power, bencampwr yr adran C. Ac un arall o adrannec ydy'r unig bencampwr i fynd ymlaen i ennill yr Horse of the Year Show. A synod Lady Lilian sydd wedi dod i'r brig. Bobl bach. I ni wedi cyrraedd yr uchafbwynt. Dyma ni brif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru 2023, y gorau o'r goreion. Mae'r ceffylau yn ôl da'i gilydd yn y prif gylch. A Rob ac Owen, mae yna feirniad a hanner gyda ni yn beirniadu'r gystadleuaeth yma. Nodi wir Sam Weili Cohen, bobl sydd yn dilyn y raso. Bydd hwn yn enw bach digon cyfarwydd iddyn nhw. Bellwn ni weid y beth i fe dentydd yw e, ond yn ei amser hydd mae fe'n raso cyfylau fel amateur. A mae'r unig dyn wy'n deall fel amateur sydd wedi ennill y Grand National a'r Cheltenham Gold Cup. So, odi, mae fe'n wedi bod yn llwyddiannus iawn yn raso. Wi ddim yn credu bod e byth wedi gweld cylch dangos eriod mewn ffordd, so bydd hi'n diddorol iawn i gael ei farn ar grŵp o anifeiliaid sy'n mor wahanol. Ie, le mae rhywun yn dechrau, Owen, gyda'r ceffylau yma? A pan ti'n meddwl am y safon sy'n o'n blaen yn i fan hyn? Wel, mae hwnna'n gwestiwn da. Ble wyt ti'n dechrau? Mae yna ymrywiaeth yn y cylch. Wyt ti gyda'r gyrru, wyt ti gyda'r dangyfrwy a'r mewn llaw. Fydd rhaid y fynd gyda'i galon, dwi'n siŵr. Fydd e o bosib yn tynnu at un yn fwy na'r llall, a fydd... Mae rhain yn bencampwr yn barod, Heledd, felly does dim gwanedd pwy sy'n mynd a'i bellach, maen nhw gyd yn enillwyr yn barod. Edrych to am yr X-Factor na, dyna beth yw e, ta beth sy'n dala i ligad e, ynddo fe. Ni'n gweld tu flaen i ni nawr, James Foley, ac enillydd y gyrru preifat, Wentworth Inspiration, Hackney. Mae'r cyffro yn yr adeiladu tuag at y brif bencampwriaeth i ti'n mynd lawr a lawr a lawr a lawr i gael yr hifen. Un dyn bach ar ôl. Ie. Mae Sam yn y bowler. Dim yn raso hagor. Torri gormod o esgyrn wedodd e. Neu colli gwbl o ddannedd y llefyd a goffa talu rhywun arall i drefnu gegau. Fel dyn ti. Gwynfaes Siren Wledig wrth gwrs, y gorau mewn llaw ar y maes blwyddyn hyn. Owen. Heledd. Siwr wyt ti? Ddim yn y ffôl. Ond fi'n gwybod beth bydd y cwestiwn. Just beth wyt ti'n hoff o Owen, gweithio ni. Tasa ti yn sgidiau Sam?
dwi wastad yn tynnu at y Cymraeg yn amlwg, felly fydden ni'n hoffi gweld y march Gwynfaes yn mynd â hi, yn mynd yr holl ffordd. Fydde hynny'n braf yng Nghymru wrth gwrs y bryd Cymreig yn codi'r brig fel hufen, ond dim diwrnod fi yw i Heledd. Rob. Wy'n cytuno bod y march yr adran dy yn un bydd amser gewn ni drot mas o fe. Fi'n credu dal ei theligad fel yn nifel i ddarchogaeth. Ond mae rhaid gweud mae'r gyrru preifat yn dalan ligad i heddi. Mae rhywbeth yn y maes heddi na beth bydden ni'n dywys, fi'n credu. Gewn ni weld. A ti? Sym neb wedi gofyn i ti, Heledd. Beth yw dy ffefryn di, gwed? Wi'n mynd i fynd am Gwynfaes seren wledig. 2 to 1 de. Na fe, gewn ni weld. Mynd at y galon. Ond pan wyt ti'n meddwl am y paratoi gyda cystadleuaeth y gyrru, mae na gymaint o fanylder yn dos. Wentworth Inspiration eiddo James Foley. I drafeilu'r cerbyd, heb nod y ceffil, heb paratoi, mae fe lot o waith yn diwe. Mae fe tipyn bach o waith. A wy'n deall bod y cerbyd yn gallu costi ffortiwn fyd. Mae fe'n waith digon expensive i wneud. Mae'r cylch ar agor. Mae gweld y camau. i'r rheini sydd wedi ennill y gil bencampwriaeth? Ydy, mae hynny'n wir. Mae gyda ni'r gil bencampwyr yn adran dan gyfrwy, sef y march adran ec, march Helgarth Lucky Legend, os wy'n cofio'n iawn, a ddennill yma ddydd Llun, a hefyd mynd ar gil bencampwr dan gyfrwy o dan Mr Ron Thomas yn gynharach. Ond dyma Gwynfaes seren wledig. Dyma oedd cil bencampwr mewn llaw o dan Mrs Sioe Culloch. A hynny yw i Shirley Roberts, King's Mistress, ceffil hela, caseg hela, gore yn yr adran. Fe neadon nhw yn gynharach yn yr wythnos yn cylch y ceffylau, wrth gwrs. King's Mistress, Shirley Roberts, wedi cael ei fagu wrth y march, King's Master, ac allan o Black Spring y gaseg. Ond mae'r tensiwn yn parhau ac aros fydd rhaid i ni weld cyn i ni ddysgu pwy bydd yn mynd â prif bencampwriaeth ceffylau y sioe eleni. Wel, mae'r sioe yn dirwyn i ben yn anffodus, a dwi wedi cael cwmni dyn sydd wedi bod yn brysur iawn drwy wythnos, Efin Evans, cadeirydd Hemer Ifan Cymru. Sut yn teimlo abyn hyn? Wel, mae'n bod falch wthnos o bendigedig ar y lodau cystadlu. Dros 1000 o lodau mae cystadlu wthnos yma. A dangos delente a'r talent sydd gyda ni'n y mudiad i'r holl gynulleidfa sydd wedi bod yma. Y cerfio a pasio ffyrin yr adeilad y ffermwyr iddyn fan hyn. Os chod, ni'n cael pobl amser dawnsio yn prawn efo yn llanw lle lan i gyd. A gweld y tug o war a'r rygbi fo yn dangos y crwys y pobl i gyd yma yn dangos yr edrych ar y cylch y wartheg. Mae'r amrywiaeth wythnos yma, dwi'n credu bod y thema syrcas oedd efo chi lenni wedi bod yn Wel, mae wedi bod yn extra arbennig mewn ffordd. Mae yna gymaint o liw a bwrlw mewn bob twll a chornel. Mae wedi bod yn wych yn dydi o. Mae'n dangos bod aelodau ni'n gallu gwneud. Dysgu'r sgiliau syrcas, ni'n dysgu drwy afus y syrcas. Ac o bod fel fi, bach o glown fel y cadeirydd Cymru. Wedi bod yn well yma. A ti'n gweld, dwi'n siŵr bod rhan fwyaf o gornelu'r maes yma, mae'r dalent ych chi'n gweld ar y maes wedi cychwyn yn y darn bach yma, so ni'n feddwl, o darn y ffermwyr ifanc. Mae'n ffermwyr ifanc, prif y chwedwr, sioe fy ni'n olwyd dod o ffermwyr ifanc. Rwy'n mae pobl llywodraethwyr a rheina sy'n gweithio yn Caerdydd yma. Mae'r lot yn nhw wedi cael gwreiddau nhw mas o ffermwyr ifanc. Yn hollol. A i ti fel cadeirydd, wan, beth sydd gen ti nesaf ar y gweill yn dy rôl? Mewn perfformnos, byddai'n gwneud her cadeirydd fi, sef 3 Copa Cymru, i codi arian i Ambulance Awyr Cymru a i Diabetes Cymru. Right. Oes yna link i'w nhw, lle llwn ni ffindio lle noddi ti am hynny? Dyn ni'n rhoi'r link ar y gwefan y ffermwyr ifanc a hefyd y social media nhw. Chwiliwch amdano fo, pob lwc efo'r cerdded a pob lwc i'n gweddill y swydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i ti. I ni'n nghanol prif bencampwriaeth ceffylau sioe Frenhinol Cymru 2023. Y gorau o'r goreion, y mynd yn erbyn I gilydd. Ac yn gobeithio dal llygad y beirniad sy'n ar y llaw dde. Dyma ni Mr Sam Whaley Cohen wedi ymuno ni o Lunden
Un poblogaidd iawn yn pasio'r eisteddle fan hyn. Dorian Lloyd. Dorian yn datblygu'n wir seren yr wythnos hon yn dangos ar rhan Meirion, Diane a Caleb a Gwynfaes seren wledig. Enillodd prynhawn ddo fan hyn yn y prif gylch. Dyna beth oedd awyrgylch drydanol. Fe oedd e. Fe oedd e wir, ond mae'n dod nôl heddi to. Mae'r gwres yn twymo yma. Sam Welly Cohen di ennill y Grand National a'r Cheltenham Gold Cup. Ydy wir. Yr unig amateur sy'n erioed wedi wneud y ddoi na. Wedi bennu raso nawr. Y blwyddyn diwethaf fi'n credu. Yn weddol ifanc, tra bod e'n gallu. Ond ie, fel dynti ddiwy waithau. Ie, mae'n berchen ar gwmni reit fawr. Mae'n berchen ar dros 200 o practices dental. Mae'n berchen ar y cwmni Portman Dental Care ers 2009. A fe yw pennaeth y cwmni hynny erbyn hyn. I ni gweld y marciau cyfarwdd yna sydd yn rhan o draddodiad pan ych chi yn dangos gwahanol fridiau penodol y gyffyle. Ie, mewn llaw, ydy. Mae'n gwneud effaith mewn ffordd. Mae fe'n gallu cryfhau rhywbeth sydd falle ddim yn rhy cryf yn fel y partôl, ti'n bod. Mae fe'n, ond y benni yw e, dim cwato dim byd y benni yw e. King's Mistress, y gore o'r cyffyle hela mewn llaw, i Shirley Roberts. Fe oedd yn is-bengampwr mewn llaw i'r march yr adran Gwynfaes seren wledig. A'n dipyn o bwysau ar sgwyddau Sam Bernard Welly Cohen pan yn ni'n meddwl am prif bencampwriaeth y sioe. Dyma'r pinnacle. 2,498 o gyffyle wedi cofrestru ar gyfer eleni. Ac i ddewis yr un yna. Wel ie, a ni'n benni ar rhyw 5 neu 6 tu flaen i ni a goffa dewis un, oeddi tipyn o beth yn diwe. Pencampwr y gyrru. James Foley. Wentworth Inspiration. Wedi mynd na dylygad i Rob. Cyn bod e'n torri ar y drot, a wy'n credu, os oeddi Mr Welly Cohen yn barchus i'r facts fel, wedyn ni falle. Fe fydd yn erbyn e, ond maen nhw'n picture, mae rai gweud. Ceffil Hackney, wrth gwrs. Ond mae'r camau just yn dala dylygad i. Mae fe'n bert iawn. Yr offer, y parch at yr offer. O'n i'n sôn am y ceffil hyn ti, ti'n modd, o dan gyfrwy a ti'n gwybod, mae'r sport hyn yn holl boblogaidd ar hyn o bryd, y gyrru. Ac ni'n gweld siampl bach da iawn fan hyn, y gore o'r gyrru preifed yn y sioe frenhinol. Di wedi cael tro bach da, heb dorri wy'n credu tro hyn. Eto, gewn ni weld nawr, amser bydd y torf yn dachrau. Mae fe moyn yn ddechrau. Cymeryd risg fach wedyn ni. Cadw tyma bach o bellter wrth ochr y cylch, ti'n gweld? Peth da i wneud, a mae'r ceffil wedi bihafio'n berffaith. A cyfle i'r lleill i gael tro bach nawr o gwmpas y prif gylch. Wel, pawb a'i stori wi ma'n Llanelwedd yn dyferol wythnos yn y sioe, a mae dipyn o stori da ti Ela Roberts a'r teulu. Siwt sioe i chi wedi gael, Ela? Prysur? Da ni wedi cael sioe prysur ofnadwy. Ni'n hunan di'r bai am hynny wrth gwrs, ond na, mae wedi bod yn wythnos a hanner a wythnos i gofio. Gwartheg dion da chi ar Byrgorn am y tro cynta yn y sioe, felly siwt deimlad oedd hi, wrth i ti edrych yn ôl, siwt deimlad oedd hi, camu fewn i'r cylch na gyda'r gwartheg? Nerfus ofnadwy. Na, dipyn o gamp, mae rhywun wedi dangos moch, mae dros 10 mlynedd a wedi hen arfer, ond oedd y penderfyniad o ddod â gwartheg yma, a'r penderfyniad mwyaf hyrt o ddod â 5 yma am y flwyddyn gyntaf, yn stori wahanol.
Felly, o'ch chi'n cystadlu bore di llun de, oedd lot o bethau un pryd am hwnni oedd, gan bod chi y dion ar Byrgor? Oedd y moch yn cychwyn, moch Cymreig yn cychwyn am hanner awr wedi 8. A wedyn oedd yr gwartheg dion Cymreig a'r Byrgon yn cychwyn cael ei beirniadu am 9. Mae'n jygl. Mae wedi bod yn jygl, a fysa ni byth wedi lwyddo i wneud o'n i bai am ffrindiau deulu da sydd wedi helpu ni. Mae'r teg. A llwyddiant gyda'r moch unwaith eto? Do, mae'r moch wedi bod yn dda iawn, do. 2 gerdyn coch, 2 ail, 3 pedwerydd a reserve female yn yr adran Cymraeg. A wedyn mi gafodd Emyr lwyddiant efo i fochyn cyfrwyog Brydeinig yn cael y wobr gynta a cil wobr y pencampwyr. So mae'r moch wedi cadw i sir, dwi'n meddwl. Chwarae teg. Wyt ti wedi blino nawr? Do. Wel, sa'n syni. A siwrne nôl i Lithfaen? Ia, gewn ni gychwyn nes ymlaen pan yma gyda gobaith, ond oedd hi'n hawsach codi bore yma, rhywun yn gwybod bod rhywun ar ei ddiwrnod dwytha. Un push bach ola oedd hi hefyd. Un push bach ola, ia. Fe oedd yr heffro dion allan mewn cystadleuaeth bore yma, a wedyn, mae wedi bod yn wythnos i chofio ac yn, ia. Le fydde'r sioe heb bobl fel chi, teulu fel chi, cystadlu da'r moch, eleni nawr wedi dod ar gwartheg, nid jyst y gwartheg dion, ond y Byrgor hefyd. Pobl fel chi, chi'n asgwrn cefn i'r sioe yma, chwarae teg? Mae'n amlwg mae rhaid i bobl gefnogi'r sioe, a mae'r sioe yn amlwg yn tyfu o flwyddyn i flwyddyn. Yn ôl be o'n i ddall, mae yna fwy o foch a gwarthag a defaid yma leni na'r un blwyddyn o blaen. A mae hynny jyst yn dangos efo'r safon sydd yma a nifer sydd yn mhob dosbarth hefyd. Llongyfarchiadau ar yr holl lwyddiant. Dalwch ati, fi'n edrych blaen i weld chi nôl ynghylch y gwartheg blwyddyn nesaf to. Gewn ni weld, ond diolch yn fawr iawn. Diolch ti, Ela. Siwr nesaf, Fadre. Wela di steddfod? Ia, dim problem. O dian amdani. Yei! Dyma olygfa hyfryd ar ddornod ola y sioe yn Llanelwedd. Prif bencampwriaeth y ceffyle. Dyma chi yr uchafbwynt. Y gore, ysgwydd wrth ysgwydd a'i gilydd. Ar y chwith, y beirniad Mr Sam Whaley Cohen. Yn joci ei hun, wedi ennill y Grand National. A ma yna benderfyniad. Ydi wir yn dod i Sir Gyfyrddin. Wel, does dim lot o eiriau ar ôl am y ceffil y par hyn a Dorian sy'n ei arwen e. Mae'r Gwen yn gweud bopeth yn diwe. A wy'n siŵr bydd teulu yr Evanses Brydfa Gwynfaes yn agos ac yn mwynhau gweld y ceffil un yn benni siwrne trwy'r wythnos fel cael ei garoni y gore ar y maes yn y flwyddyn hyn. Dorian Lloyd wedi ymladd. A wedi wysu am diwrnodau. Wedi wneud ei waith yn bennig amp ar han Meirion, Diane a Caleb. Ac Owen wedi dybleisio? Ie, wnaethon ni sôn yn gynharach yn dod fe bod hi'n braf gweld y Brydiau Cymreig yn dod i'r brig mewn sioe yng Nghymru wrth gwrs. I ni'n gweld y gore o'r Brydiau Cymreig yma. Felly mae'n braf gweld y Brydiau Cymreig wedyn yn codi'r brig yn erbyn y Brydiau eraill. Os nag yn nhw'n lle ennill yn y sioe frenhinol, wel, it's not o beth yn gysau. Dyma chi arddangosfa wych i'r byd. Sy'r enwedig, mae wedi cael tyma bach o lwyddiant yn y sioe frenhinol dros y blynydde, yn diwe, Owen? Ydy, mae'n ennill yma yn y gorffennol. Mi oedd ei frawd wedi ei feiddi fe rhai blynydde yn ôl, wrth gwrs. A wedyn nath hi hanner chwar iddo fe. Oedd yn eiddo i Dorian, perthog Gwenan Mai, mynd ar bencampwriaeth y flwyddyn hynny. A hyfryd gweld Meirion fyny. Yn berchen. A'r Gwynfaes i'r enwledig. Berchenog, ie, wrth gwrs. A Diane a Caleb, wrth gwrs. Ffermwr godro yw Meirion. Pwy sy'n godro hyn os sa'n gwybod, ond dwi'n siŵr fydd yn dathlu nes mlaen. A bydd yna mwy o lath yn y cwpad ag e. Ond Dorian Lloyd hefyd wedi rhoi tipyn o nerth a egni a gwad, dwi'n siŵr, mewn i'r ceffil yma i gael i'r sioe yma eleni. Mae'n lafu'r cariad, yn dwi? Ydy, mae hynny'n wir. Mae'r un pobl ti'n gweld gyda'r Brydiau Cymreig yma dro ar ôl tro. Yr un teuluodd hefyd i'r raddau.
A ie, mae'n braf gweld y llinach Gwynfaes, enghraifft. Mae yna sawl cenhedlaeth o Gwynfaes wedi bod. Y tad Gwynfaes Culwch wedi ennill yma yn y gorffennol, wedi mynd ar bencampwriaeth. Sawl epil iddo fe wedi mynd ar wobr gyntaf, ar bencampwriaeth o fewn i adrannau. Erioed wedi mynd ar brif bencampwriaeth. Heigmor Glain nôl yn 2010 ar cydu, y tocyn i sioe ceffyl flwyddyn diwetha o'r sioe yma. Felly braf gweld y cobyn Cymreig yn codi'r brig. Nychu lun fydd ar y silff ben tân. Fydd e. Fe fydd e. Wel, mae Mr Weili Cowan yn broffesiynol iawn, yn dwi. Mae fe digon iws i fod i flaen y camera. Ydy. Pawb arall yn paratoi a mae fe'n barod am y llun. A'r het yn parhau roi trafferthion i Dorian Lloyd. Ydy, mae'r bac wedi dod to, yn dwi. Dwi eisiau gael Michelle i roi'r ledwydd fach trwyddo fe. O, mae Meirion. Cyn sioe ceffyl y flwyddyn. A Meirion yn dod i'r adwy. Cysa bach. Yr wyneb yn gweud pob peth yn dwi. Yn dwi. Wel, dwi'n cael cwmni dwy ddynes ofnadwy a hapus o'n un wan. Anet i gychwyn. Llongyfarchiadau chi? Llongyfarchiadau i'r clwbau i gyd sydd wedi gweithio yma heddi. Enwedig i Ceredigion, mae'r aelodau yma i gyd wedi wneud yn bendigedig. A mae pawb yn swnio fel bod o'n rhyw surprise mawr bod Ceredigion di ennill, a mae'n digwydd bob blwyddyn, Anet. Odi, ond dwi'n credu bod nhw'n gofidio'r tyma bach lenni, tynnu'r stops mas heddi, no? Glywes i Sybrydion bod hi'n agos rhwng chi ac ail. Pwy oedd yn ail? Mae Syfed oedd yn ail, ie? Radner? Pwy oedd? Ie. O drwch blewyn, eithon ni meiddi nhw heddi ar y diwrnod diwetha, so ni'n falch iawn o bawb sydd wedi cystadlu dros yr wythnos diwetha. Ac i ti fel cadeirydd, mae wedi bod yn gyfnod prysur yn arwain fyny, mae'n lot o waith mewn i hyn, does? Odi, ond i fod yn deg, yr aelodau sy'n neud y gwaith, a'r holl bobl sy'n cefnogi ni'n Ngheredigion, mae dan ni'r cefnogwyr a'r aelodau a'r clybiau gorau yng Nghymru, a ni'n falch iawn bod hyn ar diwedd yr wythnos yn talu ffordd i'r gwaith caled i gyd. O'r aelodau ifanc yn 10-11 oed, i'r rai sy'n helpus, i chydig bech yn rhy hen i fod yn cystadlu, mae'n waith tîm. A mae hyn, dyma fo'r cwpan o ddech chi eisiau, ydych chi wedi gael unwaith eto? Fel o'n i'n gweud, jyst diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cefnogi ni dros yr wythnos. Dwi ddim yn rhwydd o'r popeth lan o Geredigion lan i fan hyn, so diolch yn fawr i pawb am cefnogi ni a am trio i gorau am ddod â'r cwpan ôl enni to. Lle mae'r parti tro yma? Os yna parti i fod? Fe rai ni dadflino ar wythnos hyn a trefnu parti to fi'n credu. Doi draw pan da chi'n dathlu iawn. Rwy'n ni gwybod i ti pryd fydd y parti, de. O, un peth sy'n neud wan. Llongyfarchiadau mawr i Geredigion. Does dim yn cymharu â hyn. Mae chi eiliad i'w drysori. A hyfryd gweld Gwynfaes Seren Wledig yn ennill prif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru 2023. Bydd na hwre yn Hermon heno. Llongyfarchiadau gwresog i Meirion, Diane a Caleb, ac wrth gwrs Dorian Lloyd wedi wneud waith yn wych trwy gydol yr wythnos. Mi fyddan nhw ar gwmwl naw am achen, fyddan nhw. Am fusoedd, dwi'n siŵr. Ie, fydd. Mwy na hwra yn Hermon, fel o ti'n gweud. O'n i'n off iawn hwnna. Fydd na tipyn o barti. Maen nhw'n gwybod sy'n ma dathlu. Profiad gyda ti, oes e? Sir Gyfernydd. Wrth gwrs. Mae'r rhai bod hi'n cymryd amser i gymryd yr holl beth i mewn, yn dywe? Bawn o fod. Amser bydd e'n dreifo gedre, bydd e'n taro fe partni fi'n siŵr. Prif bencampwr. Gwraig. Dyma beth mae'n feddwl. Ie, Michelle, gwraig i Dorian. Wedi bod yn partoi, ei fam e wedyn. Yn hapus dros ben. Gwynfaes Seren Wledig yn Seren. A mae'n anodd credu mae'r holl beth yn dod i ben yn blwyddyn arall. Odi.
ond am ffordd i orffen hefyd. Ffordd wych i ddod ar sioe i ben. A wy'n gwybod, un fydd yn ysu i gael sgwrs gyda Dorian yw Hannah Parr. Wel, Dorian Lloyd, y dyn ei hun wedi mynd â prif pencampwriaeth sioe frenhinol 2023. Mae'ch teulu chi yma yn ymuno gyda ni. Sut wyt ti heblaw allan o wynt? Dwi'm yn gwybod, yn honest. Wel, ddod os i fynd am ddoi. Ti'n geiriau ddim disgrifio. Mae'n deimlad, a wy'n deud ti be. Mae'n deimlad, mae pawb yn meddwl bod nhw'n falle meddwl beth sy'r teimlad wir. Sgyn o'n syniad, mae'r teimlad yma fel sydd ddim byd arall. Fel ddim byd arall. Wel, i ni'n hynod o brwd ohono ti. Ond Medi, wyt ti'n prwd o dadi? Ydw. Wyt ti'n prwd o Seren? Ydw. Wyt ti'n hapus iawn? Ydw. Ydw. Na'r atebion i ni'n hoffi. Llong gyferchiad yma, wyt ti dos dim digon o longgyfarch i gael. Mae'n deimlad arbennig. Ewch adre, blwyddiwch, yfwch, pop the bottles fel maen nhw'n gweud, a mwynhewch pob eiliad gyda Meirion a Diana Brydwyr wrth gwrs. 100%, ie. Diolch, Diana. Dim problem, mwynhewch. Diolch yn fawr. Wel, dyna'r enw fydd gyda ni. Gwenfais Seren wledig, Seren y sioe hebos. Ac o'n i bai. Gwych iawn. Diwrnod i'w gofio mewn gymaint o wahanol lefydd. Wy'n meddwl am llwyddiannau teulu Kevin Thomas efo'r Charolais, Gethin Lewis yn ben campwr newydd yn y shed gneifio, a Ceredigion yn dod i'r brig efo'r ffermwyr ifenc, a Dorian wrth gwrs am Meirion a'r Seren wledig. Pawb yn mynd o yma o'r sioe ar ôl wythnos o fwynhau a joio gyda atgofion i'w trysori. Mae'r cystadlu wedi bod mor bwysig, ond mae'r elfen gymdeithasol a mae rhywun yn teimlo lenni bod y sioe yn ôl yn ei hanterth yn dydi. Yn union, mae'r cymdeithasu o gwmpas y maes wedi bod yn mor braf i weld, a jyst gymaint o atgofion hyfryd i bawb wrth i ni fynd o yma. Sôn am gymdeithasu, wel eisiau ffrind i chdi'n gynharach, Thomas Bull. Siwt oedd Thomas Bull. Cofio eto ti'n arw iawn. Da iawn. Oedd, mae o'n o reis. A wedyn, ysdi wedi bod yn siopio li. O reit, da teithio. Achos mae'n diwrnod cael souvenirs heddiw. Wedyn, flwyddyn nesaf mae'n sioe'r Cardis. O, di wir. Mae hwnna'n limited edition. O, di e? 100 sydd wedi gwneud. A mae hwnna i ti. O, diolch yn fawr iawn. O, diolch yn fawr iawn i ti. A ti? Rhywbeth i gofio felly, mae bach yn boeth heddiw. Erbyn y ffair ea. Ie, y ffair ea fydd nesaf. Then cofiwch, mae pawb o'i farn yn dod o faes y sioe heno ar S4C am 8 o'r gloch, yr uchafbwyntiau efo ti a Mari wedyn am 9 o'r gloch. A wedyn mae yna fwy o uchafbwyntiau, hynny nos Sul am 9. I ni gael ail ddiw y sioe ardderchog yma. Diolch i chi am gadw cwmni i ni drwy gydol yr wythnos, a goddi wrthyn ni ar het. Hwyl fawr. Ta-ra.